Jú, komið sæl og blessuð og verið velkomin í þessa beinu útsendingu af loka umferð Íslandsmeistaramótsins í torfæru. Það mótul torfæran sem að fer fram hér á akstursíþróttasvæði Bílaklúbbs Akureyrar á Akureyri, rétt fyrir utan bæinn. Og eins og við segja, þetta loka umferð Íslandsmeistaramótsins 5. og loka umferðin og stefnir í svakalega keppni. Bragi Þórðarson heiti ég og með mér að venju Sævar Jónsson. Sævar, já, hér eru Íslandsmeistaratitlar að fara að ráðast. Já, það hefur nú gerst áður hérna. En já, þetta verður æsi spennandi. Eða vonandi verður þetta æsi spennandi. Þannig að þetta verður bara veisla. það held ég. 30 bílar að keppa í dag og hér það bíl númer 27. Það Ingvar Jóhannesson, hann leiðir Íslandsmeistaramótið, með 19 stiga forskot á Þór Þormar Pálsson. Og já, það eru bara þessi tveir sem eiga starffræðilega möguleika á titli. Kannski ekki raunhæfir fyrir Þór. Þór Þormar verður að vinna, skorar 20 stig fyrir fyrsta sætið og verður þá að treysta á að Ingvar 10. eða neðar. Já, en það má nú svo sem segja, eins og sumarið búið að vera, þá nú ekkert sjálfgefið að ná topp 10, sko. Nei, þó þú keirir bara meðal keyrslu, sko, þá ekki þar með sagt að ná topp 10, þannig að Ingvar þarf alveg að spila rétt úr þessu, sko. Hann þarf að halda haus allan dag, sko. Við vorum náttúrulega með mjög svipaða stöðu hérna í fyrra. Þá var það Ingvar sem var í stöðunni sem Þór í núna og Skúli Kristjánsson var að tryggja sér titilinn. Og framan af þeirri keppni leit alveg út fyrir að Ingvar geti mögulega unnið þetta. Já, það var nú bara í 4. braut og þá stemdi nú bara í átt að Ingvari, sko. Nákvæmlega. Þannig að það ekkert sjálfgefið hérna, sko. Nei, þarna sjáum við liðið með rás nummer 7, það lið Þór Þormars Pálssonar og það spenna í loftunum að sér það. Finnur Aðalbjörnsson situr þarna ofan á sínum bíl. Finnur náttúrulega að keppa hérna og líka bara að halda þessa keppni að miklu leyti, búin að hjálpa Bílaklubb Akureyrar mikið. Þór Þormar hérna vinstra megin í mynd að gera sig kláran. Það nú aldeilis búið að rætast úr veðrinu þarna, miðað við hvað það stemdi í, þannig að þetta lofa bara góðu. Heldur betur. Og það Atli Jamil Ásgeirsson sem tilbúinn að fara af stað í fyrstu braut. Ég sá nú mynd af honum í gær, hann var búinn að mála glans svarta framhásingu. Þetta alltaf eins og sýningatæki hjá manninum, sko. Heldur betur, eins og Jamil Racing einu með lagið. Já, það alveg. Það svolítið svoleiðis. Allt upp á borðinu með þetta. Já. Algjörlega ekki, þeir hafa verið að deila Raptornum, hann og bróðir hans Andri Jamil. En þá skulum við bara fylgjast með fyrstu braut hérna. Hún hægra megin í hlíðinni, byrjar á svona litlu krefjandi gröfubarði þegar farið við veginn hérna, fylgjumst með. Upp á fer Atli, ætlar að taka stikkun undir miðjan bíl hérna, -40 á því eða hvað. Það nú aldeilis búið að moka úr öllu þarna, maður. Ég heldur betur, það búið að búa til 3 vegi hérna og Atli gerir þetta vel, komin upp fyrstu hindrunina. En þetta rétt að byrja hérna, krefjandi stál hérna og svo annað áður en fara í lokabrekkuna. Þetta virðist nú vera tiltölulega þægilegt, en hvernig þetta stál hérna? Atli gerir þetta... Nei! Og enn og aftur þeir í vandræði með mótorinn í Raptornum. Hérna hann búinn að bakka meir en bílinn sýnist mér, þannig að hérna held ég Atli sé... Já, þessari tilraun í þessari fyrstu braut sé lokið. Það spurning hvað dómararnir segja. Nei, kemst ekki upp í annari tilrauninni, þannig að... Það eitthvað ekki rétt hjá honum í þessu. Nei, það -40 fyrir bakkið þarna. Og þetta það sem við verið að sjá í allt sumar hjá Atli Jamil, að mótorinn hefur verið að kvött út. Já, þetta búið að vera aðeins bara að sjá honum, sko. Búinn að skiptum að fá nú öxull og eitthvað í síðustu keppni og gott ef hann var ekki búinn að vera í skiptingu líka. Þetta búið að vera, ekki gott, skulum við hafa það. Nei, það alltaf smá bras í torfærunni. Já. Þá það Bjarnþór Elíasson næstur í þessa braut á Olsen. Það fannst 350 stig fyrir að fara allan leið í braut og svo safnaði refsingunum fyrir að snerta stigurnar eða bakka. Bjarnþór búinn að vinna 2 keppnir á þessu keppnistímabili, vann á Blönduósi
núna síðast það ekki? Jú. Og svo Stangarhillinn í bikarmótinu. Hann leiðir bikarmótið, við munum klára bikarmótið í lok ágústmánaðar. Hann sjálfsögðu aftur í beinni hér á Stöð 2 Sport. Hann búinn að keyra ótrúlega jafnt og flott. Hann verður örugglega þarna uppi í topp 4 sko. Já, hann verður að berjast titilinu næsta ári, held ég að sé alveg örugt að segja. Allan daginn. Núna erum við brautastarfsmenn að klára að laga stíkur og svoleiðis áður en að Bjarni Þór restur í þessa fyrstu braut. Þetta samherjabrautin hér í Mótul torfærunni. Þetta aðeins 100 stig sem Atli Emil fær fyrir þessa tilraun sína. Já. Þetta hefur verið þarna tæplega 200 fyrir lengd og vantarlega 80 mínus. Ætli það ekki, 180 mínus 80. Ára Bjarni Þór, bíll nummer 2 í samherjabrautina. Jæja, Bjarni Þór að byrja þetta vel hérna. Tiltölulega þægileg byrjun hérna í gegnum 100 stiga hliðið. Nei. Þetta klaufalegt hjá Bjarni Þóri, hann á að vita betur eins og ég segi, búinn að vinna 2 keppnir á þessu tímabili. Og byrjar vaggið. Nei, býtu nú, hvað var það? Rampið? Já, rampa. Já. Það nú svoleiðis, en hann bara alveg á kviðnum, hann ekki að fara neitt. Hann ekki að fara neitt, sko. Æ. Og jú, Bjarni Þór ætlar að halda áfram, hann hefur mínútu, en ég held að svo mínúta sé að líða núna. Þú mátt semst fyrir að stoppa, færðu 10 refsistig, en þú mátt bara vera að stoppa í mínútu og hérna hann að gefast upp. Bjarni Þór Elíasson. Það ekki alveg byrjunin hjá honum. Nei, en hann svo sem komst ekkert svo langt til að fara að safna sér einhverjum refsingum að viti. Nei. En þetta klaufalegt hjá honum, fer bara aðeins á hægt yfir hennar hrygg hérna. Og því fór sem fór. En þá spurning hvort að við getum séð bara að meðan þeir fjarlægja Olsen hér úr brekkunni, hvort við getum séð brautartekninguna fyrir þessa fyrstu braut. Þannig við sjáum svona aðeins hvernig landið liggur hérna. Við sjáum, þetta þarna í, bara 100 stiga hliðinu þar sem Bjarni Þór situr fastur. Og svo þetta 200 stiga hliðið, þar það sem Atli komst ekki upp. Og svo virðist þetta nú bara vera að brekka upp eftir það. Ég held að 200 stiga hliðið sé mest krefjandi. Já, það lítur allavega þannig út svona að þessu. Að þessari mynd þá sést nú, lítur nú ekki einu svona út eins og hafi verið erfitt fyrir þessi hryggur sem að Bjarni Þór var að fara yfir sko. Akkurat. Lítur nú ekki út fyrir að vera neitt þarna en það nú það sem að gera þetta merkilegt, þetta sport. Ómerkilegustu hlutirnir verða allt í merkilegir. Já, og þetta hefur nú síðan margoft Sævar í torfærinu. Ökumenn eru búin að liggja yfir brautunum og skoða lokabarðan alveg í spað. Það verður að horfa hátt sko. Já, og svo festast þér á fyrsta hrygg. Það ýmislegt þar á milli líka sko. Það akkúrat málið. Og við sáum þá hérna Atli Emil, Bjarni Þór og Guðlaug Sindra sem eru hérna fyrstu 3 bílar þessari braut að þeir skoðuðu þessa fyrsta braut mikið í morgun. Það alltaf, morgunin fyrir hverja keppni er brautarskoðun, það sem allir keppendur fá tækifæri til að sjá brautunar og ganga þær. Já. Og það var nú frægt hér í gamla daga ökumenn eins og Gísli Gunnar Jónsson og Haraldur Pétursson og fleiri. Þeir löbbuðu þetta alveg fram og tilbaka allan daginn. Já. Það marg skoðuðu sömu brautina aftur og aftur sko. Já, að finna réttu línuna í þessu og síðan náttúrulega hjálpar mjög ef þú ferð aftanlega í braut þá ertu búin að sjá 20 bíla fara þetta. Já. Og þá yfirleitt komið bara ákveðið spór sem þú veltir. Já. Ef þú ert að fara framalega í brautir og það munurinn á góðum ökumönnum og frábærum ökumönnum. Já. Að vita, að geta alveg saman hvort þú ræsir fyrstur í braut eða síðastur að þú nær góðum árangri í brautinni í rauninni. Já. Við sjáum, þetta mjög algeng svona byrjunarmistök að gera mistök eða þú fyrir snemma í braut og þá ég ekkert endilega að tala Bjarni Þór hér því að hann nú eiginlega alveg hættur að vera byrjandi og hann bara veltur næstu hérna fram að. Já. Þannig að
En já, Bjarnþór, hann ekki sigursælasti ökumaðurinn þetta tímabilið? Jú. Allir hinnir bara með 1 sigur? Engin annar með 2? Þór bara með 1? Já. Hver vann á Hellu? Var það Ingvar, já? Ingvar vann Hellu. Já. Og svo var það Þór í Hafnarfirði. Já. Svo á Egilsstöðum var það Nei, hver vann á Egilsstöðum? Var það Finnur? Ég maður búinn að gæma þessu öllu. Jú, heimabíllinn. Jú, en það ekki? Jú. Gott ef ekki. En býttu, hefur Skúli þá ekki unni keppni á tímabilinu? Nei. Hann náttúrulega vann í Hafnarfirði en svo var það tekið í burtu. Já, svo var ég breytt. Þannig að áhörundur nú ennþá koma sér á sína staði þegar Bjarnþór fer úr samherjabrautinni. Já, við erum með 4 mismunandi sigurvegarar í Íslandsmótinu. Þetta Gulli. Já, þetta eru liðsfélagarnir Guðlaugur Sindri Ekur Olsen, Bjarnþór Ekur Olsen. Guðlaugur Sindri á 1 sigur í torfæru og það var hérna á Akureyri árið 2015. Þá keyrði hann gamla bílinn sinn, Galdragull. Jæja, sjáum hvað Guðlaugur gerir hér. Tekur þessa á -40, það þorir enginn að fara beint í þetta barð. Nei, það er einmitt. Þetta ertu ekki komið með nein stig þar, sko. Þannig að... Og hérna stoppaði liðsfélaginn. Það voru 90 stig -40, þannig að Bjarnþór skoraði aðeins 50 stig þessari fyrstu braut. Atli Jamil með 100. Þetta gera hann vel, bara -20 á hvítastökunni þarna. En er það komið 60 í mínus hérna Guðlaugur. Og ætlar að taka þessa líka á -40, hann er að safna ansi mikið af refsingum, en getur hann klárað þetta 350. Guðlaugur Sindri. Já, þetta er bara brekka hérna upp, vissulega í mjög lausu efni, en upp á fer hann. Er þá ekki búinn að keyra í burtu, hann má ekki festa sig þarna. Við sjáum náttúrulega ekkert hvað hinum einn við þennan hól, en hann er ekki... Það er eitthvað bras. Er hann bara fastur í áfram og aftur á bakgír eða eitthvað svoleiðis? Því að við sjáum pínu átak, en hann, nei, er bara einhver hindrun þannig sem við sjáum ekki. Þetta er endahliðin sem hann er í. Hann er komið 300 stig, verður að keyra í burtu fyrir 350 og nær því. Já. Spurning hvort þið túlka þetta sem bakk hérna í endan, hann fór vissulega aðeins aftur á bakk. Já, hann bakkar vissulega, sko. Þannig að... En þetta ætti allavega að vera 350 fyrir lengt, við byggjum að sjá hvað hann fær í refsingu. Þá er það Daniel Ingi næstur í braut. Eða Daniel Yngri, eins og ekki svolítið að kalla hann. Daniel Yngri, já. Danielsson, sonur Daniels Gunnars Ingimundarsonar sem keppt hefur á Green Thunder, já, í vel rúm 20 ár. Já, eiginlega alltaf bara. Já, það er svolítið svoleiðis. Jæja, þá er verið að setja stikur á sína staði. Og við heyrum það frá Brynjari Sjött, lýsanda keppnar á staðnum. Það voru 120 refsistig sem að Guðlaugur Sindri fékk þarna í fyrstu brautinni. Já. Þannig að hann er allavega komin í fórustu, Guðlaugur Sindri Helgason. Hann er langaefstur eins og staðan er. Já, þeir kláruðu hvorir Atli Jamil með Bjarnþór. Það er spurning hvað Daniel Ingi gerir. Og brautin er bara að verða klár. Hérna í mótul torfærunni. Og þá virðist samherjabrautin vera klár fyrir Daniel Inga og fer hann af stað hér, við erum í fyrstu braut af 6. Það er engin tímabraut í dag í mótul torfærunni, þannig að það eru bara 6 alvöru torfærubrautir framundan í dag. Það er stefnt á að keppnislokk verið svona 5 leitið, en með 30 bíla þá verður það nú sennilega eitthvað rúmlega það. Já, við skulum allavega hafa það bak við eyrað að það gæti ílengst aðeins. Já.
Við erum með þetta luxusvandamál í torfærinu í dag að keppnar verða svolítið langar. Þetta er strax -20, mögulega -40 þarna á Daniel Inga. En hann stoppar allavega ekki þarna, Daniel nýliði í torfærinu. Þannig að þetta snýst fyrir hann meira að keyra bara brautirnar. Já, safna tíma bara, það er svolítið þannig. Er að komast sem lengst, við erum ekkert að safna er ekki mikið að velta sér upp úr refsingunum. Nei, nýlega, já, þú veist, nýr bíl og búinn að keyra gamla bílinn líka, þannig að hann er bæði nýliði og annað skipti að keyra nýjan bíl. Akkurat, og hérna er hann að gera þetta bara þrusu vel, 350 fyrir lengd eða hvað, jú. Vel gert. Safnaði vissulega dálítið refsingum en sleppur alveg með þetta. Já. Og þarna sjáum við Guðlaug Sindra, þetta hefur bilað hjá honum, hann var í einhverju sjálfskiptingabrasi þarna uppi. Já. Sjáum þetta eftir, þetta Daniel Ingi fór hér upp. En þetta er mjög laust efni, þetta er í rauninni bara svona mold þarna, þetta gæti grafist til leið og einhver festist þarna, gæti þetta orðið vesen. Já, bara einhver fyrir að spóla eitthvað þarna fyrir neðan, þá verður vesen sko. Þá er það næstur í braut Pétur Viðarsson á skarfinum. Hann prófaði sérútbúna götubílaflokkin í síðustu keppni, var þá á afkasta minni dekkjum, svokölluð skópludekk en ekki þessi ausudekk sem við sjáum hér. Nei. Og hann sagði það á samfélagsmiðlum eftir keppni, hann mun aldrei gera það aftur. Nei, þau voru bara til sölu strax. Já, þessi skópludekk, hann hafði ekkert gaman af þeim, hann vill vera á ausunum með allt heimsins grip. Já. Sjáum hvað gerir hér Pétur. Hann er nú algjörlega óhrættur við þetta. Nei, hann er út úr braut þarna eða ekki. Náðan að narta í stikkuna. Nei, eða hvað? Nei, og fer svo ekki langt hérna. Ég held að hann hafi verið út úr braut þarna fyrir neðan. Hann fer hægra megin við rauðustikkuna. Það er rauðar stikkur hægra megin, hvítar vinstra megin, en á verður að fara inn í hliðið. Við getum þurft að sjá endursýningu á þessu. Ef hann krækir í stikkuna svona utanfrá að þá fær hann 80 í mínus, þannig að það er rauninni betra fyrir hann hefði hann bara farið út úr braut. Já. Þetta var eftir þetta. En þetta er 100 stiga hliðið. Já, þetta er eins og segja, hann er með 80-90 fyrir lengt. Hann er bara ekki að labba með neitt frá þessu sko. Já, eins og segja, ef hann fór út úr braut fyrir neðan fær hann mögulega 40-50 stig. Jú. En ef hann snerti stikkuna þá fær hann 0. Já. Þannig að það hefði verið betra fyrir hann að fara út úr braut. Já. Þá er það heimamaður Kristján Skjóldal á rollunni. Hann er búinn að setja LED-ljós framan á hann. Já. Það er allt annað að sjá hann. Öllu tjálta til. Já. Það er frendi hans Páll Skjóldal sem á þennan bíl en Páll slasaðist aðeins í baki í fyrstu keppni og er því ekki með. Vonandi búinn að laga stýrið. Það var eitthvað bras á því síðast. Já. Jæja, hvað gerir Kristján Skjóldal? Hann keppti á Blönduósi líka á þessum bíl. Það var hans fyrsta keppni á þessum bíl. Fyrir það hafði hann keppt 2 eða 3 keppnir á öðrum bíl. Hann stóð sér alveg vel. Algjörlega, hann alveg óragur. Já. Hann er náttúrulega mikill takkjakall, markveldur Íslandsmeistari í spyrnungreinunum, bæði sandspyrnu og kvartmílu. Já. Hvað gerir Kristján hér? Já, bara inn í þetta. Já, og svo rauðastikkur hér undir miðjan bíl, þannig að það er -40, en mér finnst áhugavert að enginn reynir að fara hann í gegn, sleppa við þessi 40, en það náttúrulega kostar svo svakalegu stoppar. Þar að segja að stoppar kemst ekki lengra. Og Kristján, hefði nú ekki getað að fara mikið hægar hann yfir. Nú ætlar hann fer í miðjun á hliðinu þarna, vissulega fer í rauðastikkuna, -20 á því. Það er, já, þetta verður bras hérna þessi stallur því að náttúrulega ef þú lendir í átaki eins og Kristján var að gera þá getur þú sett, já, sérðu, hann brýtur skaft. Hann er farið fram skaft hjá honum eitthvað sko. Það er drifbúnaðurinn í þessum bílum, hann þolir þetta einfallega ekki þegar þú ætlar að lenda eftir stökk í átaki. Nei. Þá vilja hlutir brotna. Það er alltaf einhver veikupunktur sem gefur sig sko. Já. Og hérna sjáum við svo þessa nýjungi torfærunni hérna vinstra megin neðst í mynd. Að það er svona, já, bara bílastæði þar sem að ökumenn bíðan til að fara í brautina. Já, það er bara mjög flott tilbreyting sko. Kristján Skjóldal virkar örugglega vel sko. Kristján skorar 130 stig hérna, er með 3. besta árangur í brautinni. Daniel Ingi Danielsson skoraði 190 stig og sjáum það að hann fer upp á 350 Daniel Ingi. Já. En skorar alveg heilan hellingar refsingum. Já,
og týndi það svolítið duglega niður. 160 refsistig á Daniel Inga, þannig að Guðlaugur Sindri leiðir ennþá þessa keppni, en hér er komin Eðvald Orri Guðmundsson á nýsmíðuðum pjakk, mætti á þessum bíl fyrst í vor á Hellu og hefur verið að bæta sig bara jafnt og þétt. Já. Það er svona fyrstu keppnar fór aðal í það að setja þennan bíl á toppinn. Já, það er búið að vera svolítið í samkeppni við veltukónginn, sko. Já, sjáum hvað hann gerir hér. Mun hann sína sömu tilþrif hér, -40. Ekki vantar aflið í pjakkinn. Nei, það er búið að skamma hann líka svolítið fyrir að vera lengi að gefa í, sko. Já, Hann er bara ákveðinn hérna, þetta er vel gert hjá Eðvaldi. Bara með 40 mínus hinga til. Og aftur -40, þarna tekur enga sénsa. Og ætlar aftur hægra meginn í þetta, miðar á að taka hvítustykunni til miðan bíl eða hvað. Gerir það. Kom með 120 í mínus hérna, en er á beinubrautinni. Þá þarf bara að standa hann og það gerir Orri. Vel gert. 350 og ég held að þetta hafi bara verið 120 sem er bara nokkuð gott. Það er bara flott. Það ætti að þýða að hann ætti að taka forystu hér í Motul torfærunni. Sjáum þetta hérna aftur, passaði sig að lendi ekki í átakinu og var komin yfir stallinn og klárar þetta með stæl. En það er svo magnað, við vorum nú að horfa á brautartekníkuna áðan. Þú sérð þetta ekkert á brautartekníku. Nei. Þetta bras sem þeir eru í einhverjum hliðu sem að manni fannst vera bara ekki neitt í tekníku, sko. Akkurat. Þetta eru þessi lúmsku stallar sem að, Finnur Aðalbjörnsson hefur verið að moka hérna bara alla vikuna. Já, hann er búinn að leggja músagildrur hérna út allt. Það er svolítið svoleiðis. En hér er mættur Jón Örn Ingileifsson á útlaganum. Þetta er gamla Heklan. Þessi bíl með einn Íslandsmeistaratitil í torfærunni. Þessi bíl kom fyrst árið 2016 ef mann rétt, eða 17. Það hafi ekki verið 17, jú. 17 sennilega. Já. Og Jón Örn, náttúrulega gamalreyndur keppandi, er fyrir Íslandsmeistari. 2010? Já. Eitthvað svoleiðis. En mætti svo aftur bara núna í vor, hafði ekkert keppt í einhver, 13-14 ár. Já. Tók nú einhverja keppni hérna. Já, var það ekki bara 13-14 eitthvað svoleiðis? Jú, hann var eitthvað svoleiðis. Já, Jón Örn Ingileifsson var á verðlaunapalli á Blönduósi síðustu umferð Íslandsmeistaramótsins. Þannig að hann er aftur kominn með smjörþefinn af þessu að ná árangri og þá þýðir ekkert að hætta því neitt. Nei, hann er sko ekki að fara að hætta. Það er spurning hvort hann verður einhver hugrakkur hérna í fyrstu hliðunum og þorir að taka fara beint í gegn þetta hlið. Jón Örn gerir það ekki. Það ætlar enginn í þetta fyrsta bar þarna, enda ef þú veltur þar færðu bara eitthvað 60-70 stig. Já. Það var betra að taka -40 og geta allavega haldið áfram. Hann er kominn í gegnum 100 stiga hliði hér. Sömuleiðis, þeir vilja ekki taka þennan stall miðjan eða hvað. Jú, þeir vilja það bara víst. Refsilaus hér í gegn. Já. Eðvald Orri leiðir þessa keppni, hann fikk 230 stig úr fyrstu brautinni. Jón Örn bara með -40 þegar hingaði komið sögu. Hann ætlar bara í miðjuna hérna, já. Auðvelt fyrir Jón Örn á útlaganum, verður þetta bara -40, er hann að fara að fá 310 stig hér. Sleppur við stigunni, endanliðið 310 stig til Jón Arnar og hann tekur forystu í Motul torfærunni. Þetta var svolítið klassísku Jón Örn, sko. Eins og að drekka vatn. Já, einhvern veginn lætur það líta þannig út. Já. Það er svo ákveðin í, hann alltaf alveg hatar stigur, sko, þannig að... Já, hann ennir ekkert að safna þessu refsistigum. Nei, hann hefur bara engan nokkuð á því. Leifir öðrum að vera í því. Já. Kom samt óvart, hann hefði tekið, ekki látið vaða hérna í öðru hliði. Þá er það Ingi Már Björnsson, þetta er að ganga hratt og vel fyrir sig hér á Akureyri en ekki hvað. Bílaklúbar Akureyrar, ég heit stærsti akstuðsklúbbur landsins, allt upp á 10 þarna fyrir norðan. Hann ætlar að taka þetta líka hérna, -40 á rauðinstikunni. Þetta er bara virðist vera sporið þarna, það þorir enginn að fara vinstra megin í þetta. En er þetta það snemmi í brautinni eins og við talaðum áðan. Já. Það er stórhættulegt að ætla að fara að sigra heiminn þarna. Og tekur á -20, mögulega 40, bíðum að sjá hvað dómararnir segja. Það eru -20 og snertir bara stiguna en ef hún fer undir miðjan bíl, ertu komin í 40 refsistiginn. Og í gegn, þetta er bara virkilega vel gert hjá Inga, mögulega önnur 20 þarna en þetta verður næst besti árangur í brautinni, fara hann alla leið. Sem og hann gerir, Ingi Már Björnsson, heimsbikarmeistari frá 1997.
Hann komin upp hér í samherjabrautinni. Hann var með pulsupökkunum. Já, það fylgdi hérna Vaffa S spóla með pulsupökkunum 97 og af hetjudáðum Inga Má. Já. Og það spurning hvort að við kannski gerum einum betur núna og gefum þetta út á betunni. Já, það ekkert annað að gera. Það svolítið svoleiðis. Jæja, þá það Íslandsmeistara slagurinn. Ingvar Jóhannesson með 19 stiga forskot á Þormar Pálsson og hérna getur Ingvar farið að leggja línurnar. Hann veit að 310 stigin eru möguleg. Það besti árangur hingað til frá Jóni Erni. Sjáum hvað Ingi Már fær af stigum hérna. Ég myndi gíska á að þetta verði einhver 280 stig til Inga. 60 refsingu segir Brynjar á staðnum, þannig að það verða þá 290 stig sem Ingi Már skorar í þessari braut. Það ber að hafa í huga að stigið sem ég lesi ykkur hérna náttúrulega bara það sem ég heyri hér og ekki endilega staðfest og allt það. Og þannig við förum yfir þetta aftur. Ingvar, það nægir honum 9. sætið hér í dag. Þar að segja ef að Þór vinnur ekki skiptir engum máli hver Ingvar er. Þór, það er alltaf, það er fyrsta reglan, Þormar verður að vinna, ætla sér titilinn og verður að treysta á að Ingvar verði 10. eða neðar. Það er bara ein sviðsmynd í þessu. Já. Nú, Bílaklúbbur Akureyrar að fagna 50 ára afmæli í dag. Klúbburinn stofnaður 1974 segi ég. Já. Héldu sína fyrstu torfærukeppni árið seinna, 1975. Og alla daga síðan. Já, svona nánast og mörg ár hann var haldið 2 keppnir. Já. Þannig að og alltaf í rauninni á þessu sama svæði, þó að svæðið hafi breyst mikið í gegnum árin. Já. En þetta alltaf hér ofalega í Glerárdalnum. Jæja, hvað gerir Ingvar? Fer sömu leið, mínus 40. Þannig að besta skor sem hann getur vonast eftir er 310 hér. Verður bara að passa sig að ekki festast að kviðnum þarna. Og svo er spurning, hversu mikla sjensa tekur hann hérna? Ef hann bara að horfa 9. sæti þarf hann ekkert að taka mikla sjensa. Ég hugsa að þetta var bara verið mínus 20 þarna. En það getur verið hættulegu leikur að spila upp á 9. sætið. Já, það er þetta næstum því endað eins og í fyrstu brautun á Blönduósi þegar hann fór úr hliðin í gegnum endarhliðið. Ekkert svoleiðis drama hér. Ingvar Jóhannesson, hann leggur línurnar 350 fyrir lengd og ég held að þetta hafi bara verið 60 í mínus, 290 stig. Já, en það þýðir heldur einmitt ekkert að fara að stíla inn og að fara að slefa í 9. sætið eða bara svona, það verður að halda áfram. Já, það er hættulegu leikur. Mjög hættulegur. Þú vilt bara keyra þína keppni og það er það sem Ingvar er að gera hérna. Já, og ekki kannski verður að taka ykkur óþarfa sénsa en það verður samt að halda áfram. Akkurat. Ingi Már skoraði 250 stig. Ingi Már fór á undan Ingvar í brautina. Ingvar Jóhannesson að skora 270. Og það er næst besti árangur í þessari braut hjá Ingvari. Þannig hann er komin upp í annað sætið hér í mótul torfærunni. En þetta voru þá 80 mínus sem hann fær. Það er ennþá Jón Örn sem að leiðir. Það var Andri Már næstur í braut á Kúrekanum. Andri, byrjaði þetta tímabil ekki vel. Þetta er hans annað tímabil í torfærunni. Hann var kosin nýlið ársins í fyrra eftir frábært tímabil en er aftur komin á beinubrautina, endaði á velunapalli á Blönduósi. Já. Það er svona, hann þurfti aðeins að hægja á sér. Það var eins og, hvað var maður að segja? Hann ætlaði sér svo miklu meira heldur en í fyrra, sko. Já, hann svona mætti kannski með aðeins og miklum ákafa hérna í byrjun tímabils. Sjáum hvað Andri gerir hérna. Hann er ekki búinn að gera mikla breytingar á þessum bíl frá því í fyrra en þá með þessa sjálfstæðu fjöðrun að aftan. Öðruvísi búnaður en hásingin sem að allir aðrir nota. Og þetta er Andri að gera af stakri snilld. Já, sleppur með þetta. En mögulega mínus 20 eða 40 jafnvel og þetta hann bara neldi bara beint á þetta og hann fjadrar vel bílinn, stífur að aftan þannig að hann étur börðinn og upp á fer hann 350 stig fyrir lengd. Það er nú svona aðeins að þetta er samt ennþá svolítið bara þarna. Það er svona aðeins að jafnast úr hinnu uppáðinu á brautinni. Þetta er að keyrast til og þetta er það sem við sjáum í torfærunni.
að brautir verða yfirleitt auðveldari því fleiri sem fara í þær og þá verður það sérstaklega yrkt þegar við erum hérna með 30 keppendur en hér er Mjallhvít komin í braut. Og það margfaldur Íslandsmeistari í göttubílaflokki. Já, Ívar Guðmundsson og að sjálfsögðu með Buick og já, hann er með Bala náttúrulega. Já, hann er með, auðvitað. Er þetta ekki IKEA bakki með hjólum? Sýnist það. Þannig að þegar hann veltur, og ég segi þegar ekki ef, að þá er hann með hjól á hvolfi líka. Já. Þannig að það verður auðvelt að ná honum út úr brautinni. Þetta er örugglega sérstaklega hannað fyrir malarvegi og slíkt þessi dallur. Ég hugsa það að þeir vita alveg hvað að gera þessi kallar sko. Svíarnir eru með puttan á púlsinum í þessu að vera með góð dekk undir þessum vögnum. Já. Hann er þá, hvað er hann, 50 keppandinn í sumar á þessum bíl? Já, þeir eiga hann, 7 félagar. Jú. Þannig að, og þeir skiptast bara á. Já. En það lá beinast við að láta Ívar keyra hér. Hann hefur náttúrulega unnið þessa keppni margoft í göttubílaflokki og er margfaldur Íslandsmeistari í þeim flokki. Og svo náttúrulega er sonur hans að fara að keppa í rallycrossi hér á Akureyri á morgun. Já. Þannig að þeir feðgar eru saman. Mjallhvít, þessi bíl hefur ekkert náð neim sérstökum árangri í sumar enda yfirleitt nýliðar að keyra hann og ekki er Ívar að fara að bæta í þann árangur ekki hér í Samherjabrautinni allavega. Nei, láttu nú vaði í þetta. Það má náttúrulega alveg bakka meir bíllengd, ég var að bulla á þann náttúrulega með það. Það eru nýja reglur í torfærunni þannig að hann tekur bara -40 fyrir bakkið. Tekur þetta nú. Það var spurning hvernig hann fer í stálið hér. Þann stall. Þetta gerir hann bara stakri príði, Ívar Guðmundsson. Og þá er eftirleikur auðveldur. 350 fyrir lengd. Gott ef þetta er ekki bara hreinlega fyrstu 350 stigin sem Mjallhvít fær í sumar. Í sumar? Það hefur ekki verið mikið dýrðir en það er þetta nú aðalega gert þeim til skemmtunar þeir dvergarnir 7 sem eiga bílinn. Þá er hér kominn skemmtilegur bíl. Þetta er í fyrsta skipti sem við sjáum þennan bíl í Íslandsmóti. Þetta er bílinn Two Insane, smíðaður í Noregi og varð meistari þær í landi og Norðurlandameistari. Hér er það Árni Steindór Sveinsson. Pabbi Snorra Þórs. Já, Snorri Þór Árnason, fjórfaldur Íslandsmeistari, Ameríkumeistari og Norðurlandameistari í torfærunni. Þetta er faðir hans. Árni er nú með smá reynslu í torfærunni, keppti nokkra keppnir á kortrengnum hans Snorra. Já. En ég myndur samt ennþá setja hann í þann flokk að vera nýliði. Já, hann er svona í nýliða deildinni, höfum hann þar. Alveg nýr á þessum bíl. Já, þetta er nýsmíð á Íslandi en við sjáum að þessum bíl líkar mjög mikið til Simba sem að Skúli er á en það er rauninni Simbi sem að hermd eftir þessum bíl en ekki öfugt. Já, það var þessi kom talsveit, aðeins og undan. Já, ég held að þessi bíl sem smíðaður 2015-16 eitthvað svo leiðis. Já, hvað gerir Árni? Inn í 40 þarna eins og aðrir. Fer svolítið hægra megin í þetta, það getur verið hættulegt. Bakkar líka. Já, yfir það hennan fyrsta stall, kom með 100 stig fyrir lengd hingað til en er með 8-10 refsingu og hann heldur áfram að taka hennu stigurnar. Þannig að hann er komið með 120 í mínus hér og svo önnur 20 þarna og ekki á hliðina, vel gert. Flott tilþrif frá Árna hér og upp á veran. Já. En var duglegur á stigunum Árna Árni. Já. Þetta er flott. Byrjaði þetta bara að klára. Já. Ívar Guðmundsson sem fór á undan fekk 190 stig og sjáum þetta, þeir hafa nú margir farið upp á 2 hjól þarna en ekki svona mikið. Nei, ekki alveg á hliðina þarna sko. Nei, þetta það var smíðaður í þetta mótor úr einhverjum afgöngum og svona alls konar möndli, þannig að þetta er einhver LS7 mótor sem endaði í hútinu á þessu. Hann var uppalega smíðað með blásaramótor hjá honum Honum Mikkelsen eða hvað hann heitir. Já,
Martin Mikkelsen. Martin Mikkelsen, akkurat. En núna komið með þennan Chevrolet LS mótor eins og svo margir að vinna með. Já. Gunnar Gauti Valgeirsson á jókernum næstur í braut. Og sá hún glitta í faðir hans áðan, hann var eitthvað að ræða þarna við Snorra Þór inn á pitsvæðinu. En þeir eru að keppa saman feðgarnir, Gunnar Gauti og svo Valgeir Reynisson. Gunnar á jókernum, Valgeir á Batman. 350 fyrir lengt, refsingu á Árna. Lappar þarna upp nánast. Já. Gerir þetta skemmtilega á gjöfinni hérna, Gunnar Gauti. Með þessi 40 mínus eins og þeir eru að fer svo í miðjun á þessu og þetta er ástæðan fyrir engin annar gerði það. Já, þetta var Róland sem við vorum ekki almennilega að sjá. Nei, og þarna er Gunnar á slæmum stað, hann verður nú að byrja að drepa á bílnum. Það er ekki hollt að vera með þessar vélar í gangi á hvolfi. Ekki mjög lengi, allavega. En þetta var, já nú vitum við allan ástæðana fyrir því að þeir fóru allir hann að vinstra megin. Já. Það geti orðið pínu bras fyrir það að fjarlæga þennan bíl úr þessari holu þarna, það er einhverja gröfur í það. Þeir græja það á núleitni. Og hérna er Hitachiinn á leiðinni. Alltaf góð í þessum aðstæðum, Hitachiinn. Alltaf verið hrifinn af þeim. Já, er það ekki? Þú ert mikill Hitachi maður. Já. En eins og við talaðum áðan, Bílaklúbbur Akureyrar að fagna 50 ára afmæli þetta árið. Gunnar kominn út úr bílnum og fagnar þessu rækilega. Já, þeir eru með rallycross á morgun, eða ekki? Jú. Það er torfar í dag og rallycross á morgun. Akkurat. Að gera nýta þetta allt á sömu helgi. Já. Rallycrossið á morgun á nýrri rallycrossbraut sem var vígð hér í, hvað hitti fyrra held ég? Já. Gunnar var að gera þetta vel hérna framan af. Var að spila vel á inngjöfina í bílnum. En fer bara ranga leið þarna, hélt að þetta væri bara auðveldara og ég hélt það svo sem alveg með honum. Við höfum séð flesta, fara ekki alveg onni í þessa holu en hann ákvað að fara bara beint í þetta. Og þetta er náttúrulega bara þessi hættulegi leikur sem að ökumenn verða að ákveða sig með. Hvort þá viljir taka sjansinn eða taka bara stikkun undir miðjan bíl. Já, þetta er svo líka, það eru allir búin að keyra hitt sko. Og veist, það er fyrsta braut. Þetta er svolítið svona, þú ert alltaf að koma þér í gegnum fyrstu braut, klára hana og það er svona svo að fara að taka sénsana sko. Akkurat. Sjáum hérna á stöðunni, Jón Örn Gylefsson leiðir með 310 stig. Ingvar Jóhannesson sem er að berast titilinn með 270, jafn Andra Má. En Þór Þormar Pálsson á eftir að fara í brautina. Hann er, hvað er hann ekki bara fjórði síðastur í þessa braut held ég? Jú. En svo náttúrulega erum við með sérbúna gödubílaflokkin líka. Það eru 5 bílar skráðir til leiks. Brynjar Jökull á klaka, hann er nokkuð öruggur með Íslandsmótið og í rauninni hann bara má ekki tapa. Ef hann er í fjórða eða ofar þá verður hann meistari. En út af þeir eru 5, þá er hann ekki orðinn meistari eins og við sjáum oft í minni flokkunum að þá er það mjög oft þannig að bara leið og einhver er búinn að mæta að þá er hann orðinn meistari. Það er ekki svoleiðis hjá Brynjari, hann má ekkert klikka í rauninni. Nei. En það er náttúrulega Finnur Barðarsson sem er að keppa við hann titilinn í sérbúna gödubílaflokknum og Finnur verður þá að vinna. Og sjá Hitachi ökumann, hann náði að vinna dótið í græjunni. Já. Er það ekki? Er þetta ekki svona vél? Jú, þetta er bara svona klinkbúðingur einhver sem endaði með torfærubíl. Já. Setti tíkall í græjuna og fekk eitt torfærubíl. Já. En Jókerinn, þessi bíl kom frá Noregi, er smíðaður þar, var Noregsmeistari í fyrra. Hann er sænskur. Jú, var hann sænskur, ekki norskur. Já, en keppti í Noregi, sko. Já, það er náttúrulega eina mótið sem haldið er, það er Noregsmótið. Það eru nokkri keppendur frá Svíþjóð og hann og eitt frá Sviss og fleira, en það eru bara keppt í Noregsmótið og það eru bara 2 keppnishelgar held ég. Þetta eru 4 keppnir á 2 helgum. Þeir fá bara að hreyfa bílinn 2 ári, blessaðir, normennirnir. Þetta er svona sem er pínu sorglegt sko, það var náttúrulega keppt í Finnlandi, Danmörku, Noregi og Svíþjóð. Já.
hérna, fyrir bara ekkert mjög mörgum árum síðan þannig, sko. Nei. Þannig En vissulega voru aldrei alveg heil mót í öllum þessum löndum. Nei, þetta var svolítið svona Norðurlandamót, sko. Ég held, náðu Svíarnir ekki halda allavega einhver mót? Jú. En þetta hefði aðalega verið Norðmennirnir, en svo náttúrulega þetta íslenski íþrótt. Við byrjuðum að keppa í þessu árið 1965. Þannig á næsta ári, þarna ætlaði niður með hann. Gerir það bara nokkuð vel, góð fjöðrun að framann í jókernum. Svo held ég að Gunnar verði nú að bíða aðeins með það að setja hennan bíl í gang. Það er öll vélarolían komin á staðinn sem hún á ekkert endilega að vera á. En já, eins og ég talaði um áðan, 50 ára afmæli Bílaklúbbs Akureyrar, það verður 60 ára afmæli Torfærunnar á næsta ári. Það eru stóra afmælin hvert á fætur öðru. Já, og þarna fremstur í flokki að leysa kaðalinn úr bílnum er að sjálfsögðu Valdimar sem sér líka að leggja brautirnar hérna og er keppnisstjóri. Mikill fagmaður í því sem hann gerir og ég hef verið að leggja einhverja skemmtilegustu torfærubrautir í mörg ár. Já. Það er svolítið svoleiðis, brautarlagningir hér á Akureyri alltaf alveg upp á 10. Og síðan eins og við myndumst áðan, Finnur Aðalbjörnsson sem er að keppa hér í dag á refnum. Hann var að dunda sér á gröfunni hérna í allan vikuna og eitthvað fyrir það. Hann var að búa til eins og þessa litlu vegi sem við sjáum hérna í brekkunum. Og örugglega hóluna sem að Gunnar endaði í. Já, 100%. Já, þetta er allt Finn að kenna. Þetta er allt Finn að kenna, sko. Og Finnur er búinn að vera að dunda sér við þetta, blessaður. En þetta svæði hefur breyst svakalega. Ég man það nú ekkert svo langt síðan, það er einhver 6-7 ár síðan að við keyrðum aðeins í brekkum þarna sérst hægra megin séð frá okkur núna, þar sem er núna bara búið að leggja kvartmýlubraut yfir. Já. Þeir eru náttúrulega alveg bandóðir hérna fyrir norðan, að maður lítur að þeim í eitt augnablik og þá er komin inn rallycrossbraut og önnur kvartmýlubraut og ég veit ekki hvað og hvað. Bara hvað næst? Ég segi það. Já, nú þurfa þeir bara að fara að tengja þetta allt saman og gera formúlubrautina hérna. Það var nú alltaf á stefnuskránni. Já, það var alltaf þannig upprunnilega planið að það var að gera risastóra kappakstursbraut. Já. Sem hefur ennþá ekki orðið að veruleika. Nei. Hann tók bara spottan með sér. Já. Þeir náðu ekkert að leysa hann á lásingunni, þannig að það var bara fínt að... Og það er eiginlegt að hafa þetta bara í ef menn ætla að vera að láta svona. Já, það er svo sem þetta. Það er frábært að vera... Ég er það bara vissum að ég er að fara að velta í öllum brautum og ég ætla að vera með spottan með mér. Strákar, ég kaupi bara nýjan fyrir ykkur. Já, það var það Brjála 2, Grímur Helgusson. Þessi bíl hét Ljónið og var Íslandsmeistarar 2017. Já, þetta er búið að vera svolítið upp og niður hjá honum þetta sumar. Hann þarf svona aðeins að gera það sig í brókallinn og koma þessu nú í endamark. Já. Þetta er alveg svakalega flott tæki, sko. Já, og svo er annar í smíðum hjá honum. Já. Þannig að það verður gaman að sjá þegar að sá bíl verður tilbúinn. En já, þessi bíl einn af þeim betri í torfærunni í ár, Grímur. En þá að venjast torfærunni er bara á sínu öðru keppnistímabili. Já. Og hefur sýnt svona smá spretti hér og þar en hefur ekki náð að keyra svona braut eftir braut. Nei, næri ekki að tengja þetta alveg saman, sko. Nei, en það er nú oft þannig. Og líka mikið breytt fyrir þetta tímabili þessum bíl, sko, þannig að aftur að fara að læra á þetta. Akkurat. Nei. Og þetta er svolítið búið að vera saga tímabilsins. Já, þetta var svona fyrstu hindaranirnar hafa verið að stoppa Grím og hann fer á toppinn hérna eldsnemma í þessari braut. Þetta verða, einhver 50-60 stig fyrir lengd, mínus 40, hann er ekki að fara með mikið upp á krafsinu hér. Nei, þetta er ekki að fara að skila stóra áragnum. Það fer hann að sulla ykkur vökva þarna úr vélasalnum líka. Það er nú væntanlega ekki bensínþrangurinn er fyrir aftan á, en lendir bara í átaki þarna, þetta er klaufalegt hjá Grími. Og aftur þeir eru að velta á svona þessum erfiðu stöðum á þessum litlu vegum sem að Finnur hefur búin að vera að dúlla sér við að búa til. Þannig að það tekur alltaf svolítið tíma að fjarlæga það úr brautunum. Við erum hér ennþá í samherjabrautinni. Erum svona það bil hálfnaðir með hana. Má sjá. Jú, það er Jón Reynir sem er næstur. Ég held að við séum bara akkúrat hálfnaðir. Það hefur verið það bil 15. bílinn í braut og þá verðum við bara hálfnaðir. Þannig að torfæran ára 2024. Já. Við leggjum á staðið í þennan dag með 30 bíla.
Og Volvoinn, hann drífur ekki alveg eins og brjála, sýnist mér. Ég hefði alltaf náði Hitachi hinn, sko. Hann að koma. Þarna hann. Já, þetta keppni milli þeirra. Já. Hver verður á undan? Og Hitachiinn með þyngdaraflið með sér í liði, þannig að þetta er þægilegt. Já. Og hann það Jón. Hann meira þess að mertur módul. Já, að sjálfsögðu. Já. Það búið að klístra því á allt. Allt bara. Það verður ekki grillu pulla þarna í dag nema hún sé stimpluð módul. Nú, á meðan það verið að fjarlæga brjálu 2 úr brautinni, þá kannski förum við aðeins yfir fyrrum sigurvegara hér í sigurbúnaflokknum á Akureyri. Því að sigursælast ökumaðurinn hér á þessu svæði er Bergþór Guðjóns á sínu meðal Willis með Volvo-vél. Já, ertu með það hvenær hann vann síðast? Síðasti sigurinn held ég að við komið 87, 88 eitthvað svoleiðis. Já, en hann er ennþá sigursælasti. Já, hann vann hérna 6 skipti. 87? Já, hann vann bara nánast allar keppnir bara svona frá svona, 79, 80 og til svona 88, 89 mögulega. Þá var hann alveg svakalegur hérna og þá var líka oft keppt tvisvar á þessum stað. Þannig að stundum vann hann tvisvar á sama ári. Já. En já, hann er sigursælastur með 6 sigra. Svo er það náttúrulega heima hetjan og enn þann dag í dag formaður Bílaklúbbs Akureyrar, Einar Gunnlaugsson. Já. Hann er með 5 sigra. Það komið 3 þeirra á gamla bílnum sem hét fyrst Bleiki Pardusinn, áður en að varða Nordec-drekanum. Og svo komu 2 á nýja Nordec-drekanum og gaman að segja frá því að sá bíl er skráður til leiks hér. Gestur Ingólfsson er mættur á nýja Nordec-drekanum. Já. En í dag heitir hann Draumurinn, sá bíl. Já. En Einar vann á þeim bíl, bara í sinni fyrstu keppni á þeim bíl að vorið 1997 og svo líka í endurkomu sinni í torfærunni árið 2009 fekk hann hennan bíl að láni, þá var hann búinn að selja hann. Fekk hann í láni og gerði sér lítið og vann hér á Akureyri árið 2009 til að ná sínum 5. sigri hér í þessum gryfjum. Og með 4 sigra og í 3. sæti á listanum yfir sigursælustu ökumennina hér á Akureyri er Ólafur Bragi Jónsson. Hann vann hérna, ef ég man rétt, 3 ár í röð og 1 árið voru 2 keppnir hérna. Hann náttúrulega vann 1 Íslandsmeistaratitil bara með því að mæta á Akureyri. Já. Það voru bara held ég 4 keppnir á árinu. Og síðustu 2, einni helgi bara á Akureyri. Óli mætti þangað, vann þær báðar og varð Íslandsmeistari. Það var ansið þægilegt, svona góð helgi hjá Ólafur Braga. Bara svona, hvað ætlað þú að gera helgina? Já. En Ólafur Bragi tiltölulega nýhættur í torfærunni, hætti 2021 eftir að hafa smíðað Refinn sem Finnur Aðalbjörnsson er að keppa á í dag. Já. Og ég er synd og skömm að missa Ólafur Braga úr torfærunni, hann er búinn að leggja skóna á hilluna. En það er alltaf hægt að sækja upp í þessar hillur aftur. Já. Það eru ekki innsiglaðar, sko. Nei, Ólafur Bragi, ef ég maður rétt, 3-faldur Íslandsmeistari og Norðurlandameistari í torfærunni. Nú, með 3 sigra hér eru 2 stórnöfn í torfærusögunni. Það er Benedikt Eyjólfsson, betur þekktur sem bara Benni í Bílabú Benna. Já. Hann er með 3 sigra hér á sínum ofur Willis, svarta tröllinu sem hann mætti alltaf á hér. Og svo er það Árni Kópsson sem er leiðist með 3 sigra hér. Já. Þetta eru dýrari nöfnin þarna. Já, þetta er svolítið, þetta er í efstu hillu alveg, allt saman. En það er enginn sem er að keppa í dag með, kemst á þennan lista, en þeir eru 2 með 2 sigra hérna, Þór Þormar Pálsson og Skúli Kristjánsson. Og svo náttúrulega var það Ingvar Jónesson sem vann hér í fyrra, þannig að hann getur jafnað þessa 2 með sigri í dag. Getur náð þeim. Það er svolítið svo leiðis, en þá held ég að samherjabrautin fara að vera klár. Það er Thunderbolt, næstur braut, Jón Reynir Andrésson. Jón Reynir á sínu, er þetta ekki 3. tímabili frekar en annað? 3. sem hann keyrir. Hann keyrir, sko. Og hefur oft svona verið að daðra við verðlaunapallinn. Já, hann er svolítið svona, hann á eftir að taka lokaskrefið. Já. En gott ef hann er ekki með einn verðlaunapall, ná hann ekki á Hellu hérna í fyrra eða hitti fyrra. Jú. Þegar það var 2 daga keppni á Hellu. Já. Það voruð svolítið síðan að við sáum síðast bíl klára þessa braut, sjáum hvað Jón Reynir gerir hér. Þessi lúmsku börð eru mögulega að verða örlítið erfiðari hérna. Já, og
í gegnum 100 stiga hliðið. Ég held að hann væri að fara festast á hverjum þarna. Það er sennilega ástæða fyrir að Bjarnþór festist þarna sem fór númer 2 yfir brautina er sennilega hann fór hans langt til vinstri þegar þetta er meiri svona hryggur. En þetta gerir Jón Reynir mjög vel. Og svo er eftirleikur nauðveldur, 350 fyrir lengd á Thunderbolt. Þetta var flott hjá honum sko. Svolítið magna aksturslag oft hjá honum sko, hann geti dólað svolítið sko. Hann hefur alveg dólað upp brautir sko. Já, hann er svona með þetta, hann fer ekkert hraðar en hann þarf. Nei, það er ekki hraðakstur á honum. Og það hefur oft hjálpað honum mikið. Þetta ætti að vera einhver já, 280 stig, 270 stig fær Jón Reynir fyrir þessa tilraun sína. Og hér er hann mættur, það er draumurinn. Gestur Ingólfsson, hann hefur ekki mætt í ansi mörg ár. Hann er með fjórhjólastýri. Já. Já, hann var með allavega. Hann var allavega með það, við bíðum að sjá hann hvort að ég held að hann sé nú ennþá með það. Jú, hann er það maður. Það eru þá 2 bílar með beygjur og aftan í dag. Já, þessi bíl er smíðaður árið 1997. Já. Og hefur nánast ekkert breyst síðan. Við sáum mjallhvíti áðan, það er rauninni systurbíl þessa bíls en búið að breyta mjallhvítinni umtalsvert. En draumurinn er ennþá bara eins og Nortec-drekkin var hérna 97. Gestur hefur margoft sýnt að hann er hörku ökumaður. Það er spurning hvort hann sé eitthvað ryðgaður núna. Þessi bíl er með mjög mikið afl en hann er líka ansi þungur. Já. Hann er bara ekkert á beygjónum aftan núna. Nei, við sjáum stýristekkin annað, það eru beygjur aftan en hann þarf svo sem ekkert að nota þær hérna framan af, það er enga krefjandi beygjur hérna. Og þetta er hann að gera, nei, dreipur á hérna. Er hann ennþá með blöndunginn? Gamalt blöndungskok eitthvað þetta. Já, gamli góði. Það þarf að stilla Predator blöndunginn á þessu öllu saman. Nei, hann er nú komið með innspýtingu eða ekki. Ég er ekki komið með svona, sem sagt, aftermarket innspýtingu þannig séð. Já, svona rafmagnsblöndung. Rafmagnsblöndung, akkurat. Já. Hann gat ekki farið alveg frá blöndungnum. Já, Einar Gunnlaugs bara lifði það ekki. Nei, það er bara ekki búið hérna sko. En hérna er hann búinn að drepa á draumnum, hann hefur mínútu til að fara af stað aftur, hann fær -10 fyrir stoppið. Þetta lítur ekki vel út. Nei, það er eins og sé ekkert mjög mikið að gerast þarna. En Gestur, hann er búinn að vera að standa sig mjög vel fram að þessu. Þetta verður þá bara eitthvað rétt 200 stig, sem er ansi dýrkeypt því að við vitum að endirinn er auðveldur. Já. Og hérna er hann að tapa bara einhverjum 150 stigum bara á vélabilun. Svo verður spennandi að heyra fréttir úr pitnum hvort að Guðlaugur Sindri Helgason sé einhverju vandræði með sjálfskiptinguna þarna. Við sáum að hann var stoppað uppi. Gestur Ingólfsson búinn að veifa til dómara, hann er hættur eða hvað? Nei, draumurinn er komin í gang. Já. Og hann er byrjað að beygja aftan og eitthvað, hann er honum svo spenntur. Þetta er alveg. Þetta er svona eins og hundarnir þegar þeir vera spenntir, þá byrjar að beygja aftan. Já. Jú, hann er kominn af stað en ég held að hann sé búinn að vera stopp í meiri mínútu. Hann er fastur í beygju að aftan og allt. Bara til að vera töff. Þetta er náttúrulega, hann átti þetta bara eftir. Það var eina sem var eftir í brautinni. Það var fara þversum upp á hana. Já, þetta var líka bara, ég held í þægilegasta leiðin inn í pitt að fara bara upp og elta veginn þaðan frekar en að fara upp. En ég held að hann fái nú ekki 350, ég held að hann hafi verið stopp í meiri mínútu. Sjáum þetta aftur hérna, við sjáum þetta oft þegar bílar fara í hallan að þá drepst á vélunum, sáum það sama gerast hjá Atla Jamil. Og hérna er svona gamla bíla þema því að það er flugan er næst. Þessi bíl smíðaður upprunnilega held í 1993 eða 4. Já. Og við erum í Ford-bíladeildinni hérna. Já, við erum í Ford-bílaflokknum núna, er það ekki? Við ekki orðað það þannig. Hann er með spoiler og hann er með skópið og það er öllu tjaldað til. Sjáum líka hversu svona gamaldags þessi bíl er, hann er miklu hærri en allir heyri. Sjáum sérstaklega hvað ökumaðurinn situr hátt. Og, já, hátt og í miðjunni. Já, þetta er gamli skólinn hér. Já, þetta er alltaf besta. Sindri Snær Friðriksson, þetta er hans, hvað nei, er þetta ekki fyrsta keppni hans? Þeir eiga nokkrir saman. Jó, ég minnir það að Sindri er með frumurinn sína í torfærunni hér. En hann er ekkert að slá af hér. Nei, uppskalið að fara. Virkilega gaman að þessum bíl og já, þetta stefnir bara í 350 stig. Passa drifbúnaðinn hérna. Drifbúnaðurinn hefur svolítið verið að feila flugunni í sumar, en ekki hér. Upp, nei! Hvað? Það er bíllengt eftir, Sindri. Æ.
Núna vantar bara að það kæmi fljúgandi, myndi springa upp úr blöndungnum og kæmi Það er rétt. Loftsíuhúsið kæmi niður. Loftsíuhúsið kæmi fljúgandi niður. Það var alltaf skemmtilegt hérna Já. fyrir aldamót og Já. í kringum aldamót. Við sáum það nokkru sinnum þegar að það var, ef ég man rétt, Hallgrímur Pétursson á Hellu 1997 sem á besta árangurinn í að skjóta upp loftsíuhúsi. Já. Þegar hann fór út í ána, þá drafst á bílnum strax, nýtrósprenging og loftsíuhúsi fer ábyggilega einhverja 10 metrum í loft. Já. En það var svo sem Þór Þormar náði svipuðum árangur í Bandaríkjunum um árið. Með innspýtingamótor. Með innspýtingu, Hann sprengdi bara millihettið og fleygði því. Það endaði mér sér drónaflug, sko, eigandunum á drónunum, ekki drónunum sjálfum. Ekki drónunum sjálfum, því að það voru sennilega ofar en drónin. Já. En Sindri er væntanlega ekki að fara að halda tilraun sinni áfram í þessari braut, samherjabrautinni. Nei. Hann bakkar bara hérna út. En já, það var eftirminnilegt hann á Hellu 97, það munar náttúrulega allir eftir þessu. Já. Allir flestir sem er að horfa núna voru ekki einu sinni fættir þá. Nei, það geti verið. En þetta var á Eðal Willisbíl sem að var síðar trúðurinn. Gunnar Gunnarsson sem keypti þann bíl af Hallgrími, en já, það er bara vélinn. Hann vildi bara ekki lengra. Nei, flugan er líka bara svona modest bíl. Hann vill ekkert allan þennan glamúr með að fá þessi 350 stig. Nei. Þetta er Evald Orri að príla þarna niður, er að byrja að skoða braut nr. 2. Hann er í göngutúr. Já, ætli það sé ekki bara einfallega vegna þess að hann fer svo snemma í þá braut. Jú, hann fer bara 3. í braut 2, þannig að hann vill hafa þetta á hreinu. En flugan er eins og mjallhvít. Þetta er vinnahópur sem á þennan bíl og skiptast á að keyra og er þetta náttúrulega aðalega gert þeim til gamans. Þeir eru nú ekki þessu til að vinna einhverja Íslandsmeistaratitla. Nei. En sjáum líka það er aðeins verið að leka úr vasskassanum hann aftur. Hérna sjáum við Orra farin að skoða aðstæður í annari brautinni. Þó að við eigum ennþá alveg eftir að fá einhverja 10 bíla í samherjabrautina. En sjáum líka Jón Örn byrjar að príla þetta. Jón Örn frændi Gísla Gunnars Jónssonar sem að margir þekkja á kókumjólkubílum hér í den. Og Gísli var alltaf þekktur fyrir það að skoða brautirnar rækilega og það er alveg sami upp á teiknum hjá Jóni Erni. Hann lærði að frænda sínum með það. Það er svolítið svoleiðis, en það var þeir báðir náð þeim árangri að verða Íslandsmeistarar. Hitachi þarf að koma örlítið nær. Það er ekki vandamál. Og eins og við heyrðum hann frá Brynjari næstur í brautina, Aron Ingi Svansson. Býtu, hann komst nú ekki langt á Blöndósi. Þar fór sjálfskiptingin strax í fyrstu braut. Strax í fyrstu braut og ekkert varð meir úr. Og hér er það Aron Ingi sem er klár í þessa fyrstu braut. Alltaf gott þegar að skeggi kemur svona niður úr hjálminum. Það er lykilatriði. Það er alveg áberandi betra. Aron Ingi búinn að vera að keppa í torfærunni í 10 ár. Á allavega 3 mismunandi bílum. Já, þetta er 3. bílinn sem að passa spoilerinn, strákar. Mögulega líka rífa flugun úr gír væri sterkur leikur. Já, væri svona spurningum að hann kúpli. Já. Það er nú verður einhver að fara að koma með beinskipt aftur. Beinskipt aftur. Það er svoleiðis að í torfærunni. Hvernig heldur það væri að vera með sko beinskipt og beigjur á aftan? Það er bara... Þannig erum við komin í business, sko. Vá. En allir torfærubílarnir í dag eru með sjálfskiptingar. Flest er að vinna með þessar powerglide eða monsterglide skiptingar sem eru upprunalega hannaðar bara fyrir spynnugreinar. Já, mestmegnis. Og eru semst hér smíðaðar sjálfskiptingar fyrir keppnistæki. En það er nú ennþá með einhverjir með gömlu bara 350 skiptingar. Jú, það er 350 og 400 þarna. Er ekki eins og þeir Olsen Racing, ég held að þeir séu bara með 350 og 400. Jú, 350. Þannig að... En já, það hefur reynst langbesti torfærinn að vera með sjálfskiptingu. Ég held að síðustu beinskiptu bílarnir hafi hreinlega bara verið hérna Þór Þormar og faðir hans hér á Pizza 67 villisnum. Hiluxinn. Hiluxinn í göttubílaflokki 2007-08. Hann var beinskiptur, það er rétt. Vinnur, þannig að...
Það ætlar að taka allan heimsins tíma að færa fluguna hér úr braut. Já, og ríkur úr þessu eins og kaffivél alveg. Já, en þetta er dýr hraðsuðukettill, ég verð að viðurkenna það. Pínu dýr, sko. Og fer svona leiðilega mikið fyrir honum. Já. En já, það er hérna klukkutími liðinn og við rétt rúmlega hálfnaði með fyrstu braut. Þetta eftir að taka tíman að tvenna hér á Akureyri. Þetta er... En aftur, við erum með þetta lúxusvandamál í torfærunni að það er allt og mikið af bílum sem að auðvitað eins og ég segi er mikið lúxusvandamál. En vissulega orðið svolítið vandamál því að þetta er farið að taka ansi langan tíma. Já, já. Ég býð ennþá spenntur eftir því þegar við fáum fyrstu flóðlýstu torfærukeppnina. Já. Að hafa bara lýs upp alla brekkuna og byrja bara 8 að kvöldi helst. Já, taka svona all-nighter. Ég meina þeir gerir þetta í rallinu, það er haldið næturröll. Af hverju er ekki nætur torfæra? Já, það er alveg. Finnur hlýtur að eiga einhvers staðar einhverju gamla rúsaperu sem hann geti hentat í brekkuna. Vera með neonljós á öllum stikum, ég held að þetta myndi svínlúka. Já. Og svo myndi alltaf slökna á þeim ef þú keyrir á það. Já, ég segi það, þetta verður mjög þægilegt fyrir dómara. Já. Og svo var allir bílarnir með svona jólaljós utan af veltibúrin. Já. Hvað getur klikkað? Já, insane að vera klár í braut. Aron Ingi Svansson, það var faðir hans, Svanur Örn Tómasson sem að keppti lengi á þessum bíl. Fyrir það var það náttúrulega hann Mikael Mikkelsen, Martin Mikkelsen sem að smíðaði Two Insane. Þetta er náttúrulega, eins og við heyrum, þessir bílar eru með sama nafn. Two Insane var bara bíl nummer 2 hjá Martin. Já. Þessi bíl smíðaður uppræðanlega var hann smíðaður af Svía í Noregi. Ég man nú ekki, var það ekki hans maki sem að smíðaði þennan bíl? Jú. Var hann sænskur? Ég man það ekki alveg. Eða finnskur eða norskur, það var eitthvað. Hann er allavega hann einhvers staðar á Norðurlöndunum. Það er víkingablóð í honum. Já. Þessi bíl smíðaður, hvað ætli þessi ekki 2000 og bara 5-6 eitthvað svoleiðis mögulega fyrr. Það hefur ekkert breyst mikið, það er ennþá fagur appelsínugulur. Hvað gerir Aron? Hann er búinn að sýna flotta spretti í keppnum sumarsins, var í toppslagnum í stangarhylnum í bikarmótinu. Og hann er með aðeins öðruvísi mótor í þessum bíl, það er V8 Hellcat, ekki Chevrolet eða Ford. Nei, og búið að stækka blásara og svona alls konar. Já, þessi bíl er sennilega rúmlega 1000 hestöfl eins og við sjáum bara hérna. Þetta er að gera, hann er bara með 40 í mínus. Hann er að fara að jafna Jón Örn hér. Fara hann allan leið verið að passa sig á stikunum í endarliði. Þetta eru 350 og ég held bara 40 í mínus fyrir Aron Inga Svansson. Það var alveg verulega flott í honum. Hún keyrði líka bara greitt og vel í gegnum brautina. Þetta var bara virkilega vel gert hjá Aroni. Og svei með þá, ég held að þetta verði 310 stig. Og hann sé að fara að taka fórustu hér, eða jafna Jón Örn í fyrsta setinu. Við bíðum að sjá hvað dómararnir segja. Þegar Guðmundur Elíasson er að gera sig kláran að tegja sig í GoPro-vélina. Hann þarf að eiga þetta allt á filmu. Akkurat rétt staðsett, hann bara náði í takan. Jep. Guðmundur næst yngsti keppandinn í torfærunni. Gunnar Gauti búinn að taka þann titil af honum. Já. Guðmundur, bara rétt rúmlega 20. Og rétt eins og gestur, þá var hann með beigur að aftan. En ég held að hann muni nú ekki þurfa að nota þær í þessari braut. Nei, ekki mikið allavega. Hann væntanlega tekur stikuna hérna. Nei. Og þarna gerir hann þetta gamla góða að standa bílinn fyrst í staðinn fyrir að taka þér rólega og reyna að spóla sig út úr þessu. Hér er hann að sitja fastur. Já. Og þetta er svo fljótt að gerast í torfærunni. Nú er þessi keppni bara búinn fyrir Guðmund. Hann er aldrei að fara inn á fyrsta sett úr þessu. Nei. Þegar það eru 6 brautir og svona harður slagur á toppnum, svo margir sem eiga möguleika. Hann er bara að fá okkur 40 stig hérna, sko. Þetta er bara ekki neitt. Þetta er agalegt að byrja keppnina svona. Það er ekki gott, sko. Æjæjæjæjæj. Beygir þannig aftan ekki einu sem hjálpa neitt með þetta. Nei. En hann er þó alltaf að skora fleiri stig. Við sjáum að það eru þarna 2 búnir með brautina, Bjarnþór og Pétur, sem skoruðu 0 stig. Já, þeir eru með 0. Já, þó mögulega Bjarnþór með einhverju örfá. En þetta er alveg agalegt fyrir Guðmund Elíasson á átömjunni.
En nú verður hann reiður. Já, hann á það svolítið til að berja svolítið í stýri og svona, eða gerði það allavega sem úlingur, hann nú orðinn fullorðinn maður í dag. Já, ég held hann er samt að lemja í stýrið, sko. Hann örugglega með 2 auka með. Já, ætli það ekki, það eru aðal varahluturinn sem þeir þurfa þarna í ótímiliði, það er auka stýri þegar hann er búinn að berja þau til. Já. Það virðist nú ennþá vera nokkuð beint á þessu sinni. Já. Þetta er samt svo magna, sko, þetta var aldrei neitt vafamál hjá neinum, sko, þetta hlið. Nei, hann er fyrstur til að stoppa þarna. Já. Það var hann auðvitað lengra sem að flestir voru að stoppa. Já. En þá er komin í braut Finnur Aðalbjörnsson á refnum. Það er talsverð pressa á heimamanninum hér, þann sem að, já, það er nú hann sem er búinn að vera á gröfunni hér að grafa þetta allt til, eins og við tölum Hann er búinn að grafa þetta allt til og agalegt að hann kláraði ekki. Já. Býðum nú við. Hann fór rétt þarna. Hann er refsilaus. Já. Vel gert hjá Finni. Hann ætlar bara í 350 stíðin hérna, ekkert kjaftaði. Sjáum að Aron skoraði 310. Ætlar hann það í miðjuna líka? Nei, en þeir hafa alveg náð að fara hér í gegn. Bara ekki að fara alveg onni í hóluna og bara leiðrétta stýri núna á standan. Þetta er refsilaust. Finnur Aðalbjörnsson. Hann ætlar ekki. Og beint í þetta. Hann ætlar refsilaust kallinn, sko. Það er bara að loka hliðið eftir Finnur Aðalbjörnsson. 350 stig refsilaust. Flottur maður. En þá veit Þór Þormar þetta. Hann getur gert það sama. Já. Afsökunar á þessum hljóðtruflunum, það voru að komið í lag. Jæja, þá er það Þór Þormar Pálsson næstur í braut. Hann þarf sigur hér í dag og ekkert annað. Ekkert minna. Finnur búinn að leggja línurnar, hvernig á að gera þetta 350 stigum. Hann er búinn að setja eitthvað hljóðkerfi. Heldur betur. Ætla sé ekki bara búinn að fjarlægja flækjurnar, bara pustkerfi alveg úr bílnum. Og ætlar hann að taka þetta refsilaust? Já. Það er bara búið að leggja nýjar línur þarna. Þetta er ennþá refsilaust hjá Þóri Þormari. Finnur Aðalbjörnsson er komin upp í fyrsta seti með 350 stig. Það er að passa sig á hólunni hérna Þór. Þetta gerir hann af stakri snild. Tvöfaldi Íslandsmeistarinn. Hann var Íslandsmeistari hér á heimavelli. Nei! Og upp á fer hann mínus 20, þá held ég bara. Það kom sér, hann var hérna eitthvað norðan við 1000 hestur. Það er risastór blásari á þessari 8 strokka vél. Hann var Íslandsmeistari hér á Akureyri árið 2018 og 2019 og hann ætlar að vera það 2024 og leggur línurnar vel hérna og er væntanlega að komast upp fyrir Ingvar, en hann þarf 9 bíla á milli sín og Ingvars. Já, það er það eina, sko. En hann er örugglega aðeins fengið í magann þarna. Já, þú vilt ekki tapa þessum 150 stigum þarna. Það bara má ekki. Og við sjáum hvað dómararnir segja við þessu. Það er Þorvaldur Björn Matthíasson á púkanum sem er næstur í braut. Enn eitt keppandi frá Vík. Já, eru þeir ekki orðnir núna 4 eða 5? Er ekki Finnur Bárða það líka? Jú. Þannig ég held að þessi orðnir 5. Já. Þetta voru 310 á Þór Þormar, hann fekk mínus 40 á stikuna þarna þegar hann var að spóla. Já. Þannig hann er þarna bara jafn í öðru sendinu, jafn Jón Erni og Aroni. Sjáum það þarna. Þorvaldur Björn. Annar nýlið í torfærunni byrjaði, tók held ég eina keppni fyrra ef mann rétt. Já. Einu eða 2. Já. Hún hafði verið í smá brasi með púkan. Já, þetta er... Hann ætlar ekki að taka neina sjansa hérna, tekur stikkurna undir miðan bíl þó hann hafi séð Finn og Þór sleppa því. Og heyrum ennþá, mér finnst hann nú ekki vera að ganga alveg eins og hann á að gera. Ekkert rosa hreinn, sko. En hann heldur þó áfram og gerir þetta bara af stakri príði, bara með mínus 40.
Það munar svo að fara aftanlega í brautirnar greinilega hér á Akureyri, allavega hvernig þessi fyrsta braut að spilast, nei. Þarna á Þorvaldur aðeins og bjartsýnn. Er alveg stallur í þessu sko. Nei, þarna fór svo driftskafta framann, þannig að hann bara með drif á afturöxli og fekk -40 fyrir bakki, þannig að þetta verða nú ekki mörg stig til Þorvaldar. En þetta nú bara þriðja keppnin. Já, þriðja eða fjórða held ég. Hann hefur Nei, á náttúrulega... þessu ári minni. Já, Nei, þessu ári. þetta bara önnur. Já, rauninni var hefur hann ekki tvisvar skráð en ekki mætt. Jú. Já, gott að hann var ekki líka skráður á Blönduós og mætti ekki. Hann var bara í Hafnarfirði. Já, ekki Stangarhyl. Nei. Já, ég held að það sé bara önnur keppni á þessu ári, ég held að það sé rétt hjá þér. Og enn annar bíllinn sem þarf að vera dreginn hér í burtu. Hún ætti nú alveg að geta keyrt hann í burtu á afturdrifinu, en... Já, til þess nú baulurnar svo sem til að grípa drifskaftið. Þannig að þá ættir alveg að geta keyrt. Já. Ekki nema hún hafi farið líka náttúrulega. Já, það er svona, eins og segir, svona baulur utan drifskaftin, þannig að þau hrynja í rauninni ekki undan bílnum. Því að það er rauninni væri eina sem myndi stoppaði að vera að keyra með brotið drifskaft ef það væri danglandi niður. En hann ætlar að fá aðstöðin í pit, hann Þorvaldur. Og þá er næstur í brautina Skúli Kristjánsson. Fyrir tvöfaldur sigurvegari hér og tvöfaldur meistari. En hann á ekki möguleika á titlinum í ár, hann vann titilinn hér í fyrra. Og eins og við tölum í byrjun útsendingar að þá var það í rauninni svipuð staða þá og er núna, nema þá var það Skúli sem að leiddi og Ingvar var að sækja. Já. Nú er það Ingvar sem að leiðir og Þóra að sækja. Þannig að sjá svo glitta í þessa nýju kvartmýlubraut. Þá er það Skúli á Simba, magnaður ökumaður og hefur sýnt það margoft hvers hann er efnugur, en ekki alveg búið að vera hans tímabil. Nei, það er búið að vera svolítið svona nokkuð skref aftur á bak. Fyrir þetta tímabil breytti hann aðeins afturfjöruninni í Simba. Hann ætlar ekki að næla sér einn refsistig hér, -20. En fær hann restina refsilaust, þá er það annarsætið. Það er að fara svolítið langt til vinstri hérna, en sleppur þannig í gegn, vel gert. Þannig að það bara með þessi -20. Komin leiðinda för þarna eftir Þorvald þegar að skóla, en einni hann bara gerir þetta í hægaganginum. Lappaði þetta bara. Hann þarf ekkert botgjöf á Simba hér. Gerir það nú í endan bara. Já, það var fyrst það hann var held ég bara með, sko, grip á tveimur hjólum hérna upp á tveimur, þannig að þá þurfti hann að gefa alveg inn. Já. En þetta verða það vantanlega 330 stig til Simba. Skúli Kristjáns. Svo ótrúlega yfirvegaður ökumaður. Já. Og maður finnur það líka bara við að tala við þeim, það rennur ekki í manninum blóðið. Nei, það bara ekki traðar en það þarf sko. Nei. Þá er það síðastur í þessa braut, Valgeir Reynisson á Batman. Þetta er búið að vera hálfgert hamfara sumar hjá honum kall greyinu. Já, þessi bíll er nýsmíði. Hann er efstur í veltukóngnum samt sko. Það er rétt, hann verður náttúrulega að halda því hérna. Já. Þetta er lokað fyrir Íslandsmótsins. Já, hann ætlaði ekki að taka neina sénsa en... Nei. Það er Jakob Cecil Hafsteinsson, myndatökumaður, sem heldur þessu alltaf til haga að telja velturnar. En Valgeir að byrja, er á sínu fyrsta ári í torfærunni og þessi bíll nýsmíðaður. Hann kaupir grindina nýsmíðaða frá Noregi. Bíllinn hafði aldrei keppt, heldur var bara smíðaður þar. Já, og er svo samansettur hérna á Íslandi. Þetta er svona pínu eins og amerísku bílarnir. Þeir segja þeir séu amerískir en eru bara settir saman í Ameríku. Já. Það er eins með þennan. Hann er íslenskur en var bara settur saman hér. Já. Hann smíðaður í Noregi. En Valgeir er að gera þetta bara ágætlega hérna, ætlar að bara klára, hann er ekki mikið að velta sér upp úr refsingunum greinilega. En vill fara í 350 stiginn og þetta er hann að gera bara stakri príði. Já, hann ætlaði að velta í úr endamarkinu. Nei, hann ætlaði ekki að gera það. Nei, 350 fyrir lengt. Já. Og þetta var síðasti bílinn í sérúbúnaflokknum í þessa fyrstu braut, en við höfum ennþá eftir 5 bíla í sérúbúnum göttubílum. Og þar er gamla kempan mætt, Bjarki Reynisson. Sjáum þetta aftur hérna hjá Gunnari Valgeiri Reynisinni. Kemur á Suðurlandinu eins og svo margir aðrir. Keyrir þetta bara? Já, þægilegt. Já. Og
hér svo Bjarki Reynisson mættur. Á landróðurnum. Bjarki mætti fyrst í torfærun árið 2001 og keppti nánast öll ár eftir það. Hann hætti að keppa svona reglulega bara fyrir nokkrum árum síðan í rauninni. Já, ekkert mjög mörgum sko. Svona bara 2017-18 í rauninni er hann að svona hætti að mæta alveg í allar keppnir en mætir af og til. Já. Komið svolítið langt síðan síðast, hvað, sennilega einhver 2 ár. En er mættur hér á dýrinu, gamla góða. Bjarki er bóndi, þannig að sjálfsögðu er þetta byggt á Land Rover eða með útlit Land Rovers. Ekkert annað í boði. Og við sjáum að það er afkasta minni dekk á þessum bílum. Þetta eru svokölluðu skófludekkin, ekki ausudekkin. En Bjarki er vanur, hann hefur allan sinn feril keppt á svona dekkjum. Hefur sára sjaldan sett ausudekk undir en hann er ekki að fara langt hér. Nei. Það er alveg magna hvað þessir ætlar hann að reyna aftur -40. Já, láttu vaði í þetta maður. Já, -40 og þá verður hann að fara hérna upp. Gerir það ekki, þetta verða bara 40 stig til Bjarka. Æ. Bjarki Reynisson, hann er bara að fá einhver 80-90 stig fyrir lengt hérna, -40 fyrir bakkið, já og svo náttúrulega tók hann stigvindi með við líka, já, þetta verður bara 0 stig, hugsa ég. Já, þetta verður eitthvað. Þetta verður annarkvort 10 eða 0 á Bjarka Reynisson, hugsa ég. Þegar eru 5 bílar í þessum flokki, það er Sævar Páll nýliði sem er næstur á súkkunni, gömlu góðu. Já, hvað var nafnið á honum núna? Er þetta ekki Járnkallinn? Þetta var Járnkallinn. Við sjáum að þetta er komið í Tony Stark litina, Já, Iron já. Man, það er gelt veltibúr og rauður bíl. Já. Tony Stark var þá yfirleitt, hann var nú með bara gamlan Ford að gera upp í skúrnum á sér, Já, en súkan er nú huggulegri. Já, en það endaði nú Ford í húddinu á þessum. Já, sko, Já. þannig að þetta er allt Þetta í er bara, áttina. já. Það vantar bara Tony sjálfan. Já. En nú erum við erum náttúrulega með, 2 Avengers núna í torfærunni, við erum með Thor og við erum með Járnkallinn. Já. Hann okkur vantar ennþá Hulk og Black Widow og fleiri. Já. Þeir koma vantarlega. Þeir koma. Hulk var náttúrulega í torfærunni fyrir svolítið síðan. Já, ég dróð það nú þarna fram einhvern tímann. Já. Þannig að... En hvað gerir Sævar Páll Stefánsson á Járnkallinum? Hans frumraun í íslenskri torfæru. Fer svolítið langt til hægri og þó sleppur nú sennilega bara með -40 þarna. En fer hann lengra en Bjarki. Það vantar ekki aflið. Herðu, góðan Þetta er glæsilegt hjá Sævari. Aðeins og ákafur hérna á rútubraut. Manst þú, glemdi hliðinu. En hann átti að segja á því að keyra bara rútubraut. En hann er þá bara... fleiri stig en Bjarki. Já. Þetta verða væntanlega einhver 100 og... Já, kannski tæplega 100 stig. Hann var náttúrulega með 40 í mínus. Já. Þetta var, já. Bjarki Reynisson skoraði 0 stig úr brautinni. Já. Þannig að geta sleppt í að mæta. Já. Hér er það svo Brynjar Jökull á klaka. En býðum nú við, á hann að vera næstur? Nei. Það er Helgi Heiðar sem á að vera næstur. Já. Og hann er hvergi sjáanlegur eða hvað? Er hann á, hann er á, Helgi Heiðar er á ruddanum, en það ekki? Já, ruddin, jú, jú. Já, það var hann sem ég var ekki alveg... Menn hafa mínútu frá því að brautin er klár til að komast í þeir voru að ráslið. brasa með vélina í þessu. Já, við heyrðum hann, þeir voru að prófa hér í morgun, mikið og vel. En ruddin, þetta er náttúrulega bílinn sem vann þennan flokka á Blönduósi. Það var að nýliði rétt eins og Heiðar er núna, nei, Helgi Heiðar er núna. Já. Jónas Freyr sem keyrði hann þar og gerði sér lítið fyrir og vann. Já. Þessi bíl, mjög töff að mínum mati. Ég elska útlitið á honum. Hann er alveg... rosa lár, sko. Já. Hvað gerir Helgi? Þetta er, rétt eins og hjá Sævari, þá er þetta hans frumraun í torfæru, er ég svona 99% vissum. Og hann gerir þetta bara, söma spór og aðrir. Það voru 90 stig sem að Járnkallinn fékk. Þetta verða einhver 70 eða 80 fyrir lengt -40, þannig að það er ennþá Sævar Páll sem að leiðir þennan flokk. Já. En nú eru það þeir tveir sem er að berjast titilinn. Ég elska þeir eru hlið við hlið í rásröð, Brynjar Jökull og Finnur Bárðarsson. Þeir eru eftir að fara í þessa braut. Og er það svoleiðis að, það er það þannig að Finnur vinni og Brynjar Jökull verði síðastur. Og þá er það Finnur Bárðarsson sem er meistari. Já. En allt annað en það þýðir að Brynjar Jökull verði meistari. Þetta fara að minna Austin Powers hérna hvernig hann að fara út á brautinni. En gerir þetta á 4. bakki. Það er ekkit stóri peyjuradíusin á patrólhásingunum. Nei, og það er náttúrulega eitt líka reglumunur á þessum tveimur flokkum að þú mátt ekki vera með þessar ofurbeyjur Nei. í sérúbúna göttubílaflokknum. Nei. Og
bíllinn verður að vera svona breiður, það verður að vera farþegasæti í honum, það verður að vera útlit bíls. Það var útlit bíls, já. Eins og við sjáum, það eitthvað dass af villisgrilli þannig framan á. Já, þetta örugglega orginal einhvers staðar í heiminum, sko. Og já, verður að vera breiður útlit bíls, það verður að vera á þessum dekkjum og banna að vera með ofurbeygjur, annars í raun allt annað leyfilegt sem í sérbúnaflokknum. Þú mátt alveg vera með 1000 hestafla mótor ef þú vilt. Já. Brynjar Jökull, hvað gerir hann hérna? Hann að berast titilinn. Það má í rauninu bara ekkert klikka hérna. Persónulega held ég að væri alveg sniðugt að reyna að sleppa þessa stikku þarna út að þeir eru flestir bara að fá 80-90 stig fyrir lengd. Hvað gerir Brynjar? Fer hann lengra hérna? Gerir það ekki nefnilega. Hérna væri, ef ég væri Finnur Bárðarson, ég myndi miða á það að fara upp fyrir rauðustikkuna þarna og fara svo bara jafn langt og aðrir. Nei, og Brynjar að gera þetta kólrátt. Já. Tekur bakkið. Já. Og bjarga sér. Þvílík björgun. Hann var komin á framvelda þarna og stóð bara klakkan og fer heilan kollnís og keyrir í burtu svo fínn maður. Já. Það var svo mikið eftir af inngjöfunni, það var rétt að klára hana. Þetta voru geggjuð tilþrif frá Brynjari Jökli Elíasinni. Sjáum þetta hérna aftur, þetta hef ég aldrei séð, ég hef fylgst með torfærunni frá því ég fæddist og sjáum þetta og stendur hann bara. Þvílík tilþrif. Geggjað moment, maður. En þetta var ekki ferð til fjár, þetta var bara 0 stig út að hann bakkaði þarna. Hann hlýtur að fá eitthvað fyrir þetta. Geta dómarinn ekki bara að gefa honum 100 stig? Já, hann hlýtur að vera. En vandamálið að hann fær þetta heldur ekki sem tilnefningu í tilþrifavellun, því að tilþrifavellun ekki veitt fyrir veltur. Nei. En geta ekki bara byrjað að telja þegar það var á nefinu? Jú, hann var löngu hættur að velta. Hann var löngu hættur að velta. Já, Finnur Bárðarson, hérna getur hann heldur betur fyrir að setja pressuna á Brynjar bara með því að skora þessi 80-90 stig, bara ef hann tekur ekki stiguna og mátar bara í barðið, þá er hann komið með fórustu hérna og Brynjar í síðasta seti, þá er Finnur að fara að verða meistari. Já. Hann gerir það ekki, tekur stiguna hérna til miðan bíl. Nei, hann fyrir út úr braut hérna Finnur. Hvað ert að spá, drengur? Finnur Bárðarson, ég sýndist hann ekki hitt á hliðið þarna, þannig að skiptir engu máli. Hann tekur bara byrjar að hjálpa starfsmönnum að taka stiguna niður því að þessi braut er búinn. Þetta bara búið núna. En ég held að þetta verða það bara eitthvað 30-40 stig þarna. Helgi Heiðar Jóhannesson á ruddanum, hann skoraði 30 og já, ég ætla að vona að Finnur sé... Nei, ok. Ef hann er ekki út úr braut, nei. Ég ætla að vona það fyrir Finn að hann var komin út úr braut þarna því að hann tók bakkið á sig líka. Hann myndi græða því ef hann hefði verið komin út úr braut, þá er hann með einhver 30-40 stig allavega, frekar en 0 stigin sem hann fær fyrir þessa tilraun. Hann ætlar ekki að gefast upp. Nei, þú getur reynt og reynt, Finnur minn, en þessi klettur eru ekki að fara neitt. Nei. Já, hérna hér. Já, við þurftum að bíða þangað til með sérúbúna og göttubílaflokkin eftir að sjá alvöru til þér. Já. Það er nú bara svoleiðis. Þegar kallaði mættu. Já, þetta var alveg geggjað. Já. En þá er þessari samherja braut lokið. Þá getum við farið að færa okkur yfir í braut númer 2. Þá er það VP Fuel brautin sem er næst, það er braut nummer 2. Svo held ég að komi hádegisli eftir hana. Ég á eftir að fá það staðfest frá þeim á staðnum. En það er svona yfirleitt þannig í torfærunni. Og meðan þeir fjarlægja klettinn úr fyrstu brautinni. Við erum ennþá að býja eftir stigum á hann, en þá skulum við fara yfir það helsta sem gerðist í fyrstu brautinni. Hér er Þór Þormar Pálsson að mæta til leiks á heimavelli að sjálfsögðu. Hér er fólkið með honum í liði, það er ekki nokkuð spurning. Og vonast þeir eftir að hann verði meistari frekar en Ingvar allavega heimafólkið. Þór virkilega skemmtilegur karakter í torfærunni. En förum þá yfir þetta. Það var Atli Jamil Ásgeirsson sem fór fyrstur í þessa fyrstu braut og lagði línundar fyrir aðra, tók þessa stiku hérna snemmyndið með miðjan bíl sem allir aðrir enduðu svo á að gera. Og
fór upp í gegnum 100 stiga hliðið, en þarna brautin rétt að byrja. Svo var svona krefjandi hóla þarna síðar sem þau þurfti að fara yfir. Og Atla tókst að gera það, en festist svo í loka barðinu, já, svona stallinum, þetta 200 stiga hliðið, þurfti svo að keyra upp smá brekku til að fara alveg til loka, en það fór ver hjá Bjarnþóri Elíasinni því að hann festist að kviðnum hér í 100 stiga hliðinu og skoraði ekki mörg stig úr þessari braut, skoraði aðeins 50 stig gerði Bjarnþór. Eiginlega slökkti á sigur möguleikum. Ég held það. Já. Bjarnþór sem búinn að vinna 2 keppnir á þessu ári satt fastur hér. Svo var það Guðlaugur Sindri sem var næstur í braut á Olsen. Þeir liðsfélagarnir hlið við hlið í rásröð og verða það í allan dag. Rásröðin virkar þannig að það eru bara, ég er unni ætla að sé ekki 5 núna sem fara aftur fyrir. Jú, það hlýtur alveg að vera. Það eru 4 sem fara aftur fyrir. Pétur resti 5. í fyrstu brautina og nú ræsir hann fyrstur hér. Þannig að röðin eru alltaf svo saman nema það eru efstu 4 í hverri braut sem að fara aftur fyrir, þannig að þeir Atli Jamil, Bjarnþór, Guðlaugur og Daniel Ingi sem ræstu fyrstu 4 í fyrstu brautina, núna eru þeir aftustu 4 í braut nummer 2. En það er Pétur Viðarsson sem ætlar fyrstur hér í VP Fuel brautina. VP keppnisbensínið er nú sennilega það bensín sem er mest notað í torfærunni. Já, ég held það. Það er nú ekki, það er nú svo sem ekki mjög algengt að það sé stóri framleiðendur að framleiða bensín. Nei. Þannig að, en jú, það er nú sést meira hérna á Íslandi eftir það. Já, og þetta eru náttúrulega allir þessi bílar verða að vera með svona keppnisbensín sem eru með miklu hærri oktanatölu heldur en þetta venjulega 95 oktana sem við setjum á bílan okkar. Já. Nema Jón Örn, hann getur verið á dælubensíni. Já, það er, og þetta fer náttúrulega eftir bara hvernig vélarnar eru svo kallar mappaðar. Já, og svona þjappan. Og hérna sjáum við brautarkort af VP Fuel brautinni. Byrjum að svipum við staðirinn, allar brautnar byrja í mótul hliðinu þarna. Förum svo upp þetta, sama fyrsta hlið og vorum í áðan, förum þá til vinstri og 100 stiga hliðið er þarna vinstra megin. Og svo förum við í stalla þarna sem er mjög erfitt að átta sig á hversu brattir eru á þessari drónamynd. Já, og þurfa að keyra á veggnum hérna yfir í næsta. Já, þurfa að fara í hérna hliðaralla sem að ég geri nú alveg ráð fyrir að einhverjum muni fara á hliðina í. Já. Og svo fara svona skálínu upp í þessu grassdóti þarna sem að þegar það fyrir að spólast til verður það svakalega óslétt. Já, það hefur alveg oft verið talsvert bras þarna sko. Já, við höfum séð það í gegnum árin, þannig að já, sjáum hvað Pétur Viðarsson gerir hér. Fyrsti bíll í fyrstu braut, það er Skarfurinn. Og Pétur hefur nú sýnt mikil tilþrif framan af á sínum ferli, hann er á sínu öðru keppnisári. Og það er brotið framdrifkraft, við erum að sjá hansi mikið af því hér á Akureyri í fyrstu brautum að bílar eru að missa framdrif, þannig að þetta verður ekki ferð til fjár fyrir Pétur. Nei, einhver gleymdi slökkutækinu sínu hérna. Já, það er í miðri braut hér, ætlar Pétur að reyna aftur, áttaði hann sig á því að skaftið er brotið. Nei, starfsmaður mættur til að láta hann vita þessu. Það er einhver að mæta þarna bara með rennibekk og rör og eitthvað, smíða drifsköft. Ég hugsa það væri ágætis business þarna fyrir norðan þessa myndir. Já. Það sér smíða sköft í torfærubíla. Já. En hérna sjáum við stöðuna fyrir þessa braut hérna vinstra megin í mynd og sjáum að það er Finnur Aðalbjörnsson sem að leiðir þessa keppni með fullt úr stiga í fyrstu braut. Svo er það Skúli Kristjáns sem er þarna í öðru seti og svo komaði 3 jafnir, Jón Örn, Aron Ingi og Þór Þormar. Og aftur, þetta eru Þór Þormar og Ingvar sem að berast titilinn, en Ingvar kemur þarna strax á eftir Þór eins og staðan er núna. Þá er það Ingvar Jóhannesson sem verður Íslandsmeistari. En það þarf ansi mikið að gerast til að svo verði ekki. Þór þarf að vinna og Ingvar verður að vera 10. eða neðar. En bíl er hjá Pétri hérna. Sjáum Pétur Viðars, eins og segir, á sínu öðru ári. Sýndi mikla og góða takta í fyrra, stökk upp hvert einasta barð, eða stökk niður, hann stökk allavega alltaf. Hann er alveg
alveg óhrættur við að láta vaði í þetta, sko. Já, en svo náttúrulega á Hellu, fyrstu keppnin í ár, og þar flaug hann svakalega, fór aftur einhverja 3-4 metra upp í loftið og lendi talsvert illa í vikrinum þar og fekk smá hnykk á bakið. Já. Og eftir það finnst mér hann vera orðinn örlítið rólegri, kannski skiljanlega. Já, og verður að vera það bara. Já. Og fær ekkert marga síðan það, sko. Nei, og það er nú það einu meiðslin sem við erum að sjá í torfærinu eru þessar slæmi lendingar eftir stökk. Það er rauninni velturnar og þetta dóti er ekki að slasa menn neitt. Nei. Þetta eru þessu stóru stökk því að fjörunarbúnaðurinn, þetta er ekki eins og þessir svona monstertrökkar eða trophy-trökkar eða svoleiðis sem við þekkjum erlendis. Það er miklu í rauninni styttri fjöðrun. Þeir fjárðra vel þessi bílar en vegalengdin er bara styttri. Já, hún er styttri og mýkri, sko. Já, þú verður að hafa þetta mjúkt til að höndla brautirnar í rauninni. Já. Þetta er svolítið, það er alveg talsvert svona verkefni að finna út úr fjöðrun í svona bíl, sko, ef þú ætlar að hafa hann bæði mjúkan og stífan sama tíma, sko. Það er ekki mjög einfalt að finna út úr því, sko. Heyrum bíla vera að prófa í fjarlæðinni. Það er alltaf svona pröfusvæði á öllum keppnum. Þannig sem ökumenn geta, ef þeir eru í mótoravesinni eða skiptingavesinni eða eitthvað, að bara aðeins að finna réttu stillingarnar. En við sjáum það að þetta eru alveg niður í, er það ekki Ívar Guðmunds í 14. sæti, allir þeir og þar fyrir ofan fóru alla leið í fyrstu braut. Jú, Ívar kláraði, já. Já, kláraði Árni hreinlega ekki líka, fekk hann 200 í mínus, nei, ég man nú ekki hvað Árni gerði þannig í fyrstu brautinni. Árni kláraði? Jú, það ekki, hann fekk bara 200 í mínus. Já, hann alveg raðaði niður stikunum, já. Það er rétt. En sjáum það, þetta eru 15 bílar sem að klára fyrstu braut. Já. Þannig að slagurinn í torfærinu í dag. Þannig er bara staðan í dag í íslenskri torfæru. Og þess vegna, þegar við segjum eins og þarna með Bjarnþór og fleiri og Guðmund Elíasson, þessi nöfn sem hafa verið á verðlaunapalli í síðustu keppnum, að fá þarna bara 0-50 stig í fyrstu brautinni þýðir það einfaldlega að þeir ekki að fara að berast með fyrsta sæti. Þeir gæti alveg unnið sig upp í topp 5 mögulega. Já. Þegar við erum þarna með, þú veist, eins og þarna erum við með alveg niður í 9. sæti, niður í Ingam og í 10. Erum við með ökumenn sem eru að fara að skora þessi 250-350 stig í öllum brautum. Og jú, einhver þeirra mun gera mistök, en líkurnar á að 10 þeirra gera mistök. Það er bara stjarnfræðilega lítið. Það er bara að sú braut verði til að menn fari að þú farir að raunni að snúa töflunni við allt í einu, sko. Það gerist bara ekki í dag. Nei, það gerist bara ekki í dag, sko. Það eru alltaf einhvern veginn, það eru svona, hvað maður segja, 3, 4, 5 sem er að keyra svona jafnt, klára, flest, allt. Jú, mistökin þeirra eru 1 stika, 1-2 stikur, þú veist, það er ekki meira, sko. Akkurat. Þannig að þetta verður, þetta er bara nánast vonlaust ef þú gerir svona stór mistök í braut að vera að tapa 300 stigum í einni braut. Já. Þú vinnur það ekkert, þú veist, þú getur unnið upp mögulega 150-200 stig. Já, bara á keislu, ef þú nærða bara keyra allar hinna brautir nánast á fullu húsi og þá getur þú mögulega verið að vinna þetta. Já. En þú sér bara eins og núna eins og Atli Jamili 20 með 100 stig, sko. Já. Þú veist, það er sko allra eins og þetta hefur verið, þá er þetta bara þannig að þú veist að sko allra besti árangur sem hann gæti náði í dag væri sko 3. sæti. Já, mögulega og það ég myndi kalla það mjög gott. Já, sko allra besti. Eins og ég segi. Eins og sumar er búið að vera, sko. Já, ef Atli Jamil myndi núna keyra mjög góða keppnina sem eftir myndi ég spá honum í svona 7. og 7. Já. Sem er ekkert lélegur árangur, sko. Nú þurfum við náttúrulega að breyta því sko hvað er góður árangur því að þegar það eru 25 bílar í flokknum þá bara verið topp 10 er frábær árangur. Það er það, sko. Það er eins og að verið topp 5 fyrir 10 árum. Já. Maður man alveg eftir því maður var að brasa sem mest með í þessu, sko. Maður fór heim og við lendum í 8. sæti eða eitthvað, sko. Það var bara, þú veist, það var svo mikið tímasóun, sko. Já, það var bara agalegt. Já, ræðilegt. Þú geta sleppt í að mæta. Já. Meðan núna 8. sæti núna, þú veist, ef ég væri að... Bara ef þú kemur inn í topp 10, þá varst að gera eitthvað rétt, sko. Já. Það er bara svoleiðis. Bara þeir sem eru komið með stig í Íslandsmótinu, það er allt góðir ökumenn. Já. Bara, og þú veist, það er efstu 10 sætin sem gefa stig til Íslandsmeistara. Já. En þá er það Kristján Skjóldal sem er komin í stellingar hér í mótul torfærinni. Við erum í VFP Fuel-brautinni. Þá við sjá hvort að Kristján komist ekki eitthvað örlítið lengra. Við sáum náttúrulega ekkert hvernig landi liggur þarna. Það fór bara driskafti á Pétri strax. Þannig að við skulum sjá hvernig þessi VP Fuel-braut lítur út.
Vonandi að Kristján geti sýnt okkur það. Þetta er svo vinstri beygja hérna og upp í gegnum 100 stiga liðið. Og þetta er talsverður hamagangur þarna, en Kristján gerir þetta með stakri príði. Tók stikur á -20 þá bara. Og svo er það þessi veggur hér. Verða að fara hér upp og svo fara í hliðarhalla hægra megin. Upp þarna, niður til... Já, hann átti að fara hægri þarna, Hann átti að fara til hægri, sko. Hann skýst til vinstri og þá er þessari tilraun lokið. Er ég nokkuð vissum, getur hann bakkað eða hvað? Hann er ekki búinn að fara í gegnum hliðið þarna. Ég held að hann gæti reynt aftur. Já. Já, ég láttu bara vaði í þetta, maður. Það er allavega ekki neinn rauð flögg, það er ekki búið að flagga nút. Og svo niður, og svo ertu bara að vera á veggnum. Já, getur farið svo niður og svo vinstri upp aftur. Já. Og þarna er svo lokahliðið alveg upp þarna. Þetta er svakalegu bratti hérna og svo í gegnum grasið og þarna er annar stallur, þetta er ekkert nema stallar hérna. Þetta er bara stallar á annar stall, sko. Og svo eru það náttúrulega þessar þúfur sem eru þannig í grasinu sem að Kristján núna fastur á svoleiðis. Þetta er ekki í rauninni barð, en þetta gerir þetta ótrúlega erfitt. Ætlar hann að halda áfram, hann er komið með öll heimsins refsistig hérna. Já. Nei, hann er að gefast upp. Komið gott. Kristján Skjóldal, heimamaður hér á Akureyri. Keppir undir merki Bílaklúbbs Akureyrar og hefur alltaf gert. Já. Þetta er vel, hvað maður að segja, vel flókin. Nei, kannski ekki flókin, en það er mikið af hindrunum í þessu. Þessi litlu stallar, það er spurning hvernig það spólast til. Ég held að þessi braut eigi eftir að þróast mjög mikið. Ég held að það sé mjög mikil gróði því að fara seint í þessa braut. Já. Og ef við skoðum það sem er að berast titilin, Þór Þormar fer tiltölulega seint. Hann er alveg í síðustu 8. En Ingvar Jóhannesson, hann er bara hérna 7. bíl í braut. Já. Það styttist bara í Ingvar. Já. Hérna gætu við fengið einhverju vísbendingar hvernig þessi titilbarátt er að fara. Já, ef að Þórn er ekki að byggja upp fórskot hér, þá held ég að hann gera það aldrei. Nei. En þetta er svona braut sem að siktar úr, sko. Já. Þetta eru það margir stallar. Það eru svo mörg tækifæri að stoppa. Það komast ekki lengra. Já. Sjáum hvað Edvald Orri gerir hérna. Svona börðin hafi ekkert endilega verið vinur hans í ár. Nei. Einhver pjaknum að vanda. Bílinn sem hann keppti á í guttibílaflokknum. Hann kallaði hann líka pjakkinn, þannig að hann heldur sig við þetta nafn. En síðan þegar torfærarinn er sýnd erlendis, að þá heitir bílinn hjá honum The Bachelor. The Bachelor? Að sjálfsögðu. Að sjálfsögðu. Það er náttúrulega pjakkurinn. Já, kannski ekki alveg beinþýðing, en ável við hjá honum Orra. Nei, hún fer í gegnum nokkra filtera, þá kemur Bachelorinn. Já, ætli það ekki, þegar þú ferð í Google Translate og lætur að fara nokkru sinnum í gegn. Já. Það getur þetta endað í The Bachelor. Já. Það er alltaf gaman af ensku nöfnunum líka. Svo eru sumir ökumenn sem að er ekkert með enskt nafn á sínum bíl. Móri til dæmis, hann heitir bara Móri á ensku líka. Já. En Móri ekki með í dag. Sævar Bennisson frá Vestmannaeyjum er búinn að vera með í allt sumar nánast, en ekki með hér í lokaumferðinni. En ennþá eru þeir að setja stikur og dóta á sinna staði. Ég held að þetta muni taka sinn tíma þessu önnur braut. Hún er bæði það löng í akstri og mikið af stikum fyrir keppendur að taka niður. Jæja, þá held ég hann sé að fara á sleifi hérna, Edvald Orri. En þá ætti nú Orri að fara af stað hér í VP-Fuel-brautina. Lítur nú að fá að fara. Sjáum hvað kappinn gerir. Þetta er svo löng braut að þeir eru lengi að koma sér að henni bara. Já. Þá er vinstri-beygjan hérna. Dólar þetta. Rétt, bara fyrsti stallurinn hér fyrir framann hann og við sáum að Páll var í mesta basli með það. Hann fer ekki sömu leið og Páll, jú. Tekur ákvörðunina seinna. Hann verður að gefa í fyrri hér eða hvað.
fer upp á afturhjólunum. Óskopunum hafður þetta, já. Geggjaður Eðvald Orri Guðmundsson þarna en mínus 40 á stikunni og þetta verður svolítið saga þessara brautar. Þeir verða að taka niður stikurnar hægri vinstri. Svo verður að vera búinn svolítið með hægri beyguna hérna svo skjótist ekki til vinstri eins og við sáum Kristján Skjóldal gera. Já. Gerir þetta mjög vel Eðvald Orri Guðmundsson. Og niður aftur, svo er það vinstri beygja og upp. Hérna er brautin rétt rúmlega hálfnuð á þessum stalli og svo þarf að halda ferðinni hérna. Já, yfir þetta. Og hér er svakalegu stallur, þetta er þó ekki alveg lokaliðið, það er alveg uppi og... Nei! En getur keyrt í burtu, svona á að velta. Svona á bara að gera þetta. Það er spurning hvort þetta hafi verið velta, hann tók svona flip líka á Blönduósi þar sem að veltibúri snerti aldrei, en ég held nú að veltibúri hafi snert þetta. Já, ég tel að líklegt sko. Þetta var flott tilraun hjá honum. Algjörlega, en þetta verður alvöru barð þarna í endanum. Ég meina þau eru bara út allt þarna sko. Já, þetta eru þessi stallar. Ég held nefnilega fyrsti stallur eigi eftir að verða erfiður. Það er bara eins og sé að vera að gera 3 brautir í einu sko. Já. Þetta er ekkert lítið verkefni sko. Nei. Já, fyrsta barði er í rauninni meira vesen. Já, það er það sko. Þetta er... Hvernig fer Jón Örn í þetta? Sko. Það er enginn að fara að labba eitt eða neitt hér sko. Nei, við sáum bæði Eðvald Orra og Jón Örn labba þessa braut hérna áðan og við sáum greinilega að Orri skipti skoðun. Hann ætlaði vinstra megin í þetta held ég en síðan eftir að hann sá Kristján Skjóldal fara í þetta þá ákvað hann að fara hægra megin. Það er spurning hvað Jón Örn Ingileifsson gerir í þessu á útlaganum. Svo næstur í braut á eftir Jón Örn er Ingi Már og svo er bara komið Ingvar Jóhannesinni. Þetta er ekkert að fara að keyrast neitt til fyrir Ingvar. Jón Örn, eins og við sjáum, er í 3. sæti. Sjáum að þá Orri sé búinn með brautina, þá fer hann ekki upp í 1. sætið. Nei. Hvað fikk hann? 110 stig sjáum við þarna. Já. Og hvað, það hefur verið þá tæplega 200 fyrir lengt. Já. Og þá eitthvað 80 í mínus. Ætli það sé ekki, já, svoleiðis. 190 fyrir lengt eitthvað svoleiðis, mínus 80. Hvað gerir Jón Örn Ingileifsson á útlaganum? Var á velunapalli í fyrsta skipti í sinni endurkomu í síðustu keppni á Blönduósi. Hefur ekki keppt allt tímabilið Jón Örn. Svo er að taka ákvörðun hvort þú ætlar hægri eða vinstri. Það er hægri. Já, bara ekkert drama þarna. Mögulega slapp við stikuna líka. Ef ekki þá var það nú bara mínus 20. Smá hóll hérna og svo er það veggur sem að bíður hans. Mínus 20 þarna og beygir bara á punktinum. Þetta er vel gert. Virkilega vel gert. Klifrar þetta bara eins og kónguló. En þá er það loka stálið. Þetta er smá svona veggur hérna en svo er alvöru barð þarna fyrir ofan. Það þarf hraða í þetta. Og svo... ná í rapabaran þarna fyrir ofan. Og já, upp á fer hann og svo þarf að fara allan leiðin upp á eða hvað var þetta endanliðið? Sjá hvað þetta er bratt. Nei, hann ákveður að fara bara aðeins út úr þúfunum og svo allan leið upp. Nei, þetta er síðan í þúfunum og grassinu er þetta ennþá erfiðara. Þetta er ekkert smá bratt sko. Já, hérna hér, maður áttar sig ekki á því hérðan hvað þetta er bratt en þetta er liggur við 90 gráður, hann bakkar, hann ætlar í 350 og gerir það í, já, allri gufun er þetta vassós að slitna þarna. Nei, það er eldur. Hann allavega stekkur út, en þetta eru bara 300 fyrir lengt, hann keyrir ekki í burtu. Hann hefur fundið eitthvað hita þarna því hann spratt úr bílnum. Jú, þetta er reykur, þetta er ekki gufa en það. Jú, þetta er örugglega. Er þetta bara vassósa? Þetta er vatnið örugglega þarna inn í bíl, eða í gegnum bílinn. Það kom mér óvart að hann vildi ekki fara bílindina og svo hoppa út, því að þá fara hann 350 stiginn. En mér sýnist afturdekkin, það er miðað við mitt afturdekk, mér sýnist afturdekki vera komið í gegnum hliðið þannig að þetta verða 300 fyrir lengt. Já. En hann var að safna svolítið að refsingum þarna. Já. Það var eitt bakk í endan og svo, já þó verður þetta ekki bara 8-10 í mínus held ég. Voru þetta ekki 2 stykkur og 20 og 1 bakk? Jú. Mínus 40 fyrir bakkið. Sjáum það þegar Jón Örn kemur hérna niður að þetta er bara þverhníft líku við. Þegar hann röltir hérna niður og mjög óslétt í grasinu, það mynda svona þúfur þarna.
En þetta er svakaleg braut, sko. Já, heldur betur. Þetta alveg... Ég held að orða þetta best á þann. Þetta er á við 3 brautir. Já, það eru bara, svona 3-4 endahlið í þessari braut. Já, það er eiginlega bara 3, allavega 3 endahlið í þessu, sko. Sjáum þetta hérna aftur. Þarna sér hann alltaf ekki neitt, sko. Nei, þetta kemur... Mér finnst þetta lítið út eins og sprungin vassósa. Semst, út að þetta kemur svo mikið í einu. Já, og vassósurnar eru alveg bara tomma eða meira í þvermál. Já. Þannig að... Og líka þetta var bara það, já eins og ég segi, ég held að þetta var ekki reykur, þetta var gufa, en... Og líka þeir voru ekkert eitthvað... Þegar hann kom með slökkvitæki þá held ég að hann hafi ekki spreyjað því nefnilega. Nei. Þannig að... Hann hefði nú getað farið bílendina í viðbót, það er gott að vera vitur eftir á en... 100 og eitthvað gráðu heit gufa, kjaftvill í bílinn, það er ekki mjög spennandi að sitja inn í því, sko. Nei, Jón Örn er ekki nógu finnskur til að fíla svoleiðis gufuball. Nei. Það vantaði þarna drykkin með. Þá er það Ingi Már Björnsson á bombunni sem er næstur í braut. Hann veit að þetta er fært. Jón Örn fór í 300 stiga hliðið. Já. Þá hann hefði ekki náða að keyra í burtu. Þetta er svolítið... Sjáum að Jón Örn fær hérna 170 stig. Ég myndi þá halda að... Já, það gæti þó verið bara 250 mínus 80. Að hann fái ekki að afturdekkin er ekki komin í gegnum endahlið. Þeir sjá þetta náttúrulega betur dómararnir sem eru þarna uppi. Já. Það er samt, sko, þú veist, brautin er alveg fær. Það er bara spurning, sko, hvernig ætlar að fara í gegnum öll endamörkin, sko. Og hversu mikið af refsingum ætlar að safna við að fara í gegnum öll þessi lið? Þetta er bara, þú veist, ef þú sleppur við bakkið, sko, það er... Þannig að... En Jón Örn náttúrulega þurfti að bakka þarna því að hann var kominn á afturhjólinn í gegnum í fyrstu tilrauninni sinni við endamarkið. Þá hafði hann ekki stjórn og þurfti að slá af, annars fær hann aftur fyrir sig, þannig að þurfti að taka bakkið. Ég er mikið ofboðslega er þetta gott fyrir torfæruna að hætta með þetta að bakka bara bíllengt. Mér finnst þetta algjör snilt. Já. Að leyfa þeim að bakka. Býður bara upp á að klára meira, keyra meira bara. Já. Þannig að... Já, Ingi Már að setja bombuna í gang. Komið nýr mótor í bombuna á þessu tímabili, en það ekki? Jú, komið vor. Og 720, 30 hestafl eitthvað svo leiðis, 11 styrjir mótor. Og þá með nitro ofan á það? Já, og svo bætir eru svona 150 nitrói á það. Já. Svo þetta hreyfist nú eitthvað. Já, þetta fer aðeins áfram. Já, þetta fer alveg aðeins áfram. Og þessi torfærubílar, þeir eru að miða flestir á að reyna að vera undir 1,5 tonni sem þeir eru nú flestir. Þeir eru svona léttustu bílarnir eru kannski 1200, þyngstu er alveg yfir 1,5. Já. En erum við ekki að miða á svona, þetta er svona 1300 til 1400 kíló. Menn draumurinn hjá flestum er að hanga þetta milli 13 og 1400, sko. En talandi drauminn, ætli hann sé ekki 2 tonn? Jú, hann er 2 draumar. Það er að segja bíllinn draumurinn. Já. Það voru að heimsbyggameistarinn. 1997, við hættum ekki með þetta. Nei, það verður alltaf. Já. Þetta þessi fyrsti stallur virðist vera orðinn nokkuð þægilegur. Það er lagast, það er búið að fækka 1 endamark. Svo smá hóll hérna fyrir vegginn. Og þetta gera hann vel, fer í gegnum. Hann er refsilaus. Já, ég held það, Sandurinn tók bara niður stikuna þarna, hann snert hann ekki. Ég held að þetta sé refsilaust hjá Inga Má. Þetta er að keyrast til hérna. Og svo bara standa hann hérna. Býtu, ég var rétt á hann að tala að það myndir enginn klára þetta. Heyrðu, og hann er ennþá refsilaus. Hann bara... Og svo upp. Nei, ok, getur tekið bakkið. Og svo bara röra beint upp. Farið bara nógu neðarlega. En það er spurning hversu neðarlega má fara áður en hann komin út úr brauti að það er hlið þarna til vinstri. Og í gegnum endamarkið fer hann, 350 fyrir lengt. Ef að dómarinn meta það svo hann bakkaði ekki of langt því að eins og segið þú mátt bara bakka að næsta hliði og næsta hliði er náttúrulega hann til vinstri sem hann gæti verið hann að bakka fyrir neðan og það er kannski ástæðan fyrir að Jón Örn fekk bara 250 fyrir lengt en ekki 300, við býðum að sjáum en ég held að þetta verið refsilaust fyrir utan bakkið sem er -40. Frábær akstur hjá Inga Má og þetta er náttúrulega frábært fyrir Ingvar Jóhannesson að sjá þetta núna út að hann er næstur í braut. Já, hann er næstur og hann á eftir Inga Má. Já, ok. Þeir félagarnir frá Víki Mýrdal. Já. Jæja, Ingvar. Hann horfir til okkar, Ingvar.
ætlar ekki að veifa okkur. Heyrir hann ekki okkur? Ég ætla að leyfa mér að gíska á sig að horfa upp brekkuna en ekki á Já, myndavélina. meina það. En ég bara límdur við stigaskjáan okkar. Ingi Már mögulega að fara að taka forust í þessari keppni. Hann var með 250 í fyrstu brautinni eins og sjá hérna vinstra megin. En hvað fær hann í VP Fuel brautinni hér í mótul torfærunni? Þetta eru 310 stig, hann fekk 350 fyrir lengt, 40 fyrir bakkið og Ingi Már Björnsson að taka forustuna í mótul torfærunni hér á Akureyri. Og kom með bara ágætis forskot á Jón Örn. Já. Þetta var alveg. Frábær akstur hjá Inga Má. En það var spurning hvort aðrir geti hvernig verður? Já. Geta þeir farið sömu línur. Ingvar Jóhannesson. Þeir eru nefnilega furðulega líkir þessi bílar sko, hjá Inga Má og Ingvari sko, þannig að Já, þeir eru svona náttúrulega þarna saman í Vík í Mýrdal og eru svona að deila hugmyndum. Já. Það var gott spjall sem ég átti við Ingvar í mótorvarpinu, hlaðvarpinu íslenskt motorsport. Þar sem hann fór svona yfir akstustíl sinn og svoleiðis. Jæja. Fyrsti stallurinn var auðveldur fyrir Inga. Hvað gerir Ingvar? Já, mögulega sleppur við rauðustikuna þarna. Dómararnir sjá það betur sem eru þarna uppi. Svo verður það bara að fara í gegnum mittlið hérna og taka beigjuna eftir það. Ég held að hann hafi líka sloppið þarna. Mölin tók þetta niður en ekki, það var ekki snerting á hvítustikunni. Ég held að Ingvar sé refsilaus hérna mögulega með 20 bara í mínus. Og hefur nú ekki mikið tilhlaup í stallinn hérna. Fórum aðeins og hratt í fyrri stallinn. Ingvar með það bil 100 hestöflum minna heldur en þessi sem eru með risamótoruna og hefur það verið aftur honum svolítið. Hann verður að gefa í fyrr, fer upp fyrir rauðustikuna. Já, þetta er vel gert. Svo það vinstri beygja hérna og upp. Má ekki fara oflátt til vinstri hérna eða hvað? Ég held að það sé ekki ámörkun á borðið þarna. Refsilaus. Ég held svei mér það að þetta séu 350 stig. Fyrir 2 bílum síðan vorum við að tala að, veist, hvernig er einhver að fá meira en 200 stig? Já. Svo mætir bara Ingvar Jóhannesson. Það er alveg ástæðan fyrir hann leiðir Íslandsmótið með 19 stiga forskot. Já, það má alveg sjá það þarna. Eins og að drekka vatn. Ég held að megi fara svona langt til hægri þarna. Já, það er spurning ef við fáum brautatengingun upp aftur hvort það sé einhver afmörkunar lína þarna áður en Andri Már fer í brautina á Kúrekanum. Nei, það er engin afmörkunar lína þarna. Ég held að megi bara fara þarna vel til hægri. Það er bara upp með ykkur. Já, það er bara svoleiðis. Og þá er bara spurning hvað Ingvar fær af stigum hérna, hvort þetta sé ekki hreinlega rétt hjá okkur, þetta verði bara 350 refsilaust. Við bíðum og sjáum. Ingvar Jóhannesson, nei, 330. Hann fær þarna mínus 20 annarkvort á hvítustikun í vegnum þarna. Já, örugglega í vegnum þarna. Eða í rauðu á fyrsta stallinum. Það var svona þessi 2 vafaatriði sem við sáum ekki alveg frá okkar myndavélum. En þetta eru bara 20 í mínus, þannig Ingvar Jóhannesson, já, þú vilt ekki vera Þór Þormar í þessari stöðu. Ingvar að setja alla pressuna á heimamannin. Því að gerir Þór einhver mistök hérna, þá held ég að þessi draumar getur hreinlega bara verið búnir. Þó að, já, það er alltaf frægt í motorsporti. Þetta er ekki búið fyrir það búið. Það er það sem rallaukumennir hafa sagt í áratugi. Já. Hvað gerir Andri Már Sveinsson á Kúrekanum? Já, gerir þetta vel. Og upp fyrsta stallinn. Og upp vegginn, þetta gerir hann vel. Og niður aftur. Hann er að keyra mjög greitt hérna í gegnum þetta, hann heldur að þetta sé bara tímabraut. Hann er náttúrulega með túrbínu í sínum bíl, þannig að aflið kemur svona aðeins seinna inn. Með svona gamlan húsbílamótor og túrbínu. Kemst hérna upp á, já. Það er ótrúlega hvað þetta tæki liggur í brekkunum. Kominn svolítið niður þarna, en svo flýgur hann bara upp. Já, í orðsins fyllstu merkingu flýgur hann upp. Þetta eru 350 fyrir lengt, en þetta voru nú aðeins fleiri refsingar heldur við sáum hjá Ingvari. Það var svolítið kaotískur akstur, fannst mér hjá Andra. Mikil drama í þessu. Það er myndatökumennir hjá okkur voru bara í tómi basli með eldan í gegnum þetta saman. Hann var út allt einhvern veginn og tekur þetta þó með stæl. Það er spurning hvort hann vantaði nýja myndaplakatið eða eitthvað. Þá er það Ívar Guðmundsson næstur á Mjallhvíti. Er það ekki rétt mér? Þetta er hans fyrsta keppni í Sigurbúna flóknum. Hann keppti alltaf bara á Kölska. Nei, hann keppti á þessum. Já, í fyrra, það er rétt. Já. Tók fyrstu keppnin á
mjölkvíti. Og þarna sjáum við þennan skemmtilega IKEA-kassa Já. ofan á húddinu, menn nota bara það sem þeir hafa. Já, mannræningja límband Já, þarna já. og svona. En þetta þá allavega staðfest að það engin óhreitt þvottur heima í Ívari því að þvottakarfan komin Ég held að, ég er svo Fjóla hafi sett þetta sjálf á. Já, ætli það ekki? Já, mikið mjög líklegt. Þannig að Sjáum, eru komin stig á andra? Nei, ekki ennþá. Svo dómarandi séu líka ennþá bara að velta þessu fyrir sér hvað þegar hann var... Þeir eru að reikna refsistýr. Já, þetta voru svo sem ekki há refsistigin, þetta voru mörg svona -20 hér og þar. Já, og svona fór í gegnum hliðið eins og á veggnum sko og svo tók hann rauðustikunum leiðinni niður. Já, þannig að... Svo nú gaman að segja frá því að aðal dómarinn í torfærinu, Gunnar Gunnarsson, Gunni Trúður, yfirleitt kallaður, margfaldur Íslandsmeistari og næst sigursælasti ökumaður í sögu torfærunar. Hann er yfirleitt yfirdómari, hann er í fyrsta skipti núna í ansi langan tíma, ekki að dæma. Já. En það er nú ennþá alveg toppfólk í þessu enda. Ég hugsa að það sé ekki til leiðilegra starfheldur en að vera dómari. Því að það er, ef þú gerir allt rétt, þá segir enginn neitt. En yfirleitt farðu bara eitthvað skítið við þig. Já, það er bara ekki ein mistök. Já. Og farið að heyra það. Já, og það er nú yfirleitt bara við sem erum fremstir í flokki þeirra að brulli verið og engar ágjur, við ætlum ekki að slaka á því, sko. Nei, það er bara svoleiðis. En það er nú líka þannig með þetta dómara að þeir eru með þykkt og mikið bein í nefinu og breitt bak. Og mjög breitt bak. Þannig að þeir geta alveg tekið þessu. En þetta virkar þannig í torfærinu að það eru að minnstakosti 3 staðreyndadómarar og eru, eins og nafnið segir, staðreyndadómarar. Þannig við förum ekki í VAR eða neitt slíkt, það er ekki skoðuð vídeó. Það er bara það sem þeir segja stendur því annars væru við hérna til miðnættis. Já. Já, Ívar Guðmunds. Nei. Það er Guðmundarhóll eins og ég ekki að kalla hann. Guðmundarhóll? Já, festist hann ekki á þessum stað í fyrstu brautinni? Jú. Guðmundur Elíasson. Já. En hann getur bakkað að tekja bara stærra tilhlaup. Þessi bíl eins og draumurinn smíðaður fyrir 1997 tímabilið. Já. Og ef þið viljið meira af sturluðu staðreyndum, þá var það Helgi Schjött sem að mætti á þessum bíl fyrst. Það er Brynjar Schjött sonur hann sem lýsir á staðnum. Já. En þetta gerir Ívar af stakri snilld. Þetta er flott hjá honum, sko. Ívar hann á að beita mjölkvíti vel hérna. Þá fer hann í stellingar fyrir loka hlykkinn. Nei. Já. Það er alveg magnað út að þessi bíl er með þeim hærri í torfærunni en hann er hvað duglegastur með að fara á kviðinn. Já. Jæja, bakkaði þá aftur, hann er að safna mikið að refsingu hérna Ívar Guðmundsson. Og næstum því á hliðina hérna, það er hár þyngdarpunktur í þessum bíl. Rabbabarinn er að ganga frá honum hann. Það er rabbabæri og hundasúra í morgunmat. Já. En ætlar hann að bakka enn eina ferðina. Hann er búinn að bakka núna hvað, þetta verður þriðja bakkið hans. Sér þessar þúfur sem Já, hann er nú að strauja þetta allt niður fyrir aðra keppendur. En Ívar að gefast upp hér í VP Fuel brautinni. Þetta verður nú ekki mörg stig. Nei, þetta var svona, en hann fór hátt. Hann fór hátt. Já. Fyrir fjórfaldur Íslandsmeistari í gödubílaflokknum Ívar Guðmundsson. Og þá Villi Sjeppa sem að hét Kölski. Þá er það Árni Steindór Sveinsson næstur í braut. Árni Steindór byrjaði sinn torfæri feril í liði Haraldar Péturssonar. Hann keppti einhver tíman hjá honum að það ekki? Það gæti verið, einhver bikarmóti eða eitthvað svoleiðis. Hann fengið þess að gamla kjörýsbílinn í láni. Já, var eitthvað svoleiðis. Og eins og ég segi, byrjar með Haraldur Péturssoni bara hérna 93, 4, 5 eitthvað svoleiðis. Já. Og fylgdi honum svo allan sinn feril Harald Pétursson og svo þegar að sonur hans, Árna, Snorri Þór Árnason, keypti bílinn sem Haraldur Pétursson kom með fyrst 99, hét þá kórdrengurinn, hét fyrst bara Musso. Þá náttúrulega var Árni mættur í lið sonar síns að sjálfsögðu, keypti nokkra keppnir á þeim bíl, meðal annars hér á Akureyri. Já, fyrsti torfærabíll sem Snorri keypti samt, það var hérna ekki Rauði prinsinn. Já, Villisinn. Já, hans Rafnar Guðjónssonar. Já, það er fyrsti torfærabíll sem hann keypti, sko. Já, það var svoleiðis, hann keypti aldrei á hann. Keypti aldrei á hann, sko. Og svo kaupaðir kórdrenginn. Já, það var náttúrulega svo sem Árni kannaðist við þann bíl, þannig að það var nú svo sem einfaldast í heimi að fara ná í hann. Já, þegar að færi gafst. Þetta er það sigursælasti torfærabíll Íslandssögunnar, hann er þó ekki með í dag. En nú á Snorri báða þessa bíla, þannig að það er nú plani hjá þeim feðgum að keppa bara saman. Eða þá hreinlega hef ég líka heyrt það plan að fara með þennan bíl út til Noregs og hafa kórdrenginn hérna heima. Já, það er búið að koma alls konar pælingar með það, sko. Já, en allavega bara gaman að sjá hérna Túin Sein mæta til leiks. Já,
Þeir ætluðu að vera báðir hérna sko. Já. En það var alveg nógu mikið verkefni að koma þessu heim og saman sko. Já. Og svo skilst mér líka planið sig að það verði sami vélbúnaður í báðum bílum. Já. Þannig að þetta verði svona tiltölulega þægilegt með varahluti og svona og líka bara þannig að það sé þægilegt að keyra þá, að þú venjist sama búnaði. Já. Þetta er flott tæki þessi bíl sko. Algjörlega. Jæja, þá fer VP Fuel-brautin að vera klár fyrir Árna Steindór. Eins og svo margir aðrir koma þeir feðgar snorri á horni af Suðurlandinu. Þetta er svona bara, þetta er Vík í Mýrdal, þetta er Selfoss svæðið. Þetta er svona Selfoss Hveragerði, já. Og svo Akureyri. Já. Og vissulega eru nokkur úr Reykjavík líka. Já, Þetta fer svona í bylgjum hvenar bestu ökumennir koma hvaðan. Akureyri var náttúrulega lengi vel með mjög góð ökumenn. Og eru náttúrulega ennþá með Þór Þormar og Finn hann í toppslagnum, en hvað gerir Árni hér? Virkilega skemmtilegt hljóðið þessum bíl. Já, Árni að gera þetta mjög vel. Það eins og hann hafi keyrt áður torfaru. Já, en þarna virtist nú bara vera einhver bremsur eða hvað, hann fer allt og langt hérna niður í hamaganginum. Já. Hefði getað bakka miklu lengra líka, hann er að koma illa í loka hlykkinn hérna. Að loka partbrautarinnar. En þessi bíl liggur mjög vel í brekkunum. Já, hann er alveg magnaðar hreyfingar í honum. Gefa inn fyrr eða hvað? Nei, það er nóg afl þarna. Æ. Mun hann bakka og reyna aftur. Láttu bara vaða. Sýnist hann vera að gefast upp hér eða hvað? Já, hann ætlar ekki lengra. Já. Þannig að þetta er... Það eru bara þeir frá Vík í Mýrdal sem að þetta var auðvelt fyrir. Já, það ætti að vera frá Vík eða þú ætlar þarna upp á refsistiga laust, nánast. Þeir sunnlendingarnir hérna, Jón Örn og Árni, komist ekki þarna upp. Það var að spurning hvað Gunnar Gauti gerir einnig af Suðurlandinu. Eru þeir ekki selfísingar fyrir feðgarnir? Jú, Orri náttúrulega var búinn að fara þarna líka. Vissulega. Þetta er eins og að vera landsbyggðarpólitíkin hérna. Já. Gunnar Gauti Valgeirsson, hann er klár fyrir VP Fuel brautina, en er brautin klár fyrir hann? Það er stóra spurningin. Það er næsta verkefni, næsta mál á dagskrá. Þetta eru mikið af stikum sem fara alltaf niður í brautunum, þannig að þetta tekur sinn tíma að setja þær á sína staði. Það er að athuga hvort að vökvastýri virki. Já, svona læða sér aðeins að stað. Allar brautunar munu byrja hér á sama stað, en það er í rauninni alltaf smá spölur að fyrsta alvöru hliði. Þetta er bara svona svokallar ráslið sem við erum í þarna. Það er ekki hægt að fá refsingar í því, þó að við höfum nú oft séð í gamla daga þegar rásliðin voru við byrjunin á brekkunum að það voru sömur ökumenn sem stiltu sér það illa upp að þeir fengu refsingar í fyrsta hliði. Já. Sem á náttúrulega ekki að vera hægt. En hvaðan það? Gunnar Gauti kominn af stað á jókernum. Gunnar á sínu fyrsta tímabili og hefur sýnt mjög flotta takta. Hann er góður sko, hann bara þarf að ná stjórn á þessu. Og þetta voru mögulega bara -40, mögulega -80, hann fór það langt hann út fyrir. Þetta er það sem Gunnar hefur verið að gera svo vel, hann hefur verið að keyra í gegnum brautirnar, vissulega safna mikið af refsingum, en það er bara það sem nýlega er að gera. Já, svolítið sko, það er svona... Reyna að fara í gegnum eins og ofalega í öllum brautum og hægt er. Upplifa allt í rauninni, hliðarhallana og allt þetta. Og eins og hérna, tekur bakkið á sig til að bara leggja bílinn betur fyrir þetta. Ég virði þetta fyrir nýliða og svo bara á næsta ári er hægt að fara að finstilla þessi atriði. Já.
Fer svolítið hægra megin hérna og svo þarf að standa hann snemma hérna til að komast vel upp fyrir þetta. Tekur rauðustikunni til miðjan bíl en er að leggja hann upp í það að komast í gegn. Alla leið. Getur þó bakkað. Hann er komið þó með ansi mikið refsingum hérna. Þetta er svo mikið af sko... Nei, farið afturskaftið. Hann er afturskaft. Skaftslaus. Þannig að... Það eru þessi drifsköft sem að fara frá í rauninni millikassa í fram- og afturdrif. Þetta er 4. drifskafti sem fer í dag. Já, er það ekki? 4. eða 5. Við verðum að halda tölfræði utan að þetta. Já, það er lykilatriði að vera með þetta á hreinu. Já, gögnin allt svona. Já, en það er greinilega... Þetta er náttúrulega svo, eins og ég segi á, marga brekkur, mörg endarliði einhvern veginn og mikið að gerast, sko. Hann heldur, ég er ennþá inn í braut já, hann veit ekki að það er ekkert afturdrif. Enda vonlaust átt að segja þá sitjandi inn í bílnum. Já. Og það er bannað í torfærinu að vera með talstöðaskilaboð og mátt ekki vera með eitthvað innan úr pitt að segja þér hvað þú átt að gera. Nei. En það ríkur eiginlega orðið úr hverjum einasta bíl eftir þessa braut, sko. Það er mikil hitamyndun í þessu öllu, sko. Já, mikil hitamyndun og halli náttúrulega. Svona mikill halli, það yfirleitt, eykur líkurnar á að vökvi fari á staði sem hann á ekki að vera á. Já. Hvort sem að sé... En það er svo mikið sem þeir eru svona gefa í, slá af, bremsa aftur strax að gefa í. Það er svo mikið af svona hraðabreytingum, sko. Já. Þannig að það er verið að hita allt upp, vél og skiptingu og það er alveg fullt að gera hjá kæliviftum í þessu. En þetta er bara ástæði fyrir að fer ekki að hann upp út að afturskafti fer eða afturdrifið brotnar eða eitthvað slíkt. Það er allavega hann var alveg á leiðinu upp. Já. Hann situr bara fastur hann út að hann er bara á framdrifinu. Var ágætis rönnið hann upp, sko. Já. Grímur Helgusson gerir sig kláran í fyrsta hliði. Og þá ennina ferðina þarf að sækja drifavana torfærubíl úr brekkunum. Já, á Hitachi. Já. En það var það Brjála 2 sem gerir sig kláran. Það er Grímur Helgusson. Hann á frænku sem að er Köllu Brjála og bíllinn heitir í höfuðið á henni. Og þetta er annar bíllinn sem að Grímur keppir á, þannig að sjálfsögðu er þetta Brjála nr. 2 og Brjála nr. 3 er í smíðum. Já, þetta var bara ein frænka, var það ekki? Jú, ég held það. Er nóg af torfærubílum sem heit eftir henni. En hann talaði það Grímur, ég fekk hann í spjalli í mótorvarpið að þessi frænka hans er algjört ofurkvendi og því viðeigandi að skýra svona torfærutröll eftir henni. En það er það alltaf, það er partur af skemmtunum í torfærinu, það er nöfnin á þessum bílum. Því að það er virkilega gaman að sjá það. Hvaða mönnum dettur í hug með þetta, sko. Já. Svo er líka alls konar pólitík með nöfnin, sko, hvort að nöfnin fylgi bílum eða fylgi ökumönnum og svona. Já, það er alveg sér, það er eitt að semja verðið á bílum eða á seljan, sko. Já. Svo er nafnið líka. Sjá það, sumir bílar halda nafninu, svo Bomban hjá Inga Má til dæmis. Já. Og Two Insane hjá Árna og fleiri, en svo eru aðrir sem vilja halda sínu nafni með öllum bílum sem þeir keppa á. Já, Grímur, þannig er að vera bara drullu svað þarna niðri þegar þeir halda alveg hraða þarna. Krækir ekki stikun, hann alltaf vinstra meginn í þetta, ekki veit ég af hverju, því að hægri hliðin hefur virkað vel. Já, ég held að hann sé átt að sjá því núna. Já, fer hægra meginn, þetta er óþara bakk þarna. Já, þú átt að fara þarna. Hann er að spyrja hvert hann á að fara. Hann velti í fyrstu brautinni, gerir þetta hins vegar bara vel. Það fer þó aðeins svo langt til hægri og tekur stikunum gróflega. Þá var það veggurinn hérna. Beygirnar á Brjálu 2 eru svakalegar. Þessi bíl liggur við fer bara alveg í 90 gráðurnar með framhjólinn, þetta er eins og liftari. Jæja, mínus 20 þarna líka, en annars er þetta nú ekkert svakalega mikið refsingum, en hér vantar miklu meiri hraða. Býtu nú við, er eitthvað bíl í. Nei, bara bak. Ég veit ekki af hverju þó, hann var alveg með rétta stefnu. En Grímur, einn af þessum nýliðum sem vill bara fara, vá, hvað þessi bíl drífur maður. Svo bara í hálfri gjöf hérna og svo standa hann. Nei, ok, hann getur bakkað ennina ferðina, hann er búinn að bakka. Hvað er þetta, þriðja bakkið? Veit ekki. Jú, þriðja eða...
Og upp á eða hvað? Já, 350 fyrir lengd en heill hellingur af refsingum á Grím Helguson. Já, ég held að svona setjum það til hliðar, honum vantar alveg að fara að klára brautir, sko. Akkurat, þetta er nákvæmlega sem vorum að tala um Gunnar Gauta áðan að bara fara í endamark og svo eins og ég segi, þegar menn fara að berast sigra seinna á ferlinum, þá er þetta að fara að pæla í þessum refsingum. Já. En þetta gerði hann bara prýðisvel, Grímur Helguson. Já. Þá er það Thunderbolt næstur. Jón Reynir Andrésson ekur honum. Þetta er ennar bílinn sem er smíðaður í Noregi. Það er nú bara þannig að við Íslendingar kaupum bara bestu bíluna þaðan ef við erum ekki að smíða þetta sjálf. Já. Það virðist vera alveg málið það. Láta á Normannin svitna yfir smíðavinnunni. Já. Ná svo bara í hann. Það er svolítið svoleiðis. Og það var Atli Jamil Ásgeirsson sem að kaupir hennum bíl til landsins. Atli Jamil sem er að keppa á Raptornum í dag. Norska bílum sem var besti bílinn í Noregi fyrir nokkrum árum. Það árið. Akkurat, og var held ég nesmeistari það árið, þá var hann keyptur hingað. Já. Þó að það var reynda svíi að keyra hann ef mann rétt. Já, Snorri náttúrulega keypt hann. Já. Snorri flutt hann inn. Það er rétt, Snorri flutt hann inn og svo kaupir Atlan og svo kaupir Þóran, eða var það Finnur, og svo Atli aftur. Atli kaupir hann að Finn, var það ekki? Jú, þetta var eitthvað svoleiðis. Já, þetta var eitthvað. Þetta er sennilega sá torfærubíl sem hefur átt flesta eigendur á stuttum tíma. Já. Og Snorri keyrði hann aldrei. Nei, hann átti hann alltaf bara svona sem backup. Já. En þá er VP Fuel brautin klár fyrir Jón Reyni að fara í, skilst mér. Alltaf hann er ræsirinn spenntur að ræsa hann af stað. En já, þetta voru nú ekki mörg stig á Grím. Já, hvað erum við komið stig á Grím? Grím er... Nei. Jón komst allavega við drullu pittinn. Já, þá var það 100 stiga hliðið næst. Hann ætla bara að gera þetta ákveðið hérna. Þetta gerir hann vel, refsilaus þarna þegar hér er komið sögu. Og upp á fer hann þarna. Þessi bílinn sem við heyrum með turbínu, rétt eins og, hver var það áðan sem var með turbínuna? Hérna Andri Már. Kúriki, já. Þessi fyrri hluti að keyrast nokkuð vel til og þetta gerir Jón Reyni vel. Heldur sér vel ofalega hérna. Þetta verða 310 og svo bara snertinu stygg í endaliði held ég bara á 10 í mínus. Ég held að þetta verið 340 stig til Jón Reynis. Þetta var vel gert, maður. Er þetta bara þeir frá Víki Mýrdal og Reykjavík sem að komast hér upp? Já. Jón Reyni Reykvíkingur, ef ég mann rétt. Það er spurning hvort að fá 20 í mínus á endaliðinu frekar en 10. Það er sérst bara helmingur refsingarna í endaliðinu. Það er að ef þú snertir stikku á 20 þá verða það 10 og svo framvegis. Þannig að spurning hvort dómararnir meta þetta sem sagt 40 sem verða 20 eða 20 sem verða 10. Þetta verður, já við tölum þetta áðan að þetta getur verið brautin sem að svona skiptir svolítið upp keppninni hérna. Já. Það er hansi margir ekki búin að fara hérna upp en aðrir eru búin að sína að þetta eru nekkert mál. Já, það er náttúrulega magnað að fara þetta og þú veist eins og Ingvar 330 stig, Ingimár 310. Mér finnst það magnað með hvernig þetta fór af stað. Já, með hvað þetta er löng og krefjandi braut. Já. Hérna kemur einn gamall hávaxinn torfarbíl. Heldur betur, það er draumurinn. Gestur Blokksson. Eins og ég talaði áðan, þessi bíl kom fyrst nýrinn í torfæran árið 1997 og er það í rauninni bara vélbúnaður sem hefur breyst. Bílinn hefur haldið sama laginu og Gestur búinn að keppa á þessum bíl alveg hvað síðan 2014 held ég eða 15. Þannig að hann er með reynsluna en hefur vissulega aldrei keppt alveg heil tímabil, mögulega einu sinni tvisvar tók hann heil tímabil og er að drepa á hérna þess að náði hann ekki að beygja líka móti. Mínus 40. Svo bara halda á, upp og áfram. Hann vantar ekki orkuna í þennan bíl. Nei, hann er ekki máttlaus þessi. Og þarna eru þúfurnar að velta draumnum eða hvað? Nei, Gestur segir nei. Hann ætlar að keyra út úr þessu en er komin í öfuga akstursstefnu þannig að hann má ekki reyna aftur. Þú mátti ekki taka svona lykkjur eða þannig, það er ein regla í torfærinu og þú mátti aldrei keyra í öfuga akstursstefnu í gegnum brautirnar.
Þetta var flott tilraun hjá honum, sko. Algjörlega. Það nú, veitu, hvenær keppti hann síðast? Það komin, það ekki bara 2020 eða eitthvað, eða 19? Jú, eða 19 eða Það orðið ansi langt síðan. Já. Heyrðu, Jón Reynir Andrésson sem fór áðan, 340, hann var bara 10 í Það var bara endarliði. endamarkið. Það er svolítið svoleiðis. Já. Þarna eru torfærubílar á stæðið. Já, þetta er nýtt Já, að raða þeim svona upp. þetta er sniðugt, sko. Já, allavega lítur út fyrir það að vera sniðugt. Já, algjörlega. Og virkar Þetta örugglega. pitturinn er þarna fyrir innan, þannig að þú þarft að gera eitthvað við ferðin í pitt, en annars býður bara þarna í stæðinu þínu. Þetta eru bara 140 stig til gests. Já. Hann safnaði það mikið að refsingum þarna og fór náttúrulega ekki langt. Já, ekki alltaf leið allavega. Nú ætti hvað, flugan að vera Sindri Snær. Já, þeir náttúrulega lendi smá brasi með hann áðan og punkteruðu nú dekk og meira, eins og maður segir nú hér á Akureyri. En það ætti nú ekki verið dekki sem ætti að hindra þá hér, það er frekar einhver vélabilun. Það er aðeins svona farið að dimma yfir þessu þarna fyrir norðan. Sólinn skín nú ekki mikið, en það er ekki rigning á okkur. Nei, svona... Sem er í raunin alveg stór magnað árið sumarið 2024. Fáránlegt. En hérna er Sindri Snær ekki að mæta í brautina á flugunni. Hann hefur mínútu frá því að brautin er klár. Ég veit nú ekki hvort að brautin sé klár ennþá. En á eftir honum á þá Aron Ingi Svansson að koma á Insane. Og mér heyrist Insane vera að fara í gang þarna. Þeir eru búin að bíða eftir flugunni. Hún lætur ekki sjá sig. Kannski farið aftur fyrir. Já, það er náttúrulega einn reglan í torfærunni að ef þú lendir í svona vesinni máttu fara síðastur í brautina, en þá færðu bara helminginn af þeim stegum sem þú færð úr þeirri braut í rauninni. Þannig að þú færð 300 steg úr brautinni, færðu bara 150 af þeim. En þeir flugudrengir eru nú ekkert að spá mikið í þessum stegum. Nei, það er ekki stóra atriði. Það skiptir ekki öllu máli. Aron Ingi Svansson kominn af stað á Insane. Aron Ingi stóð sér vel í fyrstu brautinni með 310 stig. Hann getur tekið forystu hér ef hann skorar 310 eða meira. Það eru smá sprengingar. Smá kvellir með þessu. Halda okkur á tánum. Já. Og þetta er Aron að gera ótrúlega vel. Já. Þetta tímabil búið að vera mjög gott hjá Aroni aksturslega séð. Hann hefur lent í smá vesenni með Insane, en hann hefur verið að keyra mjög vel og hérna er hann hins vegar ekki að keyra mjög vel. Hann er að setjast á kviðnum hérna. Hann var búinn að vera að keyra þetta bara eins og tímabraut, virkilega greitt og vel ekið. Ég held hann sé refsilaus þarna, en hann er fastur. Þetta eru þá bara einhver 200 stig held ég til Arons. Æja. Hann er samt ekki að gefast upp. Ég held að hann sé að losna, nei. Hann hefur mínútu til að losa sig. Já. Hann lemjaði þetta eitthvað. Já, berja í topp og svona. Það er náttúrulega sem ökumenn vilja helst, að þeir vilja ekki bara berja í stýrið. Ef þú berði í toppinn þá kemur svo gott hljóð. Já, nefnilega, þá heyra það allir. Já, það vita allir á sért pirraður og það er nú tilgangurinn með því að berja svona. Nei, þú ert ekki bara aðleit með sjálfu þér hann. Já, þú vilt láta alla vita að þú ert pirraður. Ef við nú horfir á hann, þá lítur hann ekkit út eins og sé á kviðnum, sko. Nei, hann er bara í einhverjum góðum 75-80 gráðum. Já. Og miðað við hvernig þyngdarafli vinnur hér, þá ætti hann ekkert að vera fastur þarna. En torfærökumenn, Þeir gera það sem ekki er hægt. Já, það er ekki til einn torfærökumenn sem fóru í eðlisfræðitíma og hlustaði eitthvað á það. Nei. Þeir brjóta öll eðlisfræðileg lögmál. Já. Já, það er magnað, hann situr fastur þarna. Ég hugsa að þyrfti nú eiginlega bara einn eða tvo menn aðeins að ýta við framhásingunni til að lesa. Já, ég held að andi mjög lítið til að losa hann.
Jæja, búið að leysa Insane. Þetta var svekkjandi fyrir Aron því hann var búinn að keyra þetta mjög vel og var í góðri stöðu eftir fyrstu brautina. En hann var svo svona refsilaus þarna, þannig að það er alltaf ekki að fara. Nei, ég hugsa að þetta verði bara einhver kringum 200 stig. Já. Sem er ekki, það er þá 4. besti árangur í brautinni. Já, og myndi setja hann upp í 5. sæti. Já. Þetta er góðan árangur í fyrstu brautinni. Þá var það Guðmundur Elíasson á ótimminni næstur. Já, hann þarf nú að... Hann er spurning hvort að hann hafi lamið í stýri fyrir brautina. Það er spurning. Hann fór ekki langt í fyrstu brautinu, festist á kveðnum strax í byrjun. Þetta eru bara 150 stig til Arons. 200 stig hliðið er þá vantarlega þarna upp á bakkanum, svo lengra. Og svo spurning hvort hann var með mögulega 20 í mínus... Eða hvað bakkaði hann mögulega einu sinni? Voru þetta 190 mínus 40? Nei, hann bakkaði ekki, nei. Ég held ekki. Jæja, Guðmundur. Það er líka spurning bara hvort hann sé búinn að róa sig aðeins niður núna. Ef hann mætir brjálaður þessa braut, það er yfirleitt ekki lykillega velgengni í torfærunni. Nei. Hérna festist hann áðan í fyrstu brautinni. Vá. Og hann nú bara hættulega nálægt í hér. Ég hefði haldið að hann myndi vilja fara aðeins hraðar í þetta. Já. En hittir svo bara miðjun á hliðinu hér, vel gert. Hann er rosalega mikið með kviðið niðri, sko. Já, þetta er lár bíll, þessi Rodeo, nýsmíðuð ótemja, kom fyrst með þennan bíl í fyrra. Og þetta er hann að gera prýðis vel og passa sig á þúvonum og svo bara standan. Þeir eru búin að vera miklu sjálfskiptingavesinni og konvertervesinni á þessu tímabili, ótemjaliðið. Og nýta sér fjárhjólastýrið hérna, já, snúa bara. Þetta er sama leið og Ingvar fór og hann var ekki út úr braut. Og svo bara klára þetta. Þetta eru 350 stig, mögulega bara mínus 10. Hann var nú ekki að taka niður mikið af stigum. Nei. Ég held að það var bara 10 í endahliði. Magnaður akstur hjá Guðmundi Elíasinni. Ótrúlegt að sjá hvað þetta er að tvístrast hérna. Sumir fara þetta bara auðvelt á 350 en aðrir ekki. Þá er spurning hvað forustu Söðurinn gerir. Finnur Aðalbjörnsson leiður eftir fyrstu braut. Það er náttúrulega svakalegu hroki ef að kallinn færi þetta refsistiga laust. Þeir eru bara með fullt hús eftir 2 brautir. Hann er með fullt hús eftir fyrstu. Á möguleika á 700 stigum hér eftir 2 brautir. Flottur kallinn, sko. Guðmundur Elíasson, já, hann kemst á allavega á blað hjá okkur yfir topp 20 með að skora þessi stig, en ekkert mikið meir en það, því hann skoraði náttúrulega, voru þetta ekki bara einhver 20-30 stig í fyrstu braut? Jú, hann var eitthvað... Hann skoraði 30 stig í fyrstu braut. Já. Nei, 20 segi ég. 20 stig sem að Ótimann skoraði í fyrstu. Þá var það Finnur Aðalbjörnsson í VP Fuel brautina. Leið og stikur verða komnar á sína staði. Valdi keppnisstjóri í göngutúr. Já, hann gerir nú fátt annað allan þennan dag, heldur hann að hlaupa eitthvað fram og tilbaka. Hann þarf aðeins að hlaupa. Það þyrfti helst að klóna hann á degi sem þessum. Já. Hann eru að setja stikur á sína staði í brekkunum, gerir þér á fyrir. Allavega er eitthvað, jú, þarna fær hann rafsleifi, Finnur Aðalbjörnsson. Sjáum, hann er ennþá í 7. seti þó hann er ekki búinn að fara í brautina. Nei. Allir þessi drulla endi sem vandamál allt í hennu eftir. Ég hugsa það, sérúbúnu göttubílarnir getur verið í basli þarna. Já. Þegar það er bara aðeins farið að skína sól hér á Akureyri. Finnur refsilaus. Já. Þetta er ennþá refsilaust hjá Finni. Virkilega skemmtilegur bíl, refurinn, smíðar á Egilsstöðum. Wow, afturhjólunum þarna upp. Það þýðir að tilhlaupi verið minna hér en hann er með alla hinsins orku í húddun á þessu apparati. Og svo getur hann farið bara hérna til hægri. Leggjum þetta upp og klárum þetta. Á 350 refsilaust. Finnur Aðalbjörnsson, hann er mættur til leiks. Hann er bara kallinn.
Það er bara svoleiðis, hann ætlar ekki að taka það í mál að nokkur annar vinni þessa keppni. Engin annar með í þessum leik. Þetta voru 350 refsileg stig, sá allavega ekki nokkra stigu sem hann tók niður. Nei, það er... Ég held að Finnur þetta náttúrulega aðalega hann að sjá til þess að keppnin gangi hratt fyrir sig, hann vill ekki taka niður stigurnar. Nei, þetta var náttúrulega fáránlegt að hann væri að draga þessa keppni. Þá er það Þór Þormar. Þór fær alltaf, þetta er þægileg staða að fá Finn á undan sér og að leggja línundar fyrir sig. Já. Kemur Finnur tilbaka, þvílíkur akstur hérna í fyrstu tveimur brautunum, þetta eru 700 stig úr fyrstu tveimur brautunum, fullt hús stiga. Það er magnað, sko. Já, þá þarf ekki að laga neina stigur, það ertu bara að bíða eftir dómurum og það eru væntanlega 350 stig sem að þeir eru að skrifa á Finn og það er staðan 700 stig sem hann er komið með. Hvað gerir Þór Þormar? Hann hefur fengið einhvers staðar NASCAR hljóðkút. Þetta er alveg geggja hljóð í þessum bíl. Frábært öskur hérna í heimagrifjónum. Já. Mínus 20 þarna. En það sleppur svo sem alveg, svo lengi sem hann fer alla leið. Aftur mínus 20, þetta er mistækur hérna Þór. Og hangir bara ofalega hérna í þúunum, það getur verið hættulegur leikur. Og hann er nú kominn hættulega nálægt í að vera í öfugri akstursstefnu hérna. En ég hugsa að þetta slepp alveg. Já. Þeir fóru þetta langt hinnir. Já. Og þetta eru væntanlega bara 40 mínus. Það voru 2 stikur sem að snerti á 20. Sjáum þetta hérna aftur. Það kominn svolítið langt til hægri hérna, en það er engin afmörkunarborði þarna. Það er líka spurning hvað er bara sagt í brautaskoðun. Ökumenn fara alltaf yfir þessi mál í brautaskoðun. Hversu langt má fara og hversu langt má ekki fara. Já. Við bíðum eftir stigum á Þór Þormar. Dómararnir væntanlega núna að meta það hvort hann fór út úr braut sem hann gerði ekki. Þetta eru 310 stig, þannig að hann er komið 620 alls og fer upp í annarsætið á eftir Finni. Akureyringar í efstu 2 sætunum í mótortorfærunni á Akureyri. En Finnur strax komið með 80 stig á forskot. En ég held í þessari keppni er það bara ekki mikið því að þetta eru það langar og krefjandi brautir. Já, bara, dettur út úr einhver staðar, allir komið 40 refsingu, pínu, létt klúður, 1 bakki viðbót. Þetta er nefnilega ekki neitt, sko. Nei, þetta er fljótt að gerast. En hvað gerir Þorvaldur Björn Matthíasson hér á púkanum? Þægilega hérna. Það var að fyrsta alvöru hindrunin og hann flýgur hérna upp næstum því kominn á toppinn en sleppur með þetta. Fer svolítið vinstra meginn í þetta en sleppur alveg. Það er svo, sama með hann, það er bara að keyra meira. Já, drepur á þarna, ákveður að bakka ekki eða hvað. Fer hérna vel neðarlega, kominn bara í brautina áðan. En ég held að það megi alveg. Já, ég held að ekki verið neina afmörkun hann. Nei. Og hann er bara að gera þetta, lista vel Þorvaldur. En hvernig fer hann í loka partinn hérna? Hann er vissulega að taka svolítið að stikum niður en það er allt í góðu. Fær hann 350 fyrir lengt? Nei.
það rauðar stikur hægra megin, þarna fer hann hægra megin við rauðu stikuna, hitt ekki andaliðið, byrjendamistök. Já, svona. Út af hann, ég held að hann væri að fara í gegnum hliðið. Já. En Það gleymdi því að rauða ætti að vera hægra megin. Já, vandamálið náttúrulega þessar hvítustikur. Já, vissulega. Já, náttúrulega þessar hvítustikur sjást ekkert þegar himinin í bakgrunn, þannig að það verður bara miða á rauðu. Já. Og veist að hún á að vera hægra megin við þig, ekki vinstra megin. Já. Þannig að þetta verður vantarlega bara 250 fyrir lengd af Þorvald. Gerir á niður og inn í pit. Við erum ennþá ekki komið staðfestingu á því hvort það verði hádegishlé núna eftir Tansabraut. Við gerum bara ráð fyrir því, það er yfirleitt þannig. Það er yfirleitt þannig. Það kemur smá pása eftir aðra braut. Þó að þetta er orðið svona síðdegis kaffipása eiginlega. Það er klukkan 1:30. Já. Eins og segi, 30 keppendur í torfærinu, þetta tekur sinn tíma. Það keyra það allavega í gegn. Þá var það Skúli Kristjáns, næstur á Simba. Skúli gerði gott mót í fyrstu brautinni, 330 stig. Hann getur náð öðru setinu hérna, það er ekki séns að hann nái Finnur með fullt úr stiga eftir fyrstu 2 brautinnar hér í Motul torfærunni. Ótrúlega lítið búið að breyta þessum bíl þannig séð frá því að hann var fyrst smíðaður. Já, hann er í rauninni bara... Sama vél og skipting og millikassi og veistu allt, kælikerfi og það meira og minna allt saman sko. Já. Það er rauninni bara fjöðrun, aftan. Já, hefur hann ekki, er hann ennþá með sömu framfjörun? Var hann alltaf með Ori? Hann byrjaði með King reynda fyrst, 2 keppnir eitthvað. Já, ég segi það. Og fór svo í Ori, en er búinn að vera með það síðan. Já, en þeir framan, sko. hafa þær bara treyst á þessu uppskrift í rauninni. Já, og þetta hefur bara virkað hjá honum hana. Já, í enda fór hann beint í toppslægin með þennan bíl. Það kom fyrst, hvað var það, 20 eða 19 kemur hann fyrst. 19, já. Og verður meistari svo 21 og 23. Er ríkjandi Íslandsmeistari Skúli Kristjánsson, mun ekki verja titilin í ár. Síðast ökumaður til að verja titil sinn í sérubúnaflokknum er Þór Þormar Pálsson. Já. 2018 og 19. Á Akureyri. Á Akureyri. Já. Og þá var í báðir titlar Þór Þormars réðust í lokabraut í lokakeppninni sem var einmitt hér á Akureyri. Já. Það var ótrúlegu slagur, það var það ekki Atli Jamil í slagnum 2018. Jú. Og svo var það Haukur árið 2019. Já. Það var alveg magnað að sjá sko. Jæja. Skúli kominn á stað í VP Fuel brautina. 5 sérúbúnir bílar eftir í brautinu á eftir honum og svo 5 sérúbúnir götubílar. Það er spurning hvort þessi drullupittur stoppi götubílana. Þessi fyrsta hindrun ekki neitt vandamál fyrir þessa bíla. Þetta er að keyrast nokkuð vel til hérna. Og þetta er veggurinn sem við tölum á, hann er bara orðinn huggulegasta brekka núna. Já, hann er vissulega brattur og þarft hraða en fyrir ekki að fara aftur fyrir þessu sömulegis þetta. Þetta er í rauninni aðalega þessa þúfur hérna sem að vera að stoppa ökumenn. Stoppað er Skúla Kristjánsson. Það stórefa ég, hann er komin upp barðið. Ætlar svo bara að fara þennan sveig. Já, fara bara að miða og skjóta. Já, tekur engan tjens, ætlar í miðjun á hliðinu sem og hann, ekki alveg, spurning hvort það tók hvítustikuna. Já, gæti hafa tekið hana. Þetta voru allavega 350 fyrir lengd, það er ekki nokkuð spurning. Þetta var örugt hjá honum. Já. Sjáum þetta er aftur virkilega vel gert hjá Skúla. Jæja. Það var veltukóngurinn frá Selfossi. Það er svolítið svoleiðis. Valgeir Reynis. Valgeir Reynisson mættur á Batman. Hann nefnilega sko, hvernig var það? Var ekki Orri á eftir honum? Við minni það. Jú, í veltukóngakeppninni. Ég held að Ingimár er líka ofalega það. Já. Þeir eru nokkrir. Ef að Orri veltir hérna sko, þá verður Valli að fara að herða sig. Já, það er svolítið svoleiðis. Ef þeir ætla að berjast þennan titil. Já. Maður veit nú ekki hvort þetta sé titill sem maður vill vinna, en það er gaman á það. Já. En
Það er líka gaman af Valgeiri Reynisinni. Sjáum hvað hann gerir hér á Batman. Já, eins og að drekka vatni þetta framan af. Beygir allt og snemma og á toppinn. Ég var að grínast alveg sko. Það þurfti ekki að gera. Hann líka veltu upp í móti. Hann er að beygja upp í móti og veltur þannig á vinstri hliðina. Já, þetta er alvöru veltukall sko. Já, ég segi ég, það þeir velta, þeir taka allar mismunandi velturnar. Hann er ekkert að setja bara á hliðin eitthvað. Nei. Býtu sveim, er þetta ekki hreinlega fyrsta veltan í þessari braut? Hann var tæpur hérna gestur. Ég held að enginn hafi oltið í þessari braut. Nei, þegar þú segir það. Já, ekki svo ég muni. Valgeir Reynisson, þeir feðgar komu nýjir inn í torfæruna í vor og búið að vera virkilega gaman að þeim. Þá kannski sérstaklega að Valgeiri, því hann er búinn að gera svolítið mikið að þessu. Já. Þetta sé ekki 7. veltan. Ætli það ekki? Já, það er bara vel gert. Setjum skjá hérna. Jæja, þá er það bara Hitachiinn. Já, kemur Motul Hitachiinn. Sér veltukónginn. En ef við förum yfir þá sem er eftir að fara í þessa braut, hvort að við erum að fara að sjá stöðuna breytast eitthvað á toppnum. Atli Jamil náttúrulega skoraði ekki mörg stig, hann fekk bara 100 stig í fyrstu brautinni, hann er næstur í brautina. Bjarn Þór Elíasson skoraði bara 0 stig eða eitthvað svoleiðis. Já, 20 eða 0 eða eitthvað. Guðlaugur Sindri, hann náttúrulega lendir í þessu sjálfskiptingabrasi þarna, eða einhverju brasi þarna. Það var eitthvað hitavandamál á honum, víst. Já, það var hitavandamál, já. En hann skoraði... Ég veit ekki hvort að það var það sem stoppaði hann þarna. Nei. Guðlaugur Sindri skorar allavega bara 210 stig. 210, þannig að hann getur nú alveg farið í toppslegin. Já. Hérna sjáum við stöðuna efstu 10 eins og staðan er núna, svo er það Daniel Ingi Danielsson sem fyrir síðastur í þessa braut. Hann er heldur ekki að fara að þeytast upp í toppslægin hérna. Nei. Sjáum þarna, þetta eru nokkur nöfn sem er eftir að fara. Við höfum eftir að fá staðfest stig á Valgeir Reynisson. En Valgeir skoraði flott 270 stig í fyrstu, en þetta skor hérna þýðir að hann er ekki að fara í toppslægin, verður svo sem í topp 10. Og svo er það þessir neðstu þarna og þar eru sérúbúnu göttubílarnir. Og skiptir máli hvoru megin er rafmagnið. Ná að verður báð með sko. Já, Valli kominn í hjólinn aftur. Já. Þetta tekur allt sinn tíma í torfærunni. Já. En þá getum við farið að rýna í slaginn hérna á toppnum. Við sjáum stöðuna hérna vinstra megin og eins og staðan er núna er það Ingvar Jóhannesson sem verður Íslandsmeistari. Þór Þormar er vissulega vinnan hér. En svo við endurtökum það enn eina ferðina. Þór Þormar þarf sigur og ekkert annað. Og ef að Þór vinnur þá verður Ingvar að vera í 10. sæti eða neðar. Það eru 19 stig á milli þeirra, 20 stig fast fyrir fyrsta sætið og 1 stig fyrir 10. sætið. Ef þeir væru jafnir og ef staðan væri þannig að þá verður Þór meistari því að hann vinnur innbyrðis viðureign þeirra í lokakeppninni. Þannig er reglan. Sem er mjög sniðug regla því að þá þarf aldrei að það þarf ekki að hafa neitt ef eftir það því að það er alltaf svart á hvítu. Vissulega geta þær verið jafnir í keppninni en þá eru til allar heimsins ef-reglur með það. Já. Því að ef ökumenn eru jafnir að stigum í keppni að þá er það þannig að í þeirra innbyrðis viðuregnum hvor vinnur fleiri brautir sá vinnur. Ef það er jafnt líka þá er það sá sem er betri árangri í lokabrautinni. Ef það er jafnt líka þá er það næst síðasta brautin og svo framvegis þangað til. Það er ég veit ekki hvað gert ef þeir eru með nákvæmlega sömu stig í öllum brautum. Nei. Þá veit ég ekki hvað reglan er. Ég held að það sé ennþá eftir að skrifa hana. Þá kemur dómari með pening og þau kastaði upp á það. Ætli það ekki. Ég væri samt miklu frekar til að þeir færi í krumlu. Já, það væri gaman. Það væri mjög gaman. Það væri bara á velunapallinum færu þeir í krumlu. Já. Og það krumla því, það er ekkert endilega bara líkamlegu styrkur, það er tækni í krumlunni já, sko. Já. Þannig að ég held að það mætti í rauninni leysa miklu fleiri erjur með krumlu á mínum mati. Já, þetta var bara spurningum að
fara að reyna að koma þessu meira á dagskrá sko. Ég held það. Býttu, heyrðu, Valli stekkur út aftur, hann var byrjaðar að bakka, hann er svo mikill jeppakall, hann er svona aðeins að taka... aðeins að hlaupa út og... Já, vill hann ekki hleypa aðeins úr líka dekkjum? Jú, hann hendi sig undir með lykil og setur hann í lágadrifið og... og taka lokurnar af... setja lokurnar. Setja lokur og gera og græja. Já. Aðeins að tappa betur úr vinstra framdekkinu. Já, þetta er allt annað líf svona strákar, já, gott. Æja. Hann var náttúrulega ekki með bakmyndavélina tengda, þannig að hann sá ekki alveg. En ég er loksins búinn að fá það staðfest frá okkar fólki fyrir norðan að það verður hádegislega núna eftir þessa braut. Já. En það eru ennþá, 4 sérubúin tæki eftir að fara í þessa braut og svo náttúrulega 5 götubílarnir, sérubúinu götubílarnir. Og það er náttúrulega slagurinn í sérubúinu götubílaflokknum er í rauninni harðari titilinn heldur en í þessum, allavega eins og staðan er núna. Hann var Ingvar að fara að vinna þetta nokkuð örugglega en Brynjar Jökull og hann var alveg með réttu tilþrifin í fyrstu brautinni að þá er það ekki leiðin til að ná titli. Nei, ekki til að tryggja þetta sko. Það er svolítið svoleiðis. Já. En þeir þurfa að fá Hitachiina aftur í þetta er stýrislaust. Já, mér sýnist það, hann er ekki að ná að stýra honum. Nei. Þetta er að, taka allan heimsins tíma hérna. Það er svo sem ekki tækt að gera þetta neitt hraðar, það er ekki... Þegar að bílarnir eru bilaðir í brekkunum. Það er bara svo leiðis. Já, það er að koma honum hérna eitthvað út fyrir þetta akstursvæði svo síðan og þetta flytja þetta á hraðvirkaratæki niður. Akkurat. Sjálfsögðu er Valdimar mættur fremstur í flokki. Svo er Bergur Bergsson ljósmyndari hér í forgrunni. Þetta skoða myndirnar hans inn á heimska.com heitir síðan hjá honum. Svo er annar frábær ljósmyndari hérna líka, Sæmundur Erik Erlendsson. Gamli feiti biturugurinn eins og hann kýsa að kalla sig. Hægt að finna hann á Facebook, gott ef hann stendur ekki efst í brekkunni. Nei, þetta eru þeir Jakob og Birgir held ég. Báðir vídeótökumenn. Jakob Sessel, hægt að finna hann inn á YouTube, Jakob C. Og Birgir hægt að finna hann undir Íslenska torfaran. Bæði á Facebook og YouTube. Já, gott ef það heitir ekki bara Formula Offroad, hann er orðinn svo international, hann Birgir. Spurning hvort að Valli geti nú ekki allavega að setja hann í hlutlausan til að gera þetta örlítið þægilega. Veifa honum úr parkinu, kallar minn. En hann þarf nú bara nokkra bílengdir viðbót til að komast út úr brautinni og þá er hægt að ræsa næsta bíl af stað sem ætti að vera Atli Jamil Ásgeirsson. Fyrrum sigurvegari hér, ég held að hann sé einn af þeim sem er með 2 sigra hérna. Myndist á þetta hann, þetta eru Skúli og Þór Þormar sem eru með 2, Atli Jamil sömuleiðis með 2 sigra hér. Já. Er ég nokkuð vissum. Allavega einn sem ég man eftir. Nei, svo vinnurinn hérna var það ekki bara hreinlega í fyrra eða hitt í fyrra. Það er einn nýlegur sigur hérna þegar þetta var lokakeppni. Það var í hitt í fyrra held ég á Raptornum á þessum bíl. Já. Þannig að hann er með 2 sigra hérna. Fyrri var á Thunderbolt 2000 og held ég 17 frekar en 18. En sjáum hvað hann gerir, hvort hann komist inn og gefið drullupollin allavega. Lítur að vera. Það var allan að byrjunin. Já. Jú, fer greitt við þetta. Já. Raptorinn, við höfum nú talað það í allt sumar, Sævar, virkilega skemmtilegur bíl á að horfa. Já, hann er svona... Hann er bara öðruvísi, hann er lítill og aðrar hreyfingar í honum fyrir vikið. Það er eitthvað, hann er eins og sokkskál einhvern veginn í brekkunni. Já, mjög lágur þyngdarpunktur sem að límir hann bara einhvern veginn við jörðina. Og Atli Jamil auðvitað líka frábær ökumaður, en þetta hefur verið vandamálið í allt sumar. Þetta hefur verið ákveðið vandamál hjá þeim. Og þeir bara komast ekki fyrir þetta því að þetta er búið að vera svona, eins og ég segi, í allt sumar. Já. Eitthvað sem á löngu að vera búið að koma fyrir. En Atli fær -10 fyrir stoppið og svo bara klárar hann þetta á 350 stigum. Já. Og ég held að hann fellst í hvora stigun í endanliðið þarna. Sýnist það að hafa sloppið. Nefnum hann hafi skotið það niður með grjóti kannski eða eitthvað. Það sýnist að standa báðar þarna. Ég held að þetta verið 350 -10 fyrir stoppið. Og það er þá 340 stig sem hann á að fá hér.
En Atli Jamil, hann fagnar þessu vel. Ef ég man rétt þá keyrir hann undir merkjum Bílaklúbbs Akureyrar, þá hann sé nú ekki Akureyringur, Mosfellingur. Og þá var bara Bjarni Þór strax kominn af stað á Olsen. Og hann þarf eitthvað að bæta fyrir fyrstu brautina. Já, þar satt hann á kviðnum í 100 stiga hliðinu. Já. Bjarni Þór sigursælasti ökumaðurinn í torfærinu á þessu tímabili með 2 sigra. Það hafa verið 4 mismunandi sigurvegarar í 4 Íslandsmótunum, en Bjarni Þór er svo búinn að vinna fyrra bikarmótið. Seinni umferðin í bikarmótinu fer svo fram 31. ágúst og verður á sjálfsögðu í beinni hér á Stöð 2 Sport. Þetta er Bjarni Þór að gera vel, refsilaus hingað til. Bjarni Þór að setja sig í stellingar hér fyrir loka barðið og já, aðeins upp á hliðina en sleppur með þetta. Svo getur hann bara tekið sveginn hérna, það er öruggasta leiðin. Það virðist vera sko. Þetta virðast vera 350, nei, -10 í endarlið. Okay. 340, en það er bara príði skott. Já, það er, já, hvað? Ef hann er 340, hvað var hann með? 20? Í eitthvað svoleiðis, hvað má ég sjá? Ég get staðfest það. Sára lítið eitthvað. Hann var með 50, þannig að hann er þá með 390 stig hérna. Já. Þannig að þá er það liðsfélaginn, þeir eru hlið við hlið í rásröð, Olsen Racing liðið. Guðlaugur Sindri Helgason á Olsen. Það er Bjarni Þór sem er á Olsen. Olsen, maður segir það náttúrulega ekki á undan. Já, þeir þetta er þurfa eiginlega náttúrulega að skipta. Ég heyrði náttúrulega yndislegan brandara frá honum Valdimar keppnistjóra. Já. Að þú veist náttúrulega af hverju Guðlaugur Sindri er ekki búinn að vinna. En Bjarni Þór er búinn að vinna tvisvar. Þú vinnur aldrei þegar þú segir Olsen, þú vinnur þegar þú segir Olsen. Já, það er náttúrulega þannig. Þú átt alltaf eitt spil eftir þegar þú segir Olsen. Spáði því, Gulli klúðraði þessu. Já, bara hann fattaði það það er Guðlaugur Sindri sem er í braut núna. Með alla þessa reynslu. Já. Þetta er amatörist á honum. Já. Að skýra bílinn Olsen og leyfa Bjarni Þór að vera Olsen. Já. En sjáum hvað Guðlaugur gerir hérna. Það er nú ennþá eitthvað reykjarmerki. Er þetta ekki sjálfskiptinga bara að Jó, ég held að það. Ég heyrði einmitt af einhverju hitavandamáli hjá honum, en spáði hvort að það sé með sjálfskiptinguna að gera. Já, hann er alveg að taka vel á þarna, snerti stikkuna þarna. Það er spurning, Þór fékk refsingu þarna fyrir að snerta hann og þó hann snerti hann á leiðinni niður í rauninni. Hann var komin í gegnum hliðið, en þetta er náttúrulega þegar þetta er viðsnúningslið þá held ég að skipta nú ekki máli hvernig þú snertir hana. Nei. Þetta er -20 á Guðlaugur Sindra. Og svo bara alla leið. Þessi braut orðin ekkert vandamál fyrir þessa kappa. Guðlaugur Sindri að gera þetta virkilega vel hérna 350 fyrir lengd og ég held bara 20 í refsingu. Hann snerti ekkert í endarliði. Mögulega rétt snert hann þessa rauð þarna, ég er ekki viss þó. Já, glæsilegt hjá Guðlaugur Sindra. Þannig að hann er alveg í toppslagnum hérna. Guðlaugur Sindri skoraði 210 á fyrstu brautinni, er þá alveg komið með rúmlega 500 stig eftir 2 brautir. Já, það er, víst. Hann er allavega, hann er í samtalinu. Það er ekki, já, hann er svona í samtalinu alveg, þannig að. Daniel Ingi Danielsson að koma sér í stellingar. Daniel Ingi búinn að keppa í flestum keppnum í ár. Það var faðir hans sem við sjáum á hliðalínuna þarna, stendur hægra megin í mynd, sem að keppti, var það ekki bara á Hellur hreinlega? Nei, það var ekki líka í Stangarhillum sem að, það var Hellu og Stangarhill. Já. Sem að Daniel eldri keppti, Daniel Gunnar Ingimundarson. En þetta er nýsmíðaður bíll í rauninni, þó að þetta sé tæknilega endursmíði á Green Thunder, en já, það er rétt hérna smá hluti af veltibúrinu sem er þá samið, að búið að lækka bílinn gríðarlega og breyta öllum stífum. Og komið ný vél held ég líka. Jú, ný vél og þetta er svona. Nei. Daniel Ingi Danielsson, hann komst ekki einu sinni svo langt að fara á kviðinn, það var bara framhásingin. Svo þarf að passa að fara ekki alla leið í drulluna og svo þarf bara að hafa framhásinginu svo svakalega neðarlega þarna. Er snjótan á honum? Það gæti verið. -40 fyrir bakkið. Já, hann er bara, hann reytir upp öllu þarna. Já. Það gæti verið vesinn í þúfunum hérna í nálægt endanum.
Það ekki alveg rétt stefna hérna, en nei, og upp á afturhjólinn. Og keyrir bara í burtu, búin að snúa bílnum á afturöxlinum. Jæ. Þetta svona... Daniel stóð sig ágætlega í fyrstu brautinni, fekk 190 stig þar, en fær ekki mikið úr krafsinu hér. Nei, svolítið mikið að refsingum í þessu, sko. En þú sér það, veist, eins og Bjarnþór, veist, hann fekk hvað, 340 stig, hann komin í 13. sæti, sko. Já. Veist, með ekkert út úr fyrstu brautinni, sko. Þannig að... En þá voru það göttubílarnir. Já, sérútbúni göttubílaflokkurinn, það Járnkallinn sem fer fyrst, Sævar Páll Stefánsson. Eðal Suzuki jeppi hér, bíl sem að hét Úlfurinn þegar hann kom fyrst í torfæruna. Já, kom hann ekki fyrst bara 2019 eða 20? Jú. Hann búinn að vera í svolítinn tíma. Já. Hann var svo keyptur hingað norður fyrir tímabili núna. Keypti eina keppni á Hellu, það var þó ekki Sævar að keyra hann þá. Sævar núna búinn að kaupa hann og verður gaman að fylgjast með honum í næstu keppnum. Þeir eru að móka upp stikunum eftir Já, Banna yngri. Hann tók þar enn sem margar, þannig að þetta tekur sinn tíma. Já, þetta hefst alltaf á endanum. En Sævar Páll leiddi sérútbúna göttubílaflokkinn eftir fyrstu braut aðeins með 90 stig. Svo var það Helgi Heiðar með 30 stig, Finnur Barðarsson með 20, en bæði Brynjar Jökull og Bjarki Reynisson með 0 stig. Þannig að hérna snýst þetta meira að vera ekkert að taka mikið af stigum og bara svona skora þetta rétt rúmlega 100 stig í braut. Já. Ég hugsa þeir verða að fara vel hratt hérna yfir drullupittin. Nei, er það sjálfskiptingin? Nei, ok. Það er bara alvöru hamagangur hjá Sævari hérna. Hann ætlar ekki að stranda í pollinum. Nei, og svo bara standa hann hérna og upp á... Já. Heyrðu, það er alvöru til, hann er að keyra þetta bara eins og tímabraut hérna. Nei. Hann þarf greinilega að vera í... Sævar Páll. Hann er svo mikið í lágadrifinu að það er bara... Hann bakkar ekki lengra, var hann hættur, takaðir bakki með þetta. Þetta var ansi mikið kaos þarna hjá Sævari. En var það ekki refsilaust? Ég held það, jú, en hann tekur nú stikuna þarna í fyrsta hliðinu, held ég. Jú. En annars bara prýðis vel gert hjá Sævari, held ég. Já. Sjáum þetta hérna aftur, ég held að hann takir auðstikuna hérna, já, alveg á -20 og svo bara stendur hana. Blýstanda hræðið í þetta alveg. Það er göttubílaflokkurinn sem er að gefa okkur mestu tilþrifið hér. Já. Þetta er alveg svakalegt. Sævar eins og ég segi leiddi og var náttúrulega með bara gott forskot, var með 60 stiga forskot. Já. Sem að er 100%, rúmlega 100% fleiri stig heldur maðurinn í öðru sæti. Já. Og það var einmitt þessi maður hér, Helgi Heiðar Jóhannesson. Drekkið hans fyrsta keppni, ég fór mér rangt mál þar. En svo skils mér allavega. Sjáum hvort hann komist yfir. Okkar helsta ákeppni fyrir þessa braut var í þessari braut var þessi drullupittur þarna sem... Já, fyrir allavega sérútbúnu göttubílana, sko, en nei, þetta virðist nú ekki vera, býttu ég ætla ekki að klára. Nei, býttu bara með það sem þú var. En þetta er nú bílun í bílnum, þetta er ekki að hann sé fastur. Nei, hann er nú ekki búinn að festa sig neitt, en... Nei, það er bara ekkert afl til að snúa hjólunum. Mótorinn nær að snúast í hægagangi, það þarf að segja ekki átaki, en það er ekki næg orka til að snúa hjólunum. Þá verður þetta ný áskorun fyrir gröfurnar að fara að pikka hann upp úr drullunni. Já. En hann getur bakkað. Hann getur bakkað. Þannig að allavega hann getur bakkað inn í pitt, en hans tilraun í þessari braut er lokið.
Já. Ok. Þetta örugglega góð 20 stig. Nei. Eitthvað svoleiðis, já, ef það nær því, við býðum að sjá hvað dómararnir segja. Já. Sævar Páll skoraði 70, þannig að hann hefur fengið þarna, hvað, sennilega 110 mínus 40. Já. En hvað gerir Brynjar Jökull? Brynjar leiðir Íslandsmótið, með 0 stig í þessari keppni. Eins og ég segi, eina sem hann má ekki gera að lenda í síðasta sæti. Allt annað tryggir honum Íslandsmeistaratitil, hans, náttúrulega fyrsti titill á, nánast fyrsta ári. Keppt hann eitthvað aðeins í fyrra, jú? Nei, það? Nei, ég man það ekki. Nei, ég held ekki. Allavega ekki á þessum bíl. Nei. Já, bara yfirvegaður hérna. Mínus 20 á stikunni þarna, allt í góðu. Svo bara standa hann hérna upp, þetta hann að gera vel. Og upp fyrir hérna, já. Þetta mjög vel gert hjá Brynjari. Svo bara verður hann að passa sig, ég hreinlega myndi bara hætta hér. Mínus 40 fyrir bakkið. Hann hendi í alvöru bakk. Já, en það bara vandamálið, hann að fara að komast eitthvað síðan aftur mínus 40. Já. Æ. Og þetta svolítið vandamálið hjá Brynjari. Og þarna situr hann fastur og við að festa sig þarna tók hann 80 stig í mínus í staðinn fyrir að hætta bara þarna niðri. Já, á örskömmum tíma. Já, ég meina hann græðir hvað, 20-30 stig fyrir lengdina og að príla þetta en tapaði 80 við að græða þessi 20 eða 30. Já. Og þetta svolítið búið að vera vandamálið. Þetta var vandamálið hjá honum á Blönduósi líka. Það vantar, þú veist, Jónas Freyr vinnur á Blönduósi á ruddanum bara við að keyra þetta sniðugt. Já, taktískt. Já. Í rauninni bara. Já. Og hér, ég býði spenntur að sjá hvaða stig Brynjar fær. Já, hann var með 0 fyrir þessa braut. Já, hann fær 30 stig hér. Já. Þetta bara alveg dýrkeypt fyrir hann eins og ég segi. Já. Hann má gera allt annað en að vera í síðasta sæti, en það stefnir bara í hann verði hér í síðasta sæti eftir 2 brautir. Vissulega á Bjarki Reynisson eftir að fara, en Bjarki þarf bara að skora 30 stigum meira og þá verður hann komin upp fyrir. Já, Finnur verður svo sem líka að skora 10 stig. Jú. Finnur Barðarsson hér, hann skoraði bara 20 í fyrstu brautinni. Svo lengi sem hann skorar 20 hér, þá var hann allavega komin upp fyrir Brynjar. En þetta kjörið tækifæri núna fyrir Finn. Gerði þetta taktíst, en hann svo sem gerði líka taktíst mistök í fyrstu brautinni, var að taka of margar stikur fyrir of lítil velun fyrir þær stikur í rauninni. Já, þetta svolítið svona, en það eins og þeir séu ekkert endilega að fylgjast með þessu, sko. Nei, það eins og þetta var að Blönduósi virtist Jónas Freyr vera sá eini sem var eitthvað að pæla í stigunum í rauninni. Hinnir eru meira svona eins og nýliðarnir í sérubúnaflokknum, bara að reyna að keyra langt. Leika sér bara. Já. En þegar það verið að berast titil, þá myndi ég nú allavega svona í lokakeppni aðeins fara að pæla í stigunum. Þetta vel gert að finna hingað til, refsilaus. Kemst hann hérna upp? Nei, gerir það ekki og bara fer á toppinn. Finnur náttúrulega alveg langt komin líka í veltukongakeppninni, sko. Já, hann er með í þeim leik. Já, ég hef sérstaklega hann heldur þessu áfram. Já. En þetta held ég að verði þannig að þetta bara rúmlega 100 stig. Þetta besta skor í brautinni hingað til. Svona á að gera þetta. Jep. Hljómar kannski ekkert mjög vel þegar bíllinn á toppnum, en þú veist hvað ég meina. Já. Ég held að 100 stigin hliðin sé þetta þarna sem einum neðar, þetta hlið... Þetta? Nei, einum neðar held ég. Fer of langt hérna til vinstri. Já. En, Sævar Páll leiðir, hann með 160 stig, Finnur ekki að fara að ná honum núna, en að minnka bílið alveg vel. Við tölum mikið það, Sævar, á Blönduósi að hvað þeir eru að skora fá stig í þessum flokki og það alveg að halda áfram hérna. Þeir eru ekki að komast í topp 20. Nei. Þetta alveg stórmagnað. Það alveg magnað, sko. Það hefur ekki verið í neinni keppni eða það? Nei, kannski eitthvað í svona 20. sæti eða eitthvað, þegar það eru kannski bara 22 eða eitthvað í hinnum flokknum. Já. En alveg runni magnað með að við höfum alveg séð þessa bíla vinna. Ég meina það gerist hér vissulega fyrir 25 árum síðan, en árið 1999 vann Ásgeir Jamil Allansson, faðir Atla Jamils, á bara villisbíl á skófludekkjum. Hann vann yfir heildina, vann Einar Gunnlaugs og Gísla Gunnar Jónsson og alla hans að kalla. Já.
við erum sko stjarnfræðilega langt frá því að það sé að fara að gerast árið 2024. Já. Þessar græjur sem að berast á toppnum eru bara allt of góðar og náttúrulega brautirnar orðnar miklu þyngri heldur en voru í kringum aldamót út af því að græjurnar orðnar svo góðar. Já, það verður náttúrulega að fylgja að það er ekki bara laga bílana, það verður að laga brautirnar líka ekki. Sko það kannski ekki þannig stórkostlegu munur á brautum. Það voru nú alveg krefjandi, 90 og eitthvað og... Já, en það var yfirleitt kannski 1 eða 2 sem voru krefjandi. Já. Síðan voru 6 brautir sem var bara, þú gast bara keyrt í gegn. Já. Það er aðalega það, hvernig núna í torfærunni í dag fyrsta brautin bara alveg jafn erfið og síðasta brautin. Já. Og enda á það að vera þannig að rásröðin í rauninni, þú átt ekki að vera heppinn með rásröður. Nei. Þú veist, út af ef þú ert að ræsa fyrstur í fyrstu braut í gamla daga var það svakalega gott því að hún var yfirleitt svo auðveld. Já. Núna er það bara, eins og ég segja, þetta á að róterast bara... Það er ekki sama sem ekki þar, sko. Nei. Bjarki Reynisson, hann var að sjálfsögðu að grilla hér í gær, eins og honum einum við lagið. Já. Mætir alltaf með heilan skrokk og róterar því á grillinu. Já. Það er þægilegt að maður er að rækta þetta sjálfur. Einfalt að grípa inn á rollu með. Já. En á eftir Finni Bárða þá kemur Bjarki Reynisson og Bjarki Reynisson er síðasti bíll í þessa braut. Og þá kemur smá hátíðislega fyrir þriðju brautina. Fyrsta brautin er Skógabrabrautin og síðasta braut er svo blikk og tæknibrautin. Jæja, hann var búið að setja klettinn á hjólinn. Já. Og maður sjá er búið að gefa honum einhver stig. Já, heldur betur, hann fékk 130 stig fyrir þessa tilraun sína. Já. Þannig að nú er hann bara 10 stigum á eftir fyrsta setinu. Já. Þannig að nái hann þeim 10 stigum og Brynjar Jökull heldur áfram að skora 0 til 30 stig í brautunum. Að þá er Finnur Bárðarson bara í góðum málum að ná sigri. Já. Eða ná þar að segja Íslandsmeistaratitli. Já. Því að ef að Bjarki Reynisson hér fær 40 stig eða meira, þá verður Brynjar Jökull í síðasta setinu og þá verður Finnur bara að standa við sinn enda á loforðinu og vinna. Já. En Finnur kominn upp í annað setið, 10 stigum frá fyrsta setinu. Hann verður að vinna. Já, Finnur verður að vinna. Já. Og Brynjar verður að vera í síðasta setið til að Finnur verði meistari. Já, ok. Öll önnur scenaríu því að Brynjar Jökull verði meistari. Já. Því að það eru bara 5 bílar í flokknum, það fást 10 stig fyrir 5. setið og bílið á þeim er 9 stig. Já. Held ég. En væri náttúrulega miklu minna hefði Finnur ekki gert þessi stór mistök í lokabrautinni á Blönduósi. Já. Þegar hann reynir við lokabarði í staðinn fyrir að gera eins og Jónas Freyr að keyra bara út úr þessu. Út að sérstaklega, hann fór á eftir Jónasi Freyr þannig að hann vissi að hann myndi bara gera nákvæmlega sama myndan vinna. Já. Gerði það ekki, ákvað að reyna við lokabarði, fekk -80 við það og misti sigurinn og þá náttúrulega minnkuðu líkur hans á Íslandsmeistaratitli umtalsvert. Já. Því að hefði hann unnið þar að þá náttúrulega hefði hann grætt auka 3 stig. Já. Þá væri leikurinn allt öðru sem núna, þá þyrfti Brynjar sennilega að vera í 3. sæti eitthvað svoleiðis. Það er alltaf gaman að fara í ef og hefði leikina hér. Já. En brautin klár fyrir Bjarka Reynisson, loka bílinn hér í VP Fuel brautina. Eins og við talaðum áðan, Bjarki búinn að keppa í 23. árið hans í torfærunni, fyrir árið 2001. Hann ætla bara miðjuna þessu liði, skýst aðeins til vinstri og -20 á hvítustikunni, svo er spurning hvort hann komist upp hérna, vegginn hérna. Nei, hann er að því reisa sig aðeins upp þarna, bjarga sér þó frá veltunni, en þetta ætti þá að vera 130 -20. Hann getur bakkað. Jú, hann gerir það. Já, það... Ef ég var í liðstjóri Bjarka myndi ég að segja honum að gera það ekki. Já. Bjarki hefur samt, veist, hann er svo stór vél í þessu bíl, sko, hann á alveg að klára þessa braut. Hann gæti gert það með góðu tilhlaupi, en hann snert hann ekki stikurinn þarna líka, þannig að hann er 80 í mínus.
Ég held að þetta sé að fara að hjálpa Brynjar Jökli ansi mikið. Tala nú ekki að Bjarki ætlar að bakka aftur hér, nei, gerir það ekki. En kemst hann lengra en Brynjar Jökull gerði á klaka. Já, komin upp stallinn þarna allavega, en kemst hann upp fyrir rauðstíkuna þarna. Verður að fá betra tillöp í þetta, held ég. Hann ekki með það mikið grip í þessum dekkjum neini og fer aftur fyrir sig. En endar þó bara hjólunum og getur bara bakkað í burtu. Ekki vandamálið. Það þarf að rúlla þessu líka aðeins. Já, það verður að gera það. Hrista þessu upp í þessu. Já, bíllinn náttúrulega hefur bara setið inn í hlöðu núna í mörg ár. Já. Þannig að það þarf aðeins að hrista þetta til. En gaman allavega að hann að virka vel hjá Bjarka. Það óvænt að segja það. En þetta verða nú ekki mörg stig sem að fær hérna. Ég held að þetta verði tæplega 100. Já. Og þó, gæti nú verið svona það bil 100 stig. Við bíðum að sjá hvað dómararnir segja. En þetta allavega nógu mörg held ég til að Brynjar Jökull verði í síðasta settinu. Léttur hringur þarna tilbaka. Nú, þá smá hádegisliði, kannski rúllum létt yfir stöðuna, yfir heildina. Eða í sérubúnaflokknum hérna. Áður við förum í smá pásu. Og það Finnur Aðalbjörnsson sem að leiðir Skúli Kristjáns annar, Þór Þormar þriðji. Og svo verðum við mættir aftur hér bara eftir örskamma stund. Hvað ætli þetta verði? Hálftíma, 40 mínúna hlið, eitthvað svoleiðis? Já, eitthvað svoleiðis, það nú svona algengt. Við verðum mættir allan í tækatíð fyrir fyrsta bíl í þriðju brautina og sjáumst við þá. Þangað til næst. Bless.
Jæja, þá er þetta alltaf að fara af stað aftur og er það Ingi Már Björnsson sem ætlar að fara fyrstur hjá okkur í mótulbrautina. Það er mótultorfaran og mótulbrautin. Það dugar ekkert minna hér á Akureyri. Það er allt mótul. Það er bara svoleiðis. Starfsfólk að koma sér á sína staði og já, það er Ingi Már sem er fyrstur sem þýðir að Ingvar Jóhannesson sem er að berjast titil, hann er annar í þessa braut og við skulum þá kannski áður en að Ingi Már fer af stað að sjá brautateikningu af þessari þriðju braut og sjá svona hvernig landið liggur því að þessar brautir eiga bara eftir að vera meira og meira krefjandi, getur sagt ykkur. Já, það er örugglega ekkert eftir að slaka á hérna eitthvað sko. Nei, nú förum við hérna vinstra megin í brekkuna og þetta er aftur komið svolítið svona upp og niður dæmi. Já. 100 stiga hliðið þarna bara þegar þú ert komin upp fyrsta bara þarna í veginum, svo er 150 stiga hliðið þú ferð upp næsta stall eftir veginn, svo verður að taka lykkju þarna til vinstri, koma aftur niður á veginn, keyra veginn upp þarna til hægri séð frá okkur og þar loksins er 300 stiga hliðið þar uppi. Þannig að þar sem að stendur 150, það er verið að tala um hliðið vinstra megin við það. 200 stiga hliðið er þarna uppi vinstra megin. Já. Og aftur, þetta er náttúrulega drónamynd, maður átt að segja ekkert á hallanum þarna, þú veist, eins og bara upp að 300 stiga hliðinu. Er þetta þverhníft eða er þetta bara brekka? Hvernig, það er nú kannski gráa línan þarna, hún var ekki alveg að sýna rétta aksturs. Þar sem hliðin eru sko. Akkurat. Þannig að það verður nú bara fróðlegt að sjá hvernig er að komast í gegnum 100 stiga hliðið sko. Já. Þetta gæti ekki verið góð braut fyrir Ingvar að fara að snemma í. Ingvar Jóhannesson situr í 5. sæti, hann er að berjast titilinn við Þór Þormar. Hann er annar í þessu braut, hann er bara á eftir Inga Má. Já. Þannig ef Ingi Már stoppar í fyrsta barðið þá er það alls ekki það sem að Ingvar vill sjá. Nei. Þeir eru sveitungar og geta pælt í þessu saman. Hvað er rétta sporið? Það er að sjálfsögðu byrjað að rigna á okkur. Það er sumarið 2024, það skal rigna alla daga. Það verður ekki slegið af því. Það er búið að græja nýja úlpu fyrir ræsirinn. Já. Ekki veitir af. Nei. Komið rok og rigning líka bara. Þetta er, þær hafa allar verið keppnindar hérna hjá okkur Sævar, að við segjum alltaf að það er nú gott að vera bara heim í stofu og horfa á þessa keppni. Við sittum hérna reyndar inni í blíðunni. Inni í blíðunni. Hjá okkur eru bara góðar 24 gráður. Já, alveg bara vel fínar. Og bara rigning og stökustað hjá okkur. En starfsfólk þá að koma sér á sína staði, gröfurnar sömuleiðis að koma sér á sína staði og Ingi Már klár í mótulbrautina, fylgjumst með. Hann er bara slatti vegalengd frá Rásmark í fyrsta hlið. Já, þetta er alveg hérna hinum megin, nú fara þær hérna vinstra megin í brekkuna. Búin að vera hægra megin hann í fyrstu 2 brautunum. Það er engin tímabraut í dag, þetta er allt þessar klassísku torfærubrautir. Já. Jú, þetta er alvöru brekka þarna, en svo sem ekki alvöru stallur. Mér sýndist hann þá taka stikk og þarna. Nei, þetta er í vinstri, vinstri og lúpa hérna. Þetta er nú ekkert. Ég hugsa að Ingvar sem að horfa á þetta og hugsa alveg gott í glóðurinnar að allavega 200 stiga hliðið er þægilegt. Svo er þetta svolítið lúmsk beygja. Hérna getur fjórhjólastýrið hjálpað hjá Guðmundi Elíasinni og Gesti á Draumnum. Svo er það vinstri beygja upp sporið þarna sem við sjáum spori í grasinu. Og hérna upp. Og nei, ég var að fara að segja að þarna eru 350 stigin. Það er mjög laust í þessu, hann getur reynt aftur og mér sýnist hann ætla að gera það. Já. Bakkið kostar hann 40 stig en hann græðir 130 stig ef hann fer alla leið. Hann er bara með 220 fyrir lengt eins og staðan er núna. Eða 240 mögulega. En þá fer hann aftur fyrir sig. Bakkir, finnur bakkirinn sigur og nú má hann ekki reyna aftur. Þú mátt bara fá 2 tilraunir við hverja hindrun. Þannig að þá kostaði bakkið 40 en já, ég ætla að ræna orðum úr munni þínum og segja að þetta er alveg fært. Þetta er fært en þetta er samt alveg, já. Þú þarft aflið í þetta til að byggja upp hraðan á stuttum tíma og vandamálið er, hvað hann er tæpur að fara aftur fyrir sig þarna. En vandamálið er að þú þarft náttúrulega afl til að gera það, þú hefur ekki tilhlaup. Nei, þú þarft svo mikla hraðabreytingu strax, sko. Ingvar Jóhannesson, hann er ekki með þetta ofurafl. Hann er með eitthvað svona 600-700 hestöfl. Hann er með eitthvað, rétt rúm 600 hestöfl pluss nýtró, þannig að hann er, þú veist, hann er með, það er bara hann og
sennilega Andri sem eru með minnsta mótor, eða sérst, Andri er náttúrulega með minnsta mótorinn, en Já, en í svona hestöflum en svona hestöflum talið þá... Andri er náttúrulega með aflgjafar með turbínu. Já, þannig að þetta er verkefni. Já, Ingvar bara, hann verður að gefa inn fyrr heldur en aðrir. Síðan sjáum við ökumenn eins og Finn og Þór og Skúla sem eru bara með þessi orkubú undir húddinu. Já. Og fyrir vingið geta þeir gefið í bara þegar þeir eru komnir að brekkunni. En þarna náttúrulega getur þau bara gefið í þegar þú ert komin að brekkunni því það er ekki til þess, þú ert að taka beygju. Þetta er bara vegurinn, sko. Já. Þannig að þetta gæti orðið Ingvar að falli hér og fara hann ekki alla leið þarna, þá eru þetta, já, er hann bara að fara að skora einhver 230-40 stig. Það er spurning hvað Ingi Már fær hérna. Ingi Már fær bara 150 stig. Já. Hann hefur fengið þarna, nú hvað, hann hefur þá snert eitthvað stigur. Hann hefur vantarlega verið að fá rúm 200 stig fyrir lengd, en er þá að fá rúm 50 í mínus. Já. Það eru vantarlega að fá eitthvað 80 mínus, allan á 40 á bakkinu og mögulega 1 stig á 40. Já, við náttúrulega sjáum ekki fyrsta hliðið. Við þurfum að sjá þá á hrindi myndavélinn núna. Það er Ingvar fyrir fyrsta hlið. Já. Þetta þarna er stika, jú, þessi hvíta, það er mínus 40 þarna, jú. Já. Þannig að það hafi verið 230 mínus 80 á Inga Má. Og Ingvar nú þegar komið með mínus 40, en komin í gegnum 200 stiga hliðið. En svo er svo löng vegalengd frá 200 stiga hliðinu að 250 stiga hliðinu. Því 250 stiga hliðið er í loka hliðið. Þegar þú fer með framhjólinn í gegnum loka hliðið færið 250 fyrir lengd. Það er ekki fyrir afturhjólinu eru komin í gegn sem þú fær 300 og svo 350 fullt af húsið færðu fyrir að keyra bílinn til burtu frá endahliðinu. Hvernig ætlar Ingvar í þetta? Þetta er í rauninni bara brekka, það er ekki þetta típiska barð í endan. En vel brött. Já, og laus. Og holótt. Og krefjandi. Ingvar Jóhannesson, 350 fyrir lengd, fær vissulega sennilega 10 í endahliði líka. Já. En þarna sjáuð þið, Ingvar, hann er sáttur með þetta, hann veit hvað þýðingu þetta hefur, hann heldur áfram að setja pressuna á Þór Þormar. Frábært. Andri Már Sveinsson er næstur í brautina á kúrekanum. Já. Við bíðum eftir stigum á Víkinginn. En þetta ættu að vera að mínu mati 310, mögulega 300 ef hann snerti stikuna hann í endalega. Hann fær 300, fær Ingvar Jóhannesson, 50 í mínus, það er 40 á fyrstu stikunni og svo 10 í endaliði. Þá er það Andri Már Sveinsson næstur í braut. Hinn litli mótorinn. Já, en með turbínu. Já, þetta er samt ekkert lítið, sko. En... Já, og er hérna með nýdrófi og öllu er þetta nú eitthvað vel yfir 700 hestöfl, sjáum hvað Andri gerir. Það er aftur hvíta stikan eftir miðjan bíl, það eru mínus 40. Já, þetta gerir hann vel. Komin í 200 stiginn fyrir lengd. Ég er að koma hálf skakkur hérna niður. Já, hann er bara hættan á að fara hérna fram að veginum, sko. Já, og þá ertu komin í svo laust efni að þú ferð bara allavega niður, eins og ég held að Andri sé að fara að sína fyrir okkur hérna. Sjáum hvað er laust í þessu. Þetta er annað bakk. Já. Þetta er ekki góðar fréttir fyrir Andra Má. Hann er þá komið með 80 í mínus hér. En fara hann allavega á 350, þá er það allavega betra en Ingi Már. Og nei, hann reisir sig upp að aftan rétt eins og Ingi Már. Já. Og því meira sem þeir gera þetta ökumennirnir er að koma hólur í þetta því óstöður verður brekkan. Missi momentið svona. Já. Slæra af hann að... Já, svona meðbyrinn fer allur úr þessu. Ætlar hann aftur eða? Já, ætli það ekki, mínus 40 fyrir bakkið. Nei. Hann ætlar ekki aftur. Búinn að veifa til dómara. Já. Þetta er þá bara eitthvað rúm 200 stig fyrir lengdina, eitthvað 230 myndi ég að halda. Já, er hann bara í þessum 150? Já. 60 stigum eitthvað? Já, ætla hann verði ekki bara með 150 rétt eins og Ingi Már Björnsson. Já. Og þetta er náttúrulega frábæra fréttir fyrir Ingvar Jóhannesson. Það er búið að leiðrétta stiginn hans, hann fékk 310, hann snert ekki stig í endahliði. Nei, ok. Þannig hann er með 910 alls. Finnur Aðalbjörnsson var efstur fyrir þessa braut með 700 stig, þannig að Finnur þar nú bara 210 til að jafna Ingvar, en
góðu fréttina fyrir Ingvar að þetta náttúrulega minnkar líkurnar svakalega og hann sé eitthvað að fara dett út úr topp 10. Núna hann að fara að stimpla sig bara vel inn í topp 5. Í raun alveg sama hvað Þór Þormar gerir. Þú veist, náttúrulega Ingvar aðalega bara að hugsa það að detti ekki út úr topp 10. Hann þarf bara að hanga inni, sko. Já. Honum alveg sama þó að Þór sé á undan eftir sér. Það bara hann sé í, topp 9 réttara sagt. 10. seti dugar Ingvar ekki. Nei. Jæja. Ívar Guðmunds, hann tekur hvítustukkuna líka, -40 á mjallhvítinni. Ívar þarna í... Nei. Býttu nú við þarna. Bilaði nú eitthvað. Það enn önnur bilaður drifbúnaður. Tók ekki alveg eftir því. Nei, bakkaðu drengur. Og svo gefur hann í hérna í staðinn fyrir að... Nei. Ívar. Hann var hættur í brautinni og sjáuði plastkassan. Hann brotnaður. Hann brotinn. Það nú eins gott að fjóla röri út í rúmfón á í nýjan. Já, það þarf að fara í jusk og græja þessum að... Jusk og ná í henni. Alveg glæn í hann. En þú tókst eftir hvað hann rann vel niður á húttinu. Það út að það voru litlu hjólinn ofan hann. Hann náði ekki að stoppa hann. Ég segi það. Það bara, hann bara fór áfram. Fólk má bara þakka fyrir þess að þúfu þarna. Ég í rauninni, annars var hann komin niður í pitt bara á hjólunum. Við sjáum þarna, það eru lítil hjól ofan á kassanum á húttinu. Já, allir að fylgjast með. Já. Og svo lendir hann bara beint á þessum hjólum. Þess vegna rennur hann bara og rennur. Þetta það sem vorum að tala fyrir keppni. Þetta bara nákvæmlega það sem vorum að ræða Sævar og... Offroad hjólinn og plastkassanum. Það nú eins gott að ég er með sérfræðing hér í stúdíónu með mér til að ræða þessa hluti. Hún hefur verið lengi í bransanum. En þetta verður alvöru hausverkur að koma þessum bíl og þessari brekku. Ætlar að gera þetta ofanfrá, við sjáum að Valdimar mættur þarna. Ætlar að reyna að fá gröfu á veginn eða ætlar að reyna, út að þetta er svakalegu bratti þarna. Ég ætlaði bara að setja kross við hann. Heyrðu, það þarf að sækja lopapeysuna. Hann misti lopapeysun og allt maður. Var lopapeysan á loftræðsananum? Nei, örugglega á nítrókútnum. Já, það er svoleiðis. Já, halda hita á honum. Halda hita á nítrónu. Já. Jú, þeir ætla að reyna að gera þetta svona. Enda held ég að Hitachiinn ráða alveg við að lifta þessu, sko. Já. En við sjáum það eins og staðan er núna að ef allir sem að fara í brautina núna fá 350 stig, þá er Ingvar samt bara að fara niður í hvað, þá 5. sæti? 5. kannski, já. Nei, en ef það Finnur fyrir hann, Skúli með 350 fyrir hann, Þór með 350 stigum fer upp í, hann fer upp í 970. Já. Þetta er rauninni Guðlaugur Sindri er sá fyrsti sem myndi ekki fara upp fyrir hann. Guðlaugur Sindri myndi jafnan á 350. Þannig eins og við segja, hann myndi fara niður í þá hvað, 7. sæti eitthvað svo leiðis. Sem eru bara frábæra fréttir fyrir Ingvar. Þeir næla sér í mjallhvítina. Þessi bíl hét upprunnilega Frissi Fríski þegar Helgi Sjött mætti á honum fyrst 1997. Alveg byggður á sömu uppskrift og Draumurinn sem hét þá Nortec-drekinn. Þessi bílar kepptu nánast alveg óbreyttir í torfæruna alveg til bara 2015 í rauninni. Hvað, 2 Frissi og Nortec-drekinn. Já, og svo var Sibbi, já, hann hérna Sigurður, ég man nú ekki hvað svona hann er. Nei. Heimsbikarmeistari 1998 til að hafa það á hreinu. Já. Sigurður, já, ég man ekki hvað svona hann er. En einnig hérna á Akureyri, það var 3. bílinn. Og það voru nú sögusagnir að hann ætlaði að skrá sig til keppni núna. Hann mætti á bílasýninguna á bíladögum, sá bíl. Já, það er rétt. Hann var bara geymdur í sömu hlöðu og flugan var í áratugi. Já. Og ég skilst mér að hann sé bara nokkuð nálægt í að vera tilbúin í keppni sá bíl. Já. Þá væru þeir allir 3 mættir. Sigurður Arnar Jónsson. Sigurður Arnar Jónsson, já. En hann hefur ekkert keppt á þeim. Nei, sá bíl keppti síðast bara árið 2000 held ég. Já. Eitthvað svoleiðis, kannski eitthvað aðeins upp úr 2000 en já, það eru komin vel rúmlega 20 ár. Bara rétt eins og flugan. Flugan keppti síðast 2003-04 áður en hún mætti núna. Já. Það er ekkert þessi bíl verður að fara í spotta bara niður, sko. Það er engin plastkassi. Já, nákvæmlega, þetta er náttúrulega, þetta er búið spil. Þú sér það Ívar, hún dettur ekki í hug að horfa á þetta. Nei. bara, þetta er balalaust. Engin bali á húddinu. Þá held ég að þeir geti bara farið að græja rallycrossbílinn fyrir strákinn fyrir morgundaginn. Það er svoleiðis. Þetta er búið. Já. En Árni Steindór, hann er kominn í stellingar. Já, hann ætlar þarna upp. Já.
En Ívar fær ágætis klapp hérna. Já, já. Það eru reglífar komnar upp. Svona fyrir ykkur heim í stofu sem er ekki búin að átta sig á því hvort það sé rigning eða ekki, þá er þetta alltaf góðu mælikvarði. Ekki að við ætlum eitthvað að vera að teikja á því, en jú, það rignir. Það rignir. Já, það er svona, ég hugsa að við séum meira að tyggja á því heldur en til dæmis Brynjar Sjött sem er að lýsa á staðan. Já, já. Ég held að hann þurfi þess ekki jafn mikið. Nei, það er örugglega ekki minna neitt á það þarna. Sjáum við þyngdardreifingun í þessum bíl. Þegar lyfta honum upp sirka á miðjum bíl, þá fer hann, já, hann kastaði þessu í gegnum bílinn. Já, já. Var þetta lopapeysan góða? Glemt að loka bílstjórahurðinni þarna. Já, skrúa upp gluggan alltaf. En sjáum að þessi bíl er mun þyngri að framan en aftan og það eru það flestir torfærabílar. Þú vilt ekki hafa það í rauninni alveg 50-50 eins og þú vilt kannski kappakstursbíla. Nei. Því að þegar þú ert alltaf á leiðin upp í móti og ert að fara upp börð, þá í rauninni, já, meikar sens að hafa þyngra framan, þannig að hann vilja ekki jafn mikið fara aftur fyrir sig. Já, já. Hann svolítið sló á þessa pælingu, hann Magnús Sigurðsson á kuppnum, sko. Já, hann mætti á... Með Honda-mótorinn aftur í. Já, með bara 50-50 þyngdardreifingu. Já. Og virkaði, sko. Algjörlega, sett upp fjörunarkerfi vel og hann vann keppni einmitt hér á Akureyri. Já. Og en hann sýndi það líka bara með réttu fjörunarkerfi, en hann náttúrulega þurfti líka alltaf hraðan. Ef hann fór hægt í brekkurnar, þá vildi bílinn svolítið fara aftur fyrir sig. Já. En ef hann var með hraðan og fjörunarkerfi fekk að vinna, þá var þetta ekkert vandamál. Nei. Og það nú það sem hraðinn gerir, sérstaklega eins og við munum sjá það mjög vel í þessari braut, þegar að endabarðið þetta er bara svona brekka, vissulega mjög brött brekka, en það er ekki þetta stál. Nei. Og núna byrjar að koma hólur í þessa brekku, við sjáum 2 hólurnar hérna vinstra megin á skjánum. Já. Og þarna munum við sjá svo vel, eins og Þórþormar og Finn, sem hafa afli, þeir geta verið komnir á bara 50-60 km hraða þarna uppi. Já. Og kannski ekki alveg svo mikið, en mjög mikið hraða. Já. Og þá náttúrulega þessar hólur, þær fljúa bara undir bílinn, ekkert vandamál. En ef þú ert ekki með aflið til að byggja upp hraða, að þá ferðu onni í allar hólurnar og þá fer bílinn að reisa sig upp að framann. Það stampa og reisa sig og eitthvað svona, það verður bara vesen. Eins og við sáum hjá Inga Má og Andra Má. Já. Þannig að þetta snýst að hafa hraðan, þess vegna viltu hafa þetta afl, þú vilt hafa og yfir 1000 hestöfl í þessum torfærubílum. Ná hröðuninni í þetta, sko. Að þurfa ekki tilhlaup, heldur að geta náð hröðuninni bara á 5 metrum. Já. Og það er það sem gerist með þessum 1000 hestafla mótorum. En hvað gerir Árni Steindór Sveinsson? Það var nú í þessari brekku sem hann er að fara í núna sem hann velti kortdrengnum eftirminnilega. Já. Árið 2016 held ég, eða 15. Eitthvað álíka, sko, hann ætlaði bara ekki að hætta að velta. Já, hann rúllaði alveg niður á jafnsléttu, alveg efst úr brekkunni. Alveg niður í hringtorg, sko. Og í þeim hamagangi þá slitnaði inn bremsuslanga. Það var það eina held ég. Bognaði stýristjakku minni mig. Já, stýristjakku. Hann er að setjast á kviðinn hérna snemma í brautinni. Þetta er klaufalegt hjá Árna. Hann er náttúrulega nýlið í þessu. Má ekki gleyma því. Þarna vantar bara lítið meiri hraða. Og hann er bara að setja fastur þarna. Já. Leið og grafan var komið niður, þá fer hún upp aftur. Það er bara fullt að gera hjá þessari gröfu, sko. Og nú spurningum að hafa aðra þarna. Já, við gætum þurft að finna svona kerfi eins og við notaði... Þarna er önnur. Já, auðvitað er hún uppi. Auðvitað voru tvíbura Hitachiar þarna. Það er ekki að spyrja því hjá Bílaklubbi Akureyrar. Græja þetta á núllleitni. Ég vil sjá sko núna þegar að torfærinn er alltaf að vera stærri og stærri, að við fáum bara svona krana eins og við sjáum í Monaco kappaksturunum í formúlunni. Þá út af það náttúrulega þetta er allt inn í borg, þannig að þá geta þær ekki verið með traktor og til að fjarlæga tjónaða bíla. Þá eru þeir bara með eitthvað svona 20 risastóra krana. Já, bara byggingakrana bara. Já, byggingakrana sem að kofar alla brautina. Það var reynt í Hafnarfirði. Já, alveg rétt. Já, svona hugmyndin að því, sko, að vera með byggingakrana. Já. Og þá getur þú bara fiskað hann upp á braut og bara þess vegna hendur hann beint inn í pitt. Já, það var nánast það, sko, en alltaf var bara, sko, allavega þannig að út úr brautinni. Bara beint úr brekkunni og niður á einhverju jafnsléttu og þar tekur bara einhver við hræinu og áfram gakk, sko. Já, bara einhver skotbómiliftari bara inn í pitt. Já. Þetta gæti verið snuðið, þetta er náttúrulega mjög kostnaðarsamt og vesen, en... Já, við skorum á Finn að kaupa svona eins og 3 byggingakrana þarna. Það er þetta, þú mátt ekki segja svona því að þeir verða komnir á morgun. Já, það er það sem ég er að treysta á. Þeir eru alveg frábærir þarna fyrir norðan. Ekki að Finn eru ekkert að gera, hann keyrir þetta allt á fullu húsi hérna. Já, ég segi, hann tekur ekki eins og niður stökkuna. Hann hefur það miklar áhyggjur að því að keppnishald gangi hratt fyrir sig að hann snertir ekki á stökkunum. Það kemur ekki nálægt þeim. Ég held að það sé eina ástæða að við erum búin að fara þetta alltaf refsilaust. Já.
Og það líka nóg að gera hjá traktornum eða hvað þetta sem að fara með á inn í pit. Já, já. Því að leið og Mjallhvít verður komin að þá þarf hann að sækja einn Two Insane. Já. Nei, hann hlýtur nú að keyra í burtu. Já, hann nú bara fastur á kviðnum. Já. En það nú bara það lítið fastur á kviðnum, það liggur við að vera hægt að íta aftur á bak. Já, ætli það væri ekki bara einfaldar að reka skóplunum bara í framöndan á honum. Ég hugsa það sko, þessi bíll, þetta það góð smíði, ég hugsa að það sé bara einhver 1300-1400 kíló. Já, það verður ekkert mál. En sjáum hérna hvað þessi bíll líkist rauninni bara algjör klóni af Simba, eða réttar að sagt, Simbi klóni af þessum. Já, já. Þetta svolítið bara þessar tvær uppskriftir, það norski bíllinn og íslenski bíllinn. Já, já. Íslenski bíllinn kordrengurinn, bíll eins og útlæginn og fleiri. Við erum með 4-5 svoleiðis. Já. Og meira sem var normaðurinn farin að herma eftir því, því að hann var einn í Noregi svoleiðis og sjálfsögður búið að kaupa hann til landsins. Já, Gulli. Já. Sem að... Nema hann var breska útgáfan. Já, hann var með, út af einhverju millikassavesinni þá var stýrið hinum megin. Já. Ég held að það var ekki út af ökumaðurinn að breskur eða neitt svoleiðis, ég held að það var bara út af... Nei, hann var ekkert breskur eða? Nei, held ekki. Nei, ok, ég bara einhvern veginn ákvað það sko. Já, en kannski maðurinn sem smíðaði hann var breyti, ég veit ekki, en hann var allavega með hægrihandastýri. Já. En ég held að þeir séu að breyta því, þeir sem að keyptu hann. Já, það hefur verið að breyta því, víst. Og verður gaman að sjá þann bíl á næsta ári, ég held, hvað, var hann ekki að heita Rósin? Jú, alveg rétt. Rósin var það. Og svo eru fleiri og fleiri, Brynjar Sjött sem hér á Magnum á svæðinu, hann að smíða sig bíl, það allir að smíða sig bíla. Já. Og það líka skemmtilega þegar við fáum... Það verður einn nýr í Stangarhyl, sko. Já, þá kemur annar svona einn Two Insane bíl. Þá kemur næsti, Two Insane nr. 3. Já. Eitthvað. Hann byggður á sömu uppskrift og Two Insane og Simbi, bara lítur alveg eins út. Já. En þá það Grímur Helgusson, mættur í braut á Brjálu 2. Hann náði nú að klára braut nr. 2, já. Þannig að... Já, hann bara að gera þetta rétt, hann vissulega að taka svolítið af refsingum, en hann á að keyra til loka. Bara klára brautir. Það til þessi leikurinn gerður, skoraði... Nei, hann kláraði ekki aðra brautir, hann fekk bara 90 stig þar. Og bara 20 í fyrstu, hann bara með 110 stig eftir 2 brautir. Hann hefur mögulega farið út úr brautar. Hann hefur sennilega farið út úr brautar. Jú, svo bakkaði hann margótt líka á eitthvað. Passa sig að setjast ekki á kviðinn hérna. Grímur tók þó hvítustekun undir miðan bíl, -40 þar. Ótrúlegt afl í þessum bíl. Já. Og beygir radíusinn fáránlegur. Við sjáum þetta hérna sko. Þessi bíl smíðaður á Ljónsstöðum rétt eins og Simbi, hans Skúla. Ekki nóg með þeir smíðu heilu bílana þarna, það hver einasti millikassi í íslensku torfærunni kemur af Ljónsstöðum. Já, og út í Noregi orðið. Já, í rauninni, þeir eru byrjað að sjá ljósið þar loksins. Þeir eru fattir að fara út, held ég. Já. Vinstri beygja og svo upp Grímur. Þú hefur aflið, þarft rétta stefnu, það erfitt að stýra þessum bíl því að stýrið svo næmt. Við sjáum hann komin í fulla hægri beygju þarna þegar hann á að vera að fara beint. Já. Og þarna hefði í rauninni heldur ekki hraðan. Þetta að verða mjög lúmsk brekka þarna. Láttu samt bara vaði í þetta aftur. Já, farðu, ég myndi bakka eina bílinn til viðbót. Hann bakkar ekki nógu langt. Hann byrjar hann fara ennþá meira refsingu nema hann var búinn að veifa til dómara. Undir venjulegum kringumstæðum væri þetta refsing fyrir bakk því hann reynir aftur nema hann var búinn að veifa til dómara til hann væri lokið. Við sjáum það svo illa, við horfum alltaf aftan á þá. En ótrúlega græja þessi bíl og Grímur alltaf hann á betur og betur tökum á honum. Sjáum þetta hérna aftur. Hendir honum í hægri beygju og alveg... Já, og komin svo í þessa bara 90 gráðu hægri beygju. Og næstuði byrjar að rúlla niður. Hólan sem að hægri afturdekki var svo djúp og hann valdi ekki einu sinni, hann var bara fastur. Já, hann var fastur í hólunni. Þá var það Jón Reynir Andrésson á Thunderbolt. Sjáum hvað Jón Reynir gerir hér.
var það fyrsta barðið. Þeir eru allir að taka þessa stiku. Já, það virðist vera rétta leiðin. Og svo upp að 200 stiga leiðin. Nei, fer of langt til hægri þarna. Æ. Þetta er að verða ansi lúmst hérna. Já. Nei. Nei. Það er svo lítið grip í þessari moldu drullu þarna. Kemur sementið út úr vegnum bara. Já, nákvæmlega. Og Já. þetta er náttúrulega líka, við tölum gripi, en þetta er náttúrulega, maður áttar sig bara svo illa á því í sjónvarpi, en þetta er ótrúlega bratt. Já. Þetta er bara að slá í 90 gráðurnar. Þetta eru bara veggir sem þeir eru að keyra hérna upp. Svo rosa griparna á hann, svo allt í hennu kemur núna bara eitthvað þurr sandur innan úr niðri brekku, sko. Já, meðan við sumarið sem búið að vera þarna fyrir norðan, þá að þeir finna þurran sand er náttúrulega magnað. Já. Enda gjör keppnin sennilega stöðvuð til að ná þessu. Þá er það Gestur Ingólfsson á draumnum. Þetta er bíllinn upprunalegi Nordec-drekkin eins og áður hefur komið fram. Bíll sem að Stefán Hilmarsson hefur leitað af. Finnur ekki. Nei. Hann spyr bara hvar er draumurinn? Hann er búinn að leita á hann, já. Enda Gestur ekki mikið verið að flagga honum. Nei. Hann bara geði mér inn í skúr og Stefán Hilmars ráfar hér göturnar á Akureyri og finnur hann ekki. Nei. Það er nú líka góða við nöfnin á torfærubílum að það er eiginlega til lög þau öll. Já, það? Já, eiginlega, sko. Þú veist, Batman og Joker er bara á bíómyndunum og einhver heimildamynd frá Simbi er Lion King eitthvað. Svona, það er hægt að tengja þetta við þetta allt, sko. Afrísk heimildamynd. Ég segja það. Í teiknimyndaformi. Svo bara Eurovision árið 2000, það coverar Olsen-bílana báða. Já. Það var Olsen-bræðurnir að gera gott mót þar. Mikið rétt. Þannig að það eru tengingar í allt bara. Það er bara svoleiðis. Sjáum hvað draumurinn gerir hér í mótorbrautinni. Þessi fimmara-brandarar voru allir í boði. Hann ætlar bara í stálið, hann tekur þó stikuna líka, en var með góðan hraða í þetta. Sjá hólunum. Já. Hann ætlar bara að færa fjallið, sko. Já, þessi bíll er með það mikið toga. Já, hann gæti byrjað að snúa plánundinu í öfug átt. Já. Með nægu gripi. Og þarna er hann byrjað að nota fjórhjólastýrið. Já. Það er bara komið gorgir í kallin. Það fyndna er við þennan bíl að hann leggur eiginlega betur á að aftan heldur en framan. Já, það er bara eitthvað magna. Það er eiginlega betri beigjur á afturöxlinum. Það samt er að koma hérna út á kantinn. Já, það er eins og ég segi, framdekkin beigja svo lítið. Já. Hann verður að bakka líka þrátt fyrir að vera með fjórhjólastýrið. Það verður gaman að sjá hvað Guðmundur Elíasson gerir á ótiminu þarna. Hann er líka með þennan búnað. Jæja. Nei. Þetta er rosalegur bratti þarna. Já, þetta er alveg... Þetta er vel bratt, maður. Það er bara verðandi Íslandsmeistarinn Ingvar Jóhannesson sem að er búinn að fara þarna upp. En þetta er ekki búið fyrir það búið. Magnað ef að þetta ætlar að snúast yfir það að það hefur verið best að vera fyrstur í þetta. Já, en ég held í svona að það sé svolítið þannig því að þetta verður svo holótt og erfitt þegar allir eru búin að spóla þessu þarna upp. Já. Er Ingvar að gefast upp? Nei, Gestur að gefast upp, segi ég. Já. Hann ætlar ekki að reyna aftur. Nei. Held að það sé nokkuð sniðugt. Já, hvað? Er hann ennþá ákveða sig? Nei. Það er eitthvað bras hjá honum. Já, þetta er ekki alveg að ganga eins og þetta á að gera. Nú Ívar Guðmundsson sem velti hann á leiðin út úr brautina, hann fekk bara 70 stig, Árni Steindór bara 90, Grímur Helgusson 110, þetta er ekki háar stigatölur. Nei. Fyrir utan Ingvar Jóhannesson 310 stig. Þá er flugan mætt aftur, Sindri Snær Friðriksson með sinn fagurgula hjálm. Já, hann kom ekki til síðustu braut. Nei, hann fór ekki aftur fyrir einu sinni, hann bara kom ekki neitt. Já. Og þeir lenti í smá brasi í fyrstu brautinni, eitthvað drifur á samvesen og sprungið dekk og meira.
Sjáum líka hvað þetta gamaldags, hvernig hann situr, hnén á honum eru í lúkunum á honum. Já. Það er ekki mikið pláss þarna. Hendurnar undir lærin til að stýra. Já, er ekki alltaf að tala það, fólk var mun lágvaxnara almennt í gamla daga. Jú, sennilega. Já. Og þessi bíl er náttúrulega þann gamall að hann er þarna upp á svipuðum tíma og Jesús Kristur og félagar. Já, þarna rétt eftir það. Já. Hvað gerir Sindri? Á flugunni, fer hann upp þetta fyrsta par, hann flýgur upp þetta fyrsta par. Þeir félagarnir gerðu þennan bíl upp fyrir þetta tímabil en kemst ekki, þetta er að verða smá stallur þarna. Já, láttu bara vaða aftur með. Já, það verður enga að tapa, bakka aðeins og rör í þetta. Já, upp með þið maður. Vistan verður að gefast upp á þessu. Já. Nei, jú. Ég hefði viljað sjá hann reyna aftur þarna. En já, þetta er áhugamannahópur lélegar fjárfestingar heitir hópurinn sem keypti þennan bíl. Já. Og þetta er það góða við torfæruna þegar þetta er eins þessi bíl á mjallhvít að þetta er náttúrulega að gefa mönnum tækifæri á að fá svona smjörþefinn af torfærunni. Prófa þetta og þá fara menn líka yfirleitt í það að smíða sér sitt eigið og gera græja. Þetta þarf ekki að vera efstu hillu til að prófa það, sko. Algjörlega ekki. Þá er það Aron Ingi Svansson næstur á Insane. Aron búinn að keyra fyrstu tværbrautirnar mjög vel, gerir þessi mistök í annarri brautinni, hann sest á kviðinn í miðri brekkunni en búinn að vera mjög ákafur og ég bara er spenntur að sjá hvað hann gerir hérna því ekki vantar aflið í Insane. Nei. Hann gæti alveg gert góða atlugu að þessu lokabarði. Já. Það tekur enginn sensin að fara hann að hægra megin í þetta, taka allir já, eins og ég segi, vantar ekki aflið, hann flýgur þarna upp og aftur, nei! Já, þetta var svona... Og svo niður aftur, þetta er svakaleg velta og bjarga þessu, nei, löngu búið að drepa á bílnum. Þetta er alveg ný nálgun á þessari braut. Vá! Aron Ingi Svansson, þetta var bara eins og einhver 4 ára krakki að leika sem með Dota-bíl þarna. Já, þetta var bara... Hvernig það hoppaði og skoppaði út alla brekkuna, vorum að sé í lagi með kappan, öryggisbúnaðurinn er það frábær í þessu og ég hef ekki miklar áhyggjur af því, en ég minn eini þvílíka stökkið og fer fram fyrir sig þarna og hann getur svo þakkað Finni fyrir að leggja hann að fína veg þarna, annars að hann rúlla niður alla brekkuna. Aron að sjálfsögðu mættur út úr bílnum. Já. Topplægi með hann. Já, hérna hér. Þetta var svakalegt. Já, þetta var svona... og svolítið mikil inngjöf þarna. Já, að manni fannst við lítið. Það þurfti það alls ekki allt saman. Nei. Þarna sýnist mér allir starfsmennirnir vera keppendur í rallycrossi á morgunin sýnist mér allir. Já, þú kannaðist við þetta allt saman. Já, þetta er allt bara, þetta er gamli úlingaflokkurinn sem er núna komin bara í 1000-flokkin. Já. En sjáum þetta hérna aftur. Húrrar þarna framfyrir svo rúllar hann bara og rúllar. Þurftum eiginlega að sjá þetta úr hinni vélinn aftur því að þetta var stór magna. Aron Ingi Svansson, en þannig hann svolítið að kúpla sig út úr toppslagnum því miður. Hann þurfti á góðum stigum að halda hér eftir harmleikinn í annarri brautinni. En ég minn eini, hann kúpla sig út með stæl. Þeir eru náttúrulega svakalegir, þeir feðgar. Svanur Örn Tómasson sem keyrði þennan bíl hér í 10 ár á undan syni sínum. Hann var svolítið í sama pakkanum. Já, þurfti aðeins svona fljúa svolítið eins og þarna er hann komin yfir eins og þetta með... Þetta er bara, hann býst bara ekki við aflinu undir hægri fætinum. Nei, það er eins og að sé eitthvað þannig, sko. Hann ætlaði bara rétt að læðast þarna yfir, svo bara í þessari mold þarna virðist vera miklu meira grip heldur en í leirnum fyrir neðan. Stekku bara þarna svona eins og þessi RC-bílar eða eitthvað. Já, þetta er svolítið þannig. Já. Það er bara, gafa eins og lengi inn og þá fattar maður ekki, þetta er allt í húnum komin bara einhverja metru upp í lofti. Já. Þetta var rosalegt. Það er Guðmundur Elíasson sem ætlar næstur í brautina á óteimjunni með fjórhjólastýrið. Það er spurning hvort hann ná að sleppa við bakkið þarna þegar koma niður á veginn aftur. Það er að segja ef hann kemst svo langt. Já, það er nú að byrja á því. Þetta er ekkert að verða neitt auðveldara hérna. Þessi braut virðist vera að þróast í þá áttina. Þetta er annar svona skemmtilega hluti við torfæruna. Sumar brautir þróast í það að verða auðveldari, aðrar verða erfiðari. Já. Kemur Aron. Geggjaður karakter. Og mjög gaman á honum í keppni. En þetta er að kosta hann mörg stig. Hann er bara að skora hérna, hvað heitir 200 fyrir lengd og 40 mínus á hvítustikkunni eða ekki.
Nei, hann hafi snert líka stikvað hérna í hliðin á undan í hamaganginum þar. Maður sjá, Aron, nei, þetta eru 160. Þetta eru 200 mínus 40 sem að Insane er að fá. En ég meina, það er næst besta skori í brautinni, við erum ekki gleyma því. Það er ennþá bara Ingvar sem besta skori 310. Já. Því að þeir eru allir sem hafa verið að gera allu á lokabarðinu hafa þurft að bakka til að komast þangað. Já. Og í rauninni í stigum fyrir lengd, þá færðu, það munar bara einhverjum 20-30 stigum að gera það sem Aron gerði og að vera komin næstu því að endaliðinu. Því að það er bara 200 stiga hliðið er hliðið sem Aron velti í, eða byrjaði að velti í. Já. Og en svo 250 stiga hliðið er lokahliðið. Er lokahliðið, já. Þannig að þú ert bara að skora einhver 10-20 stig þarna bara til að komast að brekkunni. Já. Þar sem lokahliðið er. Já, Guðmundur Elíasson. Og þeir eru aðeins byrjaðar að þora að fara meira hægra megin en hann tók þá stikuna. Svo er þetta orðin bara svakalegu stallur þarna, Guðmundur kemst yfir þetta. Já, vel gert. Ekkert í drama þarna og svo byrjar hann að leggja á. Sérðu, ætlar að koma svona réttur hérna bara með því að beygja bara á afturöxli. Þetta er frábærlega gert hjá Guðmundi. Eða hvað? Jú, notar skjöfina líka. Hann er búinn að nota þennan beygju, búinn að mjög vel í sumar. Þá er það loka stálið. Réttaði af. Og svo standa núna. Svo standa hann. Nei. Þetta er allt komið í skrúna, maður. Hérna myndi ég persónulega hætta bara. En Guðmundur nenni því ekki. Guðmundur þarf að bæta fyrir fyrstu brautina. 350 stigin bíða þarna uppi, en þú verður að fara upp sem hann gerir ekki. Ætlar að reyna að leiðrétta sig á öllum 4 hjólum, gerir það ekki. Og rúllar alla leið. Nei, hann bara keyrir í burtu. Já. Þetta er ótrúlega krefjandi braut, Sævar. Já, þetta er aðeins að æsast með tína grasið út úr þessu. Já, gras og möl yfir sig allan. Já. Og svo þarf að sækja Pepsi-fánana að sjálfsögðu líka. Já. Valdimar kemur með þá. Valdi pollrólegur yfir þessu. Já, þetta er alveg magna núna þegar við erum búin að fylgjast með þessu svona lengi, Sævar, að maður veit alltaf veltur, eins og velta sem þessi, maður veit að það er alveg í lagi með Guðmund. Já. Þó að þetta líti svakalega út fyrir þá kannski sem er að fylgjast með í fyrsta skipti. Já. En hann er nú nálagt í að ná að bjarga sér þarna. Hann bara dekkin voru ekki að snerta, þannig að hann gat ekkert farið á gjöfina. Og rúllar svo létt hérna niður. Þetta er svo líka að stoppa svona, sko. Það er í staðan fyrir að halda áfram að rúlla niður, sko. Já. Það var nú faðir hans sem að velti eftirminnilega niður alla þessa brekku. Já. Þá voru þeir að fara lengra til hægri séð frá okkur með þess að Já. Það var á gömlu ótemjunni sem að í dag er kúrekinn. Já. Þetta fer allt í hringi í torfærunni. Þetta fer allt eitthvað endur smíða hvert úr öðru og... Já, hann er ekki að ná honum í gangi eða hvað. Hann er bara að fara að stíga út, held ég, Guðmundur Elías. Annars að hann nú bara geta keyrt í burtu. Næstur í brautina. Það er engin annar en Finnur Aðalbjörnsson. Á refnum. Það er bara kóngurinn sjálfur mættur. Pollrólegur í rásliðinu. Þá þarf að sækja ótemjuna úr miðri brekkunni. Einhver almenn leiðindi í henni. Já. Finnur leiddi eftir 2 brautir með fullt úr stiga, 700 stig. Við kom 6 brautir í dag. Allar svona þessar hefðbundu torfærubrautir. Engin tímabraut. Torfærukeppnir. Já, það svona skiptist í þess að 2 brautir, það eru tímabrautirnar og torfærubrautirnar. Aðeins öðruvísi reglur í tímabrautunum, en förum ekkert að velta okkur upp úr því í dag. Sjáum það þrátt fyrir að það eru núna næstum því einhverju hvað, það er rúmlega 10 bílar búin að fara í brautina. Finnur ennþá í 3. sæti. Já. Þó hann eigi eftir að fara. Og hann á eftir að fara, sko. Já. Enda eins og við sjáum, hann þarf bara, ef hann myndi
bara velta eins og Aron Ingi gerði og vera refsilaus þar, að þá myndi hann jafna Ingvar. Já. En þetta fljótt að gerast. Fari Finnur ekki hérna upp með, þú veist, út að þeir allir að taka 40 þarna í fyrsta hliðinu. Já. Þá Ingvar hann á fórustu. Já. Þetta ekki flóknara það? Nei, þetta alveg... Það þarf alveg að vera með puttan á púlsinu með þetta allt saman. Þetta fljótt að gerast í íslensku torfærinni. Þetta módul torfæran hefur í marga áratugi heitið Greifartorfæran. Greifinn Vindingahús hefur alltaf stutt vel við Bílaklúbb Akureyrar og gerir sennilega alveg enn. En módul fekk nafnið að þessu sinni. Þá ætlar Guðmundur að kóngulóast þarna niður. Hann með afturbeygurnar á bara svona joystick? Bara joystick, já. Ég held að, ég man ekki alveg hvernig það var uppsett hjá honum, þú getur alltaf bara núllað, þú beygir bara til hægri eða vinstri eða eitthvað. Já, og svo fer það alltaf í miðjuna. Já, þú ítir á, held ég bara takka eða eitthvað, þá núllar hann. Akkurat. En hann greinilega ekki búinn að átta sig á því. Nema að það sé bara bilað, sko. Já, það náttúrulega lendi því í lokabrautin á Blönduósi að þetta bilaði. Já, nema hann bara að reyna að vera hipp og cool. Já, það eitthvað. Hann blanda þessu saman setur hann í núllið. Já, Finnur Albjörnsson, forustu söðurinn fyrir þessa braut. En verður að fara hér upp. Fyrsta stálið. Þannig tekur hann fyrstu stikuna. Já, -40. En það eins og segir, fyrsta stika dagsins. Já, hann hlýtur að skamma sín mikið fyrir þetta. Já, sjáu þið þessa leið. Hann fer hérna miklu meir upp í bakkan. Hann ætlar að vera búinn að taka þessa beygju í rauninni áður en hann kemur niður á veg. Já. Og hérna þarf svo bara aðeins að standa hann. Þetta hann að gera frábærlega. Skiljanlega, maðurinn bjó til þennan veg. Já. Hann malbikaði þessa leið. En hann að fara að ná þessu? Þetta allan á -10 fyrir stoppið. Hann þá komið 50 í mínus hérna. Þannig að þó hann fara með framhjólinn í gegn þá hann ekki að fara að halda fyrsta sætinu. Hann verður að fara með afturhjólinn í gegnum endamarki núna. En hann hefur aflið. Hann hefur hæfileikana. Hann hefur fjöðrunina. Og það bara eins og að drekka vatn. Þetta bara svona. Næstu ég fann ég framfyrir sig þarna á leiðinni niður en slapp með þetta 350 fyrir lengd og væntanlega hvað 60 mínus, snertan ekki í endarliði líka? Jú, sýndist það. Hann var með spottan á eftir sér hérna sem notað til að stika út hliðið. Já, þetta ekki svona spotti sem notað til að vita nákvæmlega staðsetningun á hlið á stikunni? Jú. Sjáum þetta hérna aftur, fer hann ekki á hvítu stikuna, mögulega undir miðjan bíl, þannig að það er mögulega 20 í mínusandi endarliði en þetta verða allavega eitthvað rétt tæplega 300 stig þá sem hann fær úr brautinni. Og þá það skemmtilega, þeir eru alltaf hlið við hlið í rásröðum verða það í allan dag. Finnur og Þór Þormar. Þór Þormar verður að vinna þessa keppni. Og hann á tækifæri á að ná þeirri fórustu í þessari braut. Þetta voru 280 stig sem Finnur Albjörnsson fekk. 350 fyrir lengt, 70 í mínus. Þetta alveg geggja hljóði í Þór. Já, það eru eitthvað skipt flækjur eða eitthvað í þessu, sko. Þetta allavega, þetta öðruvísi og ég hef gaman að því. Og hann ætlar að gera þetta svona og að tapa hér einhverjum 100 stigum á þessu eða hvað. Nær hann að taka beyguna? Jú, hann nær þessu. En hann tók rauðistukuna líka, hann græddi ekkert á þessu en allavega hann tapaði hann ekki í keppninni. Það leit út fyrir að það væri mögulega að gerast þarna. Og þarna, þetta var svakalegu bratti. En kominn þetta langt, Þór Þormar. En þetta var dýrt, þetta fyrsta hlið. Ég held að hann hafi tekið báðar á 20 mögulega. Báðar stikunar í hliðinu. Hér hann að koma sér í óefni, eða hvað, nei, hann nær þessu nú. Leggur vel á þessi bíl Þór. Smíðaður upp úr hugmyndin á kórdrengnum eins og svo margir aðrir.
Jæja. Og upp á, nei! Þór Þormar Pálsson, hann að tapa hérna rúmum 100 stigum á að koma ekki afturhjólunum í gegnum endamarkið. Ætlar hann að bakka? Verður hann ekki að bakka? Hann verður að klára þetta, sko. Ég held að hann verður að bakka. Hann bara verður að klára þetta, sko. Hann græðir 80 stig ef hann fer alla leið, tapar 40 ef hann gerir það ekki. Hann verður að gera þetta. Hann að berjast Íslandsmeistaratitil, beygir svo til hægri hérna og fer upp. Glæsilegur akstur. Þór Þormar, hann þá allavega ennþá í samtalinu en hann búinn að detta fyrir neðan Ingvar hér. Já. Sjáum hann inn í bílnum. Hann ekki glaður með þetta, sko. Þetta byrjaði bara strax í fyrsta hliði, sko. Já, þú veist, ég virði það svo sem alveg að reyna þetta refsilaust. Já. Þetta það snemmi í brautinni. Hefði hann klúðrað þessu í fyrsta hliðinu, það hafði verið dýrkeypt. Það eiginlega sama sagan hjá honum, sko. Það eiginlega, hann verður að treysta á mistök hjá Ingvari. Sko. Já, í raun nú þessu þarf að vera meira en mistök, það þarf að vera bara bilaður bíl. Ingvar þyrfti að missa af brautinu í rauninni. Já. Út af Ingvar náttúrulega hann í öðru sett í keppninni, Finnur leiðir ennþá, þetta Finnur náttúrulega fór út á 280. Sjáum að Finnur samt bara 70 stigum á undan Ingvari, en svo bara 200 stignir í næsta mann, en vissulega nokkrir eftir að fara. Já. Og við býðum eftir stigum að Þór Þormar Pálsson, en þetta var ekki mikið, hann færuð þetta 350 stigin, en þetta ekki eitthvað 100 í mínus, hugsa ég. Ég hugsa hann sé bara að fara að fá ykkur 250 upp úr krafsinu hér í mótulbrautinni. Og meðan Þorvaldur Björn Matthíasson að gera sig kláran. Búinn að vera bara ágætiskeppni á Þorvaldi. Bíllinn búinn að vera að virka ágætlega. Okkur finnst þó svona mótorhljóði kannski ekki alveg verið svo á að vera. Nei. En ekki þannig að hann sé eitthvað afleys eða neitt slíkt. Nei. Bara vantar að sé svona aðeins hreinni bara. Já, búinn að fá 110 stig í fyrstu brautinu, 100 í annari fékk Þorvaldur. Og hér þeir að koma stikum á sína staði, brautastarfsmenn. Og meðan býðum við eftir stigum á Þór Þormar. Hann fékk 300 stig. Hvað snert hann þá ekkert stigurnar hann í fyrsta hliðinu? Já, þau hljóta að vera dæmaði sem slíkt og hann hafi ekki snert stigurnar í fyrsta hliði. Já. Það spurning hvort þið getum fundið endisýningu á hann að fara þarna í fyrsta hliðið. Þeir eru þá bara að gefa hann 10 í endahliði og svo bakkið. Já. En það þá glæsilegt fyrir Þór Þormar, hann þá ennþá undan Ingvari, hann 10 stigum og undan Ingvari eins og staðan núna. Já. Hvað gerir Þorvaldur? Já. Púkinn að koma sér í stellingar hér. Já, ég hugsa að þetta var nú alveg mínus 40 átnar, erfitt að sjá þetta frá þessari myndavél, hvort síðan snerta stikunni eða ekki. Og svo þetta orðin heljarinn stallur þarna. Já, þetta Býtu nú við. Já, var hann bara ekki viss með stefnuna. Bakkar, mínus 40 og svo tekur hann stikuna líka. Þetta voru mínus 60 í þessu liði og já, slapp nú þarna held ég refsilaus. Þetta ekki hljóð úr púkanum, ekki af ágjör. Þetta var einhver þarna fyrir neðan. Og hérna hann að koma illa fram af, hann hefði þurft að taka þessa leið eins og Finnur og Þór gerðu að fara þarna upp fyrir. Svo dó á honum greinlega. Að finna takkan til að starta, það er nú enginn af þessum torfærubílum með lykil. Nei, það er eitthvað minnum það. Já, hérna hann að koma í þessa slæmi stöðu sem við töluðum áðan sem var. En, jú, sleppur með þetta. Þetta sleppur alveg. Já, sjáum smá heldklæringar út úr púströri. Hann ekki alveg að ganga svona á að gera, en hann hefur verið skila aflinu. Næ! Þetta er bara, ég ætla að byrja að kalla þetta bara 1000 hestafla brekkuna. Já, ef þú ert með eitthvað undir því að þá ferði ekkert þarna upp. Nei. Og hann veifar til dómara, hans tilraun lokið. En þessi 300 stig sem Þór að fá þarna, þetta dýrmætt stig fyrir hann. Já,
Já, okkur síndist hann snerta stikur hann í fyrsta hliði en við þurfum að sjá þetta aftur. Bæði hvítu og rauðu en þú veist, já. Já, ég svo sem ekki viss með hvítu. Nei, hann alltaf var að reyna við miðjun og svo. Já, þannig að það gæti alveg verið að það hafi gengið, sko. Já. Nei. Þetta nú... Þetta var samt miklu betra. Þetta ekki þægilegt högg hann þetta nú eiginlega, þetta ekki Þorvaldi að kenna, það var að vera beinunum hann niður, en var dautt af bílnum þegar hann var að fara niður. Já, það var... Þú veist, var hann ekki með bremsur? Er King-boginn afturhásingin á þessu núna? Ég held það, þú sérð afturhásinguna, hún eins og banani. Já. Æjæjæj, þetta leiðilegt fyrir Þorvald. Eins og segi, ég held að hann hafa bara mist bremsurnar. Þetta hafði ekki verið neitt mál hefði hann bara staðið á bremsunni. Nei, svona... Líka þegar þú ætlar að renna aftur á bak, niður brekku. Þú sérði ekkert aftur fyrir því, það er ekki svo séð sem speilað bakmyndavél, sko. Nei. Þannig að það verður svona aðeins að horfa út hliðarnar og... Já, en líka, þú veist, það var náttúrulega verið að leiðbeinunum hann niður eða þannig, en hann náttúrulega bara hægði ekkert á sér. Nei. Þetta hálfklaufalegt. En jú, þessi afturhásing ónýtt, eða ekki? Mér sýnist það. Er það ekki? Þú veist, það... Þetta er svakalegt og það við nú að taka tíman að ná búkanum það úr miðri brekkuna, en þú ætla hann að koma í langliðina niður. Hann nánast niður á sléttinu, en hann grafa ekki Hérna Þór Þormar, hann hann komin í gegnum, jú, hann fer upp fyrir rauðustikkuna. Hinn rauðustikkan var úr einhver annari braut. Hann fer bara í gegnum hliðið, hann snerti ekki hvítustikkuna. Þetta er bara réttu dómur. Já, ok. Út af rauðastikkan sem við heldum að hann var að taka, það er eitthvað lengra til hægri. Já. Þetta er rétt, hann fer refsilaust í gegnum þetta fyrsta hlið. Já. Þannig að þetta er bara bakkið í endan. endan. Það var það sem ég var að reyna að segja þér, sko. Já, akkurat. Já, til þessir endursýningar, sko. Já. Þannig að þetta er bara hárréttur dómur. Þetta voru 300 stig til Þórs. Þannig að hann er 10 stigum á undan Ingvari, en þeir eru hlið við hlið. Þór þarf að því að halda, já fyrst þarf Þór að finna eitthvað leið upp fyrir Finn og ná fyrsta setinu í þessari keppni og svo þarf nú vonast til að Ingvar detti niður í það 10. Já, það er það eina. Það er það eina, sko. Annars er þetta alltaf fara eftir plani. Alltaf fullkomnir áætlun. En þetta eru öll þessi helstu nöfn sem eru hér í efstu sætunum. Finnur, Þór og Ingvar hafa allir unnið keppni og þessi maður hér vann 4. Þetta eru þeir 4 mismunandi sigurvegara. Nei, býðu nú við. Nei, Skúli hefur ekki unnið í ár. Nei. Hann fær bikarinn í Hafnarfirði en svo var hann tekinn á honum. Já. Þegar var breytt úrslitum þar dómsúrskurður kom ekki fyrir eftir keppni eins og vill oft gerast bara í motorsporti. Ekkert að því. Þannig að þetta Finnur, Þór, Ingvar og Bjarnþór sem hafa unnið þessa 4 keppni í Íslandsmótinu og Bjarnþór vann fyrsta móti í bikarnum. Eins og við tölum Bjarnþór Elíasson á Olsen. Sigursælastur árið 2024. Já. Það er alveg stórmagnað. Ég allavega hafði ekki... Já. Ég hafði ekki þorað að spá því fyrir tímabil. Nei. En hann er 15. eins og staðinn í Augnablikinu. Já. En það þessi, 50 stig eða hvað hann fekk í fyrstu brautinni. Já. Tók hann alveg úr samtalinu bara. Enda sjáum við það núna, þessir 3 efstu eru búin að fara allar brautir á 350 stigum fyrir lengd. Já. Þannig er bara slagurinn í þessu. Þannig ef þú tapar 200-300 stigum í einni braut, þú ert aldrei að fara að vinna það upp. Nei, þú sér að Skúli er hann er næstur. Já, og hann er búinn að fara upp fyrstu 2 og getur gert það aftur núna og hann hefur aflið. Hann hefur aflið og allt í það. Talandi stærð mótora, er hann ekki með minnsta mótorinn þar að segja í lítrumtali? Jú. Þetta er 5 lítra mótor, eða ekki? Jú. Ford Coyote heitir þetta. Ford Coyote, með Whirlpool blásara, keflablásara. Já, er ekki blásarinn 3 lítra eða 4 lítra? Hann er 3 lítra. Já. Er það ekki sama stærð á Þór Þormari með líka? Nei, Þór er með 4,5 lítra. Já. Minni mig. Það er ekkert annað. Já. Já, þessi Ford Coyote mótor, hann virkar alveg. Já, hann þarf ekkert að skamma sín fyrir hann. Nei. Ekki neitt. Ef þú spáir þessu lítrum að Andri er með 5,3. Já. Hann er með stærri mótor en Skúli. Hann er með stærri mótor. Einmitt. Það er svoleiðis. Já. En hann turbínan sem Andri Már er með gefur ekki jafn mikla aukningu og keflablásarinn sem að Skúli er með. Engan veginn. Þetta er svolítið.
Ég enda bara, það alveg sama í hversu miklum bratta eða hversu lítið gripi eða hvað það þegar að Skúli gefur þessum bílinn, þá fer hann áfram. Já. Það bara svoleiðis. Já. Það meira þess að, já, ef eitthvað þá geti hann verið ofkraftmikill, sko. Já, í rauninni, hann svona flýgur oft meira en hann vill. Já. En það þarf þá að læra bara betur inn á það. Já. En ég held að Þorvaldur sé í basli hérna, afturhásing nú eitthvað sem ekki margir eru með í varahlutapakkanum. Nei, það ekki algengt. Þessar afturhásingar endast yfirleitt bara lengur bílarnir sjálfir. Svo bara spurningi ef þetta snýst þetta drasl maður, þá bara mætti í næstu braut. Já, ef að öxlar ekki að brotninni eins og þá... Þetta bara eitthvað gamalt 9 tómur rör sem þú færið fyrir klink eitthvað staðar. Já. Rosa gott að sitja hérna og gagnrýna eða tala það hvað þetta sé nú ódýrt. Já, það mjög þægilegt fyrir okkur tvo hérna. Já. Sem við sitjum bara hérna póllrólegir. Já. Í dag ein nýjung sem ég held að aldrei verið gerð á Þórsvarinni. En það verður engin tíma fyrir. Við erum í þriðju braut af 6, keppnin, bara akkúrat hálfnuð núna myndi ég að segja. Þorvaldur Björn svona í miðjum pakkanum. Miðjum pakkanum, já. Nei, þá erum við náttúrulega tæplega hálfnaðir. Já, tæplega, já. Það eftir þessa braut sem við erum hálfnaðir. Já, gott grín. Já, við erum bara að tjekka viðbrögð. Já. Gott að fólk að fylgjast með. Já, halda fólk á tónum. Já. Skúli Kristjáns næstur braut 350 stig til hans, myndu gefa honum 990 stig. Nei, og hann myndi gefa honum 1010. Já. Og það var í fyrsta setið, 30 stigum undan Finni. Já. Þannig að 320 myndu næja til að jafna Finn. Nú stigagjöf í torfæri virkar þannig að dómarar geta alltaf gefið stig fyrir lengd með 10 stiga mun. Það að segja, þú getur fengið 180 stig og svo næst 190 og þú ferðu lítið lengra. Og dómarar eru búin að ákveða það fyrir fram hversu langt þú fer í brautunum til að fá hversu mörg stig. En síðan eftir 250 stiginn þá færðu næst bara 300. Þú getur ekki fengið 260 fyrir lengd. Það að segja, ef þú fer bara með framhjólinn í gegnum endamarkið, festist þannig að þá ertu með 250, svo þurfa afturhjólinn að fara í gegn til að fá 300 og svo þarfst að keyra bíllengdin í burtu til að fá 350. Fær 50 stig fyrir að keyra í burtu. Já. Og þetta munar svo svakalega, þetta að vera fastur á kviðnum í endahliði munar 100 stigum miðað við að keyra í burtu frá brautinni. Já. Og það það sem gerir torfæruna svo skemmtilega, það svo mikil verðlaun í því að fara alla leið. Já. Eins og það á að vera. Það ég man hérna fyrir alveg 30 árum síðan var þetta þannig að ef þú kláraðir brautina þá helmingaðist alla refsingar sem þú varst búin að safna þér inn. Alveg saman hvað. Já. Þannig að þú varst búin að taka niður stigur á 200 stigum þá fékkstu bara 100 í mínus og þú kláraðir brautina. Mér finnst að það mætti vel skoða það aftur. Mögulega, sjáum hvað Skúli gerir. Hann fer ekki miðjun á hliðina, það erfitt að segja þarna hvort þetta voru mínus 20 eða mínus 40. Já, næstum því fastur en eins og ég segi, ef hann botn gefur þessum bíl þá fer þessi bíl áfram. Já. Hann með góða beygjur frá Ljónsstöðum, Litli Simbi. Ljónið var smíðað fyrst þarna sem brjála 2 í dag. Svo kom Simbi. Þegar Skúli mætti í sérubunaflokkinn þá var hann þá þegar búinn að vinna 2 keppnir í gödubíla. Þetta svo þægilegt. 350 fyrir lengt. Svaraleg græja, sko. Hann er alveg með þetta á hreinu. Þetta eru þá 310 stig myndi ég halda. Það það spurning hvort það tók stigun á 20 eða 40. Já. Virkilega flott. Geggjað. Já. Þetta allavega alveg 100%, 350 fyrir lengt. Svo spurning hvað dómarinn eins og ég segi, þessi hvíta stika í fyrsta hliðinu, við sjáum það illa frá okkar sjónarhorni hvort að þeir séu að taka hann á 40 eða 20. Fyrstu bílar tók hann allir á 40 en svo þetta búið að keyrast aðeins til. En ef hann fær bara 20 þar þá hann á forystu í þessari keppni.
Farin að hrifsa hana af Finni Aðalbjörns. Hérna reynaði að tína þetta saman. Já, þetta þrautin þyngri að bæða að setja þetta á réttan stað og þarna sjáum við líka, þetta manneskja getur ekki farið þarna upp. Nei. Fyrir okkur þetta bara svona smá brekka heima í stofu, en það ekki fyrir maður mætir að sveiði þegar maður átt að sjá því hversu fáránlega bratt þetta Og þannig verið að keyra upp. Já, það sem manneskja getur ekki labbað upp. Nei. Þetta svakalegt. Skúli, hann skorar 290 stig, já, hann tekur náttúrulega rauðistiguna þarna sem þeir eru að laga á 20 og svo hvítu á 40, þannig að þetta eru 60 í mínus. Já. 350 mínus 60, þannig að hann tekur ekki forustuna en komin upp í annarsætið. En það ekki staðurinn sem að Þór Þormar vill að hann sé á, því að hann núna komin upp á milli Finns og Þórs. Já. Þar sem að Þór vill að þetta sé öfugt, að hann fari upp á milli sín og Ingvars. Já. En Skúli komir upp í annarsæti í þessari keppni eins og við sjáum hér á stöðutöflunni þegar að Gunnar Valgeir Reynisson fer af stað í 3. braut. Já, þetta bara þægilegt spór hérna upp fyrstu brekkuna. En svo byrjar alvaran. Magna hvað þetta tæki lappar. Já, hann alltaf bara svona í liggum við hálfurvíkjöf og bara mallar upp þetta. Já. Hvaða fjæðrar yfir þetta og einhvern veginn bara... Ég held að þetta kombo, þessi bíl og þessi ökumaður getur verið skæð í framtíðinni þegar að Valgeir búinn að ná fullum tökum á þessum bíl og bara torfærinn almennt. Þetta náttúrulega hans fyrsta tímabil og náttúrulega fyrstu keppnar fóru eiginlega allar í vaskinn þegar bílinn virkaði bara ekkert. Nei. En nú hann að venjast þessu hvernig þetta á að vera og svo gefa. Nei! Já. Alveg gull tryggjum hennar veltukong, sko. Já, þetta önnur veltan í dag hjá Valgeiri Reynisinni og brýtur þarna allavega stýrisenda eða eitthvað hægra mér að framann. Mér sýndist það á leiðinni niður að hægra framhjól var ekki alveg á sínum stað. Samt var alveg að gera þetta vel, þú veist. Þetta smekklegt. Þannig að hann bara eftir að læra, þú veist, þetta slá af, gefa í, þú veist, finna mómentið, sko. Já, og það kemur bara með þessari reynslu því að þetta svo öðruvísi. Það ekkert í lífinu sem undirbúið þig fyrir þetta að vita hvenær ertu komin yfir 90 gráður eitthvað sitjandi inn í bíl. Já, hálfliggjandi inn í bíl einhvern veginn, sko. Já, það bara, hvað þetta sem valdi að þetta bretti eða eitthvað, nei, þetta hurðin á bílnum eða eitthvað. Já. Einhver hlið þarna. Það bara henda því á sinn stað og allir sáttir. Nei, ég átta mikið á hvað þetta Jú, þetta eitthvað partur af afturendanum, jú. Já. Það voru sennilega aftan á honum. Já, betur var plata þarna fyrir, sjáum við venjulega ekki nítrókútin á honum. Já, þetta aftast þarna, já, akkurat. Sjáum þetta hérna aftur. Það runni, ef hann hefði slegið aðeins þarna, hálfri sekundu fyrr, þá hafði hann geta gefið í aftur þegar hann lenti með framhjólinu og mögulega ferðið upp, því hann var ennþá með áframferð. Já. En þetta eins og segja, þetta þessi litlu atriði sem að þú verður bara að venjast. Þú verður að prófa að velta aftur fyrir þig. Þú verður að prófa að næstum því velta aftur fyrir þig og bara vita hvar punkturinn Hvar velti punkturinn, bókstaflega. Það bara þannig. Þetta moment að halda áfram, sko. Slá af og halda áfram. Akkurát. En það þá ljóst úr þessu að það engin, Finnur og Skúli verða í eftir 2 stöðum eftir þessa braut. Það engin sem eftir að fara sem getur farið upp fyrir þá. Sjáum þetta hérna aftur frá nærmyndavélinni. Þetta eru talsverð átök þó við sitjum hérna rólegir inn í stofu. Já. Alli á nýbónaða. Já, að sjálfsögðu. Svakalega flottur bíl. Þeir mæta alltaf með þennan bíl hreinan og fínan fyrir hverja braut. Já. Jamil Racing. En Batman sem var í braut mörgu leyti byggður á þessum bíl. Við sjáum að þetta sama form í raun á bílnum. Sami smiðurinn. Sami smiður og sömu hugmyndir en bílinn hjá Valgeiri bæði breiðari og lengri. Já. En það eins og við tölum áðan, þessi bíl smíðaður í Noregi en í rauninni kemur bara sem grindhinga til lands. Já. Var í rauninni Valgeir bara pantaðan svolítið, var það ekki þannig? Jú, hann kaupir ekki grind sem smíð, hann bara pantaði hana frá þessum smiði, það ekki? Nei. Var grindin til? Já, grindin var til og hann var að smíða. Já, hann var með þetta á teikniborðinu allavega, en hann allavega kláraði að smíða hann, sko. Kaupir af, þeir keyptu Jókerinn af honum. Þetta ekki hann Erik Nielsen? Erik Nielsen, já. Og hvort þeir voru byrjaðir að smíða þennan eða voru að fara að byrja að smíða þennan en hann var allavega til teikningin og allt
allt hráefni sem átti að fara í hann og svoleiðis var til, sko. Akkurat. Þannig að, Og mættu fyrst með þennan bíl núna í vor á Hellu. Þar keyrði hann nú bara einhverja 50 metra. já, 40 eða 50 metra. Já. Einhvers staðar. Svo var hann svolítið fúskond og fréttandi, gekk bara á 6 eða 7 strókum af 8 í næstu keppnum, en núna í síðustu keppnum hefur þetta verið í lagi og þá líka, það hjálpar svo mikið þegar þetta er í lagi fyrir nýliða sem er að keyra þetta að þá fyrst ferð að læra. Já, það er unnið það sem sonur hans hefur haft út úr þessu, sko, Já. bílinn alltaf, sá er alltaf í lagi bara. Já, hann mætti bara á Hellu og keyrði. Það var alltaf búið að keyra hann síðasta sumar, sko. Verður Noregs meistari, Jókerinn í Já. fyrra. Þannig að, Sáum hérna bæði Guðlaugur Sindri og Jón Nördneg eftir að fara í brautina. Guðlaugur Sindri með 350 stigum myndi fara upp í 910, myndi jafna Ingvar, en kemst ekki upp fyrir Ingvar og það er það sem Ingvar er að horfa á hérna og þetta er meistarakstur hjá Ingvar Jóhannesson að fara svona snemma í brautina, fara upp. Ég meina það fór engin annar þetta á 350 fyrir lengt fyrr en bara, var það ekki Finnur sem fór jú, síðan? er ekki bara Finnur næstur sem að, Já, og það voru einhverjir 10 bílar þar á milli, sko. já, Og þetta er, svo ég endurtaki mig aftur, munurinn á góðum ökumennum og frábærum ökumennum. já, Góðir ökumenn geta alltaf farið upp ákveðna brautir ef þeir eru búin að sjá aðra gera það. En svo eru það frábæru ökumennir sem að leggja línundar fyrir aðra. já, í svona erfiðum brautum, sko. Já. Sem að við höfum verið að sjá mistökirinn á mörgum mismunandi stöðum í brautinni. Bæði hérna í lokabrekkunni og svo fyrr. Og þá er Batman að koma sér úr brautinni Já, með smá hjálp. já, það er sennilega farið eitthvað í sundur í þessu stýri, þannig að þetta er alveg, Já, ég held að þess hægra framhjóndi sé alveg laust, sem sagt að það er ekki tengt að stýrisendin sem er brotinn. já, Eða tjakkurinn sjálfur brotinn, þetta er nú mikið sem getur brotnað þarna Já, já. í þessum framásingum. En hvernig, já, það er náttúrulega ekkert hægt að hafa tjakkin að innanverðu. Heldur, já, hver er þetta þarna í miðri mynd? Er þetta hinn eini sanni? er þetta ekki Gísli Gunnar Jónsson sem stendur þarna, úða í sig kaffi? Með bílaklúbbs Akureyrar fánan þarna fyrir aftan sig, ég svei mér þá held að þetta sé Ekki, konungurinn sjálfur sigursælasti ökumaður í sögu torfærunar á Íslandi, Gísli Gunnar Jónsson, sem að hvert einasta mannsbarn mann eftir á kókumjölkinni hér í gamla daga. Ég hef allan ennþá ekki hitt mann sem að ég segi að kókumjölkin og fólk veikir ekki. Nei. Þekkir kókumjölkin, það Já, er bara, það þekkja þetta allir. Já, allavega sem voru á lífi hérna fyrir aldamót. Það er mögulega Já, já. nýja kynslóðin veit þetta ekki, sko. nei, Gísli á alltaf bílinn. Já, Heitir já. Sterinn hjá honum núna, er í rauninni bara sami bíl og hann kaupir árið 1993 eða 2. já, Eitthvað svoleiðis. Hann náttúrulega byrjaði að smíða bleika Partusinn sem að Einar Gunnlaugsson kaupir á honum fyrir 92 tímabilið og Einar gerir sér lítið þegar hann vinnur sína fyrstu keppni sem var á Akureyri 92, fyrsta það er keppni. svoleiðis. Það er svoleiðis. Einar verður svo meistari held í ári seinna. Það var hann meistari 94, hann var meistari hann einu sinni og Gísli líka hann einu sinni og þurfti svo að bíða alveg, nei Gísli verður meistari 93 og vinnur svo ekki aftur fyrir 97 en vinnur þá 5 titla í röð. Og fyrir Já. vikið er hann sigursælasti, það er eitthvað sem engum hefur tekist, Nei. Snorri náði að vinna 4 í röð Já, en engum hefur tekist að jafna þetta með Gísla og er hann líka með flesta sigra. já, almennt. Já, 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 í heildina. í sem sagt öllum flokkum held ég. Ég held að Gunnar Já. Gunnarsson kom í öðru sæti bæði með sigra í sérútbúnum gödubílum og sérútbúnum. Já, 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 Gunnar Gunnarsson á trúðnum keppti náttúrulega í sérútbúnum gödubílaflokknum í alveg til ársins 2005. Þá, þess að árið 2005 setur hann ausudekkin undir villið sinn Já, og keppir á honum í sérútbúna og svo fekk hann sama smíð og smíðaði músóinn hans Haraldar Péturssonar sem er kortringurinn í dag til Já. að smíða fyrir sig bíl fyrir 2006 tímabilið í sömu mynd og kortringurinn. Það er Krass Hart í dag. já, Valdimar Jón Sveinsson á hann og honum líður bara vel inn í skúr. Já. Það er nóg að gera annað hjá þeim feðgum. já, það er í ykkur hóðn að líta þar. Já, og gott dæmi það er bara að báðir synir hans Valdimars eru að keppa í rallycrossin á morgun. Já, já, sennilega nóg verkefni. Já. En já,
Þriðja braut í mótul torfærunni, Atli Jamil Ásgeirsson. Hann fór ekki langt í fyrstu brautinu, fór fyrstur þar, tapaði mikið að stigum á því og þarf núna að fara að vinna sig upp. Lendir í þessu stökki þarna, fær mínus 20 á stikunni þarna. Sjáum hvað Raptorinn flýgur miklu betur heldur en Insane allavega. Já. Hann ætlar að taka þessa beygju alveg. Já, ég held að þetta sé hans í sniðut. Hann taka hann stóra sveig hérna, þannig að hún komir skakkur, sérðu, hérna. Hann er orðinn skakkur hérna og þá er þessi beygja bara eins og að drekka vatn. Þetta var bara ekkert vesen. Það er svoleiðis. Það er ekki bara spurning um að vera með rétta búnaðinn, þú þarft að vera með góðan ökumann að stýra þessu dóti líka. Og þetta eru 350 stig. Já. Og þá 80 í mínus. Ég held að hann fái mínus 20 á þessari stiku í andarhliði. Og þar var bíða eftir að bílinn færi í gang til að geta keyrt í burtu. Ég hugsa hann sé ekki alveg komin bíllengdin í burtu en fær ekki mínus 10 stigin fyrir stoppið þegar hann er komin í gegnum endamerkið. Þannig að þetta ætti að vera 270 stig til Atla Jamils á Raptor. Þannig að hann er að henda sig inn á topp 10 listan. Já, hann er bara að vinna sig hægt og rólega upp eins og segja. Fór fyrstur í fyrstu brautina og tapaði svolítið á því en það var svo sem ekki hann fór fyrstur heldur bara bílinn í bílnum. Þá gerist nákvæmlega þetta. Bara í mesta hallanum þá bara drefst á þessum bíl. Já, já. Og þá er það Bjarnþór Elíasson. Sigurvegarinn úr síðustu umferð. Og vann Blönduóstorfaruna bara með yfirburðum í rauninni. Já, þetta var í rauninni. Það er eina svona sem var leiðilegt við Blönduóstorfaruna fyrir utan kannski veðrið að það var bara yfirburðir Bjarnþórs. Það var valla, þú veist, þegar komið verið í síðustu brautina og nokkri bílar voru búin að fara þá vissum maður að Bjarnþór væri eiginlega öruggur. Já, já. Því hann þurfti bara ykkur 200 stig. Og hér eru þeir aftur, það þarf alltaf einn að koma ofan frá því að það er ekki hægt að lappa upp þetta barð. Þetta er tómt vesen. Og valla stikan tolli þetta. Nei. Það er Bjarnþór sem er næstur og svo kemur liðsfélagi hans á eftir honum Guðlaugur Sindri. Guðlaugur Sindri situr hann í 11. sæti en Bjarnþór náttúrulega eyðilagði alla möguleika á sigri með hrikalegum mistökum í fyrstu brautinni þegar að sest á kviðinn í 100 stiga hliðinu. Skoraði bara 90 stig þar fyrir lengd og fekk svo að auki 40 í mínus. Þannig að hann skoraði bara 50 stig á fyrstu brautinni. Þá eru stikur komnur á sína staði. Jæja, mótulbrautin klár, Bjarnþór Elíasson á Olsen. Svo kemur alltaf þetta, leggur á staði gegnum rásmarkið og svo býður við. Þetta er alveg alltaf góðar 20-30 sekundur þá getur hann komin í brautina. En þeir eru ennþá að taka hvítustökunum til miðan bíl þarna. Svo er þetta orðið bara heljarna frákast hérna. Þeir eru allir að taka rauðustökuna. Þannig að hann er komið mínus 60 hérna. En það er spurning, er komið gott spor upp lokabrekkuna þarna? Við séð þá. Það er nú örugglega alveg lagast aðeins þegar allir fer þetta sko. Já, og núna eru nokkru búin að fara. Þá, þú veist, þeir eru að slétta svolítið holurnar þarna. Já. En leið og einhver bíl kemst ekki upp og spólar upp og þá náttúrulega koma 4 nýjar holur. Já, það er svolítið þannig. Bjarnþór. Já, eins og að drekka vatn og hittir bara beint í miðjun á hliðinu. 350 stig mínus 60, þetta eru 290 stig. Þannig að Bjarnþór ánægði með þetta. Svo sem. Já, þetta ætti að vera sömu 290 stig og Atli Jamil fékk. Þó ég held minni nú Atli hafi tekið stikunni í endarliði og undir miðjan bíl. Já, kannski hefur þá tekið hvítustíkurna fyrir neðan sérst í fyrsta hliðinu bara 20. Já. Að þá er það 60. Við eins og ég segi, sjáum það ekki alveg nú vel frá okkar myndavélum. En Atli Jamil fékk bara 60 í mínus, hann er með 290 og ég hugsa að Bjarnþór fái það sama. Þegar liðsfélagi hans gerir sig kláran, þessi bílar alveg nákvæmlega eins smíði. Með sömu límmiðum,
Það er eini munurinn rásnúmerinn og staðsetning á stól. Það sem að Guðlaugur Sindri mun hávaxnari heldur en Björn Þór. Já, það munar smá á þeim. Það er aðeins. Björn Þór eitthvað aðeins undir 1.80 held ég og Guðlaugur að slá í 2 metrana. Hann er ekki bara rúmlega 2 sínlega. Þú ert nú hávaxinn, sagði Já, hérna... ég er bara eitthvað 1.94. Hvenær talaðir síðast við Gulla? Þurftur að horfa upp eða niður? Nei, ég líti alltaf niður á þá, sko. Já, það er svoleiðis? Já. Er það þá bara... Ég líti ekki upp til fólks. Það er náttúrulega þægilegt og þeir býr þarna á Suðurlandinu. Það er náttúrulega ekki einu svona ójöfnur þar, þannig að það getur enginn meira að segja græja þetta með að standa upp í móti. Nei. Þarna loksins er Batman að koma inn í pit. Já. Þetta er náttúrulega eitt vandamál í torfærinu að það getur tekið óra tíma fyrir það að fara. Þú veist, þeir eru ekki byrjaðir að gera við hann. Hvað gerir Gulli? Já, auðvelt. Rauðarstikkan. Komin í 200 stig. Og þá er að sjá hvernig hann nær þessari beygju. Þessi beygja hefur nú ekkert verið neitt mikið vandamál fyrir það sem hafa komið hérna síðast. Hefur nú enginn þannig sílent í ykkur stóru brasi með þetta, sko. Þeir þurftu nokkur að bakka. Já. En það hefur enginn lent þarna fyrir neðan. Hvað gerir Guðlaugur Sindri í loka brekkunni? Já, aftur þessa smá sprengingar í vélinni en hann gengur þó vel þannig að þeir kvart ekki mikið við þessu í Olsen Racing og þetta eru 350 stig. Ætli þetta sé ekki sömu 60 mínus og hjá öðrum. Jú, nú nokkuð svona Guðlaugur sáttur með þetta. Já. Ekki að spyrja því. Komin fínustu för þarna en þú verður að hafa hraðan. Já. Örlítið minni hraði og þá þessar ójöfnur þannig að þú ferð bara aftur fyrir þig. Já. Svo veit ég náttúrulega ekkert hvernig Daniel Ingi mun fari þetta því að við sáum það í síðustu braut að framhásingin hans virkar bara eins og einhver snjómokstu skófla. Já, þetta er bara, já. Ég veit svo sem ekki hvað það er, þetta er nú svipaða búnaður í öllum þessum bílum og það bara fer eftir stærð dekksins hversu neðarlega hásingin er í rauninni. Já, þannig sko, það er spurning hvort stýrist tjakkurinn ekkert neðar eða skilur þetta Já, það er bara spurning hvort það séu með sko auka styrkingar þá frá drifkúlu í Já, út í liðhús. Já, að það sé eitthvað ekstra neðarlega hjá þeim, ég átta mig ekki á þessu. Nema hann hefði bara akkurat hitt á eitthvað svona Ég hugsa þessi frekar það. Það lítur að vera, Ég hef nú fylgst með þessum bíl í allt sumar og þetta hefur ekki verið neitt vandamál. Nei. Og þá þarf að setja gömlu góðu stikun á sinn stað. Spurningum að fara að steypa þetta. Já, það hafa nú oft komið upp pælingar með svona. Hvernig væri þetta, þú veist, gætu við verið með eitthvað svona skíðabúnað að þetta sé skrúað niður. Já. En ég minna jarðvegurinn sem þessi bílar rótu upp að það myndi aldrei ganga, sko. Nei, þú ert alltaf að skrúa þetta neðar, sko. Já. Daniel Ingi Danielsson, klár í slaginn. Keypti sína fyrstu keppni í fyrra, eða ekki bara, á gamla bílum. Jú. Svo fóru þeir í endursmíða Green Thunder í vetur. Og verði að segja að svo endursmíði hafi tekist bara gríðarlega vel hjá þeim feggum. Mjög flottur sko. Og virðist vera að virka vel bílinn. Já, flottur mótor og bara... Já, er að virka mjög vel. Já. Allur þessast bæði mótor og líka bara eins og segir miklu lægri þyngdarpunktur og hann liggur miklu betur í brekkunum. Já. Gamli bílinn var náttúrulega svolítið gamaldags hvað það var. Það var með mjög háan þyngdarpunkt. Og nú þarf bara Daniel Ingi að venjast þess aðeins og hann gerir þetta nú bara eins og að drekka vatn hérna. Hann gerir þetta vel sko. Og komnar þessar ofurbeygjur í þennan bíl. Þú keppir ekkert í torfærinu í dag að þess að vera með þessar ofurbeygjur. Já, það er svolítið þannig, eða svona, já. Já, þú getur alltaf mætt, en ef þú ætlar að keppa fyrsta setið þá verður að vera með beygjurnar. Hann er búinn að sjá aðra að fara þarna upp. Veit að hann þarf hraðan, en hann hefur hraðan með aflinu sem í mótornum er. Svona já, og alla leið. Vissulega mínus 20 á rauðustikur í endahliði, en þetta eru 350 stig. Já, þetta er flott í honum. Virkilega vel gert og hann er að vinna sig vel upp listan hérna því að það voru svo ótrúlega margir sem að fór ekki hér upp í byrjun. Þannig að þetta er bara frábært. Hjá Daniel Inga.
Sjáum þetta hérna aftur. Hann heldur bara hraðanum. Smá frákast þarna yfir. Þannig að Þetta eru 350 fyrir lengt. Vissulega var hann að næla sér í svolítið refsingum, en þetta verða allavega eitthvað rúmlega 250 sem hann fær. Já. Líka bara klára. Hann einn af þeim sem þarf bara að keyra meira, Já. klára meira. Venjast þessu. Þannig að Þá ætti næstur í mótulbrautina að vera Pétur Viðarsson á skarfinum. Skarfur. Hann sjálfsögðu mættur. The Cormorant, eins og hann kallar þennan bíl alveg rétt. á ensku. En það er það bara skarfur, fuglinn skarfur á ensku. Já. Það er þægilegt. Og svo eftir Pétur kemur Kristján Skjóldal á rollunni. Svo er Eðvald Orri og Jón Örn Ingileifsson fyrir síðastur í þessa braut. Sjáum að Jón Örn er þarna í 14. sæti. Getur unnið sér vel upp listan með að fara alla leið hér. Guðlaugur Sindri búinn að stökkva upp í 5. sæti með þessum árangri, 290 stig þarna. En þetta er ennþá að líta mjög vel út fyrir Ingvar Jóhannesson. Situr hann í 4. sæti, er bara 10 stigum á eftir Þóri Þormari. Það eru þessi tveir sem er að berjast Íslandsmeistaratitilinn. Hann má nú eiginlega bara varla fá meira af stigum, sko. Hann Ingvar. Ef að Þór allar að ná þessu, sko. Já, ef að Ingvar allar húrra nýr í 10. sætið. Já. Þá eins og ég segi, hann þyrfti, helst fyrir Þór þyrfti sko Ingvar að missa af braut eða eitthvað álíka. Já. Það er ennþá rauður fáni leið og þessi starfsmaður setur upp græna fánan og þá má ræsa. Sjáum að Pétur er bara gömlu og góðu stálfelgunum að framann, er þó álfelgu að aftan. Ekkert eitthvað svona nýmóðu stóta framann. Nei. En þetta munar talsverð í þyngd, þessar gömlu stálfelgur eru ansið þungar. Já. Það eru flestir komnir í þessa álfelgur. Yfirleitt svona helmikið þyngri. Og er ekki álfelgurnar líka sterkari í rauninni? Þær eru minna að bogna og svona. Já, það er það sko. Og hann fer þetta bara refsilaust, er það ekki? Allavega bara 20, og kemur illa þarna. Þarna er hamagangurinn kominn aftur hjá Pétri. Já, hann Pétur mætur sko. Hann hefði aðeins þurft að slaka á þegar hann var kominn upp á veginn til aðeins að ná áttum. Þarf að bakka. En hann er nú ekki hættur. Nei, hvergi næri hættur. Á upp með þig. Það er ekki með næginn hraða. Og hérna má hann ekki bakka aftur. Hann er búinn að bakka einu sinni fyrir þessa hindrun á þessu stigasvæði. Þannig að þetta verður ekki mörg stig til Péturs. Nei, þetta er ekki. Þá fáum við smá Austin Power stemmingu hérna. Þetta eru ekki breiðir vegir hérna sem að Finnur er búinn að leggja. Þannig að það þarf að taka nokkur bökk. Flottur bílinn hjá Pétri. Hvað, kom þessi grind frá Noregi eða var þetta smíðað hér eða var þetta bara eitthvað betrumbætt? Já. Ég bara hreinlega man það ekki. Nei. Er þetta ekki bara heimasmíðað hér á Íslandi? Jú, þetta sé bara heimasmíðar hérna, sko. Hann var kletturinn sem kom frá Noregi, eða ekki? Jú. Noregi eða Danmörku? Já, Danmörku eða eitthvað á Norðurlöndum. Man segir alltaf bara Noregi út að hann var að keppa þar. Já. Ökumenn í norska mótinu vissulega koma alls staðar á Norðurlöndunum þó að flestir þeirra séu normenn. Og ætli að verði ekki þannig í framtíðinni að við verðum bara með bæði mótin í beinni hér á Stöð 2. Jú. Eina vitið að fylgja því líka. Já. Bara kofir alla torfæru í heiminum. Allt bara. Kristján Skjóldal mættur á rollunni. Það tekur enga sénsa þarna. Hann ætlar að klára þessa braut. Og ætlaði að sleppa við rauðstökkuna þarna. Mjög nálægt í að sleppa með þetta. Já, og þarna út af spólinu verður bara barðið ennþá brettara. Þetta er ekki góða fréttir fyrir Jón Örn Ingileifsson sem á eftir að fara í þessa braut. Tekur sporið þarna hæra minn. Vel gert hjá Kristján. Sleppur rauðu. Já, þetta var bara vel gert, vissulega 40 fyrir bakkið, en sleppur alveg. Sko, hann ætlar ennþá lengra. Sjáum hvort hann kláraði þetta ekki. Jú. Hann er komið svo langt, hann getur ekki sleppt þessu núna. Fer í beygju í þetta, það endar svona. Og svo bara keyrir í burtu, Kristján minn. Já. Ekki vandamálið. Það er ekki eins og þetta sé eitthvað vandamál. Nei. Þú lendir hann ekki niður á veginum sem að...
Jú, þetta sleppur hjá honum. Ekki vandamálið, þetta voru alveg tilþrif frá Kristjáni Skjóldal. Vel gert. Hann ætlaði að taka beygjuna og allt bara á ferðinni, en það höfum við séð margoft í torfærunni að það ekki lykill að auðgengni. Og kominn þarna á slæman stað þarna. Mokar niður meira grasi þarna. Já. Gerir þetta aðeins erfiðara. Uss. Þetta var önnur nálgun á þetta. Þannig að Orri fær að takast á við nýja grasið. Já, það verður einhver að vera í því. Já. En jú, ég er auðvitað komið svör við þessu hvað skarfurinn er. Þetta er sem sagt smíðu grind hjá þeim, en er byggt á gamla All-in sem að var Já. Hérna All-in sem að bara Sturla Jónsson mætti fyrstur á bara 97. Já. Sem að hét hvað aftur? Þá hét hann hét einhvern tímann Batman. Já. Og ég man nú ekki hvað hann hét fyrst hjá Sturlu. Nei, ég man það ekki. En það var alveg kominn tími til að smíða nýja grind, því að þetta var ennþá bara alveg grindarbíll sem sagt alla leið, sko. Alla leið, já. Það þessir gömlu grindabílar, það er yfirleitt búið að gera þannig að það er búið að skera grindin af bæði fram- og afturendanum til að geta lækka þyngdarpunktinn, að koma hásingunum lægra í rauninni. Já. En það átti eftir með þann bíl, þannig að þeir Pétur og félagar tóku bara á það ráð að smíða nýja grind. Og þetta er náttúrulega mjög sniðugt að gera með að kaupa, þú veist, eins og flugan er núna. Ef þú kaupið gamlan bíl, burrar aðeins á þessu og svo smíðar bara nýja grind. Þú getur notað allt hásingar og vél og dót. Já. Það er meira en allt gott og gilt, sko. Já, en hvað gerir Eðvald Orri hér í þriðju braut? Búið að vera bara svona sæmilegur dagur hjá Orra. Já, allt er lagi. Fekk 230 í fyrstu brautinu, 110 í annari. Fyrstu hindrun hér, en þetta barð er orðið svolítið erfitt hérna og það er hann að sanna fyrir okkur. Já. Það er komið, Kristján spólaði svolítið úr bakkanum þarna og nú verður að fara miklu meira hægra meginn í þetta. En Jón Örn Ingilefsson, hann er held í næstur í braut, það ekki bara, og hann er að horfa á þetta. Hann verður þá að freista þess að fara hægra meginn í þetta þarna. Já, allavega eitthvað horfið að naga í rauðu stikkuna, sko. Ég hugsa það. Það er betra en enda á toppnum þannig niður á vegi eins og Orri er núna. Já. Sjáum þetta hérna aftur. Maður sér bara hvað þetta er orðið bratt hann að vinstra megin. Það er bara skuggi undan barðinu. Já. Og einu sinnum sem oftar fer pjakkurinn aftur fyrir sig. Þó ég held að það er ekki til það fjörunarkerfi í heiminum sem það geta bjargað honum þarna. Nei, sennilega ekki. Sjáum þetta hérna aftur. Nartar í barði vinstra megin og er strax komin yfir þennan 90 gráða punkt sem við höfum svo mikið talað um. Já. Og þá er ekkert sem við getum, þó hann hefði verið þarna eins og Superman að reka í bakkýr, að það hafði ekki hjálpað honum mikið, held ég. Já, hann hefði þurft að reka í bakkýr og alveg röra þetta á einhverju örfáum sekúndubrótum. Já. Og svo höfum við nú líka margoft síðan það að leið og ökuminn byrja að reyna að bjarga sér og velta honum að þá fara þeir að skemma dótið. Þá fyrst fer þetta í skrúuna, sko. Já, að allt svona alvöru tjón er yfirleitt út af því að menn er að standa bílan eitthvað að forðast að velta einn lúmskan hring. Reyna að beygja undan eitthvað og röra í þá áttina og þetta endar allt í ykkur miklu verri snúning. Og akkúrat, þá fer að brjóta dekkin undan eins og vesennast, sko, í staðinn fyrir að leyfa dótinu bara að rúlla. Þetta er hanna til þess að rúlla. Já, og svo stoppar þetta bara í ykkur fallegri sandbrekku. Já, í ykkur moldarhaug, sko. Og ekkert vandamál, en það er, já, við höfum séð það oftar en einu sinni að leiðum ökuminn fara að reyna eitthvað að þá endar það yfirleitt illa. En Jón Örn, hann er síðasti sérúbúnu bílinn í þessa braut, svo erum við náttúrulega með hörkuslæga sérúbúnu gödubílaflokknum Íslandsmeistaratitilinn. Því að þetta á nú að vera auðvelt fyrir Brynjar Jökul Elíasson á klaka að þá er hann að gera þetta erfitt fyrir sjálfan sig og er í síðasta sæti, það eina sem hann má ekki gera. Já, hann er búið til keppni yfir þessu. Já, hann er svo sannarlega að gera það fyrir okkur og Finnur Barðarsson sem getur hrifsað titilinn af honum er í öðru sæti 10 stigum eftir fyrsta sætinu. Þannig að ég færi það svo að Finnur vinni sérúbúnu gödubílaflokkinn og Brynjar enda síðastur og þá er það Finnur Barðarsson á klettinum sem að vinnur titilinn. En ég hugsa nú að sérúbúnu gödubílarnir er ekki að fara upp þennan stall sem við erum að sjá hér. Þennan fyrsta stall. Það er að segja að þeir fara mögulega upp fyrsta stallinu, þeir taka hvítu stuguna undir miðjan bíl. En þá er spurning, græður eitthvað á því?
Það er spurning hvort þú viljið frekar máta í fyrsta hliðið og ekki taka refsinguna, frekar en að fara í það og komast nokkrum metrum lengra. Já. Nú þurfti eiginlega að rekna út, þú veist, hvað fær Orri til dæmis fyrir lengt hérna? Núna ef ég væri liðstjóri hjá þeim í sérbúna göttubílaflokknum væri ég að fara yfir þessa hluti. Það þarf nú að ráða þig í það verkefni, sko. Já, það er bara svoleiðis, ég er á lausu. Sko, Orri, er hann kominn með stig? Nei. Jú, Orri fær 100 stig fyrir þessa tilraun sína. 100. En það er þá væntanlega 140 mínus 40, það Já, þegar. jú, hann tók stiguna þarna, Já, hvítu. þannig að þetta er 140, jú, Orri er að sanna að það borgar sig, að taka hvítu stigunni til miðjan bíl og velta svo þarna. Já, og getur sleppt veltunni. Já, það bara fer svona eftir hvað þú vilt. Já, menn verða að velja það Já, sjálfur. við ætlum ekkert að dæma fólk fyrir það. Nei. Orri léttur lúfur að kátur að venju. Ekki bara að leifa honum að keyra tækinu inn í pit. Jú, það er ekkert annað að gera. Það er loft í öllum dekkjum og allt mikið gott. Já. Jæja, Jón Örn, eins og við sögðum áðan, síðasti bíl í Motul-brautina, þar að segja síðasti bíl í sérbúnaflokknum. Svo erum við 5 bíla í sérbúna göttubíla. Jæja, sjáum hvað Jón Örn gerir. Hann er örugglega með einhverja, hann er með sína sýn í gegnum þessa braut. Ég held að, og hann er með aflið, það er víst. Já. Það sér orkubúið þarna bara komandi upp úr húddinu. Alltaf jafn heimilislegt að sjá gamla góða hringlaða loftsíuhúsið upp úr húddi á torfæribíl. Þetta var lenskan hér fyrir 30 árum síðan. Já. Jæja, hann fer hérna hægra megin. Og fjöðrunin étur þetta líka bara. Hann fer í raun alveg jafnla, nei, talandi að fjöðrunin éti þetta, nei, gerir það ekki hér. Ég hugsa þér túlkið þetta sem bakk. Hann er búinn að taka þá 3 stykkur og bakka, þetta er ansið dýrt. Heldur að þetta hefur verið bakk? Ég veit það ekki, þú veist, dekkið rúllar aftur á bakk, ég þakka fyrir það að vera ekki dómari. Já. Jæja, þá var það loka brekkan. Og eins og við sögðum, hann er leikandi með aflið í þetta, gerir þetta liggur bara á afturhjólunum. Það er ekki vandamáli með aflið. Það auðveldar framfjöðrunin umtalsvert þegar framdekkin er á alla að snerta jörðina. Það er nefnilega málið, sko. Það er svoleiðis. Lítur ekki stýrisenduna þannig. Jón Örn, 350 fyrir lengd var vissulega svolítið í refsingunum þarna. Ég býð svolítið spenntur eftir að sjá það, en ég hugsa að þetta verði alltaf nóg til að koma honum upp í 7. sætið. Hann bara lappar yfir þetta eitthvað. Já.
það var bara þarna fyrir hlutin sem var dramatískur fyrir hann. Já. En það er það barðorðið ansi erfitt, já býtu, hann hefur farið aftur fyrir. Já, vá. Við mistum á honum. Við vorum alveg bara ekkert að fylgjast með. Hann átti náttúrulega að vera á eftir Árna. Já, Hann átti að vera Árni Steindórs. Já. Hann átti að vera fyrir Grím Helgusson hérna snemmaði braut. Þetta er Gunnar Gauti Valgeirsson. Það er eitthvað brasið verið á honum. Já, þetta er svo sem ekki fyrsta skipti á árunni sem hann þarf að fara aftur fyrir. Við tölum það áðan að það hefur ekki verið mikið vesen á þessum bíl, en samt alveg eitthvað. Já. Virkilega flott smíði. Orri hérna hangandi í gröfinni. Já, Björkurinn er á leiðinni inn í pitt. Já. Jæja, Gunnar Gauti. Og hérna fær hann bara helming sinna stiga því hann fer aftur fyrir. Og það er dýrkeypt í torfærunni. Já, það er... Gunnar er nú aðal í þessu til að safna reynslu fyrir næsta ári. Ég hugsa að næsta ári verði sett aðeins hærri markmið að reyna að komast á velunarpall í einhverjum keppnum. Já. En þessi valmöguleiki að fara aftur fyrir miðað við allt í dag, algjörlega slekkur á sigurmöguleikum. Já, algjörlega. það er svoleiðis. Bara þá bara við sáum þetta á Blönduósi. Það er strax í fyrstu braut fer Skúli Kristjánsson aftur fyrir. Keyrir þá braut snilldarlega, refsilaust, 350 stig. Já. Fær bara 175 og náði aldrei að vinna þau. Nei, og endaði 9. Já. Eða... Já, vissulega gerði hann alveg fleiri mistök. Hann náttúrulega fyrir fyrstur í tímabrautin og tapar svakalega því. Já, en sem sagt, hann bara náði aldrei að vinna þetta upp. Nei, hann var aldrei séns. Hann var aldrei í samtalinu í rauninni. Nei. Já. Það er eitthvað hitavandamál hjá honum. Já, hann hefur verið að rjúka í öllum brautum. Að sjá þetta hvað. Vel gert. Geggjað hjá Gunnari. Já. Þetta eru 350 fyrir lengd. Einhverja smá refsingar. En ætti alveg að sleppa með þetta. Já. Jón Örn á útlaganum sem var hérna áðan í brautinni skoraði 290 stig, þannig að þetta verður ekki verið túlkað sem bakk þarna. Nei. Og ég held að það sé alveg rétt hjá dómurum. Þannig að hann er komið 770, er komin upp í, sjötta seti í keppninni á undan Atla Jamil. Já. En þá er það slagurinn um Íslandsmeistaratitilinn hér í sérútbúnu gödubílónum. Hér erum við með Helga Heiðar Jóhannesson. Hann er með 40 stig. Hann er komin í 40? Já, eftir fyrstu tvær brautir skoraði 30 í þeirri fyrstu og 10 í annari. Ok, hann. En það er 10 stigum betur heldur Brynjar Jökull Elíasson sem er að berjast um Íslandsmeistaratitil. Því að Brynjar Jökull er með 30 stig eftir fyrstu tvær brautirnar. Já, hann er, já. Ok. Og hérna, ég verður gaman að sjá, eins og ég segi, ég held að þeir munu aldrei komast yfir þennan í rauninni aðra hindrunina. Nei. En hvernig er þá best að spila úr þessu? Jú, Eðvald Orri sýndi það áðan, þó að taka hvítustökun undir miðan bíl, þá færðu þessi 100 stig. Já. Ætli þeir verði ekki bara allir í því, nema einhver, Helgi Heiðar er alveg með aflið, sömuleiði Sævar Páll á Járnkallinum. Það er alveg afl í þessum bílum, sko. Þannig að það er spurning, þetta verður ákvæmst, þetta getur verið brautin sem að skiptir þessum flokki svolítið upp. Ekki það, hann er eiginlega svolítið uppskiptur núna, það er alveg 100 stig hann á milli þeirra. Ok, það vantar ekki aflið og svo bara fara hægra meginn í þetta. Nei, hann máta bara. En ég virði það svo sem alveg. Þetta eru þá þarna bara einhver 100 stig sem hann fær, ekki reyna aftur. Brynjar 7. á staðnum, ekki sáttur með aksturslægið hjá Helga. Hann er eitthvað ótrúlega gagnrýninn á þetta. Já. Ætlar hann að bakka út úr þessu eða bara keyra niður hérna hann Helgi? Hann ætlar að taka sinn tíma í þetta allavega. Það er náttúrulega ekkert mjög spennandi að keyra þarna. Nei, það var nú aðeins. Það var nú öðrum stað þar sem hann... Já, Púkinn fór... Já. En hérna er hann að... Já, ég tel hann nú ansi góðan í þessu með að það er ekki speklar á þessum bílum. Hvað ætlar að gera Helgi minn? Hvað er maðurinn að gera? Sko, við vitum að hann er að bakka. Og það er enginn mættur að hjálpa honum eða neitt? Það er enginn mættur til að hjálpa honum að því að það er náttúrulega
þarna er eitthvað að hugsa sér til hreyfings. Og ég að fara þarna niður, já, farðu bara þarna niður maður, út á torfærubíl. Ég segi það. Þú lítur að drífa niður brekku. Aldrei gleyma því, þú ert á torfærubíl. Já. Geggjaður Helgi Heiðar. Þá er Brynjar Jökull. Já. Og hérna verður hann að fara að rífa sig í gang. Já. Því að Brynjar er með 30 stig, Sævar Páll sem leiðir flokkinu með 160. Það eru 130 stig á milli. Já. Upp í fyrsta sætið. Og þetta skilaði 100 stigum. Já, ætli það ekki. Helga Hreiðar. Já, við verðum ekki komið staðfest stig en ég myndi halda það. Já. 90 stig fær hann hefur fengið þarna út að náttúrulega Orri fer með afturhjólinn þar sem hann var með framhjólinn. Það munar hann að bíllengdinni. Og það eru 10 stig. En eins og ég segi, það er ekki einhver almenn regla í torfærunni að hver bíllengd sé 10 stig fyrir lengdina, heldur eru það dómararnir sem meta þetta. Já. Og held að það sé alveg rétt metið, það er yfirleitt í kringum hindaranirnar sem að það munar að fara bara, getur munar metir á 10 stigum. Já. Næja, Brynjar Jökull. Nú þarf hann að byrja að safna stigum, eins og ég segi, er í síðasta sæti. Eina sætunni sem hann má ekki vera í til að tryggja sér titilinn. Öll önnur sæti og hann tryggja sér titilinn alveg sama hvað. En ef hann er síðastur og Finnur Barðarsson fyrstur, þá er það Finnur sem tekur titilinn. Brynjar Jökull. Já, mínus 40 þarna. Nú, bara að máta eða hvað? Nei, hann ætla bara lengra, mínus 20 á rauðu. Þetta er hann að gera vel. Já. Hérna er hann með 60 í mínus en er komin í gegnum 200 stiga hliðið. Já. Þannig að svo lengi sem hann fer ekki núna að bakka eitthvað og endalaust, bara leið og hann er komin í einhverja slæmastöðu sem verður sennilega niður á veginum hérna, á hann að hætta. Já. Því hann er með rúm 200 stig hér. Hann er svoleiðis að margfalda stigatöluna hjá sér. Já. Hérna myndi ég hætti ef ég verið Brynjar. Nei, ok, hann þarf ekki að bakka, þannig að halda hann fram. Bara ekki stoppa, nei, hann ætlar að bakka. Því að hann er aldrei að fara þarna upp og hann mun þá bara fá 230 eða eitthvað fyrir lengd, 40 fyrir bakki, hann fær minna heldur en hefði hann bara tekið þessi 200 og eitthvað stig og fer vitlaust líka, hann er ekki að fara upp endahliðið. Brynjar Jökull Elíasson tók bakkið á sig bara til að, hann gerir þetta spennandi fyrir okkur. Já, hann ætlar að bara þannig að þetta eru halda þessu æsi spennandi fyrir okkur. Hvað, þetta eru 100 í mínus, réttur 200 stig, þetta eru 120-30 stig myndi ég halda sem hann er að fá. Því hann tekur hvítu neðst á 40 undir miðan bíl, svo rauðu þarna á 20 og svo bakkið á 40. Þannig að þetta eru 100 í mínus og hann fær hvað, 210-20 fyrir lengd? Já, 120 stigi. Já. Í stað 200. Já, hann hafði fengið sko 210-20 fyrir lengd og svo náttúrulega 60 í mínus, en það hafði þá verið 160, eitthvað svoleiðis. Hann er að tapa þarna óþarfa 40 stigum því hann fór ekkert lengra fyrir lengd. Nei. Þú veist, mögulega 10 stig meira fyrir lengd en það kostaði 40 fyrir bakkið. Þetta er svona það sem við verðum að sjá í þessum flokki, að ökuminn er ekki að spila þetta þannig að reyna að safna stigum, heldur meira bara til að keyra eins langt og hægt er. Eins og við sjáum nýlega, en þetta eru náttúrulega allt nýlegar, þannig að ég skil það. En er ekki fínt að hætta því núna þegar þú ert að berast Íslandsmeistaratitil? Þetta er allavega, hann er alltaf lífið í þessu. Ef þú samt setur þetta í annað samhengi, sko, þú veit með þessa torfærubíla, þú ert búin að ferðast á Akureyri að keppa í íþrótt sem þið langar ógeðslega mikið að keppa í. Þið langar ógeðslega mikið að keyra, ógeðslega mikið. Og svo ætlar það bara að keyra út úr öllum brautum bara. Keyra í gegnum 2 hlið og stoppa. Þetta er frábært punktur. Þetta er nefnilega alveg svona, ég skil alveg að þeir vilja halda áfram. Auðvitað. Það er það sem þeir ætla að gera, sko. Og það er líka, þarna fer þetta líka bara eftir forgangsröðinni þinni. Hvort finnst þetta skemmtilegra að burra á torfærubílnum þínu með eitthvað bikar upp í hillu? Já. Þú veist, það er bara, þetta er það sem ökumenn verða bara ákveðað með sjálfum sér. Já. En það væri svo auðvelt að vinna þetta taktískt, sko. Algjörlega, bara Jónas Freyr í síðustu keppni á ruddanum var skólabókardæmi það. Hann vann þetta bara taktíkinni, var í sinni fyrstu keppni, var ekkert að gera neitt eitthvað spektakular, keyrði bara jafnlangt og allir aðrir, var ekki að pikka upp refsingar og keyrði svo bara út úr brautum þegar hann vissi að hann gat ekkert farið lengra. Og fyrir vikið á hann gullbikar heima hjá sér. Já. Þetta er magnað. Já, þessi flokkur sýnir okkur hvað torfæran er mikil taktík líka. Já. Þetta er ekki bara hamagangur og svoleiðis, maður verður aðeins að vera með hausinn rétt skrúaðan á. Já. Og maður sjá, hann fær bara 100 stig, Brynjar Jökull. Hann er að tapa 40 stig upp á bakki, þetta hafði alltaf verið 140
án baksins, því að hann fór ekkert lengra fyrir lengdina, hann beygir strax upp í vitlaust Og hlið. hann þurfti ekkert að bakka heldur þarna sko. Nei, svo fyrir utan það. Þannig að Brynjar ennþá í síðasta sæti. Það vissulega jafn Helga Heiðari núna, en hann síðastur. Já. Þó að Bjarki eigi eftir að fara í brautina og Finnur og allir. Já. Hann ennþá síðastur. Jæja, Finnur Barðarsson. Ætlar hann að gera þetta öðruvísi? Já, hann ætlar ekki að taka þessa stiku. Hann nokkuð komið eftirhólinn í gegn? Ég held ekki. Hérna myndi ég hætta ef ég væri Finnur. Og það hann að gera. Já. Þetta verða þá tæp 100 fyrir lengd. Ætli þetta verði ekki 80-90 stig refsilaust. En það betra að gera eins og Orri gerði þetta, að komast hann í gegn og fá þá 100-110. Já. En ég meina það Helgi Heiðar fekk 90, þannig ég hugsa að Finnur sé bara að fá svipaða stigatölu. Já. Næstur í braut, Bjarki Reynisson á dýrinu. Bjarki fyrir þessa braut var með 140 stig. Hann kominn af stað. Hversu langt fer dýrið hér? Já, fór hann ekki bara henni að refsi laust þarna? Jó, nærri lagi sko. Þetta vel gert hjá Bjarka. Og flýgur hérna upp, vissulega mínus 20 á stikunni þarna. Hann fer ekki lengra. Kýtaður hérna fastur. En þetta verða allavega einhver rúmlega 100 stig myndi ég halda. Gott ef að Bjarki ekki bara að taka fórustuna hérna. Finnur Barðarsson skoraði 90 stig. Með 240, Bjarki fyrir þessa braut var með 140. En næsta hliðið hefði verið 200 stiga hliðið, eða ekki? Jú, ég hugsa hann sé að fá þarna einhver ábygglega 170-80 fyrir lengd. Já. En með, mögulega 40 í mínus, hann tekur 2:20, eða var þetta 40 í mínus á fyrra hliðinu? Það erfitt að segja þetta frá okkur. Dómararnir eru með þetta á hreinu. Þannig að við bíðum eftir þeirra úrskurði. Aftur ætlar Bjarki í eitthvað bakleik hérna. Já, það verður stóra alheitasta í dag að bakka niður. Já, það gaman að þessu. Heppinn að komast ekki hérna upp í gegnum 200 stiga hlið. Það hefði þýtt mörg stig og mögulega þá bara að leggja línurnar fyrir sigur hér. Því brautirnar verða ekkert auðveldar á eftir. Nei, alveg örugglega ekki. Næstur í brautina Sævar Páll Stefánsson. Hann kominn af stað. Já. Járnkarlinn. Hinn eini sanni Ironman mættur á svæðið.
Sævar, hann að gera þetta vel. Hann ætlar ekki að slá af. Nei, kemst þó ekki í gegnum 200 stiga liðið. En Bjarki, hann skoraði 130 stig fyrir sína tilraun, er þá komið 270. En ég held að Sævar sé bara að gera eitthvað svipað hérna, þannig að Sævar er mögulega að halda fyrsta setinu hérna og þeir þá báðir komnir fram úr Finni Bárðarsinni. En það er lítið í þessu. Er hann nokkuð að reyna aftur? Nei, hann er að koma sér út úr brautinni bara. Magna hvað þarf einhvern veginn að byggja upp einhvern hraða. Já, en alltaf svona, og svo er bara fullt rör. Svo er spurning bara ef þeir hefðu farið á fullum kraft í þetta, hefðu þeir ekki bara farið aftur fyrir sig að stökkið það hefði bara verið meira? Nei, ég er að meina eins og með, hann er búinn að gera þetta núna í öllum brautum, hann Sævar, að þú veist það er eins og hann þurfi einhvern veginn að ná honum upp á snúning og þá getur hann haldið honum þar, sko. Já, hann er svona í fyrstu tveimur var hann voðalega æstur og stressaður eitthvað. Já. Að komast í þetta. En Sævar var síðasti bíll í Motul-brautina, þannig að við færum okkur yfir í 4. brautina. Allt að gerast á Akureyri. Þá ætla áhorfendur að næla sér eitthvað að éta og svona á milli brauta. Nú, fyrstur í brautina var Ingi Már Björnsson og hann fór næstum því upp á afturhjólunum einum saman. En fór ekki alla leið og er því í 8. sæti. Og já, Ingvar Jóhannesson var svo næstur í brautina. Hann fór þetta alla leið en svo lentu aðrir í vesenni. Þetta er Ívar Guðmundsson að fara aftur fyrir sig. Og sjáu þið svo þetta frá Aron Inga Svanssyni. Það vantar ekki aflið í Insane og það sannaðist hér. Flýgur þarna framfyrir sig og rúllar niður alla brekkuna. En stigasöfnunin ekki til að hrópa húrra fyrir þó að tilþrifin hafi verið það. Þór Þormar Pálsson fór nett í gegnum fyrsta hliðið. Gerði það refsilaust þó að það virtist vera hann hafi verið komin í smá klandur þarna. Og svo er það lokabarðið. Þór nýtti sér aflið en komst þó ekki upp í fyrstu tilraun, þurfti að bakka aftur niður og fór upp í annari tilraun. Og hélt á pressunni á Ingvari, en Ingvari er ennþá undan honum. Svo var það Valgeir Reynisson á Batman. Hann burraði þetta en endaði að fara aftur fyrir sig. Og braut framhjólabúnaðinn í hliðarbarðinu þarna. Atli Jamil Ásgeirsson á Raptor. Hann er með hraðan og hann vissi það og nýtti sér það og fór alla leið á 350. En allir ökumenn voru að næla sér í þetta svona 60-80 refsistig. Eðvald Orri fór aðeins og langt til vinstri. Kristján Skjóldal var búinn að spóla þetta barð svolítið upp. Þetta er fyrsta barðið og endaði Orri á þakinu. Þannig að það var nóg að vera í Motul-brautinni. Og þá er það færslan yfir í 4. brautina. Það er Malbik Norðurlands sem að býður okkur upp á þá veislu. Ingvar Jóhannesson, bílinn hans er Víkingurinn næstur okkur. Og Ingvar hvergi sjáanlegur, ætli hann sé ekki bara uppi í brekkunni að skoða þetta ef ég þekki hann rétt. Já. Og svo var það Þór Þormar þarna. Og hér er Malbik Norðurlands brautin. Sjáum það að það er smá afmörkunarlína þarna niðri hægra megin. Milli 100 og 150. Já, í rauninni. Þú mátti ekki taka svona svegin, þú verður að halda þér í hliðarhallanum í rauninni. Þetta 100 stiga hlið er mér veist nú afar einkennilegt að gefa mönnum 100 stig bara fyrir að byrja brautina. En það verður einhverju verið í því. Já. Svo fara þeir hann upp til vinstri eins og við sjáum og í þennan krefjandi hliðarhalla. Þetta eru 3 hlið í þessum hliðarhalla og við sáum hvað þetta er bratt þarna áðan. Þeir vildi ekki einu sinni vera að keyra þarna út úr brautinni áðan. Þetta er alveg sama brekka og vorum í áðan. Það er búið að spóla þetta allt upp þarna. Já. Þannig að koma með meira laust efni þarna niður, sko. Já,
og svo leið og eitthvað festist þarna og koma þessar hólur í þetta verður alvöru vesen held ég. Og svo 300 stiga hliðið heldur ekkert til að hrópa húrra fyrir svona fyrir keppendur. Ég held að þetta sé mjög bratt þarna. Fara upp á veginn þarna, en ég held að þessar rauði stikur þarna, neðri stikurnar í hliðarhallanum eigi eftir að þurfa að finna svolítið fyrir því. Já, ég held að, örugglega eftir að skipta þeim eitthvað út. Já. Og svo veit maður heldur ekkert, maður átta sig ekkert þetta 150 stiga hlið, það kannski líka bara ótrúlega bratt? Maður veit ekkert... Nei, það nefnilega málið, maður sér það ekki alveg sko. Nei, þetta svo erfitt að sjá þetta mynd, maður heldur fyrst bara voðalega þetta eitthvað auðvelt og nægilegt. Þeir eru bara að gefa þeim 150 stiga. Svo fara svona fyrstu 2-4 bílarnir í brautinu og við segjum, heyrðu, það enginn að fara þetta. Svo mæta Ingvar og Finnur og Þór og þessi gæjar og bara rúlla þessu sko. Það alltaf að vera að slökkva í okkur hérna. Maður þykjast að vera rosalega klár og eitthvað sé ekki að fara að gerast, þá kemur einhver og gerir það. Þess vegna þurfum að halda því áfram að segja það. Það nefnilega málið sko. Við erum bestir með sokku upp í okkur. Það langt best þannig sko. Það svoleiðis. Fjórða braut að fara af stað af 6. Við erum halvleiðir með mótul torfærarina segi ég. Og býtti og Gunnar Gauti hún náttúrulega aftur fyrir áðan. Já, hann átti að fara 5. þá, nú hann fyrstur. Hann var síðastur og svo fyrstur. Já, þetta sáum við í stangarhylnum líka. Það var það Sævar Benóní, svona Móra sem lendi í þessu og velti í bæði skiptin. Velti sem síðasti bíl í fyrstu braut og fyrsti bíl í aðra braut. Já, alveg rétt, já. Það voru 2 veltur í röð. Í röð, út af þá var ekki götubílaflokkurinn heldur, þannig að hann var settur á hjólinn í ráslið og annara braut og velta aftur. Og velta aftur. Það eru alveg fullkomna æfingu að velta þeim bíl. Já, þeir eru vanir þessu vandi í Vestmannum. Já, Gunnar Gauti á jókernum. Eftir að hann þurfti að fara aftur fyrir þarna, datt hann svolítið niður listan, skiljanlega. Og já, þetta held ég í fyrsta skipti á árinu núna sem hann að tapa fyrir föðu sínum. Já. Það náttúrulega rígurinn þar á milli, nú hann að fara upp í þetta 150 stiga hlið. Jú, þetta nú ekkert... Nei, brotnar framskaftið enn ferðina. Það 7. drifskaftið í dag. Það svoleiðis. Þetta aðalega sköftin sem að gefa sig? Þetta ekki svo satt framdrifið bara sjálft? Jú, þau gera það alveg líka, en svona algengara að kannski fara í baula eða eitthvað á hérna, eða kross eða eitthvað í sundur sko. Já, hjöruleskross. Það hjöruleskross í sundur, þannig að það svona... Og það ekkert mál, þú hendið því bara úr og 9 í og út að keyra, skilur. Já. Og hérna Gunnar að brauta sitt annað driftskaft þennan daginn, hann brauta aftara driftskaftið í fyrstu braut. Já. Þá var hann bara framdrifinu, nú hann bara afturdrifinu. Já. En það greinilega alveg þessi veggur hérna upp í 150 stigin. Já, hann er ekkert sjálfgefinn sko. Nei, hann virðist vera brattar en við höldum. Já. Sjáum þetta hérna aftur. Þetta alveg hindrun. Þetta meir en bara eitthvað smá brekka. Það smá bar þarna. Já. Og þetta þá bara eitthvað 140 stig til Gunnars. Já, Gunnar skorar bara 10 stig í annari brautinni. Það að kosta hann svakalega. Já. En já, þannig að hann bara með 195 stig fyrir þessa braut, Gunnar Gauti Valgeirsson. Á meðan að faðir hans með 620. Það svei mér þá ef Valgeir Einarsson nær ekki bara að vinna soninn í fyrsta skipti hér í dag. Það nú... Hann vantar eiginlega eitthvað þriðja sko, ef hann myndi vinna son sinn og veltukóngur. Já. Og hvað? Hann þarf náðu tilþrifavellaunin. Já, tilþrifavellun. Já, hann ekki þrennu. Já. Það var nú hreint ekki amalegt. Já, nei, það var ekki ekkert. Þetta búið að vera skiljanlega, svona fjölskyldurígur þarna á milli þeirra og það sonurinn sem búinn að hafa betur í öllu skiptin. Já. Þegar að Gravan á leiðina fara að sækja hann og Brjála 2 tilbúin í ránsliði. Já, þá var Gravan mætt í þetta. Hjólaskófla.
Þá mæti bara Volvoinn og græjar þetta. Já. Sjáum, þyngdardreifingun á þessum bíl ekki jafn nýtt og á Mjallhvíti. Nei. Þannig að frammyndin ekki jafn neðarlega. En voðalegt ljósa sjó þetta í mælaborðinu hjá Gunnari. Já, hann með svona appísinu, eða svona gult LED-ljó sem að æpir eitthvað á hann þegar svissað á þetta tæki. Ég veit ekki alveg fyrir hvað það tengt, en... Það verður eitthvað verið því. Já. Greina mjög gaman hjá Gunnar Gauta hérna, hangandi í Volvónum. Já, ég veit nú ekki af hverju hann stegið ekki út þegar hann hafði tækifæri á því. Þá hefði hann þurft að labba þetta. Já, við nennum því ekki. Það nenni því ekki nokkuð maður. Grímur Helgusson laður af stað í malbikun Norðurlandsbrautina. Brjála frænka. Það svoleiðis. Við kolvitlaus. Jó, Nartan, var þetta hliðið þessari braut? Þetta var rauðstika sem hann var að fara hægra megin við. Já. En hann fer allan upp 150 stiga hliðið. Já. Burt sig frá því. Já. Þá fáum við að sjá þennan hliðarhalla því að þetta verður krefjandi, getið sagt ykkur. Já, þetta verður nú kannski ekki svo slæmt eins og við héldum. Svona, jú, og svo bara fara að halda áfram. Miklu breiðar á milli þeirra heldur en leit út á teikningum. En þetta þú verður að halda áfram hérna, sjáum það að Grímur þurft að bakka til að komast upp úr sínum eigin förum og svo er það bara lokabarðið. Nei. Slær á vestastað, þarf að bakka aftur og kemst ekki lengra, hann mátt ekki reyna aftur. Nei. En Grímur virðist ekki vita þá reglu og hann ætlar að fara þarna upp, ekki reyna aftur allavega, þú hlýtur átt að ná því núna. Já, sér rauða flaggið. Nei. Þetta ætlar að vera svolítið þema þessara keppni, að þeir velta allir á leiðin út úr brautunum. Já. Þetta virtist ekki vera þægilegt fyrir Grím hann var með hjálminn á kafi í mold og drullu. Já. Ég held að hann sé á kafi með hendunum að reyna að koma þessu út úr hjálminnum á sér. Brautastafsmenn mættir eru nú ekkert að drífa sig að athuga meðan þó. Kannski koma manninum út úr þessu. Nei, Grímur ætlar bara að vera þarna, það ætlar enginn að athuga á honum. Jú, þarna loksins og 7. maður. Sjáum þetta hérna. Þetta er svo laust, sko. Þetta er svakalega laust, en mögulega mun kom meira grip í þetta því fleiri sem spóla þessu upp. Já. Við höfum oft séð það áður og hérna sér hann bara ekki að það er smá hola hérna, þetta er fyrir næstu braut. Já. Og endar honni þarna og sjáum þarna andlitið smekkfullt af sandi og grjóti. Þeir eru nú mættir aðeins aðstofa núna. Hann situr ennþá á hvolfinu í bílnum. Það er svo sem Grímur væntanlega bara búinn að láta það vita að það sé í lagi með sig og hvort hann ætli bara að hingra þarna á hvolfi áður en það er... Já. Við höfum alveg séð það áður en við skilum nú ekki af hverju því hann er ekkert að fara að keyra bílinn strax. Nei, það er nægur tími til að koma sér út og rétta þessu úr sér, sko. Já, eins og ég segi, ég held að hjálmurinn hefði verið smekkfullur af viðbjóðið þarna. Það leit ekki vel út, sko. Það leit ekki vel út. Þetta var alltaf ekki spennandi aðstæður sem hann var búinn að koma sér í þarna. Og rúllar á toppnum hann svo niður að næsta vegi, sko. Já. Eins og ég segi, Finnur Aðalbjörnsson var búinn að vera duglegur á gröfunni. Já. Hér fyrir keppni. En jú, hann fer. Rauðastikan sem hann var að byrja á, hann átti að vera vinstra megin með hana, eða ekki? Það er stikan það er 100 stiga hliðið sem hann í rauninni hitt ekki á. Ég held að hann sé að fara að fá bara einhver 80 stig hérna fyrir að keyra lárétta kaflan að fyrsta hliði. Já. Þurftum eiginlega að sjá endursýningu að þessu bara þegar hann ennþá í afsléttunni fyrsta hliðið.
Gæti verið að þetta hafi verið eitthvað annar hlið í annarri braut. Við erum ekki alveg með þetta á hreinu. Nei. Herfitt að segja þetta svona fyrstu bílar í brautina. Það er Jón Reynir næstur á Thunderbolt. Sævar Páll í öðru sæti með 60 stig og í þriðja sæti er Birnir Bárðarsson með 34 stig. Helgi hefur svo með 130 og Brynjar er 118. Þannig að það er mjög á beinunum. Búið að næla þarna í, hvað er þetta, afturspyrnan á brjálu. 70 stig frá fyrstaðan í fjórða sæti. Grímur fær loksins smá blóð eitthvað annað en bara upp í haus. Já. Hann sittur þarna Póllarólegur bara ekki að vanda málið. Jæja, hann er allavega kominn á réttan kjöl. Já. Hann að skirpa svona 8 kílóum að sandi út úr sér og eitthvað svona. Svo fer bara tækið í gang og Já. höldum heimferð áfram. Ekkert að stressa sig við þetta. Nei. Jæja, Brjála fara að elta Hitachiinn úr brautinni. Jæja, fjórða brautin að vera klár fyrir Jón Reyni. Valdi í það í puttunum að fá ræsan á stað. Já. Það er langt síðan að hann hefur verið í ræsinu. Já, ætli hann hafi ekki byrjað í því bara fyrir svona 30-40 árum eitthvað svoleiðis. Jú, það var rétt. Valdimar búinn að vera Rétt innan við 40 ára. Ég er ekki búinn að vera keppnisstjóri þessari keppni núna allavega í 10 ár. Ég man ekki eftir neinum öðrum sem keppnisstjóri, þú veist, á mínum ferli sem ljósmyndari og svona í þessu. Nei, jú. Það getur alveg passað, sko. Og ég byrjaði fyrir 10 árum að mæta á allar keppnir og svoleiðis, 2015. Jæja. Ég er þá eftir að setja stikkor á sína staði eða eitthvað slíkt. Þetta ætti alltaf að vera tilbúið. Hann var svo sem ekkert í stikunum. Það er svo breið Nei, vissulega ekki, í hliðarvallanum, sko. Það er rétt. Það verður gaman að sjá, við höfum í rauninni ennþá ekki séð almennilega hvernig brautin þróast. Hvað stig fékk hann út úr þessu? Grímur fékk 20 stig. Þá er þetta, hann hefur verið út úr brautan. Hann hefur verið út úr brautan, bara strax í upphafi, sko. En samt eins og ég segi, þetta 100 stiga hlið er svo einkennilegt í ákveð. Hann fær 20 stig fyrir að hitta ekki á það. Akkur fær hann ekki 90 stig. Út að hann var komin að því. Alveg við það. En vissulega er þetta allt á jafnsléttu, þannig ég veit ekki, eins og ég segi, 100 stiga hlið er yfirleitt eftir smá torfærur. Já. En ekki hérna, enda þetta er ekki það löng braut, það er bara 150 stiga hlið sem er þarna uppi. Já. En það hefur það verið þannig að allt þetta var til einskis út að hann var löngu komin út úr braut. Já. Hann hefur bara ekki séð rauðaflaggi, ég veit nú ekki hvort hann var flaggað á hann eða ekki. Við sjáum það aldrei. Nei, við sjáum það svo sem ekki. Jæja, þá ætlar Jón Reynir að ríða á vaðið. En það er spurning hvort hann fari lengra en aðrir. Já. Nú fáum við svar við fyrsta 100 stiga hliðinu. Já.
Sýndist nefnilega að sjá glitta í það að já, þeir þóra ekkert í þetta. Þetta einhver hóla þarna en fór hann ekki líka út úr braut eða náði hann nært í stikkuna eða? Það skiptir ekki öllu máli, það fer ekki langt. Nei, þetta ekki. Það vantar bara miklu meiri hraða þarna, þetta alveg stallur en eiga ekki að fara í gegnum hliðið þarna neðist, jú. Samkvæmt teikningunni. Jú. Hann rétt nartaði stikkuna Þarna er utanverðinni. afmörkurinn, gula. Já. Eru þeir þá að fara út fyrir afmörkunina líka eða? Jæja, hann er komin í hliðarallan. Og jú, þetta er það sama. Og sérðu líka sko efnið sem er að synja hérna úr brekkunni á meðan. Þetta er alveg mókast niður sko. Og búinn með bakki, þú mátt bara bakki einu sinni á hverju stigasvæði, þannig að hann má ekki reyna aftur og Jón Reynir er meðvitaður það. Og svo það bara að passa sig á öllum hólunum sem að Finnur er búinn að móka hérna. Já, þarna, já. Flottur. Hann slapp með afturhásingu í lagi eftir þetta. Já. Þá býðum við eftir að brautin verið klár og næstur í Malbíku Norðurlands brautina, það verður Gestur Ingólfsson á Draumnum. Á Draumnum, hann getur nú mókað sandi sko. Hann getur það? Já. Hann er með þessi stóru ausudekk. Og beygir. Og beygir á öllum fjórum. Hann keyrir hennar hliðarhalla bara. Já, mun hann ekki bara gera svona, mun hann ekki snáka þetta? Vera að beygja til í rauninni vinstri á afturöxli og hægri á framöxli? Fara þannig í gegnum hliðarhallan? Vinstri að framan. Já, svona hægri. Jú, já, það sem þú sagðir. Já. Að allavega fram og afturöxl muni beygja gagnstæðar áttir. Hann mun allavega alveg leika sér að þessu. Já, við höfum engar ágjörð af því. Svo við fullurðum eitthvað hérna áður en að fyrir á stað. Að sjálfsögðu. Svo við getum nú fengið sokkinn upp í okkur. Það er til þess að leikurinn gerður. Já. Gestur Ingólfsson á Draumnum. Sjáum hérna fyrsta hliðið. Það er bara... Jú, ok, hann allavega tók rauðustikkuna. Já. En hvað er það sem við erum ekki að sjá við þetta? Já, hvað er hinum einn við þessa hólu eiginlega? Sem allir eru svona hræddir við. Gestur, hann er með alla orkuna til að komast upp þetta fyrsta barð. Þarna hefði hann átt að vera löngu búinn að nota beygjarnar af, þannig eru þær bilaðar. Eða er hann bara ekkert að stressa sig á því? Það er ekki að fara að bruðla í það en eitthvað alveg strax. Nei, sjáum hvað hann gerir í hliðarhallanum. Þetta er rosalega krefjandi hérna en sjáum að hliðin eru tiltölulega breið. Hérna þarf bara nota aflið sem í mótornum er til að halda áframferð, ekki láta hann vísa ómikið upp í móti. Þetta er hann að gera bara prýðisvel, Gestur Ingólfsson, en fer einhver í loksins. Jæja. Og hvað svo? Það er öll heimsins orka þarna en ekki fer hann upp á. Og þung lending. Vá. Það er nefnilega nóga afli í tækinu, sko. Já. En ekki fór hann upp. Nei. Þetta er krefjandi braut. Náttúrulega hæsta skor hingað til eru 50 stig úr þessari braut. Já. Ég hugsa að Gestur sé nú að skora meir en það. En er eitthvað bilir í. Sæmi ljósmyndar er bara mættur fyrstur á vettvang. Gamli feiti Bitrugaurinn. Okkar eini sanni. Hann byrjar að benda þannig að spyrja hvert hann á að fara. Það er nú eitthvað sem ökumenn eiga að koma að stað í brautaskoðun og þetta er smakalegt högg. Þetta er alveg vel þungt, maður. Já. Gestur kvartar ekki við þessu. Jú, það er bilir í. Eitthvað farið. Þá þarf að sækja Drauminn úr brautinni. Hefur einhver, jú, Jón Reynir þurfti ekki aðstoð á brautinni, annars hafa allir þurft aðstoð. Já. Þeir græja þetta. Nú er allavega bara rok fyrir norðan, ekki rok og rigning, þannig að þetta er allt í áttina.
Það alveg blúsandi þurrkur, það spurning að fara að slá. Já, gestur bara komin í þetta sjálfur. Já. Nýta þetta saman. Já. En ef við förum þá að pæla í stöðunni hérna, Sævar, eftir þriðjubrautina þá, þeir eru enginn á toppunum búin að fara í þessa braut. Finnur leiðir með 30 stiga fórskot á Skúla og svo önnur 30 niður í Þór Þormar og Ingvar bara 10 stigum þar á eftir. Já. Þetta náttúrulega mjög þægileg staða sem Ingvar í hvað varðar Íslandsmótið. Þetta alveg fáránlega þægilegt fyrir hann, sko. Já, og sérstaklega núna því að Finnur og Þór, þeir eru bara með næstu bílum í þessa braut. Það eru bara 3 bílar í að Finnur fara í þessa braut. Já. Svo Þór strax á eftir, að meðan Ingvar er núna út að Ingvar fór náttúrulega mjög snemma í síðustu braut. Hann er komin aftur fyrir. Nú er hann komin aftur fyrir. Hann er þriðji síðastur í þessa braut, fjórði síðastur. Hann getur séð alveg hvernig þetta gerist. Já. Bara mjög þægilegt. Já, hann er algjörlega í bílstjórasætinu. Já. Og já, náttúrulega eftir þessa braut eru bara 2 brautir eftir, það eru bara 700 stig í pottinum. Ég meina, það geti nú, hann verður nú aldrei komið 700 stiga fórskot á 10. sætið, en svona næstum því. Já. En það gæti verið, það haldist þetta svona áfram að Ingvar verður hreinlega búinn að tryggja sér titilinn fyrir lokabrautina. Já, það er ekki nema 70 stig frá Ingvar upp í fyrsta sæti. Já, þetta eru 70 stig. Þetta er ekki neitt. Nei, ekki eins og núna við sjáum þessa braut, ég meina skorin eru 170, 50 og 20. Já. En við höfum ekki séð toppana ennþá farið í þetta. Þarna stendur Ingvar, spáur og spökulerar. Já, hann er mættur í Arsene Wenger úlpuna sín. Já, hann er bara svo sniðugur eiga svoleiðis. Já, það er lykilatriði í þessu. Já. Enda sérstaklega ætlar að keppa í torfæru árið 2024 þegar það er bara ekki búið að sjást til sólar. Nei. Það er svolítið svoleiðis. Það er eitt sem þeir hafa algjörlega gleymt að koma eða sækjum. Já, sjáum Ingvar hérna vinstra megin í mynd fyrir fram að bíli sinn, stendur glitta í keppnisgallan undir úlpunni þarna á löpunum á honum. Og svo nokkrum stæðum fyrir aftan, þar er Þór Þormar. Rígurinn slíkur þarna á milli þeirra að þeir bara virðast ekki sjá hvern annan. Nei. Það gátt ekki, það var ekki hægt að hafa þau sömu línu. Nei. Sjá, held að þetta sé bakið á Snorra Þór sem við erum að sjá hérna. Já. Í svarta og rauða. Svo er það Þór Þormar í næstu röð. Nei, hann er bara inn í pitt. Nei, þarna er hann loksins þeir félagarnir Finnur og Þór. Og enn og aftur til að endurtaka okkur, Þór verður að ná sigri hér, það dugar ekkert annað og nái hann að vinna, þá verður hann að treysta á það að Ingvar verði í 10. sæti eða neðar. Allt annað þýðir að Ingvar Jóhannesson verður 25. Íslandsmeistari í sigurbúnum flokki í torfærunni. Já. Byrjuðum að keppa í torfæru 1965, en fyrsti titillinn var ekki veittur fyrir 1979 held ég, það liðu rúmlega 10 ár. Já. Það var bara við stofnun Landssamband Íslenskra akstursíþróttafélaga sem voru byrjaðar að veita í rauninni titla, bæði fyrstu sem sagt, kvartmýlu titlar og annað, nei, þetta hefur komið 75 held ég. Já. En það voru alveg fyrstu 10 árin þar sem að það voru ekki veittir Íslandsmeistaratitlar. Nei. Og var þá rauninni keppt bara sem bikarmót eða bara... Nei, rauninni bara svona mæta og gulli í brekkum, sko. Þú fegst bikar fyrir að vinna keppni. Já. En það var ekki rauninni mótaröð. Það var ekki formleg stigagjöf í stórum stíl og eitthvað þannig, sko. Þetta er bara svipað og Formúla 1 var fyrir 1950. Þetta voru bara keppnir hingað og þangað, sko. Já. Og jú, það var komið eitthvað Evrópumót og svona, en Formúla 1 byrjar ekki fyrir 1950. Já. Og það var þannig með torfæruna og það er, ég held að það sé eftir 75, ég held að fyrsti sigurvegarinn sé Benedikt Eyjólfsson á sínum Willys. Já. Og ég held að hann byrja ekki að vinna fyrir þarna, 76-7 eitthvað svoleiðis. Vinnur 3 titl í röð og hættir svo bara, hætt á topnum. Og náttúrulega vann líka titl í sandspyrnu og kvartmýlu allt á þessum Willys. Það er náttúrulega einn frægasta mynd á þessum Willys hjá Benna í Bílhópi Benna þegar hann er komin í 45 gráðurnar á kvartmýlubrautinni. Já. Það er geggjað. Já. Með sko 5.000 manna flóð fyrir aftan sig sko, þegar kvartmýlubrautin var aðalstaðurinn að vera á. Já. Áður en að komi hérna aðrar 20 akstursíþróttir eða eitthvað fyrir fólk að velja á milli. Já. Í gamla daga var þetta bara, kvartmýlukeppni, þá förum við þangað. Já. Það var ekkert annað í boðinu. Nei. Nú hverja helgi getur maður valið á milli, sko, hvort þú ætlar rallycross-keppni, torfærukeppni, rallykeppni eða hvað það er. Já, eða tónleika eða útihátíð. Já, svo fyrir utan það. Eitthvað ofan og allt.
og svo svona 14 fótboltaleikir og já. Já, það er ýmislegt í boði. Sindri Snær Friðriksson kominn af stað á flugunni. Við vitum ennþá ekki hvað þeir eru svona hrættir við þarna, við að fara ekki almennilega í gegnum þetta hlið, en eitthvað er það. Ég er grun að finna á gröfunni. Já. Og flugan, nei, fer ekki upp þetta fyrsta. Þetta er lúmst hérna, þetta er miklu brattara en við sjáum það bara hérna á þessu skoti hér að þetta eru 90 gráðurnar bara. En svo þeir hafa í rauninni bara 1 séns. Já, þetta við sjáum hvítu, hérna gulu stikkurnar, að þú mátt ekki fara út fyrir þær. Já. Þannig að ef þú ætlar að bakka, þá mátt ekkert bakka svakalega langt og þá í rauninni borgar sig ekkert að reyna aftur. Þannig að þarna verður bara að komast upp í fyrstu tilraun. Fullt rör. Það er svoleiðis. Sindri er þá að skora hérna einhver tæp 150 stig fyrir lengd. Ætli sé ekki 140, hann komst nú næstu með framhjólunan í gegn. Og þá 40 í mínus en það ekki á rauðistikkunni. Hún fór undir miðjan bíl. Þannig að þetta verður nú vantarlega bara einhver 100 stig sem hann skorar hér í Malbik Norðurlands brautinni. Eða Malbikun Norðurlands. Þá er það Aron Ingi Svansson. Næstur á Insane. Hann stóð undir nafni í síðustu braut. Þriðju brautinni, já. Já, það var ansi Insane sem að gekka á þar. Það er að sjá hvað hann gerir hér. Svo er það Guðmundur Elíasson hann að koma sér í stellingar sömuleiðis. Hann er næstur í brautina á ótemjunni. En Aron Ingi, ég hugsa að þetta fyrsta bara ætti ekkert að vefjast mikið fyrir honum. Nei, ætti ekki að gera það sko. Við sjáum þetta hérna frá þessu sjónarhorni, hvernig þetta fyrsta hlið er. Sjáum við þá glitt eitthvað onni í þessa hólu þarna sem allir eru svona hræddir við. Já, þetta er alveg svona barð þarna, já. Þetta er alvöru hóla þarna. Aron mögulega að sleppa bara með 20, við býðum að sjáum. Og upp á fer hann, gegnum 150 stiga hliðið. En þá er það hliðar allir næst. Þetta er laust og erfitt efni. En hliðin eru tiltölulega breið og það er að byrja að myndast góð för þarna. Svo þarf hraða hérna ekki festa sig hér og svo alla leið. Já. Veltur í gegnum endamarkið. Og svo hjólinn. Þarna geggjaður Aron Ingi Svansson. Fær 300 fyrir lengd, ekki 350 því að náði ekki að keyra í burtu. En þetta voru tilþrif. Já, þetta var vel gert. Þetta var geggjað hjá Aron Inga. Enda bara hjólunum, keyra í burtu. Já, það dó ekki einu sinni á bílnum. Ekki neitt. Það er bara svoleiðis. Og fær 300 stiginn, eins og ég segi, fær ekki 350 því hann náði ekki að keyra bílinn þinn í burtu. Nei. Vissulega veltan bílinn í burtu. Já. En það gildir ekki. Sjáum þetta hérna aftur, eins og ég segi, vantar ekki hraðan, er komin í gegn, snerti stiku í endahliði og svo bara á hjólinn. Svo bara renna sér á bækinu þarna niður. Þetta er geggjað. Guðmundur Elíasson næstur á ótemjunni, býðum eftir stigum á Aron, en ég myndi halda að þetta voru, var þetta ekki bara 100 stiga hliði sem hann snerti einhverja stikur, mögulega þannig í endahliði á -10. Já. Hann var alveg refsilaus í gegnum hliðarhallan. Já, geti verið að fara svona 270, 60-70 út úr þessu. Já. Myndi halda það. Við býðum að sjá, Aron situr hérna í 12. sæti, hann geti verið að vinna sig aðeins upp listan hér. Já, sérstaklega Jón Reynir fekk 0 stig fyrir sína tilraun. Hann fekk 0. Já, hann náttúrulega fer ekki upp, jú, það er rétt. Út að hann tekur þá á -80 í fyrsta hliðinu eða eitthvað og fer svo ekkert mikið lengra. Nei. Það er dýrt. Já. Þannig að Aron er allavega 100% komin upp fyrir hann. Og Aron er að fara bankinn í stíginn. Þannig að þetta er brautin. Hvað gerir Guðmundur? Þeir ætla bara ekki þarna onni. Nei, þeir taka engan séns. Mörguleiti skil ég það vel. 40 mögulega 80 mínus þarna. Og ekki fer hann, nær að klóra sér. Vel gert hjá Guðmundi. En tæpara gat það ekki verið. Nei, það var... Þessi hliðarhalli er einhvern veginn... Já, með þessum förum er þetta bara nokkuð þægilegt. Já, þetta er mjög nokkuð þægilegt, en ég skil að endamarkið er nú ekkert... Hann fer vinstra megin í þetta og það þýðir bara velta.
Æjæjæj, og brotin vinstri framöxull. Hægri. Hægri framöxull, Já. þetta er vinstra megin núna. Já, það fer bara eftir hvar þú stendur við bílinn. Hann er einhver staðar vinstra megin í heiminum þessi. Já. Já, þetta endamark er greinilega ekkit auðvelt. Það er svolítið frákast í því. Já, og þetta virðist líka bara að vera rúmar 90 gráður. Þú verður að hafa hraðan til Já. að komast upp eins og Aron sýndi. Já. Og ég er að fá hér skilabóð úr pitnum. Það er byrjar æfingar að rétta afturhásinguna í búkanum. Já. Aðeins að rétt úr henni eftir. Já, það sem gerist ekki í braut. Já, á leiðin út úr braut. Á leiðin út úr braut. En sjáum hérna Guðmund aftur. Það er bara, hann hafði ekki hraðan til að leyfa fjörunarinn að vinna á þessu. Nei. Það er svolítið málið þarna, sko. En þetta eru bara eitthvað 240 fyrir lengd. Þá er það Finnur Aðalbjörnsson næstur. Hann hlýtur að fara ofan í hóluna sem hann mokaði. Já, það hlýtur að vera, hann mokaði hana. Það er svona mokaði hann þessu hólu. Það er bara svoleiðis. Aron Ingi, hann skoraði 250, þetta voru þá 300 mínus 50 sem hann skorar. Já. Tók rauðistykkuna á 40 og svo í endarhliða á mínus 10. Já. Og Guðmundur Elíasson 190. Það myndi ég að kalla bara ágætt, það er næst best árangur í brautinni. Já. Sjáum það, þrátt fyrir að Guðmundur er búinn með þessa braut, er hann bara þarna í 13. sæti. Já. Því að hann náttúrulega skoraði bara þessi 20 stig í fyrstu brautinni. Þegar að settist á kveðin bara liggur við á jafnsléttu. Það var ekki mikið dýrðir þar. Nei. Þetta er ákveðin stöðuleiki. Vissulega. Það er svoleiðis. Þá er þeir enn að græja ótíminn á braut. Hann er komin á hjólinn, en þeir eru eitthvað ákveða sig hvort þeir ætla að fara með hann inn í pitt eða láta hann keyra inn í pitt. Já. Þetta eru erfiðar ákvarðanir. Það er náttúrulega þessi brotni öxull, það eru fundarhöld. Hann er ennþá brotinn þó þú keyrir. Já. Vissulega geta það svo sem alveg fest, sko. Þannig að það sé ekki hægt að keyra. Já, þeir eru að ákveða sig eitthvað með þetta. Nei, þeir eru að hætti við. Það borgar sig ekki að keyra þetta. Já, og ætla þá hvaða leið? Þetta er allt miklar spurningar. Já. Við erum í 4. braut af 6. Guðmundur skoraði 190 stig hérna. Finnur Aðalbjörnsson leiðir þessa keppni, hefur gert það frá fyrstu braut. En hérna, já, hann yrði sá fyrsti til að fara þetta 350, gera hann það. En Guðmundur að slíta Pepsi-fánan, hann hefur fengið að finna fyrir því þessi fáni í dag. Já, alltaf hann hafa með sér. Já, hann er já, ekki tilbúin að skilja hann eftir. Nei, ekki láta hann dragast með fram jörðinni þarna. Nei. Þá ætla þær aftur að binda bílinn í Já. og fara annarkvort upp eða niður með hann. Hvort viltu fara upp eða niður? Já, það yrði fljótlegri að fara með hann nokkra metra upp og skilja hann eftir þar eða láta aðra græju, jú, þeir gera það þannig, annars væri hann takja hann 5 mínútur að keyra veginn niður. Og það er allt í miðri braut, þannig að það er betra að fara þessa leið og leyfa brautin að opnast fyrr. Algjöri fagmenn hérna á þessum gröfum.
hvar værum við án þeirra? Þá varum við í tómu rugli. Þá varum við algjörlega í ruglinu. Það nú bara svoleiðis. Já, hvar værum við? Við værum sennilega ennþá í fyrstu braut. Já, við værum á öðrum bíl þriðja bíl í fyrstu braut. Já, eitthvað svoleiðis. Já. Þá ætli Spurning að draga bara áhorfendur meira inn í þetta, fara bara að velta þessu við og íta þessu niður úr og bara... Það væri geggjað. Já. Það bara hafa þetta svolítið gamli skólinn og náttúrulega líka bara eins og sko torfaran var hérna í kringum 1970 fyrir og eftir að þá var þetta nú bara svoleiðis að það sást yfirleitt ekkert alveg í hliðin og fyrir markmenninu. Já. Brautin var eiginlega bara svona... Milli fólksins. Já, í rauninni sko. Þetta náttúrulega fyrir þann tíma sem að menn voru eitthvað að velta þessu og eitthvað. Þetta var ennþá bara á opnum villisbílum og ef þetta valst þá bara þurftur að hoppa út. Já, bara með svona einn röraboga fyrir aftan þig sem var samt fyrir neðan höfuð á þér. Já, og villisinn 1,5 tonn þannig að það skipti engu máli ef maður myndi velta þetta játurrör myndi nú verða að engu. Já. En það breytir því ekki að Finnur Aðalbjörnsson mættur í braut. Malbyggur Norðurland sem býður okkur upp á þessa braut. Það sá alveg hver lagði þessa braut. Hann vissi lausnin á þessu. Ó já, hann var búinn að mæla þetta allt upp bara. Ég get leikandi flogið yfir þetta, refsilaust. Þetta var magna, var hann ekki refsilaus hann? Mér sýndist það. Hann ætla náttúrulega ekki að taka stikur. Nei, vill ekki tefja keppnina með einhverju stikuðdóti, sko. Nei. Passa sig vel í hliðarhallanum hér og svo bara upp, Finnur. Hann að fara að klára þetta, sko. Og upp í gegnum það og stendur svo bara bremsinu og keyrir í burtu. Finnur Aðalbjörnsson, já, vissulega smá hamagangur þegar hann keyrði í burtu. Tók sennilega rauðustikuna mínus 10 eða hvað? Já, mér sýnist það. En þetta þá 340 stig, takk fyrir. Já. Þannig að það er enginn að fara að ná þessu. Það er enginn að fara að ná honum í þessari braut. Skúli getur, hann er 30 stigum eftir og hér er Finnur bara að tapa 10 stigum. Sjáiði mannin. Hann er geggjaður. Finnur Aðalbjörnsson, þvílíkur maður. Hann eru tilþrifavölunin mætt allavega. Hann ætlar að vinna þessa keppni. Já. 280 stigin sem hann fekk í síðustu braut, þá þarf að draga hann í burtu, það er eitthvað vondur reykur þarna. Já, hann var ekki sáttur með 280 stigin sem hann fekk síðast. Nei. Þannig að hann ætla bara að fara aftur í 340-50 bara alltaf. Það er örugglega verið mikið áfall. Það eru ónýttir torfæribílar hérna út um allt. Já, þetta er bara flæðir hérna götur bæjarins. Það var nú reyndar, ég veit ekki hvort hann hafi stoppað endilega út af því að það var nú sprungið hjá honum að framan og eitthvað hérna. En hann var búinn að keyra svo langt á því, ég held að hann hefði náttúrulega getað klárað það. Bíðum nú við, Finnur er bara að fá 260 stig hérna. Hann hefur það tekið þessa stig og eitthvað grálega þarna til að byrja með eitthvað. Ég var til að sjá endursýningu af því aftur. Bara fyrsta hérna stökkinu hjá honum. Því að hann er að fá 90 í mínus. Já. Hann var ekkert að taka stigur í hliðarhallanum með það, nei. Nei, ekki hliðarhallanum, sko. Nei. Það er spurning, átt hann að fara lengra eða, þú veist, fær hann ekki 350 fyrir lengd eða hvað? Þú veist, jú, ég menn hann fer í gegnum endamarki, jú. Já, það er spurning hvað Þór gerir. Hann hlýtur að fara sömu leið. Já, reynir hann að stökkva það niður, þetta getur verið hættulegur leikur. Nei, hann ætlar að taka stiguna mínus 40 þá bara. Já. Kominn í hliðarhallan, er bara með 40 í mínus, sýnist mér, Þór Þormar. Gæti verið að fara að ná fyrsta sætinu hérna. Jæja, hvaða spór fer hann hér? Og... Jú, upp á fer hann. Og þetta var alveg augljós 350 stig. Það er spurning hvað dómararnir gefa honum. Var það? Já, hann tók náttúrulega í 100 stiga hliðinu. Já, tók hann 40 og svo 10 þarna. Endamarkið, þannig að þetta er 300. Jú, ætli þetta verði ekki 300 stig til Þór Þormars. Já.
Bíum eftir staðfestingu á því, hann fagnar þessu vel að sjálfsögðu. ...290 fær hann voru 350 mínus 60. Já. Þannig að hann ætla sér ekki að fá þá 20 í endahliði frekar en 10. Það eru 40 í fyrsta hliðin og svo 20 í endahliði. Já. Þá var það Skúli Kristjáns næstur. Þeir kom allir topparnir hérna hratt og örugglega. Þorvaldur Björn átt að vera næstur, en það er ennþá verið að rétta hásinguna hans inn í pit. Verið að nota alls konar skopbómiliftara og dót í það. Af venjulegum torfæri siðum. Já, þetta er bara, þetta er smíð úr járni bara, það er hægt að möndla það í allar átti. Já. Þá er það Skúli bara. Þorvaldur, við að spurning hvort ná þessu, þannig að hann fari bara aftur fyrir eða hvort hann missa brautinni á púkanum. Já. Hvað gerir Skúli? Hann er í þessum toppslag, var í öðru seti og eftir Finn og getur leikandi komist fram úr honum hér. Þarf bara 290 stig til að jafna hann. Nei, til að komin á undan, sýnit meira, jú. Nei, já, 290 til að jafna hann, 300 til að vera komin á undan. Já. Það er mínus 40. Og upp 150 stiga hliðið, ekkert drama þar. Það var einfalt. Svo var bara komið þessi fínustu för hérna í hliðarhallan, þetta er ekkert mál. Og svo bara upp. Hann ætlar hægra megin í þetta. Já, það er greinlega rétt að sporið þarna. Ég held að hann hafi verið sem sloppið við rauðustíkuna. Já. Þetta var bara hálfgjöf, bara þægilegt. Þetta var bara easy peasy. Það er greinilega þetta að fara vinstra megin í þetta er ekkert sniðugt. Nei, þá endar það til hægri. Er það ekki bara alveg skott að byrja hægra megin? Ég hugsa það. Já. Þetta var frábær akstur hjá Skúla Kristjáns á Simba. Sjáum hérna fer hægra megin í þetta, beygir til vinstri og þá er þetta bara auðvelt. Já. Glæsilegur akstur. Þá er það Valgeir Einarsson næstur í braut. Hann er kominn af stað. Það er búið að laga hjá honum stýrið og festa plötuna á hann aftur og Ger og græja. gera og græja, sko. Já, platan komin á eins og þú segir. Já, búið að bóna hann að sýnist mér líka. Spurning hvort að hann takki sér sinn á að stökkva þarna yfir eins og Finnur gerði. Nei. Engin fíblagangur hér. Nei, Valli er ekki til í einn svona fíblalæti. Nei. En hefur ekki aflið til að fara hér upp. Hann hefur það, en hann var allt og seinna að fara að nota það. Já, í rauninni. Svona, og er hann komin út úr. Já, fær sennilega refsingu fyrir að fara út fyrir hann. Heyrðu, er það ekki refsingin sem að Finnur hefur fengið? Hann hefur fengið 80 mínus fyrir brautatakmark. Já. Það er náttúrulega svoleiðis. Hefur verið með 2 hjól út fyrir þar. Já, það er rétt. Og við tókum ekki eftir því hjá okkur og það var í rauninni ekki að snerta stíkurnar, þetta snerta ímyndaði línu. En Valgeir, hann heldur áfram, ótrauður. Já, gefðu þessu nú inn. Hann gamla góða reykmerkið frá honum og svo bara upp. Hann veit sporið, Skúli er búinn að sýna þetta. Nei. Já, vel gert og lent á hjólunum. Átak. Og keyrir í burtu. Gert. Heyrðu, hann er að tikka öll bóksin, hann er að ná veltukonginum, hann er að rústa því. Hann er sko að slátra veltukongin. Já, Orri verður að fara að rífa sig í gang. Sonur hans er bara ekki, hann er bara ekki með í þessu leik, sko, hann er svo mikið að rústa sinni sínum, sko. Já. Og svo keyrir í burtu, þannig að hann er ekki að tefja. Nei. Þetta er bara svona að gera þetta. Já, svona kallar, sko. Þægilegur hringur bara og keyrir í burtu. Geggjaður. Þá er það orginallinn, Raptorinn. Já. Atli Jamil fyrir þessa braut hvað var hann ekki í 7. seti, hann er í 8. seti núna. En Aron Ingi kom inn fyrir hann. Brautin er klár. Þökk sé. Og þökkum Valla Reynis fyrir það. Já, þökkum vorum kærlega fyrir það.
Atli Emil sjáum, hann þarna í 8. sætinu en var í 7. í rauninni, Aron kom inn fyrir hann. Atli búinn að vera að vinna sig hægt og rólega upp eftir slagt skor í fyrstu brautinni þegar hann fór fyrstur. Þetta er -40, slapp ekki bara með 20 þarna held ég. Svo þarf bara að standa hann. Og vonandi drefst ekki á bílnum. En það drefst á bílnum. Og það drefst á bílnum. Það er -10 fyrir stoppið. Það er svona, ef þú stoppar ákveðið í svona 2 sekúndur það bil, þá farið -10. Já, það voru eitthvað 2-3 sekúndur eða eitthvað. Já, þetta verður alltaf í mínus, en það er svo sem engin endi á heiminum. Nei. Jæja. Skúli búinn að sýna sporið. En það þurfti, já, hann flýgur upp á þó. Þetta þarf bara að vera aðeins meira töff. Já, það er svolítið svoleiðis. Hann fór ekki alveg svona eins og Skúli. Skúli fór meira til hægri og fór skakt í þetta. Sjáum þetta aftur. Þvílík tilþrif. Þá er það næstur í braut, Bjarnþór Elíasson á Olsen Olsen. Þetta voru 280 stig til Atla Jamils. Já. Það er 3. besta skor í brautinni. Besta skorið er ennþá Skúli Kristjáns. Hann skoraði 300 stig, sem þýðir að Skúli er komin upp í 1. sætið. Hann er 10 stigum á undan Finni. Það er svoleiðis. Þetta er fljótt að gerast, en það eru bara 10 stig þar og svo eru bara 30 stig niður í Þór Þormar. Þetta eru 40 stig milli efstu 3 og Ingvar á eftir að fara í brautina. Já. Jæja, hvað gerir Bjarnþór? Það eru bara gömlu góðu -40 hér í byrjun. Ætla ekki að taka neina sénsa þarna og því að þú tekur séns þarna þá getur þú bara verið að skora ykkur 110 stig. Þetta fyrsta part er að vera erfiðara. Sérðu hvað er komið þarna í það? Það er bara komin svona veggur í þetta alveg. Já. Hliðarhallinn hins vegar verður auðveldari með hverjum bílnum sem fer. Já. Og Ingvar á eftir að fara í þetta náttúrulega. Já. Fyrsta parið getur orðið vandræði fyrir Ingvar. Þetta gæti verið braut sem myndi henda Þór. Já. Það er akkurat hann í miðunni. Sjáum hvað Bjarnþór gerir. Þetta er heldur ekkert að vera auðveldara en Bjarnþór fer þarna upp. Já. Glæsilega gert. Vel ákveðinn í þetta. Já. Bjarnþór Elíasson 350 fyrir lengt. Og hvað, væntanlega bara 50 í mínus held ég. Ég held að hann sé að skora hérna bara 300 stig eins og Skúli. Já. Sjáum þetta hérna. Þetta er að vera svakalegu stallur þarna. Það er, hefði hann farið eitthvað hægar, hefði hann ekki farið þarna upp. Nei. Þú verður alveg að röra í þetta og helst fara aðeins skakt í þetta. Ég held eins og Skúli gerði þetta. Svona ná momentinu þarna upp á. Já. En Bjarnþór þáttu með þetta. Þá er það liðsfélagi næstur. Guðlaugur Sindri Helgason. Við bíðum eftir staðfestum stigum á Bjarnþór. Það eru 300 stig. Þannig að hann er komin í 980 eftir hamfarirnar í fyrstu brautinni. Þar settist hann á kviðnum í 100 stigahliðinu. Skoraði aðeins 50 stig. Gerði Bjarnþór. Hann er að henda sér upp. Já, hann er komin allavega í topp 10 myndi ég halda eftir þessa braut, en það er náttúrulega ennþá ansi margir eftir að fara í hana. Já. Þannig að við bíðum að sjá og mikið af þeim þarna sem er í topp 10, þannig að já, við þurfum að bíða að sjá. Þá var það Guðlaugur Sindri. Það er verið að koma stikum á sína staði, svo var það græni fáninn á loft. Guðlaugur fer að stað í malbikun Norðurlandsbrautina hér í Motul torfærunni. Hann væntanlega tekur bara rauðu stikun hér undir miðan bíl. Já. Ég held að sé enginn að fara að reyna við þetta sko. Nei. En hér er hann að stoppa. Já. Þetta er bara orðin alvöru hindrun hérna. Þetta er 150 stiga hliðið. Hann getur bakkað. En ef hann bakkar of langt þá fer hann út fyrir afmörkunina og þá fara hann ennþá meiri refsistig. Þú mátt náttúrulega fara með 2 dekk út. Þannig að þú getur bakkað alveg, hvað maður að segja, að Já, þú fær samt refsingu fyrir það. Já. En skilur þá... leið að þriðja hjóli fyrir út fyrir eftir út úr braut. Já, Þar er þessi gulastig. Já, ég er einmitt. Við sjáum hann ekki hérna, en ok. Gulli reynir aftur. Nei.
Og, nei, Þetta var allt annað. þetta gæti verið vandamál fyrir þá sem á eftir koma hérna. Guðlaugur Sindri Helgason endar á toppnum. Og sjáum að Bjarnþór bara rétt svo komst upp og Bjarnþór var með hellingsraða í þetta. Já. Þetta orðið alvöru hindrun hérna og þetta gæti verið björgunin sem að Þór Þormar þarf ef að Ingvar ekki að fara að komast hérna upp. Ingvar samt í góðum málum, hann verður ennþá þarna bara í 4. sæti en það liggur við. Út að náttúrulega ef Ingvar kemst ekki upp gerum við ráð fyrir engin annar gera það heldur. Nei. Og þá verða þær allir bara með svipað skor. Þá verður hann bara í 4. og 5. Ég segi það. En þá var allan að koma mörg stig á milli hans og Þórs og þá þarf Þór á því að halda að fylla það bil af keppendum. Já. Þetta var einkennilegast að velta þarna, Gulli gaf ekki Tommu eftir. Reynir komin á hliðina, hann hættir samt ekki. Nei. Hikert sem að tapa í torfærinni. Já. Vandamáli er að hann tapaði bara samt þó að hann var ekki tigg. Já. Þá var bara aftur bara komið smá sól. Já, við erum að fá allar árstíðir hérna. Já, Guðlaugur Sindri, þetta eru bara 60 stig. Hann náttúrulega tekur stiguna 40, bakkið á 40, það er 80 og svo er hann bara að fá þarna 140 fyrir lengt. Já. Því að þetta er 150 stæðlið, þú færð ekki eins og 150 afturhjólinn fær í gegn, þau gerðu það ekki hjá Guðlaugi Sindra. Nei. Þannig að þetta eru bara 60 stig. Þá er Guðlaugur Sindri, ég myndi segja endanlega búinn að stimpla sig út úr toppslagnum hérna, 2 brautir eftir og næstum við 300 stig. Já. Það er ekki séns, ekki þegar þeir eru 3 á toppnum, sko. Nei, og þeir eru 3 nú þegar með 1200 stig, sko. Já, þeir eru þarna 300 stigum á undan honum 3. Já. Þannig að þetta er ekki að fara að gerast, ekki með 2 brautir eftir. Nei. Guðlaugur Sindri, hann fór ekki upp í fyrstu brautinni eða hvað? Skoraði 210, jú, hann fór upp en mikið af refsingum. Já. Skoraði 210 í fyrstu, svo 350 í annari, 290 í þriðju og svo bara 60 stig hér. Pældi því, hann er búinn að eiga, fram að þessari braut var hann búinn að eiga mjög góða keppni. Já. En meira segja fyrir þessa braut var hann bara í hvað, einhverju 7. sæti eða eitthvað? Já, hann var nú... Eitthvað svoleiðis. Jú, nú er hann með 910 eða ekki? Jú. Hann var bara hérna í... Nú var hann ekki 7. Var í 7. bara. Já. Þannig að... En er sennilega ekki að fara hærra en það í dag. Nei, sjáum það sko, Bjarnþór sem að klúðra fyrstu brautinni, hann er komin upp fyrir liðsfélaga sinn. Já. Og í Olsen kappakstursliðinu. Já. Komið 70 stiga forskot á Guðlaugi Sindra. En nú verður gaman að sjá hvað Ingvar gerir í þessari braut. Næstur í brautina er hver? Daniel Ingi. Það er Daniel Ingi, já það er ennþá alveg ykkur 6 bílar í Ingvar. Það er nefnilega svolítið í Ingvar ennþá, sko. Þannig að Ingvar vill núna helst horfa á þetta og sjá þetta bara verði eitthvað auðveldara. Ég er ekki að sjá það gerast, en við bíðum að sjá hvernig Daniel fer í þetta. Kannski er þetta að fara eitthvað örlítið þarna til hliðar. Það er ennþá rautt flagg. Það var hann grænu hvað á hverju og þá fær Daniel Ingi rásheimild. Það er búið að athuga hvort það sé ekki örugglega strekt á beltum og hjálmurinn fastur. Hans búnaðurinn fastur við hjálminn. Það er allt gert áður en hann kemur í rásliðið og gert svona bremsutest. Athuga hvort það sé ekki örugglega bremsur á bílnum. Já. Þá fær Daniel Ingi rásheimild. Jæja, núna verður áhugavert að fylgjast með næstu bílum. Er þetta 150 stiga hlið orðið ófært? 40 þarna, samúðaðurir. Svarið er nei. Þetta er alveg fært. Daniel Ingi fékk þarna eitthvað svona högg undir afturhásinguna sem hjálpa honum að fara þarna bara tiltölulega þægilega upp. Það var bara akkurat rétt á höggið. Já. Og þá, ég er allavega þetta auðvelt. Hvernig er endarhliðið? Vantar meiri hraða, hann endar aftur fyrir sig. Örlítið meiri hraði og hann hefði stokkið upp á. En lent á hjólunum. Já, þægilegt, svona á að velta. Svona á að velta, strákar. Það er svoleiðis. Takkið þetta ykkur til fyrirmyndar. Horfið á Valgeir Reynis og Daniel Inga og alla þess að kalla. Já, þá sem lent á hjólunum. Já. Ekki einsir amatörar eins og Guðlaugur Sindri og þessi kallar. Nei, já. Það er enda á toppnum eins og einhverju vitlýsingar. Rugglið það. Það gengur ekki. Gerir það engin orðið. Daniel Ingi léttur kottnins aftur á bak, eins og ég segi, örlítið meiri hraði og hann hafði komist upp á. Það verður að leyfa framfjörunin að vinna á þessu.
og svo að leyfra aðeins stífar eftirföruninni að kasta bílnum upp á. Þá næstur í brautina Pétur Viðarsson á skarfinum. Skarfur er næstur. Pétur sýndi okkur það áðan að hann alveg aftur orðinn viltur. Það er spurning hvað hann gerir hérna. Hann mun allavega að þurfa að vera viltur þarna ætla hann sér upp 150 stiga liðið. Já. Það þýðir ekki að hika við það. Ó nei. Bara sömuleið og aðrir þarna. Svo þarf hraða í þetta stál hérna sem að verða erfiðara og erfiðara. Og hann hefur hraðan en það bara ekki nóg. Nei. Eins og segi, það var skrítið að sjá hvernig Daniel fór þarna upp því að... Þetta er ekki smá skurður orðin í þessu. Nei, þetta er að mókast undan þessu. Hann ætlar að reyna aftur, Pétur. Og fer aftur fyrir sig. Já. Æjæjæj. Og lenda á hjólunum, strákar. Það er svoleiðis, en það er spurning hvort hann geti, jú, hann keyrir bara í burtu. Þetta voru nú ljót högg þarna en í mjúkri moldinni. Og þá er lopapessan komin aftur. Er þetta lenskan í torfærinu að klæða nitrókútin í lopapessu? Já, það er það svolítið, sko. Sjáum þetta hérna frá þessu, þetta er orðið bara þverhníft stál. Já. Ég held að Ingvar Jóhannesson sé ekkert að deyja úr spenningi horfandi á þetta. Horfa á þetta? Nei. Því að ef hann verður, jú, kannski 50-70, ef hann fer ekki þarna upp núna, að þá samt er það með 2 brautir eftir, þá gætu fleiri ná honum. Jú. Það er að setja spennu í þetta. Já, það er alls konar möguleikar í boði, sko. Sjáum hérna Jón Örn, Ingi Már, Andri Már, ef einhver af þeim fer þarna upp en ekki Ingvar, þá er Ingvar í slæmum málum. Já. En þó, það eru alltaf allavega það bil 100 stig sem það færð fyrir að velta þarna niður. Sjáum hvað Pétur fær hérna á stigum. Hann fær þó bara 60 stig. Jú, þetta er náttúrulega út að hann tók bakkið líka. Hann bakkaði líka, sko. Ég hugsa að Ingvar taki það að Stefán kemst ekki upp í fyrsta, mun hann ekki reyna aftur. Og þó, hvað myndir þú gera? Ef þú ert Ingvar, kemst ekki upp í fyrsta, myndir þú bakka og reyna aftur? Já. Og tapar bara 40 stigunum, já, út af því að þú tapar 40 en velunin eru 200, 300. Já, allan daginn. Það er rétt, það er góða punktur. Ef þú ætlar að hanga þarna uppi, sko. Já. Hann verður alltaf að ná sig í 200 stig, sko. Já, þá er hann orðinn öruggur, sko. Já. Ég myndi segja að, þú veist, fara hann þetta á 250 eitthvað svoleiðis, er hann nánast, þá eru 9 fingur komnir á titilinn. Já, það er svolítið það, sko. Myndi ég segja. En hvað gerir Kristján Skjóldal? Hann hefur alveg óragur í þessum síðustu 2 keppnum sem hann hefur keppt á rollunni. Með hann bíl í láni frá frænda sínum, Páli Skjóldal. Hann fer aðeins hægra megin í þetta og það er rétta sporið. Þú verður bara að komast upp úr þessum skurði í rauninni og þá getur einhvern veginn flogið þarna upp. Það er spurning hvaða lausnir Ingvar sér á þessu þegar hann fer í brautina. Fylgist með Kristjáni. Það var ekkert úr þessum hliðarhalla sem við heldum með því. Nei. Það kom bara för í hann og Kristján. Nei, þetta loka barði líka að vera ansi strempið. Já. Það er allan, þarna, sjáðu Kristján, áfram! Já. Okkar maður. Geggjaður Kristján Skjóldal. Við höfum ekki tíma í hitt. Nei, við erum að drífa okkur heim í kvöldmat. Þetta var geggjað. Þvílíkur maður. Út að ég held að hann var ekkert mjög spenntur að fara að gefa við hann á leiðinni niður, vitandi af þessum vegi sem að taki við sér. Það var ekki margt mjög spennandi við það. En hann gerði það bara samt. Sjáum þetta hérna aftur. Þvílíkur akstur, fer aftur fyrir sig hérna. Þetta loka barða virðast vera. Veltum þessu, já. Svo upp á og svo, nei. Hann er alveg á hliðinni þegar hann bjargar sér. Þvílíkur akstur hjá heima hetjunni. Það er spurningið að fer hægra með nýtt, en sjáum þetta hérna. Bjarga sér einu sinni, bjarga sér aftur og svo aftur. Já. Hann er geggjaður, Kristján Skjóldal. Já, hérna hér. Það var Eðvald Orri.
En já, það vissulega ekki orðið frýnilegt þetta endamark, sko. Nei, ég hugsa samt ennþá, þú ferð vel hægra megin og beinir bílnum upp til vinstri, eins og Skúli gerði. Ég held að það gæti verið möguleiki. En eins og fyrir Ingvar, ég meina þó að Ingvar fái bara þarna einhver 200 stig, það er nóg. Ingvar dugar alveg að máta þessu, sko. Já, mun hann gera það? Nei, hann mun alltaf reyna. Allt og mikið keppnisskap til þess að bara máta, sko. Hvað gerir Orri? Sama á aðrir hér og svo fara hraða hérna á rétta stefnu. Við séum að það ekki bara hraðinn. Þú þarft að vera komin svona upp úr þessum skurði sem komin, þessi bílbreytar skurður. Aðeins hægra megin, já, svona og upp á. Já. Vel gert. Eins og ég segi, ef maður kemst bara aðeins þarna hægra megin við þetta, þetta er vel gert hjá Eðvald Orra. Hangir bara vel ofalega hérna, það hefur ekki einasti keppandi tekið niður rauðustikurnar hérna. Nei. Sem við heldum allir myndu taka. Jæja, Orri. Nei. Jæja, getur tekið bakkið, en er það sniðugt. Honum langar þarna upp. Beygðu eitthvað aðeins til hliðar svona. Þú veit ekki að fara beint ofan í fóðurinn aftur. Jú, þetta fer beint í fóðurinn aftur. Það vantar allan hraða hérna, þetta verður velt aftur fyrir þig. Ég sá það bara hálfri mínútu áður en þetta gerðist. Já, og svo... Það vantar örlítið meiri velturhraða þarna til enda á hjólunum. Það er ekki nægur velturhraði í þessu. Já, það er svoleiðis. Velturhraði er ekki nægilegur. Nei. Við þurfum að... Komin í verslunarfræði og eitthvað svona hérna. Ég bjóst nú ekki við að segja þetta í dag, en það þarf að fara að kenna Orra að velta rétt. Já. Því að hann hefur nú verið duglegur við það að velta, en maður sá það fyrir löngu síðan, hann var ekki nægur hraði þarna. Já, skrítið með alla þessa reynslu, hann verið ekki komið með réttan velturhraða. Já, nákvæmlega, velturhraðin ekki upp á marga fiska þarna. Nei. Þá bara vippaðir honum á hjólinn, þeir eru búnir að því bara meðan endursýningin var. Þetta er þetta ekki lengi gert. Ný, svo bara keyra þetta inn í pitt. Já. Allir löðrandi léttir. Næstur í braut er það hvað? Jón Örn Ingileifsson. Svo er bara komið Inga Má og svo er það Ingvar. Já. Sjáum Jón Örn komin í stellingar. Býðum með að setja bílinn í gang þó. Viltu ekki hafa þetta óþarflega lengi í gangi? Nei, þetta óþarf að vera að kynna þetta of mikið. Orri að bransa við að koma þessu hérna í burtu. Finnur ekki parkið? Nei, ég veit ekki. Þeir eru nú sannlega bara aðeinslega að brasa við að reyna að starta þessu tæki. Það sýnist nú ekki vera mikið meira að þessu.
Já, þarna hafðist það. Alltaf eitthvað bras. Smá bras. Næstri braut þó Jón Örn Ingileifsson á útlaganum. Jón Örn með 770, já, hann getur alveg hentir upp í fjórða sæti. Já. Taka bara þessa stiku, það er enginn að fara að reyna við hitt, við hóluna. Nei. Lappar þetta svo í seinni tilraun, öskur reiður eftir þetta. Maður þarf ekki að hafa neinar áhyggjur öðru en hann láti vaði í endamarkið. Og lenda á hjólunum. Eins og á að gera þetta. Þetta er alveg pottitt ekki eins og hann vildi hafa það. Ég get alveg lofað eitthvað því. Hann er alveg með ákveðið plan til þess að keyra þetta allt saman. Já, fer svolítið bara beint í loka stálið þarna og þetta virðist bara vera orðið ókleift eða hvað? Nei, það er það ekki, sko. Manni finnst það. Ég er ennþá á því að ef þú ferð svona aðeins hægra megin í þetta, en ég sitt bara hérna. Hann fór svolítið, hann fór kannski meira svona beint á þetta heldur en. En gæti líka aðalega verið það, að vera ef þú ferð svona hálfskakkur í þetta. Já, fara til hægri og reyna að skjóta þér til vinstri. Já, bara eins og Skúli gerði þetta í hálfryggjuf. Já. En vissulega er þetta búið að versna síðan. Já, talsvert. Já, þá er Ingi Már Björnsson á bombunni. Ætlar að sýna Ingvari Sveitungi sínum hvernig á að gera þetta áður en Ingvar fyrir brautina. Þægilegt að hafa Inga Má alltaf undan. Já, þetta er eins og Þór, hann er með Finna á undan sér og hann flýgur hérna. Já, hann lappar þetta bara. Þeir báðir sem er að berast titilin eru með félaga sína á undan sér. Þetta er sniðugt. Já. Hliðarhallin ekkert vandamál, en það sem er vandamál, það er þetta endahlið. Ingvar fer beint í þetta, nei, Ingi Már segi ég, og hann bara fer upp. Hann fór bara upp. Þetta er ekkert vandamál. Nei. Það er 350 stig. Já, niður á veg aftur, flottur á því. Þetta er ekki besta leiðin út úr braut þarna. Nei. Þetta er alltaf pínu vesen, en Ingi Már gerir þetta leikandi létt, 350 fyrir lengd. Svo er spurning hvað hann fær að refsingum, hann fær nú allavega 20 í mínus á stikunni í endahliði og svo vantarlega 40 hann í byrjun. Þetta eru gömlu góðu 60 í mínus, segja 290 stig til Inga Más. Þetta endafarð er hið einkennilegasta. Já. Hann kemur svona í að hálfu stökki að þessu, það gæti verið að það hjálpa honum aðeins. Já, einhvern veginn, fjöðrunin étur þetta bara alveg. Já, en þetta er allavega meðbyr fyrir Ingvar Jóhannesson, það er ekki nokkuð spurning. Nei. Það er Víkingurinn næstur í braut, hinn eini sanni. Það hafa verið 24 Íslandsmeistarar í sigurbúrnaflokknum í torfærunni. Ingvar gæti orðið þá 25. Hann er kominn á stað í malbikun Norðurlandsbrautina. Það myndist alltaf þessar góðu drulluleðjur hérna. Já. Þar sem vatnin kemur úr gryfjónum. Ingvar tekur enga sénsa hérna, mínus 40. Og upp á fer hann. Mögulega næsta aðeins í hvítustökkuna. Já, svona mögulega. Nú
Sko Ingi Már fær bara 240, hann fær 50 refsistigum meira heldur en við byggumst við. Nú, Spurning hvað hann pikkaði þau upp, eða hvort að þegar þeir fara þarna hægra megin er fá bara 300 stig fyrir lengt en ekki 350, ég efa það samt. En hvað gerir Ingvar? Hann komin allt of langt til vinstri, hvað hann að gera, drengurinn? ekki stýrið eitthvað í rugli hjá honum? Jú. Jú, hann vökvastýrislaus. Ok, hann hættur, hann ætlar ekkert að bakka, hann veit að... Hann komin á ágæti stað. Já, ég meina þó hann hafi farið, þú veist, hann að fá 220, hann fær bara 240-50 fyrir lengt við að fara upp að endamerkinu, þannig að hann ekki að tapa miklu á þessu, hann hefði tapað miklu meira hefði þetta gerst í fyrsta hliðinu. Ef stýr hefði farið þá. Og hann hefur bíðið eftir einhverjum að leiðbinna sér, hann ætlar ekki að lenda í því sama Þorvaldur gerði áðan. Hann ætlar að reyna að þú eina leiðin þegar þú ert ekki með vökvastýri er að stýra honum sérst á gjöfinni en ég held að þetta verði nú alltaf bara Það er alveg vonlaust að stýra þessu. Já, þessi bílar eru með svo kallað svona tjakkstýri og þannig að það er engin beintenging stýrishjólið tengist aldrei neitt beint við stýrisbúnaðinn. Nei, þetta er bara vökvakerfi sko. Já, og í rauninni bara kerfi sem að þekkist aðalega á lyfturum og svona þungum tækjum. Þannig leið og þetta virkar ekki að þá gæti ekki einu sinni fjallið stýrt þessum bílum. Nei. En þetta er svona, menn eru svolítið mikið að færa sig yfir í, það væntanlega að færa viftureim hjá honum sko. Já. Menn eru svolítið að færa sig yfir í þessar dælur sem að koma bara beint fram á Sveifaros. Það var engin reim til að snúa, það er engin reim sem klikkar. Akkurat. Og við höfum séð það einmitt oft eins og þú segir, að það sé reiminn sem að klikkar. Já, Ingvar er ekki það, þetta hefur ekki verið vandamál hjá honum sko. Nei, ekki þannig. Ingvar Jóhannesson, 170 stig fær hann, þannig að hann er komin upp í 4. sætið. Það er bara, já, hann þarf ekkert mikið meira. Nei. En þetta er að opna fyrir það að gerist eitthvað aftur svona í næstu braut, þá getur hann farið að hrynja niður listan. Nú er hann komin hættulega nálægt. Hann er sko með 1080 stig og sá sem er í 10. sæti er með 870. Já, þetta eru 200 stig. Já, þetta eru 200 stig. Þetta er nefnilega alveg... Þetta er fljótt að gerast, en líkurnar á því að þeir allir 6 fyrir neðan hann náði fullkomnu rönni og Ingvar náði lélegu rönni eru... Já, í 2 brautum. Já, í 2 brautum í rönni. Það er ekki mikla líkur á því. Nei, það er það ekki. Ég hugsa að Ingvar sé ennþá tiltölulega rólegur borð í Víkingnum. Já. En þetta er þá orðin 3 bíla slagur á toppnum. Þetta eru þeir 3 bara, Þór Þormar, Finnur og Skúli. Og Þór er akkurat aftastur af þeim. Hann þarf að vera fremstur, ætla hann að eiga eitthvað séns á titli, því að við tölum Ingvar þarna að hann geti mögulega dottinn í 10. Ekkert af því skiptir máli ef að Þór vinnur ekki. Nei. Þannig að Þór þarf að hugsa sjálfa sig þar líka. En ég meina, þetta eru bara 40 stig fyrir Þór að komast upp í 1. Ótrúlegu slagurinn á toppnum, sjáum það 10 stig á milli Skúla og Finns. Þá eru þeir nú ekki margir eftir hérna. Þetta er Andri Már næstur, svo er það Ívar Guðmunds og Árni Steindór fer síðastur á Túinsegin. Þá hljóta þær að fara að hleypa Andra af stað. Er ekki kominn? Jú, hann er kominn út. Hann er komin svolítið frá, kannski fara örlítið lengra með hann og hann var allir sáttir. Jæja. Andri Már Sveinsson á Kúrekanum. Sjáum hann situr hann í 12. seti fyrir brautina, getur heldur betur unnið sig upp listan með einhverjum svona 280 stigum hér, svona besta skori sem við höfum séð. Besta skori í brautinni hingað til eru 300 stig. Því að þeir taka allir þessa stigu á -40. Finnur sem að gera það ekki að okkur sýndist fekk bara ennþá meira refsingar fyrir það. Þeir eru allir búin að finna réttu leiðin upp 150 stiga hliðið. Fara örlítið hægra megin í þetta.
og þá Það er svo skjótast þér allir upp. magna með þennan bíl og þessa, og eins og hjá Geir, þessa fjöðrun, hvað hún gerir þetta öðruvísi einhvern veginn. Já, og upp á fer hann. Já, Og það er spurning, jú, sér, hann fer eitthvað ákveður að fara þessa leið út að, í allavega þeir sem hafa farið hina leiðina hafa fengið merkilega fá stig. já. Ég veit ekki, kannski eru þeir að túlka það þannig að þú verður að fara upp en ekki niður þegar þú ert búið með brautina til að keyra þessa bílengd í burtu. Það á reyndar ekki að breyta neinu, sko. Nei, ekki samkvæmt minni túlkunarreglunum allavega, en bara keyra frá brautinni. Já. En einhver er ástæðan fyrir Já. þegar þeir fóru þarna tveir hægra megin og fengu færri stig en við byggumst við. Já, En þetta gerði Andri virkilega vel. Og þetta ætti að vera 350 stig fyrir lengt. Ég trúi ekki öðru. nei, Þá var það Ívar Guðmunds næstur. býtu það er engin bali á þessum bíl. Nei, það er búið að brjóta balan og það er bara komið eitthvað plastót. Það er bara eitthvað gamall, gömul plast, þetta er einhver. Nei, og segja þér hvað þetta er. Þetta er vararúðan fyrir rallycrossbílinn á morgun. Já. Alltaf er rallycrossin er með svona plast til vara. Já, auðvita. Hann er búinn að ræna þess af syni sínum. Já, Það er svoleiðis. já, gataði það og stakk í honum Já. pinnan í blöndunum. Þetta mun aldrei virka sem hliðarúða Jaris á morgun. Ekki séns. Það er svoleiðis. Nú, Andri Már, hann skoraði 290 stig, næst besta árangur í þessari braut. Já, Þetta spark honum vel upp listan. hann er það bara hann komin er í... Bjarnþóri bara. En það ekki, hann með 980 samkvæmt mínum reikningi, en hann hefur nú ekki verið góður hingað til. Ég hugsa að Andri Már verði jafn hann að Bjarnþóri í 7. setinu þegar við förum stöðutöfluna, en Ívar Guðmunds kominn að stað á Mjallhvíti. Ívar einn af dvergunum 7 sem á þennan bíl. Þó þeir eru nú allir frekar háir í lofti þá eigendurnir. Já, já, já. En allavega ekkert sérstaklega lágir. Og hann fer ekki til hliðar. Nei. Og það endar svona. Og Ívar var að lenda á hjólunum, ástu. Anna. Þrátt fyrir háan þyngdarpunkt á að græða það. Já. Þetta er allt annað líf hérna í fjórðubrautinni þegar allir farnir að enda á hjólunum. Já, já. Ívar Guðmundsson með fínustu tilþrif hér á Mjallhvíti. En þó að stigasöfnin sé ekki mikil. Sjáum þetta hérna aftur, þurft að fara lengra til hægri þarna. Nú eða byrja að fara til vinstri í þetta líka. Það er tilgangur með þessu er bara að fara upp úr, þetta er svo djúpur skurður. Upp úr miðjunni, sko. Já, já. þar sem bílarnir hafa allir grafið úr þessu. Það var spurning hvað Árni Steindór gerir. Faðir fjórfalda Íslandsmeistarans Snorra Þór Árnasonar. Einhver two insane. Þetta er í fyrsta skipti sem þessi bíl keppir á Íslandi. Er það ekki rétt? Hann kom aldrei í neitt nesmót eða neitt. Út af nesmótið það árið var í Noregi. Það var í Noregi, já. Já, ég held að. Þetta er allavega 100% í fyrsta skipti í Íslandsmótinu sem þessi bíl keppir. Já. En ég er 90% vissum hann hef ekki keppt hérna í nesmóti heldur. Nei. Nes stendur semst fyrir North European Zone. Það er Norðurlandamótið sem að jafngildir heimsmeistaramóti í torfæru. Hann fer fram í Noregi í haust. Þó mér skilst að það verði ekki margir íslenskir keppendur sem fara út. Það ætla frekar fólk að mæti bikarmótið í Stangarhyl í loka ágúst. Hvað gerir Árni hér? Fer svolítið beint í þetta og þá endar það bara svona. Passa að skemma samt ekki spoilerinn. Nei, hann beiklaði spoilerinn. Nú verður ekkert niðurtók í næstu brautum og þá er nú áðinn vís. Þetta er... Hvernig ætlar hann að gera þetta? Þetta er tíska með þessa norsku bíla að vera með svona spoiler aftan á þeim. En það er hættulegt þegar menn fara að velta. Árni þarf nú að koma bifreiðin í gang og keyra í burtu. Sjáum þetta aftur. Fer allt og beint í þetta og þá endar þetta eins og hjá Mjallhvíti. Já. En Árni var síðasti sérútbúinni bílinn til að fara í þessa braut. Þá var það næst götubílaflokkurinn og þar er í allt opið í Íslandsmótinu. Það er bara svoleiðis. Þar er það Bjarki Reynisson sem leiðir núna í sérútbúna götubílaflokknum en er bara með 10 stiga forskot á Sævar Pál Stefánsson. Sævar að keppi sinni fyrstu keppni. En þessi maður hér, Brynjar Jökull Elíasson, hann leiðir Íslandsmótið og Finnur Barðarsson er þar í öðru sendi.
En Brynjar í síðasta seti í keppninni. Jæja, Brynjar kominn á stað. Já, Brynjar, hann síðastur. Hann síðastur, en með jafnmörg neðstur, stig og Helgi Heiðar. Þeir eru báðir með 130 stig eftir 3 brautir. Ok. Og svo alveg rúm 100 stig upp í Finn Barðarsson sem með 240 í 3. setinu. Og svo koma Sævar og Bjarki í efstu 2. En Brynjar, hann verður að fara að safna einhverjum alvöru stigum hérna, en ég held bara í þessum flokki verði ekki mikið dýrðir í stigasöfnun hjá þessum bílum. Nei. En þeir ætti að hafa hraðan, þeir eru með rétta stefnu og hann fer hægra megin hérna. Nei. Vantaði bæði hraða á stefnuna þarna. Já. Því eins og ég segi, ef þeir ná að fara öðru hvoru megin við þetta, þeir ætti að geta flogið þarna upp og 150 stig í þessum flokki einni braut nú vel að sér vikið fyrir leng. Og svo vitum við að hliðarallinn er auðveldur, þannig að ef þú kemst þarna upp, ekki segja mér að Brynjar ætla að reyna aftur. Jú, hann var bara að bakka þetta lengra. Já, ég meina ef hann kemst upp þá borgar það sig, því að þá ert að fara að ná í einhver 220 stig fyrir lengd eða eitthvað svoleiðis. Já. Þannig að, en ég veit ekki hversu sniðugt það hann er með 40 í refsingu nú þegar. Þannig ef hann er að fara að bakka, þá er hann bara að fara að skora einhver 50 stig hérna. Þá er hann sko með 40 í refsingu. Nei, hann er að hætta. Já. Ef hann hefði tekið svo aðmörkununa líka. Já, þá er hann bara að fara í nullið. Þannig eins og Jón Reynir, hann gerir það. Já, því að þar bakkar hann alltaf með bæði afturdekk út úr. Já. Það eru bara 80 refsistig. 80 mínus fyrir að fara yfir ámörkun. Plús bakkið. Já, sem er 40 og svo ertu búinn að fá 40. Ég meina þetta er komið. Þetta er orðið ansi dýrt. Já. Þetta er alveg orðið. En hérna getur nú allir verið að fá bara svipaðan stigafjölda. Og það er gott fyrir Finn Barðarsson. Mögulega ef að Finnur næs svo að græða nokkur stiga og þá 2 fyrir ofan sig. Finnur er bara 30 stigum eftir fyrsta sætinu. Ja, hann verður bara að fara þarna upp. Já, þetta voru 90 stig til Brynjars Jökuls. Já, ef að Finnur fer þarna upp, að þá er hann í algjöru draumalandi, sko. Ég tala nú ekki ef að hvorki Bjarki né Sævar fara þarna upp. Já. Hvað gerir Finnur? Hann er vissulega með minnst aflið, virðist vera í þessum flokk. Bílinn virkar ekki að mínum mati jafnvel og hinnir. Nei. Þannig að hann mun þurfa aðeins betra tilhlaupeldur en aðrir. Bara ekki festast í drullunni, vinnur. Nei, hann er alveg bannað. Hann ætlar ekki að taka refsinguna á sig. Það enda svona. Skorar 110 stig, ég menn hann er að skora meira en Brynjar. Þetta er 100 stigalið og hann er kominn í gegnum það. Spáðu því. Þetta er sniðugt. Það er betra að fara að leggja sig á hliðina. En þú veist hvað, já. Ég ætla ekki að dæma hann fyrir þetta. Nei, ekki. Þetta er sniðugt hjá honum. Þetta er bara... Og ef allir hinnir fara bara þarna, gera það sama og Brynjar, þá er hann að græða stiga á alla. Hann hefði bara átt að sleppa því að beygja þarna. Já, bara fara, ég sem ég segi, reyna bara að fara eitthvað beint upp og bara eitthvað til að fá 10 stigum meira en eitthvað. Já. En þetta er mjög smekklega gert hjá honum hann, bara hérna er lítil hóla, ég ætla að vera að leggja mig eins og hundur. Leggja mig í hólunni minni. Þetta er svona, hundarnir reynda að byrja yfirleitt á að fara svona í hringi áður en þeir sofna, sko, en þetta er svipað. Já, þetta var sama hugmynd. Já. Þetta verður líka alvöru hausverkur að koma þessu upp. Þetta verður aftur svona leikfangaleikur en að taka dótið upp úr með klónni. Já, spurningum að fara að henda klinki í græna. Já, spurning. Þeir eru ekkert að stressa sig á þessu þarna. Nei, þetta er svo svo. Þegar þú bæði með keðjun á að strappan, þá getur þetta verið flókið. Já. En kletturinn liggur bara sem fastast. Já, liggur ekkert svo sem þannig á. Nei. Því meira af torfæru því betra. Já. Ég var alveg til að vera hér til miðnættis. Er það? Já. Já. Hann sést ekki eins og, jú. Já, hann er náttúrulega í felulitum líka. Ég sé hann ekki núna. Hann er náttúrulega í þarna akureyrisku felulitum. Já, hann er fagur brúnn. Já. Með þessar felgurnar. Já. Og bellokkin og allt bara klart. Það er bara svoleiðis. Svart og brúnt, þetta er allt, það þarf bara að mála demparana og það bara myndi ég ekki vita að það væri bíl þarna. Nei.
Þá getur við bara ræst í brautina. Já. Þetta bara auka hindrun. Þannig myndu Ameríkanarnir gera þetta. Ameríkanarnir myndu bara skilja bílinn eftir og þú verður bara að keyra Svo lengi sem gæinn lifandi inn í búrinu, þá bara ræsa næsta bíl. Ég segi það. Ekki vandamálið. En Finnur, ég nú ekki komið staðfesting á hann ennþá, en þetta 100 stiga hlið og afturdekkinu augljóslega komin henni í gegn, þannig að þetta að minnst ákvæmstu 100 stig, mögulega 110 eitthvað svo leiðis. Og Brynjar Jökull skoraði 90, þannig að hann að auka bilið í Brynjar hér. Svakalegt ef hann fengi mest út úr þessari braut. Já, það svolítið þessi flokkur í hnótskurn. Já. Eins og Jónas Freyr, sem nú Akureyringur hér og alveg örugglega hérna á svæðinu einhvers staðar sýndi á Blönduósi að bara taka þetta svolítið í Excel-skjalinu bara, vera bara búin að reikna út hversu langt ég á að fara miðað við aðra. Já. Og ég virði það að Finnur byrjaður á því núna, því að hefði Finnur gert það í lokabrautinu á Blönduósi, þá var hann í mjög góðum málum núna í Íslandsmótinu. Já. Væri vissulega ennþá í öðru sæti, en væri í betri málum. En ef að Helgi Heiðar á ruddanum skorar 90 stig eða meira, þá Brynjar Jökull ennþá í síðasta sæti. Eina sætunni sem hann má ekki vera í. Já, og þar hann. Þar hann, Já. En vissulega Finnur Barðarsson ekki í því fyrsta, en hann gæti verið í fyrsta eftir þessa braut. Bíðum að sjá hvað Bjarki Reynisson gerir hér á dýrinu. Hann leiddi þennan flokk fyrir brautina, var með 270 stig, sem fáránlegt að segja. 270 stig eftir 3 brautir og hann leiði flokkin. Já. Þetta minn en 100 stig í braut. Já, þetta náttúrulega galið, sko. Já. Spáði að hann myndi vinna keppninu og hann næði ekki 500 stigum. Já, það stefnir í það. Eins og það núna, því að hann ekki að fara að skora mikið meir en 100 stig hér, nema hann verði fyrstur í þessum flokk að fara upp þetta 150 stiga hlið. Því að ef þú ferð upp það hlið, þá náttúrulega ertu komin í svo góða mál, því að þá ertu komin tiltölulega auðveldlega upp á lokabarðinu. Já. Hann tekur 40 mínus hérna, hann verður hann að komast upp 150 stigin, annars endar hann bara í þessum 100 til 90 stigum. Hann ekki gefið nógu snemma hér. Hann ætlar að velta fyrir okkur. Já. Nei, hann ætlar ekki að velta fyrir okkur. Nei, hann hætti við það. Vel gert, Bjarki. Fann bakkirinn. Ætlar hann að reyna aftur? Nei. Þannig að þetta verða væntanlega bara, þetta ekki aftur 130 mínus 40, mögulega 140 mínus 40. Þetta svona, þetta 90-100 stig. Já. Finnur Barðarsson skoraði þá bara 100, hann skoraði ekki 110. Já, ok. En bíðum að sjá hvað Bjarki fær hérna, fær hann sömu 90 og Brynjar Jökull. Það verið góða fréttir fyrir Finn, hann á að minnka bilið um 10 stig, það var bara 30 stig fyrir þessa braut. Það var að Sævar Páll Stefánsson á járnkallinum, Ironman mættur í formi Suzuki. Já. Það spurning hvort hann sé í farþegasætinu, hann saum eitthvað. Já. Eins og ég segi, það hægt að tengja lög við allt. Já. Það náttúrulega Black Sabbath samt á þessum bíl, ef ég á að segja alveg eins og er. Já, þeir gerðu lag sem heitir Ironman. Já. Eins og ég segi, þetta tengist allt í tónlistina. Já, hann átti að búa ekki út heimildamyndin á Ironman við þennan bíl. Já, nákvæmlega. Já, hann tekur 40 mínus og aftur, já, þetta eins og kúpli bara frá einhvern veginn. Bara eins og hann þurfa að ræsa hann, bakka hann og ræsta hann. Hann komið lengst út braut. Hér hann að missa fyrsta setið. Já. Nei, hann var nú búinn að missa hann fyrir þessa braut, en hann að missa annað setið. Sem eru frábæra fréttir fyrir Finn Barðarsson. Finnur að komast upp fyrir hann hér. Já. Því að Sævar tekur náttúrulega refsinguna og skorar síðan bara einhver 120 stig, eitthvað svoleiðis. Já. Ég hugsa verði bara mjög svipaðir. Bjarki Reynisson skoraði 90, þannig að Finnur Barðarsson að græða 10 stig á Bjarka. Það var nú spurningum að fara hóa í eitthvað mannskap að fyrir íta þessum tækjum hann eitthvað. Það er nú alveg, það má íta, sko. Já, hann nú ekki það fastur heldur. Nei. En Hitachiinn hann niðar í puttunum. Já, hann svo spenntur. Já, það akkurat málið. En hérna held ég að Sævar Páll sé að missa annarsætið til Finns Barðarssonar. Finnur þá bara 20 stigum frá fyrsta sætinu og meðan Brynjar Jökull situr ennþá í síðasta sæti. Vissulega Helgi Heiðar eftir að fara í brautina hérna, því að Brynjar vissulega komin upp fyrir hann. En Helgi þarf þá bara 90 stig til að halda Brynjari fyrir aftan sig, eða þá verða þær jafnir áfram í síðasta sæti. Já.
Jæja, Itachi er búinn að redda þessu. Járnkarlinn á leiðin úr braut. Í heimildamyndinum að þá flauga nú. Já, það er rétt. Já. Það er en ég minna við vitum ekkert alla fítusa bílsins. Hann er náttúrulega bara að keppa í torfæru. Nei, hann náttúrulega kláraði hann bara í gær. Ég segi það. Kannski ekki búið með flugbúnaðinn. Ég eða bara hann hefur ekki þurft að nota hann hingað til. Nei. Geti líka verið það. Já. Ég er ennþá að bíða eftir stigum á hann. En Helgi Heiðar á ruddanum allavega. Já. Hann ætlar að ná í eitthvað stórkostlegt. Það er svoleiðis. Það er mínus 40 hér. Bara 40 stíðin, já. Þannig að þetta verða væntanlega bara sömu 90 nema hann farir hreinlega hér upp. Ekki vantaði stökkið maður. Braut náttúrulega framhásingur undan Já, þessu ég reyndar, held við sýnist það. Framhásingin sé laus undir bílnum. Stífan er gamla góða patrókstífan í sundur. Já, hann lendir náttúrulega alveg þarna þar sem að vassinn fyrir stífuna er. Já. En það vantaði ekki tilþrifin. Nei. Helgi Heiðar Jóhannesson. Þvílíka stökkið maður. Þetta ætti að vera leikandi 240 fyrir lengd myndi ég halda. Framhjólinn fór alveg hann í gegn. Þannig að þetta verða vantanlega 100 stig. Nei, 140 segi ég. 140, já. 140. Já. Þetta er 150 stig hliðið, afturhjólinn fór ekki í gegn. Þannig ég myndi að halda 140. Já. Mínus 40, þannig að þetta ætti að vera 100 stig. Ok. Sem að eru slæmar fréttir fyrir Brynjar Jökull, því að Brynjar Jökull skoraði 90 stig. Þannig að þá verður hann einn á botninum núna. Já. Eina sætunum sem hann má ekki verið í til að svo við endur tökum það. Já. Hann má verið öllum einum sætunum og ætla sér Íslandsmeistaratitilinn. Já. En Finnur að slefa upp eða? Já, Finnur er bara 20 stigum frá fyrsta sætinu. Ok. Og er komin í annað sætið held ég núna. Nei, þeir eru jafnir í öðru sæti, Finnur og Sævar Páll. Eru 20 stigum eftir Bjarkar Einarssyni, en svo er bara 100 stig niður, það eru 120 stig niður í Brynjar Jökull sem er núna 10 stigum frá næst síðasta sæti. Já. Þetta er svakalegt. Já. En Helgi, hann var síðastur í þessa 4. braut. Já. Og endaði þetta með stæl þegar við förum yfir í 5. braut dagsins. Þökkum Malbyggur Norðurlands fyrir að bjóða upp á þessa braut fyrir okkur. Sjáum þetta hérna aftur. Eða ekki. En þá skulum við fara yfir það helsta sem gerist í þessari braut. Hér er Grímur Helgusson, hann fór snemma af staðið þessa braut og skoraði ekki mörg stig. Og svo til að kóróna þetta þá velt hann brjálu 2 á liðin út úr brautinni. Og fekk haus fullan af sandi í þokkabót. Svo var það Aron Ingi. Hann stökk hér upp með stæl en valt í gegnum endamarkið, þannig að hann skoraði ekki 350 stigin, heldur 300 fyrir lengd. Svo voru flestir að taka þetta 40-60 í mínus. Guðmundur Elíasson komst ekki þarna upp heldur. Lokabarðið var all svaðaleg hér. Brýtur framöxul í óteminni. Það voru hans verðlaun. Sjáum hérna á hvað að fara vinstra megin í þetta og þá er frákastið slæmt. Hann var komið að Skúla Kristjánsinni. Hann neitaði alveg að trúa því að þetta var eitthvað erfitt lokabarð. Fór bara aðeins hægra megin í þetta og bara framendinn fór aldrei frá jörðinu meira að segja. En þá er það Guðlaugur Sindri Helgason. Hann ætlaði að reyna að komast þarna upp sem að liðsfélagi hans var búinn að komast upp en það endaði svona. Þannig að Guðlaugur Sindri er dottinn út úr toppslagnum. Daniel Ingi Danielsson gerði allu við lokabarðið en það endaði svona. Vantaði örlítið meiri hraða. Þetta veltu brautin mikla hérna. Þeir enduðu ansi margir á toppnum hérna. Það var það Pétur á skarfinum. Það var sem að segja að honum. Þarna var fyrsta barðið orðið nánast ókleift en ökumenn fóru þá að finna lausnir á því. Svo er það Kristján Skjóldal og takiði nú vel eftir. Fer í barðið, fer eitt hring, bjarga sér út úr þessu hérna, en þá hliðinni bjarga sér aftur og svo einu sinni enn. Þvílík tilþrif frá Kristjáni Skjóldal, heimamanninum. Sjáum þetta hérna aftur. Vissulega farin ekki tilnefningu til tilþrifarverðlauna fyrir þetta því að hann veltur þarna fyrst. Og til að vinna tilþrifarverðlaun má ekki velta. En mögnu tilþrif engu að síður. Þá var það Orri
Guðmunds á pjaknum. Hann vantaði miklu meira hraða þarna til að leyfa framfjörunin að vinna. Fyrir vikið sást að langar leiðir hann var á leiðin aftur fyrir sig. Eins og hann hefur gert hann svo ofta þessu ári. Hann er að berast veltukóngstitilinn við Valgeir Reynisson sem að velti líki í þessari braut. Þá var komið Ingvar Jóhannesinni. Hann komst upp fyrsta barðið með stæl. Ingi Már Sveitungur hans var búinn að sýna honum rétta sporið þarna. Og svo pílaði reynda vökvastýrið á Ingvari en það var nóg, hann er ennþá þarna í toppsætunum. Og svo hélt Ívar Guðmunds áfram að velta mjallhvítinni en ekki hvað. Árni Steindór var svo síðasti bíl í sérubúnaflokknum hér og velti sömuleiðis. Það þurfti að fara eins til hægri þarna til að komast upp þetta 150 stiga barð. En enginn af sérubúnu göttubílunum gerði það. Sjáum þetta aftur hérna hjá Árna. Hann var vanur að velta í þessari brekku. Gerði það fyrir það bil 8 árum síðan. Jæja, þá erum við að færa okkur yfir í 5. brautina. Þá er spurning hvort við fáum bara stöðutöflu á skjáinn, förum yfir þetta, hvernig þetta stendur fyrir 5. brautina. Og hérna eru það sérútbúnu göttubílarnir, sjáum stöðuna hérna í þeim. Byrjum kannski þá bara á topnum. Finnur Albjörnsson leiðir. En það er ekki mikið í þessu. Hann er, nei, býðum við. Er þetta rétt staða? Jú. Finnur leiðir. Já. 40 stigum á undan Skúla. Og svo er það Þór Þormar Pálsson. Það er ekki mikið í þessu. 80 stig milli Þórs og Finns. Og svo er það Ingvar Jóhannesson, hann er í þessu 4. sæti eins og staðan er núna, þá var hann Íslandsmeistari. Og svo hérna sæti 11 til 20, þetta er svona þeir sem hafa gert mistök í einhverjum brautum. Við sjáum þarna hjá öllum er allavega ein brautslæm. Já, þetta er svona allt undir, hvað var að segja? 60 stig, 60, 0, 40, þetta er alveg... Það er alltaf ein braut þarna sem að vantar svolítið. En svo hérna á síðustu töflunni, þar sjáum við sérútbúnu göttubílana. Og þar er hörkuslagur fyrsta sætið og Íslandsmeistaratitilinn. Því að Bjarki leiðir vissulega ennþá, en Finnur Bárðarsson er bara 20 stigum þar á eftir. Vissulega er jafn honum ennþá Sævar Páll. En í síðasta sætinu er Brynjar Jökull Elíasson. Ef að Finnur vinnur þessi 20 stig upp á Bjarka, vinnur þessa keppni, Brynjar er ennþá síðastur, verður það Finnur Bárðarsson sem verður Íslandsmeistari. Þá verður hann Íslandsmeistari. Það er svolítið svoleiðis. Og það stefnir bara alveg, já, það er bara ekkert langt frá því að fara að gerast, sko. Hann er 20 stigum frá þessu, en vissulega getur Brynjar alveg unnið þessu upp líka. Hann er bara 10 stigum eftir Helga, en svo náttúrulega eru 100 stig í 3. sætið. Já. Og miðað við hvað þeir hafa verið slappir að safna stigum hann í þessum flokki, þá veit ég nú ekki hvernig þetta þráast. Þá er komið að Skógarböð-brautinni. Og þetta byrjar á mjög lúmsku barði þarna yfir þennan veg. Já. Og svo er 100 stiga hliðið þar á eftir. Áðan fengum við 100 stig bara fyrir að keyra á jafnsléttu. Og þá er bara vegbreiddin í tilhlaup til að komast í 150 stigin. Já, og svo er það bara upp þetta þvernhnífta stál þarna til að komast í 350 stigin. Þetta verður magnað. Já. Samt svona af því sem við erum búin að sjá í dag, þá á pappír, skulum taka það fram, lítur þetta ekkit út fyrir að vera ekki erfiðasta brautin, sko. Nei, aftur á pappír. Á pappír, ég taka það sérstaklega fram. Svo er ég náttúrulega, ég er með nokkra sérfræðinga hér í eirónum og þar er ég náttúrulega að fá miklar og góðar upplýsingar, sko, því að núna er náttúrulega klukkan rúmlega 6. Já. Og stefnir í að verðum hér sennilega alveg til kannski 8-9 leitið. Já. Nú ef þetta verður eitthvað lengra en það, þá náttúrulega er augljóst hverjir verða í fyrstu sætunum hér.
Það Andri Már Sveinsson annars vegar og svo Kristján Skjöldal. Því að þeir eru einu tveir sem eru með framljós. Það svoleiðis. Það náttúrulega hárrétt. Við náttúrulega gleymdum alveg að rýna í þetta þegar við vorum að fara yfir okkar spár hérna í morgun, sko. Það var enginn að spá í þessu? Nei, þeir mæta með framljós, sko. Þannig að þegar það verður orðið dimmt á okkur hérna 10-leytið, þá munu þeir skína. 8-leytið. Við segjum svona, þetta ætti nú að vera búið, jú, ég spái svona 8-leytið. En við býðum að sjá hérna sjáum við stöðuna, þetta allt í járnum að nefnst. 80 stig milli Finns og Þórs. En svo alveg þarna 130 stig niður í Ingvar. En Ingvar heldur fjórðasætinu, þetta kjörstaðan sem hann í eins og staðan núna. Þetta svolítið svona, eins og bara tölum eins og í fyrstu keppninni, Skúli, Þór, Ingvar. Þetta bara menn sem eru ekkert mikið í að gera mistök, sko. Nei. Þeir eru bara þarna uppi. Finnur, náttúrulega. Það sára sjaldan sem þessi menn, þú veist, jú, vissulega allir á þessi tímabili hafa gert einhver mistök fyrir utan Ingvar. Ingvar eru alltaf í þessum efstu 5 sætum. Já. En annars sjáum við alltaf þessi nöfn þarna í efstu 5 sætunum. Já, þá það bara skógarböð, brautinn. Það flugan, fyrsti bíll í braut, Sindri Snær. Þá skulum við sjá hvernig hann fer í þetta, eins og segja, þetta mjög lúmst barð, þetta fyrsta barð, þegar þið fara yfir veginn og svo þetta svona gröfubarð sem á eftir að verða auðveldara, en ekki auðveld fyrir fluguna. Og þarna brotnaði spoilerinn. Þessi keppni svolítið að ganga frá drifsköftum og spoilerum. Þetta ekkert grín að keppi í þessu. Hann brotnaði akkurat í tvennt. Já. Æ. Þetta nú greinilega einhver hágæða frauð spoiler. Já, tóku þeir þetta ekki af einhverjum Hyundai Accent eða eitthvað? Hann kominn allavega út úr bílnum, ekkert að móða hann á framrúðunni hjá honum, hjálmrúðunni. Þetta alveg svakalegt hvernig menn fara með spoilerina hérna. Þeir eru alveg hættir að velta þessum tækjum við á höndum. Gefum bara Volvo í verkefnið. Maður að taka restina af spoilerna með sér. Aron Ingi Svansson ætlar nú að fara hérna yfir þetta, leikur sér að því, svo ég fullyrði eitthvað hérna.
Já, nú hlýtur að fara að koma leyfi til að fara að keyra brautina. Þannig að Aron geti farið af stað. Allar stíkur á sínum stað. Jæja. Nú gerist það. Já, það munar þetta. Fyrsta barð. Já. Hvað gerir Aron í þessu? Gerir þetta bara hár rétt, byrjar á að læða framhjólnum upp á. Þetta það sem reynslan gefur ökumönnum. Og aflið. 100 stiga liðið komið, 150 Nei. Þetta nú einn veggurinn, maður. Nær að bjarga sér. Ætlar hann að reyna aftur. Það verður að gera það, sko. Spurning hvort hann fari lítið hægra megin í þetta. Sjáum Aron var hérna 11 fyrir þessa braut. Já, aðeins hægra megin, tekur stikun á -40 en bakkið líka -40. Þetta er dýrt. Þetta er ekki smá veggur alltaf að keyra á, sko. Hann verður að fara miklu hraðar í þetta, ætla sér upp. Nei. Hann var að dúlla sér allt of mikið við þetta, en endar á hjólunum. Hann endur á hjólunum. Þeir eru fattir að læra þetta. Núna er aðalmáli hjá okkur að sjá hvort hann endar á hjólunum eða ekki. Það er lykilatriði hérna bara. Það er svoleiðis. Ég átta mig ekki alveg á þessu, það er eins og hann vissi ekki hvað stefnan ætlaði að taka þarna, því að hann hafði aldrei hraðan til að gera neina allu við endalíð. En hún er náttúrulega svolítið mikið til hliðar endamarkið, sko, frá þessu Þetta er vinstri skálína hérna. Svo þetta er vinstri og þú þarft að finna, sko, endamarkið keyrandi á veggnum. Já, í einhverju grasi þarna uppi. Já, sem er náttúrulega ekkert mál. Nei. Ekki fyrir okkur sem sitjum hér. Það er bara, þurfum að zooma bara eins út og þá erum við góðum málum. Þetta er svakalegt. En eins og hann er bara að leita að endamarkinu, þú sér það varla, sko. Já, hann er rauða stikan og það er hægri merkingin, þannig að hann hefði þurft að fara ennþá lengra til vinstri þarna. Já. Og henn halda þær áfram að velta. Þetta er búið að vera mikil veltukeppni hérna og bara mikið tilþrif. Búið að vera, eins og venjulega. Brautalagningin hér fyrir norðan er alveg dásamleg. Það er ekki verið rétt að neinum neitt hérna, sko. Strax á fyrstu braut og það er bara Finnur næstur. Það er alltaf bara Finnur næstur. Lýst mér á það, maður, og það þýðir að Þór er á eftir honum. Guðmundur Elías á að vera næstur. Já, það brotnaði nú bara einn öxull hjá honum áðan. Já. Spurning hvort að eitthvað hafi fest eða eitthvað vesen. Það var eitthvað, hann var eitthvað einkennilegt fát á þeim hana með þetta. En Finnur náttúrulega lagði þessa brautir, hann ratar þetta, maðurinn. Hann veit alveg hver endamarkið er. Já, ætli það ekki. En svona, þannig að því sé haldið til haga að þá náttúrulega lagði Finnur ekki brautirnar. Nei. Hann mokaði svæðið til vissulega. Hann mokaði svæðið allt til. Það væri vel ósanngjarnt ef að keppandi myndi leggja brautirnar sjálfar. Það var Valdimar sem var í því, en grínið hjá okkur er náttúrulega það að Finnur var hér alla vikuna að gera svæðið tilbúið. Hann var að moka úr brekkonum og gera og græja. Allar veltur eru honum að kenna. Já, í rauninni, þetta er í rauninni allt bara honum að kenna. Hérna, mótul torfaran. Það er svolítið honum að kenna. Svo er bara spurning hvort að fólk taki það sem jákvæðið eða neikvæðið. Já. Því að mér þykir þetta nú allt yndislegt. Já, þetta er sennilega meira honum að þakka. Já, ég myndi segja það. Talsvert mikið þannig. Það er svo leiðis. Svo þarf hann nú að baða sig einhver staðar í kvöld. Það er spurning hvað hann gerir það. Já, það er náttúrulega örugglega hægt að fara í sund einhver staðar hérna. Það gæti verið. Næsta nágrenni. Finnur að fara af stað í skógarböðbrautina. Hann er með aðeins stærri dekk heldur en aðrir. Sjáum að þetta er, hvað er þetta þá? 35 tommu eitthvað svoleiðis? Nei, ég held að þetta sé 33,5. Já, það er nú bara svoleiðis, já. Það er nú ekki meiri munur en það. Gæti verið 34 tomma en... Já, hvað gerir Finnur?
Svona á að gera þetta, læða framhjólunum upp leið og þau eru komin í gegnum hliðin, gefur í, ekki gefa í snemma eins og flugan gerði. Jæja, hvernig ætlar Finnur í þennan vegg? Hvernig ætlar hægra megin? Örugglega fann að sjá eftir kröfu vinnunni núna. Nei, hann sé bara ekkert við því, þetta var bara -20 held ég, svo þarf að standa hann hérna, finna endahliðið og standa, nei. Þannig er komin nú neðarlega. Já. Þetta endahlið á eftir að vera virkilega strempið. Já. En ég þori ekki að segja ennþá hvort það sé ófært en ekki. Nei. Við höfum bara ekki séð nú mikið það. Svo er Þór næstur, en Ingvar er náttúrulega, þarna getur Ingvar unnið þessu upp. Já. Ef að menn er að fara að keyra þetta allt niður, sko. Þannig að... Já, spurning líka, ef þú miðar bara á farið þarna hægra megin þarna og svo beygir þú bara á síðustu stundu. Þú þarf bara að byrja að horfa bara í áttina rauðu og stefna bara þangað. Já, og svona miða vonandi Svo gerist bara- eitthvað, en þú verður að gera þetta allt í rauða botni. Já. Þú ert ekkert mikið að fara að dóla á veggnum hann, sko. Nei. Þormar Pálsson, hérna gæti keppnin galopnast. Því ekki var Finnur að skora mörg stig hér, við erum ekki komið staðfest stig á hann. Aron Ingi Svansson skoraði bara 60 stig, enda mikið af refsingum. Já, það var svolítið að refsingu í honum. Tók bæði stigurnar gróflega og bakkaði og fór náttúrulega ekki upp, skoraði bara ykkur 200 stig. Já, ef það náði því. Þetta er lokaumferð Íslandsmótsins, 5. og síðasta umferðin. En það er þó ein torfærukeppni eftir á Íslandi. Það er lokaumferð bikarmótsins sem fer fram í Stangarhyl hér á Suðurlandinu. Rétt hjá Laugavatni og þar. Já, hvað, 31. Já, 31. ágúst, Já. bara í lok þessara mánaðar, nokkra vikur í þetta. Já. Og við verum að sjálfsögðu mættir aftur hér á Stöð 2 Sport með það allt saman í beinni útsendingu. Þá verður vonandi búið að laga drónan, hann bilaði í morgun blessaður. Já, við erum búin að sakna hans aðeins í dag. Já, það er nú alltaf gaman á honum. Gaman að honum. Það er svoleiðis, en vonandi takk ég viljan fyrir verkið, Já, gott já. fólk. Þá er væntanlega verið að bíða eftir dómurum með einhverju slíku því að við erum ennþá að bíða eftir stigum að Finn. En þá voru dómarar búin að segja já núna, þá ættum við að fara að fá stigin á Finn. Þetta pústkerfi. Ég þarf að fara eitthvað að frétta af þessu pústkerfi. Þetta er Hvað var gert? yndislegt. Er hann að koma með crossover flækjur eða NASCAR hljóðkút? Kúta? Það er bara tvennt í boði. Sennilega bæði bara. Já. Já, Þormar. Hann fer upp 100 stigin, en hvað segir 150? Hvernig ætlar það svo að gera þetta? Þetta er ekkert smá ófrýnilegu veggur, sko. -40. Hann bara gefur ekkert fulla gjöf. Nei. Högga framöndan. Maður. Finnur settir hann veg á slæman stað. Já. Hérna sjáum við nú pústkerfið. Þakka þér fyrir þetta, Þór. Það er Já. crossover. En þá, ég vil nú bara fara að rýna betur í þetta pústkerfi. Já, þetta er svona X-pipe. Já. Og hljómar alveg unaðslega. Sjáum þetta hérna. Já, ekkert að þessu. Þetta er svona, hvað, 4 niður í 3,5 tómu. Já, þetta er... Já, ætli þetta sé ekki 3,5 þarna aftast. Jú. Eins og ég segi, byrjar í 4 þarna út við flækjur. Já. En þetta þýðir að þessi bíl hljómar alveg unaðslega Já. og ég þakka bara Þór og hans fólki kærlega fyrir. Já, og fyrir að sýna okkur þetta. Já. Bara því ég bað um það. Finnur Aðalbjörnsson skoraði 160 stig, Þór komin út úr bílnum Já. með skjannahvítan hjálm. Ekki glaður, eins og Nei. þið sjáum það honum. Já, hann bara gaf ekki nú snemm inn. Nei. En skoraði þá 190 stig, hann skorar meira en Finnur hérna, þrátt fyrir að, já, Finnur hefur þá greinlega líka tekið stiguna á -40. Já, já. Og mér fannst Finnur fara svona meira lekkert í gegnum þetta 150 stigar hlið, sko. En þeir hafa báðið tekið hann á 40, gerir ég ráð fyrir. En þá er staðan milli þeirra að Finnur er bara 50 stigum undan Þór. En náttúrulega á milli þeirra fyrir þessa braut var Skúli Kristjáns. Já. Hann á eftir að fara.
En Þór var með stefnuna, en Já, bara já, vantaði hann var með- hraðan, ótrúlegt að Já. segja, það er ekki oft sem við segjum þetta Þór. Nei, það var svona, hann fannst þess að hann hefði, hvað maður að segja, byrjaði að hika eða hætti einhvern veginn. Veist, hann fór aldrei alveg í botn allavega. Nei, hann var alltaf svona í þessari hálfvirkju og var að reyna að finna Já, rétta sporið, já. en þetta er bara brattin, er svo Já, svakalegur þetta er þarna. náttúrulega bara, Og þetta er náttúrulega allt öðruvísi efni þarna í þessu stáli, eða þessum vegg. það er fullt af gripi í veggnum, en hann er samt veggur, sko. Já, og líka, sérst, Þú út veist. efnið er svo þjappað þarna Já, að já. þú ert ekki að moka jafn mikið efni undan ausudækjunum Nei. og í bara sandunum hérna fyrir neðan. Nei, Við sjáum hvernig efnið er þarna fyrir ofan. Það kom ekki þessi djúpu för. Það markar ekkert mikið í þetta, sko. Nei, þannig að þetta er, þú verður alltaf að hafa ferðina Já, og já. þú byggir hann ekki upp þegar þú ert bara í 85 gráðunum. Nei. Þá segir Isaac Newton loksins nei við þig. Já, Alveg sama hvað hann reynir. Alltaf skulum vera almennu leiðindin í honum. Já, hann var... Torfarinn var nú betri án hans, ég með að viðurkenna það. Já, ef hann hefði ekki verið að finna upp ykkur svona þvælu. Já, það er allavega gott að blessa að hafa þyngdaraflið en ekki hafa það svona sterkt. Nei. Þá er best líka að spila torfæru í tölvunni. Ég gerir það svolítið í tölvuleik. Torfæruna? Já, það er leikur sem heitir Beam NG Drive. Og þar er hægt að downloada torfærubíl, íslenskum torfærubíl. Nú? Og fíblast í brekkum. Þetta er ekki torfæruleikur. Nei. Þú verður að ímynda þér brekkurnar og svona. Já. Og en þar er skemmtilegur takki þar sem þú getur ráðið þyngdaraflinu. Þú getur haft það eins og á tunglinu eða bara ráðið því alveg, haft það bara 0,5. Já. Þannig leið þú flýgur, þá ert í loftinu í svona góðar 40 sekúndur. Já. Það er mikið gott. Já. Þannig að það er okkur vant að þann takka þarna í gleraugunum. Já, allir. Það er nú svo sem allt til á netinu. Man lítur að geta að fengi svona eitthvað inn á AliExpress græðir þetta. Temu? Já, Temu, það er nýjasta nýtt. Þeir hljóta að vera með þetta. Já. Það er svoleiðis. Og náttúrulega það er eitt sem ökumenn í torfærunni þráir líka sem kemur úr tölvuleikjunum en hlýtur að vera hægt að kaupa. Það er þessi repair-takki. Já. Að þú ítir bara á repair og bíllinn lagast. Já. Það Af er því mjög að þú varst búin þægilegt. að safna pening. Eitthvað Eða svoleiðis, svona, sko. Já. Veist. Að þá bara ítur á repair og bíllinn er eins og nýr, sko. Já, Þeim já. vantar þann takka svolítið í íslensku torfæruna. Já, ég hefði verið til í að fá hann þarna fyrir mörgum árum síðan. Þá hafðir þú ekki þurft að eða andvöku nóttum í eitthvað fíblalæti. Nei. Fleiri klukkutímum heldur en vert er að halda saman. Já, þú gerir það bara ekki Nei. bara fyrir þig og þína fjölskyldu, það myndi ekkert koma vel út. Nei. En Þór... Ekki nema ég myndi senda reikning fyrir því. Já, þá erum við að tala, heyrðu, hann er nú í einhverju stýrisvesinni held ég út að, þú veist, hann er með vökvastýri, hann var mikið að prófa þetta. Já. En það geti Þetta er líka svona, verið bara... hann alltaf stimplað alveg frammendan hann niður, sko. Já. Það er svona ákvörð rétta leiðin til að hérna beigja stýristjakk og svona. Akkurat. Heyrðu, Þorvaldur ekki kominn í braut ennþá, Nei. það er ennþá bóginn aftur á síng, þannig að það er Skúli Kristjáns. Já. Nú eru þeir bara allir þrír topparnir hlið við hliðir ásjörðu, svona viljum við hafa þetta. Það verður fróðulegt að sjá hvort að Skúli sé ekki með lausn á þyngdaraflinu. Já, hann hefur nú oft sagt bara nei við Isaac Newton. Já, hann kann að segja nei. Já. Hann ætlar að fara að hagra með inn í þetta 150 stelið hérna. Svo þarf að halda ferðinni hérna, -40 rauðustykunni. Og upp, nei. Beygir undan og endar á toppnum. Var sniður þarna, margir höfðu reynt. Margir höfðu reynt að beygja út úr þessu, en þá hafði hann bombað á þennan veg og brotið allan framhjólabúnaðinn undan bílnum. Hann leyfði honum bara að rúlla. Það er eiginlega að fara sko upp úr hliðinu, strax til vinstri og niður fyrir. Það gæti verið lausnin. Ég held ennþá að þetta sé lausnin, bara hann beygir hann fer ofalega. Já, hann bara beygir of snemma til vinstri í rauninu. Þú átt bara að klippa stikunni í endahliði, rauðu stikuna, taka hana bara á -40 og þá gæti þetta gengið. En aftur, það er þægilegt að pæla í þessu sitjandi héðan. Það er ekkert mál, sko. Það er svoleiðis. Og Skúli situr sem fastast á topnum. Já. Það er búið að breyta aðeins svona verkreglum í kringum þetta allt saman fyrir, var það ekki hreinlega bara fyrir að þið hitti fyrir, þá var alltaf fyrsta mál að dagskrá að rífa ökumenninn úr bílnum. Já. Ef hann gefur þumal upp, sem að vissulega í þessum kringumstæðum er þumal niður, Já. að þá má bara bíða eftir gröfunni og rétta bílinn af með ökumennin í bílnum. Þetta er náttúrulega aðalega snýst bara að við verðum farin að leka einhverju vökvar og eitthvað svona rugl, sko. Þá náttúrulega bara að rífa menn út úr þessu tóti, sko. Já. Þannig að það er
í rauninni mesta eldhættan í torfærunni ekki bensínið, það eru litlu bensíntankar á þessum bílum og þeir eru aftan í þeim. Já. Það frekar drifolía eða sjálfskiptolía. Sjálfskiptolían stórhættuleg í þessu dóti, Hún verður svakalega heitt og hún fer alltaf í sundur við pústkerfi. Já, út af það bara þetta liggur þar við og fer á sjóðandi heitt púströrið. Tala nú ekki í þessum turbóbílum þar sem pústið verður ennþá heittara. Og þannig höfum við séð marga slæma bruna í torfærunni en samt aldrei þannig að... eða svona sem ég man eftir. Bensínbrunin, það var þegar rollan sviðnaði á Akranesi. Já, var það bensínbrun? Já, akkurat. Já. Það var öndurinn á bensíntanknum sem virkaði ekki og hann hélt bara áfram að frussa. Akkurat. Þetta til dæmis klakavatn hjá honum, sko. Já. Sem að leka. Og það hvað, fyrir eitthvað interkúler eða eitthvað svoleiðis? Það fyrir interkúlerinn á blásarana. Á keflablásara. Það bara sett klakavatn í box og svo vatnsdæla sem dælir inn á blásaran og kælir loftið bara svakalega, sko. Já. Svo veifar það bara í gang. Já, það ekkert verið að flækja þetta. Nei, ekki búið að taka spottan úr einu sinni. En svo var náttúrulega líka, sko, talandi þessa bruna að það var hérna á Akureyri á því herrans ári 1997. Já. Að þá lenti Þorsteinn Einarsson í slæmum bruna og það í rauninni ég nokkuð vissum í eina skipti í torfærusögunni sem sagt einhver hefur fengið sár við bruna, hann sem sagt sviðnaði aðeins á höndunum eftir það. Fær þarna, ég man nú ekki hvort að það var sjálfskiptiolía, ég held sveimi það að verið bensíntankur, það var bara ekki, bensíntankur var fyrir aftan hann og það bara glemtist að þetta tappi á hann, svo veltur hann og þetta finnur pústið eitthvað staðar. Ef ég man rétt var þetta svoleiðis. En í öðrum fréttum var ég að fá yndislega fréttir í hús. Mikið góðar. Já, það einhver búinn að vera að telja. Já. Það eru komnar 32 veltur í þessu torfærukeppni. Í dag. Það hafa mörg tímabil í torfærunni þar sem við fáum ekki 32. Og hver var að detta í mynd? Veltu kóngurinn Valli Reynis. Jú, ég var ekki að plana þetta. Nei. Ég ætla bara að segja það. Ég fékk skilaboðin bara núna. Ég var ekki að reyna að vera leiðilegur við þig, Valgeir minn. Nei, hann kóngurinn, skilur. Hann á þessar upplýsingar skilið. Já, það ætla þetta hafi ekki komið úr hans krúi bara. Það lítur að vera, sko. En þetta sko án gríns. Ég man alveg þegar að Jakob myndatökumar var að fara yfir þetta. Það bara ekkert svo mörg ár síðan að það voru kannski bara 40 veltur á tímabili. Já. Við erum komið 32 í dag og keppnin ekki búin. Það síðasta brautin eftir og hún sennilega erfiðust. Já. Og ekki þetta auðvelt hérna. Hvað gerir Valgeir Reynisson á Batman? Já. Gefðu þessu nú inn svolítið. Já. Engin ástæða til að gera það ekki. Þannig að finna réttu leiðina. Já, krækti í þetta. Já, og svo upp með þig. Herðu, hann að gera þetta rétt. Og... En hann heldur áfram. Veltu kóngurinn. Hann búinn að velta núna í öllum nema einni? Það ekki? Slapp hann ekki að velta í fyrstu? Hann kláraði fyrstu braut. Svo hann bara búinn að vera á toppnum svolítið. Svo hann búinn að velta. En ég finna, það ekki best að vera á toppnum í íþróttum? Já, það þannig. Hann hefur eitthvað miskilið þessa íþrótt samt. Já, það möguleiki. Já. En það líka miðað við hvað þeir segja, þá hlýtur hann að vera krókna inn í bílnum. Ekki alltaf kalt á toppnum? Það náttúrulega mjög kalt á toppnum. Ekki að ég hefi hugmynd það, en ég nema bara hvað ég hávaxinn, sko. Já, það enda rétt. Þú þetta náttúrulega súrefnisleysið hjá þér. Alltaf hrímaður á hárinu. Og gera vart við sig hérna. Já. Hann mættur að sjálfsögðu. Veltu kóngurinn. 33, við þurfum að fara að skrifa þetta niður hjá okkur líka. 33 veltur. Hvar endar þetta? Og þetta var, vitu nú við, sko, skúlingun. Já, hann hérna, ég kann ekki telja lengur allt í einu. Ég hann ekki bara eitthvað 50 bíl í braut eða eitthvað? Hann sko 50 eða 70 bíl í 50 braut. Það sko meir en... Það vel rúmlega helmingu bíl eftir bara í 50. Það eru 40 og eitthvað tilraunir eftir. Þetta verður eitthvað... 50 eitthvað tilraunir eftir. Sjáum Valgeir Reynisson hérna, kom út úr bílnum. Þetta verður eitthvað maður. Ég man nú eftir, ég var nú með Geirivert út í Noregi þegar hann velti 6 brautum af 12. Já, og það þótti afrek. Og 5 þeirra voru seinni daginn. Já, seinni daginn næstum því hver einustu braut. Já, þannig að enda fékk hann fékk tilþrifaveglunin þann daginn úti. Já, það ekki. Það var ekkert annað hægt. Já, bara almennt, bara fyrir almennan akstur. Já, það, veist,
hann var búinn að velta svo ofta, hann var búinn að núlla út regluna að þú fengir ekki velun fyrir það. Já, í rauninni, hann var komin yfir punktinn bara. Batman kominn á hjólinn. En ekki fær hann mörg stig fyrir þessa tilraun sína, 60 stig. En það gefur þá synunum séns á að vinna sig eitthvað tilbaka. Já, Þeir eru náttúrulega í keppni þarna innbyrðis. En það er nú eitthvað slatti þar á milli. Jú, Gunnar Gauti í tómu basli, hann er með 245 stig fyrir þessa braut. Já. Þannig að með 350 stigum hér myndi hann samt ekki ná pappa sínum. Nei. Og líkurnar á 350 stigum í þessari braut eru nánast engar. Það eru... Já, við skulum bara fullyrða það að það fær engin 350 stig hérna. Ég ætla bara að gera það. Svo förum við að smakka á sokkunum hér síðar í þessari braut. Svona spurning hvort við förum að fara að lána það sokka, við erum að vera búinu með þessa. Já, þegar við erum búin að vera jafnland á þeim hér í allan dag. Já. En það er bara spurning hver mun tróða honum upp í okkur. Já. Ég menna Ingvar Jóhannesson kemur sterk út í greina. Hann gerir það. Það reyndar einn bíl sem ég hef ofur trú á í þessum hliðarhalla. Og það er Andri á Kúrekan. Það er þetta frábær punktur. Já. Hann liggur alveg eins og svín í þessu. Hann er alveg hreint eins og sokkskál hérna á þessu sko. Þá var það Atli Jamil Ásgeirsson næstur í braut. Brautin þetta verður orðinu klár, stikur á sínum stöðum. Hvað gerir Raptorinn hér í Skógarböð brautinni? Nei, það er búið að vera vélarvandræði allan dag og þá er það sjálfskiptingin núna. Og best að henda sjálfskiptingunni í öruglið. Datt hann bara úr gír, já. Hann hefur bara... Mér sýndist hann hafa bara rekið hann í gír og... Nei. Eða hvað? Jú. Bara datt í njútralið bara. Já, Atli. Hér getur hann nú heldur betur snúið sinni keppni við eftir hamfarirnar í fyrstu braut. Með 350 stigum. Svona já, svona og hraðinn og upp á, hitt ekki andan hlið. Nei. En þetta er leiðin held ég. Þetta er, já. Ef þú fer örlítið lengra til vinstri og nær svona einhvern veginn að stökkva á rauðinstykkuna. Þetta bara snýstu það að stökkva og vona og hittir á þetta sko. Já. Þetta var svona flott tilraun hjá honum sko. Algjörlega, já. Þetta er væntanlega 240 fyrir lengt. En, 40 mínus á stykkunni eða meira mögulega. Já, svona. Hæsta skor sem við séð hingað til, 190 stygg hjá Þóri Þormari. Spurning hvort að þetta verði... Allir eru örugglega að slá það, en kannski bara með 10 styggum eða eitthvað í viðbót, sko. Já, ég hugsa það. Þetta verða 230-40 fyrir lengt og svo er spurning hvort þetta verða bara 40 mínus og þá er þetta, já, bara svipað á Þór. Já. En það er spurning hvað er að gera hérna. Það er Björn Þór Elíasson. Björn Þór. Næstur í braut. Eins og segja, eini munurinn til að þekkja Olsen bílanna. Það er bara rásnúmerið, 87 og 86, það eru ártölin á þeim félögum. Já, sjáum þetta hérna aftur frá alla. Þetta var alls ekkert galin hugmynd. Nei, þetta er bara svona ef hann hafði fallið örlítið, tekið eitt hopp til vinstri einhvern veginn. En þetta er svona, ertu hálfu dekki eða einu dekki til hliðar, ertu þá að fara að detta inn í hliðið eða kútvelta niður alla brekkuna. Já, það hefur hitt torfæraökum en þeim gæti ekki verið meira sama. Þeim er nákvæmlega sama. Það er bara svoleiðis. Já. En nema þeim sem er búið að gera að velta niður þessa brekku. Já, það hafa verið margar svakalega veltur hérna niður þessa brekku hér í Glerárdalnum. Já. Svona nýlega sem mann eftir Ásmundur Ingjaldsson á bombunni. Já. Hann fór svakalega hérna þar sem að veltibúrið var meira bognaði meira að segja en þetta slapp Ásmundur alveg. Já. En fleiri. Ási og hérna og náttúrulega Elías, pabbi Guðmundar. Og Birgir Sigurðsson fór niður sömu brekku. Já, Birgi og svo var hann hérna Gretar á heimasætunni. Hann tók stóra stökkið aftur fyrir sig hérna. Akkurat, 2015. Já. Það var svakalegt, þetta veltibúrið bara í öðru póstnúmeri, það var svo bogið. Já, endaði á hækjum og allt eftir það sko. Já, það var náttúrulega út að hann er svo hávaxinn, hann satt svo skringilega í bílum að hnéð á honum fer í mælaborðið. Nei, sköflungarnir enduðu upp undir mælaborðið eitthvað, þetta var eitthvað alveg, þetta var víst ekki gott, skilst mér. Nei, ekki mjög þægilegt. Nei. En Hafsteinn Þorvalds, við lentum nú bara í þessu 2008. Það er rétt. 2009. Nei, þetta var 8. Nei, þetta var 7. Nei, við byrjum 2008. Nú þá var hann búinn að gera það einu sinni. Nei, það var Krummi sem gerði það fyrst á sama bíl. Já, Krummi. 2007. Já,
Hafsteinn tók sömu þvæluna 2009. Já, held það. Hann var með svona 3 tómu öryggisbelta hérna marbletti á öxlunum og niður eftir það. Núna það orðið örlítið þægilegra með innkomu hansbúnaðarins. Já. En þá farið bara marblett eftir það í staðinn. Já, það er bara öðruvísi marblettur. Þetta getur verið svakalega veldur þegar fara að húrra hérna niður. Við vorum að tala um það á hann. Árni Steindórsson. Já, hann húrraði hérna niður. Hann rúlaði þarna niður. Sika á vittum stað. Það er gott að laga. Valdi, hún var ekki svona langt. Nei, hún var á réttu stað. Þú sér förin sem þið eru búin að taka. Þetta er komið til klósett. Þetta er komið til klósett. Nei, ég veit það. Þú sjáu förin sem þið eru búin að taka einu yfir og Þarna. Allur á bók. Já, þær hafa verið ansi margar svaðalega velturnar hérna að sjá hvort að Bjarnþór komist í þann hóp þegar hann leggur að stað í. Samt vona að hann sleppi því bara. Þetta er ekkit stórkostlegur hópur að vera í, sko. Já, það er held að síðasta núna nýlega, hann var náttúrulega Þórður Atli Guðniðarsson á spaðanum 2020. Alveg rétt. Já, 21. Fór smekklega hérna niður þar sem voru bara nokkra bremsuslöngur að halda hásingumundum bílnum. Já. Góðar slöngur. Góðar slöngur. Hvað gerir Bjarnþór? Hestaskor, 190 stig, Atli Jamil og Þór Þormar fengu það báðir. Það er aftur -40 hérna og svo þarf að standa hann. Nei, missir stjórnina. Voru að fara til vinstri, þetta er ekkert mál. Fara bara til vinstri, já. Erfitt að byggja upp hraðan. Svona já, og svona já, svona og upp. Þetta er ekkert mál. Þetta er möguleiki. Miði möguleiki, maður. Þetta er séns. Já, hérna Bjarnþór var nálægt þessu og ekki gleyma því að hann náttúrulega byrjaði bara kjurr þarna. Já. Þannig að þú ert með hraðan. Sko. Það er grip, já. Þetta er séns. Já. Ég er alveg sannfærður. En það þarf alltaf að ganga upp. Það er mjög erfitt að stjórna þessum bílum í botngjöf í svona miklum halla. En þú bara verður að gera það, verður að vona það besta bara. Já. Þú sér það núna, sko. Menn eru, ég veit það ekki, þú veist, hvað eru menn að fá 160-90 stig? Já. 160-90 gætir, sko. Jú, þú veist að fara að ná þér í, sko, 100 stigi viðbót. Já. Þá ert í góða málum. Það er alveg... Já, þú ert að skora hérna 350 fyrir lengt, bara -40-50 eitthvað svoleiðis, það eru 300 stig. Já, þetta er gerlegt, sko. Þetta er það, þú getur verið að græða 100 stig hérna. Já. Og... hann kemur næsti Olsen. Já, Guðlaugur búinn að sjá að þetta sé mögulega fært. Já. Á nákvæmlega eins bíl og hann er á. Heyrist vel í Olsen bílunum, en það sjáum við bara hvernig pústurörið endar þarna. Það er ekkert pústkerfi undir þessum bílum neitt. En það algjör óþarfi í íslenskri torfæru. Gáðust allir upp á þessari hávaða mælingu. Það var ekki hægt að framkvæma hana. Já, það var líka bara mjög fínt. Já. Norðmennirnir voru mikið í þessu, en við nefnum því ómögulega. Jæja, 100 stig komin í hús. Hérna upp er 150. Já, hann fer bara beint í þetta og svo bara standa hann. Var hann niður? Já. Nei. Æjæjæjæjæ. Já, vel gert. Enda á hjólunum. Já, þetta var þungt högg hann niður á veginn. Já. Lendi náttúrulega á með dekkin nánast út fyrir, sko. Hann lendi bara á botninum. Vonandi í lagi með kappan. Sloppið með það. Hann var í rauninni, svo við greinum þetta, af því að við erum orðnir vissir að það er hægt að gera þetta. Þá er hann samt að gera þetta of hratt. Þú getur ekki keyrt þessa braut hratt. En verður samt að vera nánast í botngjöf allan tíman. Þetta er mjög flókið. Ég held nefnilega... Já, þú myndir bara leyfa honum að slæta hana niður einhvern veginn. Þetta er svaka högg sem að færa hana. Væri gaman að sjá þetta úr hinni vélinni líka. Já,
Jæja, það var að Daníel Ingi næstur í braut. Já. Þeir halda áfram í veltónum. Nú, ég búinn að missa töluna held ég bara. Býtum, já, vá. Hvort eru komin? Ég er ekki bara, ég held að þetta var 3004. Það var ekki Þór númer 33. Jú. Hver kom í millitíðinni? Við gerum bara ráð fyrir að þeir allir búin að velta. Það voru komin að 32. Já, og svo kom Þór. Nei, var Þór 30. önnur? Nei, Valli. Nei, jó, fyrir ekki. Það voru 32 eftir Þór, var það ekki? Ég man ekki hvort það var fyrir Jú, þú fékkst 32, svo kom Valli Reynis í mynd Jú, alveg rétt. Þannig að Valli var 33. Þetta var 34. Já. Við erum á réttum stað með þetta. Þetta erum við með bókhaldi á hreinu. Puttan á púlsinum. Já. Þá er það spurning hvort að Daníel Ingi Daníelsson getur farið í hóp þeirra sem að velta í þessari braut. Já. Hann er vissulega búinn að velta í dag. Við verðum núna á 40 veltum. Ég held að það sé bara ekki neitt vandamál. Ég er meira að pæli hvort við náum 50. Já, auðvitað. Upp með markið. Já, bara 40. Ég get bara staðfest að það verða 40 veltur í þessari keppni. Það verða 40 veltur hérna. Já. Svo er bara spurning hversu mikið fleiri en 40. Já. Guðlaugur Sindri, hann skorar sömu 190 stig og aðrir en Bjarnþór Elíasson, liðsfélagi hans, hann er með besta skor hingað til eins og sjáum, 200 stig. Já. Þannig að þetta var fín tilraun hjá honum, sko. Já, Bjarnþór á nálgast allega mil. Hvað töluðum við í morgun eftir fyrstu brautina? Bjarnþór, ef hann ætti mjög góða keppni, þá myndi að vinna sig upp í svona kannski 7. 7. setið. Já. Alveg það albesta sem hann gæti gert í dag væri 3. seti. Já. Og það er nú litla líkur á því, en hann verður svona kannski 7. Vorum við ekki að tala Atla Emil þá í morgun með það? Jú, bæði bara, við vorum að taka það sem dæmi, bara ef þú klúrar fyrstu braut. En þú sér það, sko, þeir eru í 4. og 5. seti, sko. Gulli veifar okkur hægri lagi með hann. En spurning með þarna hægri hlið bílsins sem við erum að byrja að sjá hérna. Þetta er bara svo nautstert, það er ekkert að þessu. Mögulega þarna afturdempari hægra megin eitthvað boginn, það er allavega hlífin er eitthvað. Við fengið eitthvað högg á sig. Já, þetta er svona sokkur bara. Það er ekkert að þessu. Nei, þetta er toppmálum. Já. Hann vill ekki keyra hann í burtu einhverju hluta vegna. Nei. En það var þetta svakalegt högg þarna þegar hann kemur niður á veginn. En þá eru nú komnir það langt í burtu, það ætti að geta að fara að ræsa Daníel Inga af stað á Green Thunder. Jæja, nú gerist það. Jú, Daníel Ingi kominn af stað. Í mótul torfærunni á Akureyri, lokaðum fyrir Íslandsmótsins. Þessi bíll er lár, hann er með fullt af afli, fullt af gripi. Á pappír er þetta möguleiki. Þetta pappír er þetta möguleiki. Smá reykjarmerki, nei, það er út úr braut. Nei, nartar í hana. Og þá bara standan. Já, farðu niður fyrir. Svona og standan. Já, út á réttu stað. Sá hann rauðan fána. Það er spurning hvort hann var veifaður út úr braut þarna. Mér fannst hann gefast eitthvað upp allavega á einkennilegum stað. Það er spurning. Já, það er, ég held að hann hafi verið dæmdur út úr braut þarna. Það fer út fyrir hliðið. Það var bara sandurinn sem hann nakstaði stikkuna. Og var veifaður áður en hann velti. Þannig við fáum ekki 3050 veltuna núna allavega. Og hann var samt á, þetta var á réttu róli. Já, þetta leit vel út, sammála því. Já. Og svo nartar hann eitthvað með afturdekkinu. Já, en þú veist, ef þú keyrir á hana, þá ertu inn í braut. Nei, rauðifann fer ekki upp. Við sjáum hann, nei. Þetta var ekki út að hann var dæmdur út, hann hætti bara. Já. En það er bara svoleiðis. Já. Það var það Pétur Viðarsson næstur í braut.
á skarfinum. Hann hefði þetta lengi hjá sér stýrið að færa það eins nær sér, þannig að það er bara fullt á róm hann á milli. Já, Heldur sniðugt. ég sé það reyndar, já, þetta Það er sannlega búið með alla 10 mínútur á reyna sína núna. er skemmtilegur heimasmíðaður space þarna. Þetta þarf ekki að vera flókið. Nei. Það er nú það er skemmtilega við torfæruna að við sjáum ýmsar lausnir á hlutum. Já. Sjáum núna, þessir hefstu 6 búnir í brautinni. Þetta er frábært tækifæri fyrir Ingvar að mögulega vinna sig meira upp hérna. 300 stig og hann er bara kominn aftur í skottið á Þór Þormari ef að Ingvar fer þetta alla leið. En svo er líka spurning hvenær skynsemin tekur við hjá Ingvari. Já. Að húrra hérna niður og missa á lokabrautinni væri alls ekki sniðugt. Nei, það er það ekki sko. Þannig að það er spurning hvort hann sætti sig ekki bara við hérna einhver 150 stig og nær einhverju svipuðu lokabrautinni. Það ætti að duga honum til að ná titlinum. Hann þarf náttúrulega bara rétt að fara upp úr eins og þessu hliði þarna sem Pétur er að fara í. Já. Og Pétur fer ekki langt hér. Það er skarfinum. Hvað er í gangi Var þarna? hann brotin öxull? Já, hægri framöxull brotin. Já. Og þessi bílar með dreif á 3 eru alveg vita vonlausir. Já. Þú myndir allan daginn fyrir ekki að fara á innkaupakerfi þarna heldur en. Já. En já, til þess að þú ert inn í braut, það verður annað framhjólið að narta í stikku, að vera fyrir innan. Þetta er svona ekki alveg búið að vera tímabili hjá Pétri. Það var Nei. mikið svona hark. Já, svona miðað við út að hann byrjaði ferilinn frábærlega í fyrra. Já. Sérst í Stór. þessum sérúbúna flokki. Já. Hann náttúrulega keppt inn í 2 eða 3 keppnir á eðal reynsróver Já, hér mikið góðum. á Egilsstöðum. Já. Fyrir einhverjum 10-20 árum síðan. Hann var mér að segja, þegar við byrjum 2008, þá kom hann á Egilsstaði. Akkurat. Með reynsróverinn. Já. Og hérna, ég held að hann hafi keppt 2 eða 3 á Egilsstöðum Já, þarna já. á þessum árum. Já. Og nú er hann bara með Range Rover grill á skarfinum. Já. Það verður einhverja verið í því. Já. Þá er það Kristján Skjóldal á rollunni. Hann hefur sýnt okkur svona hvað mestu tilþrifin hér í dag. Já. Hann er með kveikt á aðaljósunum. Já. Já, það er líka farið að rökkva bara svolítið á okkur hérna. Það er svolítið þannig, sko. Klukkan að vera 7. Og Kristján Skjóldal kominn af stað í skóarböð brautina hér í mótul torfærinni. Hann er með fín tök á þessu bíl. Já, er að keyra bara eins og hann hafa aldrei gert annað. Nei. Og mjög aggressífur líka, lætur ekkert stoppa sig. Hann er alltaf bara í miðjun á þessu, já. Þetta er bara -20 hér, sýnist mér. 20, fara svo til vinstri. Allar ekki að líða. Eða hvað? Já. Nei. Jú, skrítu yfir. Hann er að reyna. Nei, hann er að búa til leiðindar för þarna fyrir aðra 4 holur komnar í brekkuna. Já. Henn fer ekki á toppinn. Nei. Og hann bakkar jú bara, hann ætlar að reyna aftur. Og alla leið. Frammendin aðeins upp þarna, nei. Tæpur var hann, en er hann inn í braut þarna? Má þetta? Það er ekki afmörkun þarna. Nei, þú veist, hann er náttúrulega komið fyrir neðan hliði sem hann var að fara í gegnum. Þú veist, bakkareglan er þannig, þú mátt bara bakka á næsta hliði, en þú verður náttúrulega verið í sömu akstu stefnu. Já. Það er spurning hvernig dómararnir meta þetta. En annars bara góð tilraun hjá honum. Algjörlega, að gera að reyna þetta. Já. Kristján Skjóldal, hann sýna réttu taktana hérna, það er ekki nokkuð spurning. Nei. Sjáum þetta aftur hérna. Það kom með rautt flagg á hann uppi, sko. Já, hann hefur bara ekki séð það. Nei. Sem er einkennilegt, svona þegar maður er að bakka þarna niður myndi maður nú líta eftir því. Já. En Eða bara horfi í hináttina og leika sig meira. ég segi það, Já. honum langaði bara að fara þarna upp. Langaði bara upp. Það var bara þægileg leiðin í pitt að fara alla leið upp og keyra veginn niður. Miklu einfaldara. Það er svolítið svoleiðis. Það var Eðvald Orri Guðmundsson. Það hefur nú ekki skilað miklum árangur að vera að bakka hérna í dag. Nei. Eftir brautirnar. En Orri ætlar að sýna okkur þetta. Já, en það ekki. Já.
Hann hefur unnið 2 torfærukeppnir, það var bæði í gödubílaflokknum. Já. Mætti í sérubúnaflokkin í vor. Og Orri situr í 16. senti þessari keppni. Búið að vera mjög krefjandi keppni síðan það hér eftir 4 brautir. Orri aðeins með 640 stig. Já. Það eru bara ykkur, 150 meðaltali í braut. Og Orri kominn á stað. Nú er bara spurningin, þetta fært? Við höfum séð þennan bíl þegar hraðin er lítill að þá vill hann svolítið reisa sig upp á afturendan. Og hann er svona... Sér samt að það er alveg afl í honum, sko. Já. Bara nota það. Byggja upp hraðan snemma. Það er líkilega velgengni í þessu. Hvað gerir Orri hér? Bara standan. Ekki mikið grip hérna. Hann ætlar hérna niður fyrir og endar á topnum. Orri, enda á hjólunum, 35. 35. Það er svoleiðis. Það er fjöldi velta sem við höfum séð hér í dag. Sem á náttúrulega ekkert að vera hægt í einni torfærukeppni. Þetta hlýtur að vera met. Við þurfum að fara í metabækurnar eftir daginn allavega. Nei, ég meina, þú veist, ef að einhvern tímann á að setja met í þessu til dæmis, þá er náttúrulega sko 6 brautir, 30 bílar, þú veist. Þetta er rétta mómenti til að vera að setja þetta met, sko. Já. Það var spurning hvað er langt í gröfuna. Þeir fara að vippa honum á hjólinn í pjörnum. Já. Hitachi bræðirnir er búin að vera duglegir í dag. Já, þeir hafa þurft að svitna aðeins. Já. Það er óvænt að segja það. En Orri, hann er náttúrulega vill hanga í Valgeir Reynissyni í veltugangakeppni. Já. Og það er náttúrulega sú keppni gildi líka bikarmótið þegar ekki. Þannig að þetta er það, þeir eru ennþá eina keppni. Já, það er heil keppni eftir. Já. Það eru allavega 6 möguleikar. Já. Þannig að... Já. Jónur. Jónur næstur útlaganum. Hann hefur aflið. Hann hefur kunnáttuna. Hann er með dekkinn með fullt af gripi. Og hann er með fjörunina. Já. Það er svona... Er þetta ekki bara brautin hans? Þetta er momentið hans. Ég held það. Skúli að segja hann hvernig hann er að gera þetta. Skúli er náttúrulega búinn að fara í brautina, þannig að hann getur bent honum á að það er náttúrulega Skúli fór þarna hægra megin, mista vendahliðinu svolítið. Já. Svo Ragnar Skúlason mættur þarna líka. Já. Ragnar náttúrulega margfaldur Íslandsmeistari í gödubílaflokknum. Bæði hér fyrir 30 árum síðan og svo aftur núna nýlega, bara fyrir einhverjum 6-8 árum síðan. Það er ekki 18 mögulega. Já. Þegar hann fekk Kölska lánaðan hjá Ívari Guðmunds. Sá bíl var alveg svakalegur í gödubílaflokknum. Nú er náttúrulega ekki keppt í þeim flokki lengur. Við erum með sérútbúnu gödubílana. Og eins og pjakkurinn hérna, þessi bíl var nú upprunalega smíðaður í þann flokk. Já, hann átti að fara í gödubílaflokkinn. En það er náttúrulega sama veltibúrið, smíðað í gödubílaflokk, sérútbúna gödubíla og sérútbúnaflokkinn. Það kemur öllum kröfurnar, sko. Já, þegar kemur öryggisatriðum, þá fær enginn neinn afslátt. Nei. Bæði í búnaði ökumanna og svo í hönnun veltibúrs og svoleiðis. Já. Og eru þessar teikningar af þessum veltibúrum, þetta er upprunalega hönnun að þessu er þannig að konseptið að þetta á að þola 5-falda þyngd bílsins og heldur 7-falda þyngd bílsins þess að beint ofan á búrið og 5-falda til hliðan ef mann rétt. En þetta er bara fær eftir alþjóðareglum í þessu. En það verður þetta bara yfir í lagi. Já, við höfum séð mörg ljótkröss þar sem að veltibúrin hafa bognað en hafa aldrei bognað það illa að ökumaður slasist að einhverju viti. Nei. Og margir halda að ef veltibúr bogna að það sé þá ekki nógu sterkt. Já, það er náttúrulega á að gefa eftir. Já. Já, það verður að gefa eftir.
Já, það er partur öryggisatriðinu Já. að ef þetta er bara óendanlega sterkt að þá náttúrulega verður höggið bara meira fyrir ökumanninn. Já. Þetta á að fjadra aðeins eins og krumpusvæðin framan á bíl. Jæja, Jón Örn. Þessi fyrsti hluti orðið mjög auðveldur. Ég held að þessi rauðastika sé nú komin á okkur ekki alveg sama stað og hún var á. Eitthvað leti yfir henni þarna. Já, var hann ekki lengra til hægri eða? Var hann ekki líka ofar eða? Spurning, þetta breytist nú alltaf aðeins svona milli bíla, það er bara út að brekkan breytist. Sjáum hvað Jón Örn gerir. Já, hann alltaf bara miðjum með þessu leiði, vel gert. Já, farið svo. Og já, þetta greinilega má, það er engin ámörkun þarna. Nei. Og svo bara upp. Beinustu leið. Svona já, nei. Hann er nú að kveiki skiptinguna á þessu. Já, þetta er, við heldum að það væri gufa hér í morgun, en er þetta... Þetta er annað. Þetta er annað, þetta er reykur. Þarna er nú bara kviknað í tækinu, eða ekki? Jú, hann er nú ekkert að drífa sér mjög mikið út, þannig að það er allavega ekki eldur inn í bílnum, það er spurning hvað er undir. Hann hefur allavega strax fundið að það var eitthvað að sem sagt að skiptingin væri að spjúga út vökva eða eitthvað slíku. Já. Slökkvitæki komið, en það er spurning, ég held að sjá nú engan eld þarna, þetta er bara reykur. Kannski farið. En vilja heldur ekkert nota slökkvitækin mikið á óþörfu, þetta fer náttúrulega illa með rafkerfi og annað. Jú, þetta er bara svona eiginlega smá sprenging þarna, og hann hættir strax að taka á bílinn. Já. Þetta er þá væntanlega, er þetta ekki bara ein leiðslan í sjálfskiptinguna sem vorum nú að tala um áðan, sjálfskiptuvökun, þetta er sjóðandi heitt en hann hefur sloppið eld, hann getur bakkað allavega, spurning hvort hann komist áfram líka. Kannski bara ekkert að útlaga honum. Já, við erum að heyra það frá Brynjari, 240 refsilaust. Þannig að þetta má, þú mátt fara niður á veg. Já. Og nú er þetta 150 stiga leið orðið tiltölulega þægilegt. Já. Erum við að fara að sjá gömlu góðu 350 stigin hér? Næstur er sko Ingimar. Það er svoleiðis. Hann er að fara að prófa það. Svo kemur Ingvarinn á eftir. Ingvar staðfestir það svo? Já. Já. Þið heyrðu það fyrst hér, gott fólk. Já. Við erum öll plön á hreinu hérna, sko. Já. Við veitum alveg hvað við erum að gera. En ég held að Ingvar, það er alveg fullkomið fyrir hann í raun að fara í miðjun á þessu 150 stiga leiði og þó hann velti og eitthvað þar, þá er það í raun allt í lagi að fá þá bara þarna einhver 140-50 stig, því að þá það er bara svipað og aðrir að fá, vissulega aðeins meira hjá sumum, en ef hann kemst þar því henni gegn, þá er hann að fara að fá svipað skor og útlægin. Já. Og þá er hann að græða á alla í kringum sig. Fekk Jón Örn 240 stig? Já, refsilaust. Já. Þannig að hann er kominn, hann er búinn að jafna Bjarnþór í 5. sæti keppninnar og er bara þarna 20 stigum eftir Atla Jamil sem situr núna í 4. en þeir eru náttúrulega eftir að koma Ingvar og Ingimar. Já. Og munu væntanlega fara upp fyrir, þurfa bara 100 stig til að fara upp fyrir bæði Bjarnþór og Jón Örn. Jón Örn náttúrulega lendir í þessu vesenni þarna í síðustu braut, fær bara 170 stig þar og sömuleiðis í annarri brautinni fer hann ekki upp. Já. Það er svona þessar tvær sem að hafa hent honum út úr toppslagnum. Þeir eru ennþá hérna 3 að berast á toppnum, 50 stig núna á milli þeirra, hvað var það? 80 stig fyrir brautina, þeirra 3. Já. Þetta er alltaf að vera jafnara og jafnara fyrir loka brautkeppninnar. En hér er það Ingimar á bombunni. Ég er í 9. sæti eins og en ættu nú að vinna sig eitthvað upp listan hérna. Já, þeir eru bara hlið við hlið, Ingvar og Ingimar. Já. Þannig í rauninni myndi Ingvar helst ekkert vilja það að Ingimar færi upp fyrir sig. Hann vill nú halda honum fyrir aftan sig, bara svona öryggisins vegna. En eins og staðin er núna þá skiptir það ekki nokkru máli, sko. Nei. Eitt er víst allavega að Íslandsmótið mun ráðast í loka brautinni. Það er alveg sama hvað gerist hér að Ingvar mun ekki ná að tryggja titilinn hér. Nei. Já, og þó, jú, hann gæti byggt upp 350 stiga forskot í 10. setið, jú. Ef hann fer þetta sjálfur á einhverjum 300 og bæði Ingimar og Andri lenda í basli, nei, rauninni bara Andri, annar þeirra, að þá er hann komið með þau stig, út að eins og Jón Reynir og þeir ekki að fara að ná upp í 1000 stigin. Nei. Þannig að jú, þetta gæti ráðist hér. Þetta gæti ráðist bara hér. Ef Ingvar skorar
Já, þarna, einhver það bil 300 stig, ef hann bara með 350 stiga forskot á 10. setið fyrir lokabrautina, þá hann orðinn Íslandsmeistari í sigurbúna flokknum. Jón Örn náði að lulla bílnum niður bara þannig að það væri hægt að keyra brautina. Þá setur Ingi Már bombuna í gang. Fer af stað í Skógarböð brautina. Þetta orðið tiltölulega einfalt. Já, já. Og svo hafa þær margir verið að fara bara í miðjun á þessu liði hérna. Sjáum hvað Ingi Már gerir. Þeir hafa smá pláss þarna til að fóta sig. Flottir með að byrja að fara svolítið niður til hægri og svo upp. Nei, hann setur bara fastur í sandinum. Það laust í þessu þarna þar sem vegurinn 40 mínus fyrir bakkið. En hittur svo í miðjun á hliðinu, svo bara aftur niður á veg. Hægri og beinustu leiður. Og svo bara upp. Nei, fer of langt til vinstri og á toppinn. Á toppinn. 36. 36, sælveriði. Ingi Már, þetta var svekkjandi, fer aðeins og langt til vinstri þarna. Já, skrítið hvernig hann komst ekki bara eins og hann hefði hent út angeri bara þarna í hliðinu undan. Já, ekki alveg það sem hann vildi. Nei, það var ekki alveg málið. Já, við sjáum þetta þarna. Það reisir sig upp. Það reisir sig upp. Það smá stallur þarna. Maður verður að byrja örlítið lengra til hægri í rauninni að fara upp því að þetta orðið alveg þvernýft þarna. En þá veit Ingvar það sem næstur í braut. Já, já. Það búið að finna út úr þessu. Það búið að finna út úr þessu, búið að finna svör. Ingi Már mættur. Ingi Már rétt eins og Ívar Guðmunds. Sonur hans að fara að keppa í rallycrossinu á morgun. Já. Það mögnuð tenging þar á milli. Torfæru og rallycross. Það nefnilega núna undanfarin ár. Ég manna hérna Úlfurinn liðið sem voru með súkuna. Og þeir voru allir á kafi í rallycrossi líka. Já, 2 bílar. Já, 2, 3 bílar jafnvel. Já, ég held 3 þegar að mest var. Já, þegar mest var. Já, og hérna... Og já, svo var það bæði Ingi Már og Ívar. Sinni þeirra í þessu og já, Guðni Grímsson sem svo sem ekki að keppa lengur, dóttir hans í rallycrossinu, en Guðni keppti aðeins á kubbnum. Já, já. En það nú bara svona með motorsportið að ef þú ert með bakteríuna þá bara keppir í þessu öllu saman. Já, já. Guðmundur Elíasson var náttúrulega í þessu. Já, Guðmundur. Keppti í báðum, veist. Já, já, hann var á fullu í bæði, byrjaði náttúrulega bara á úlingaflokknum í rallycrossinu. Já. Og svo hann núna búinn að vera meira fókus á torfæruna. Já. Þannig að það eru mörg nöfn. Páll Skjóldal, annar. Hann byrjaði í rallycrossi. Já, já, hann byrjaði í rallycrossinu. En þetta svona svipaðar íþróttir hvað það varðar að þetta svona bara þú mætir á keppnisvæðið og keppir. Já. Þetta svona, þetta svipaðar fílingur. Já, já. Þá þetta séu þetta allt öðru í þessi sport og allt annað að keyra eitthvað Subaru eða Hondu eða hvað það í hringi eða keyra torfærutröll upp brekkur. Já, já. En þetta svona með fullri virðingu fyrir báðum sport, þetta svona pínu, hvað maður að segja, svona druslubílafílingurinn. Já, þetta svona, þessu redda mikið með teipi og benslum. Já, ég meina það, sko. Þetta svona þannig stemning, sko, bara að við höfum núna 20 mínútur til að redda þessu. Þú kemur á vori, tækið rosa flott, svo eru komna beglur og rispur út allt og eitthvað og það búið skítmix eitthvað saman og það bara næsta keppni. Já, þetta frábær punktur. Ég hef aldrei pælt í þessu svona, þetta bara hárrétt. Þetta bæði en ekki, þú veist, þetta alveg tækin, skilur, og þetta lítur út, þú veist. Ég menna, einhver Jari sem lítur út svona eins og álpappir sem búið að krumpa og rétt úr svona nokkru sinnum, sko. Já, já, og torfærubílarnir sem eru eins og gerður úr bárujárni hér í lóttímabils. Já, það svolítið þannig, sko. Allar framstæður löngu brotnar og beglaðar. Já, búið að skipta það, þú veist, það búið að skipta skaftið og hausinn, skaftið og hausinn, sko, 4 sinnum yfir sumarið. Ennþá sami hamar. Þetta alltaf bomban, sko. Já. Það náttúrulega besta dæmið þetta sennilega bílinn hjá Gísla Gunnar Jónssoni. Þetta ennþá gamli
Jeppsterinn. Þetta já. En það eina sem orginal Jeppster í þessum bíl inngjafarpetallinn held ég. Já. Og mælaborðið sérst orginal það sem eins og Gísli keypti. En Já, það var samt sérsmíðað þá. Það var ekki Jeppster mælaborð. Og svo smíðaði náttúrulega bílinn alveg frá A til Ö 97 Já. og færði inngjafarpetalinn og mælaborðið yfir væntanlega. Já, og svona, það var nú ennþá sama veltibúr og svona, bara smíðaði nýjan grind Ég undir held allt. að hann hafi ekki einu sinni verið búinn að uppfæra hérna vaskassan sem hann var með sko, eitthvað Citroen 84 módel, eitthvað svona. En besta stykki í heiminum að því að það var aldrei hitavandamál. Já. Skiptir hérna engum máli hver það ef það virkar. Ef það virkar, þá skiptir ekki máli. Nei. En þannig virkar þetta oft í þessu motorsporti. Já. Láti þetta virka bara. Já. Og alltaf að halda áfram að betrumbæta aðeins hér og þar þangað til að það er ekkert stykki eftir í bílnum upprunalegt en það þarf ekkert að vera upprunalegt. Þá byrjar við á viðhaldinu á þessu. Já. Það er svolítið svoleiðis. Já. En þá Ingvar næstur. Hann getur farið langt með að, það ekki? Hann getur tryggt sér í rauninni samt ekki núna, við þurfum að bíða eftir Andra. Já. Þannig að hann getur ekki tryggt sér titilinn núna. Já, Andri á eftir honum, þannig að þetta er bara... En ef að Ingvar stendur sér mjög vel og Andri mjög illa, þá er þetta möguleiki. Þá er þetta bara klárt. Jæja, það ætlar Ingvar að gera. Það var svo dimmt hérna, maður sér ljósin í mælaborðinu hjá honum. Já, mínus 20 held ég hann hafi sloppið með þarna. En önnur mínus 20 sennilega þarna. Fara þetta svo bara upp. Já, af hverju ekki. Hægri beygjan hérna og beint strik upp. Nota hraðan, já, svona já, og alla leið! Ingvar Jóhannesson á Víkingnum! 350 stig! Þvílíkur akstur hjá, ég ætla að segja það, verðandi Íslandsmeistara í torfæru árið 2024. Þetta er mómentið, sko. Já, hérna hér, það er enginn komist nálægt í að fara þarna upp og Ingvar er slétt sama. Það er hann sem leggur línurnar hér og það er ástæða fyrir að þessi gæi er að fara að verða Íslandsmeistari. Þvílíkur akstur. Þetta var alveg geggjað, sko. Hann er mögulega bara að fá þarna hvað, kannski 40 mínus á stikunum, mögulega 60. Þetta var rosalegt. Og upp og áfram. Þetta er geggjað, sko. Ég ætla ekki að segja eins og þetta var að drekka vatn, því að hann hafði fyrir þessu maðurinn. Já. Enda við erum að drekka vatnið hérna. Já. Ég býð ég bara spenntur yfir stigaskjáunum. Hvað ætlaðir að verðlaununum með mörgum stigum hér? Þetta voru allavega 350 fyrir lengd, það er ekki nokkur spurning. Ég þá bara, hvað er hann að fá? 40 refsistig? Ég myndi halda, fyrir mér leit þetta þannig, 20 og 20. Já. Mögulega rauðastikan á 40, ef hann fór lítið utar, ef hann fór undir miðjan bíl. En þá er það sem bara 60, menn þetta eru 310 eða 290 myndi ég halda að hann sé að fá. Þannig að hann er aftur kominn þarna bara ég verður bara rétt fyrir aftan Þór. Já. Við býðum að sjá hvað dómararnir segja. Það er svo Ívar Guðmundsson sem ætla næstur í braut, en ég ætla að vera límdur yfir stigunum. Þetta eru 290 stig sem hann fær. Þetta voru 350 mínus 60 sem að gefa honum 1370 stig. Hann er 30 stigum á eftir Þóri Þormari. Já. Sem að þýðir að ef að Andri skorar einungis, hvað má hann vera með? Hann má vera með 1020. Þannig ef Andri skorar bara 40 stig, að þá er Ingvar orðinn Íslandsmeistari. Já. En ég gerir nú ráð fyrir að Andri skori meira en 40 stig. Já.
En býðum nú við, það eru senur hér því að Ívar að koma en átti ekki Andri að vera fyrstur. Andri Már átti að vera næstur sko. Við erum í 5. braut. Býðum nú við, ef Andri Már ekki að mæta hérna þá gæti það vel verið að Ingvar sé bara orðin Íslandsmeistari. Býðum nú við, þetta orðið svakalega laust hérna, eða Ívar eitthvað bara nýtrólaus eða eitthvað það. Þetta eru bara einhver 70 stig fyrir lengd. Ætlar að bakka og reyna aftur, af hverju ekki? Jú. Þetta var einkennilegt. Já. Næja, hvað gerir Ívar Guðmunds? Hann gerir þetta bara af stakri prýði. Bjúkinn alveg látin hafa það. Já. Risastór. Jú, þú sleppur alveg maður. Já, hann verður að bakka samt til að ná beyjunni. Hann ætlar þarna upp. Hann búinn að sjá Ingvar gera þetta. Nei, hann ætlar bara ekkert upp. Nei. Lýst ekkert á þetta, brattinn mikill hér á Akureyri. En Andri Már ekki að koma í braut. Hvað í gangi hjá Andra Már? Þá það Guðmundur Gauti næstur í braut á Jókernum. Hvað eru við að miskilja þetta eitthvað? Árni Steindur á að vera næstur? Já, hann Það er bara velti á allt í það líka. hræri braut Það þetta. gæti verið það. Eru bara að byrja að vera afföll hérna í mótul torfærunni. En jú, það er hárrétt hjá þér. Og eftir Ívar átti Árni Steindór að koma á túin sein. En það er Gunnar Gauti næstur, ekki Guðmundur eins og ég sagði áðan. Best afsökunar á því. Gunnar Gauti Valgeirsson. Ótrúlegt að satt, hann velti faðir hans í þessari braut. Já. En það er hægt að segja það nánast allar brautir í dag. Já, það er svona... Það er bara... Kom okkur í verulegi opna skjöldu. Já, það að segja að Valgeir hafi oltið í þess að svipað eins og að segja að brautin liggi upp í móti. Já. Og þá ákvað sonurum bara að gera slítið saman. Veist, pappi gerir þetta, ég ætla að gera þetta. Það er svolítið svoleiðis. Hvað erum við að tala um? 37 í dag. Já, við erum komin í 37. Þannig það verður smá brekka að ná 50 held ég, en við náum alltaf 40 veldum í dag. Já. Tekur báðar stikurnar hérna og svo bara aðeins og gráður á gjöfina hérna, hefði alveg getað leyft bílnum bara að fara niður, beygja bara eins og móti. niður á veginn bara eins og... Beygja svo aftur upp, þetta er svo svakalegu bratti hérna. En þú sér það að Ingvar er núna komin í 1370 stig. Já. Það eru bara 80 stig í fyrsta sætið, sko. Já, þetta er fljótt að gerast. Já. Það er bara svoleiðis. En ég er meira að horfa niður í 10. sætið. Já. Ingvar hefur náttúrulega ekkert annað að gera heldur en bara að stefna á efstasætið, sko. Já, honum vantar annan sigur hérna í mótortorfærunni að jafna þá hinnar hentjurnar hérna. Það er Þór og Skúli og Atli Jamil. Gunnar Gauti kom út úr bílnum að sjálfsögðu lagi með hann, yngsti keppandinn í torfærunni. Man nú ekki hvað hann var, hvort hann var 21 árs gamall, eitthvað svoleiðis. Já, eitthvað nærlega. Hreinlega bara 20. Fæddur á þessari öld allavega. Já. Og þarna daginn. Þarna daginn. Já. Já. Léttulugur og kátur. Gunnar Gauti Valgeirsson. En ef Andri Már kemur ekki hérna aftur fyrir að er það þá ekki staðfest að Ingvar er orðinn meistari, þá getur hann ekki dottið niður, þá getur hann bara dottið niður í 9. sætið og það dugar honum. Já, og veist, jú, Þór getur náttúrulega unnið þetta, sjálfsögðu. Jú, Þór á ennþá möguleika að vinna og eins og ég segi, ég er náttúrulega að taka þetta þannig bara Ingvar fá 0 stig í lokabrautinu og allir hinnir fara upp fyrir hann, en þá bara starffræðilega séð. Að ef að Andri skorar 40 stig eða minna hér, að þá er Ingvar orðinn meistari fyrir lokabrautina. Já.
Og hann áða nú líka bara skilið eftir þennan magnaða akstur hér í Skógarbrautinni, maður. Já. Það er ekkert að því, sko. Fyrsti og eini til að klára þessa braut og það eru nú ekki margir eftir til að jafna hann. Nei, það er Gunnar Gauti var að fara Grímur næstur, Grímur Jón Reynir Helgason gestur og svo er náttúrulega spurning hvort það er, já, Grímur, það eru þá 3 eftir fyrir utan þá ef þeir eru alltaf aftur fyrir 2. Árni eða Andri. Eða Andri, þannig að... Og þú orðaðir það svo vel áðan, Sævar, að þetta var svo mikill meistarabragur á þessu hvernig hann gerði þetta einhver. Já. Að klára titilinn svona er mjög viðeigandi. Já, það er það. Það er það. Leggja allt í sölurnar bara. Já, og vera einu ökumaðurinn til að fara upp erfiða braut. Það er bara þannig gera Íslandsmeistarar þetta. Já, það er svolítið þannig. Hann var hálsbreytt frá því að ná titlinum í fyrra, var að berjast við Skúla alveg þangað til í síðustu braut. Já, ég man ekki alveg hvernig Ingvar vann þá keppni. Já, Skúli endar að lokum í einhverju 7. seti. Þetta var mjög svipað núna. Skúli, það dugði Skúla bara eitthvað 9. seti eða svoleiðis. Eða 10. Þú veist, þetta var styttra mér, sko. Þetta var bara, hann þurfti að vera í, þú veist, 7. eða eitthvað. Já, það var svoleiðis. Já, bilið var ekki jafn mikið. Nei, en svo var hann komin sko niður í 9. eða eitthvað. Já, en það bara eftir 4. braut eða eitthvað. Þetta var alveg bara, að því að maður sá að þetta var miðað við bara keislulega Skúla í fyrra, þá var þetta aldrei að fara að gerast, sko. Nei. Svo allt í einu situr maður bara hérna fyrir framan þetta er bara að fara að gerast, sko. Já, hann náttúrulega klúraði að þannig var ekki önnur brautin eða fyrsta brautin tapar fullt af stigum þar. Já. Og er svo að vinna sig upp hægt og rólega allan daginn og náði að tryggja þetta en endaði bara í einhverju 5. sæti eða svoleiðis. Já. En þetta segir okkur það bara að þetta er ekki búið fyrir það búið. En Ingvar geti verið að fara að afsanna það því að hann geti verið búinn að tryggja sér þetta áður en þetta er búið. Já, þannig að þetta er búið áður en þetta er búið. Mögulega. Já. En Andri Már getur ennþá breytt í... Já, það er verið að athuga hvort að eyrun á Valda virki ekki örugglega ennþá. Mér sýndist vera eitthvað hreyfing á Valda með þetta, þannig að... Jú, þau eru í lagi. Í allan voru þeir fyrir þetta, við vitum nú ekki eftir. Það er nú komið gott reykjarmerki hér úr Brjálu 2. Já. Hann er náttúrulega ekki með neitt ljós, þannig að hann er með kyndil. Já, það er svoleiðis. Er þetta bara að koma úr púströrinu hann á Brjálu, mér sýnist það. Já. En hafur einhver verið í því? Já. Jæja, Grímur Helgason, hann er með bílinn til að fara þarna upp. Komdu nú með eitthvað moment handa okkur. Nei. Það var stóra sprengingin þarna. Já. Er dautt á bílnum. Já, það er einhverjar... Þetta var allavega bara stór sprenging. Hann er ennþá í gangi. Já, er það ekki? Meðan við reykinn. Nefnum að síðan með hraðsuðu kettil þarna inn í bíl. Það er náttúrulega alveg möguleiki, sko. Já, standið úr honum bara. Þetta vitið. Já. Grímur með mikla reynslu á alls konar tækjum, mótorhjólum og kraftmiklum bílum. Já, bara eins og að drekka vatn hérna. Upp með þetta maður. Svo bara niður aftur og taka beigjuna. Þú ert með nægar beigjur á þessu til að fara alveg fram og tilbaka hérna. Hann tekur þá bakkið bara, hann ætlar upp. Hann er bara reiður, sko. Það er svoleiðis. Hann ætlar ekkert að gefa Ingvar það glóri að vera eini til að fara þetta á 350 fyrir lengt. Glætan. Og upp með þig, Grímur. Loka glerinu. Beygir, það eru svo svakalega beigjur á þessu og endar í veltunni. Og brýtur aðeins framhjólabúnaðinn þarna. Tók eitt stýrisenda. Þá var það númer 39 komið. Já. Eða 38, nei 38. 6... Þetta er 38. 38, já. Og það er Grímur Helgason sem færir okkur 38. veltu dagsins. Já, þungt högg hérna sem brýtur framhjólabúnaðinn. Það nafið eða stýrisendi eða eitthvað slíkt. Þá bara kippum við Brjálu 2 úr brautinni. Það er ekkert annað að gera. Það ríkur ennþá úr henni samt. Já.
Það hefur nú gert það frá því að hann byrjaði í brautinni, þannig að við höfum ekki miklar áhyggjur af því. Hann var í löngubrunnin ef hann ætlaði að gera það. Já, Grímur, léttilegur og kátur, stemningsmaður. Mikill. Hann byrjaði sinn feril á svakalegri veltu í Bandaríkjunum og er búinn að vera í því síðan. já, það er svolítið svoleiðis. Hann hefur verið að skemmt okkur í bara rúmt ár. Já. Og 50 stig fyrir leik og 60 stig á Andri Helgason. Já, ég syns það. 160 fyrir leik og 50. Nú, við vorum að fá fréttir innan á pit. Árni Steindór, hann er hættur. Hann er eitthvað bílir í veltunni áðan sem að þýðir að hann verður ekki meira með. Sömuleiðis Þorvaldur. Hann verður ekki meira með, þeir náðu ekki að rétta þessa afturhásinguna eiginlega mikið til hann geti haldið áfram. Nei. En bæði Guðmundur Elíasson og Andri Már munu fara aftur fyrir þessari braut. Já, en hvað var hjá Andra vitum við ekki, en það var nú eitthvað. Vonandi að hann geti allan að mætt. Hann kláraði henni svo bara síðustu braut, en ég man ekki eftir neinu andriði hjá honum. En þetta getur svo sem bila hvað sem er og hvernig sem er. Jú. En ég trúi þess ekki ennþá 38 veltur í sömu keppni. Þetta eru búin að vera alvöru brautir hérna, en ekki hvað hjá Bílaklubbi Akureyrar. Þeir eru náttúrulega að fagna sínu 50 ára afmæli þetta árið, þannig að af hverju þá ekki gera þetta bara almennilega. Gerum þetta bara eins og menn. Ég segi það, sláum öll metin bara. Já. Þessi klúbbur stofnaður 1974 og nokkur mánuðum seinna, árið 1975, héldu þeir sína fyrstu torfærukeppni. Og hann var nánast gert það hvert einast ár síðan. Já. Og mörg árin var haldið 2 stundum 3 ár með þessu. Já. Engin vandamál. Þessi keppni hérna, 1975, var fyrsta torfærukeppnin á Norðurlandinu. Þetta hafði bara verið á Suðurlandinu og í kringum Reykjavík. Árin þar fyrir fyrstu 10 ár sportsins. Það var alltaf bara, var þetta ekki, þú mættir nú munna það, þetta byrjaði bara í kringum Hellu eða hvað? Sko, fyrsta torfærukeppnin er haldin í Mosfellsdal. Já, alveg. Bara þarna rétt árin að kemur á Laxneshúsinu. Já. Hérna í brekkunni, þess að þú ert á leiðinni í 8 Þingvöllum þetta hægra megin upp í brekkunni þar. Raunin ekki í brekkunni, þarna náttúrulega fyrstu árin þetta bara villissar að keyra í þúfum. Já. Og í rauninni líktist hvað það var miklu meira bara rallykeppni, því að það var bara svona hossast í einhverjum þúfum. Og svo var næsta þraut bara svona haldið áfram. Þetta var ekki svona í einni brekku eða gryfjum eins og núna, heldur var þetta bara svona á einhverjum einum ferkílómetra í einhverju auðun. Og svo bara hossast í einhverjum þúfum af lisnum sínum og búið að setja, þú veist, en það er samt alltaf haldist þetta. Það eru hlið, þú fær refsingar fyrir að snerta hliðin, fær ákveðið mörg stig fyrir að klára braut. Sú uppgrift hefur haldist auðvitað mismunandi. Fyrstu árin voru þetta kannski 20 stig fyrir að klára braut, en hún er 350 og allt svoleiðis. Það er búið að finnstilla það, en grunnkonseptið hefur alltaf verið það sama. Frá 1965. Það er bara svoleiðis. Og þarna var þetta bara fjáröflun fyrir björgunarsveit. Og það hefur líka haldist þannig, þú veist, eins og á Hellu og fleiri stöðum. Þannig að virkilega gaman að þessu. Og mun torfæran fagna 60 ára afmæli á næsta ári, en það er Jórunir Andrésson sem er komin í braut á Thunderbolt. Þetta er að vera svakalega laust hérna. Fyrr má nú vera, maður. Það var í þessari sandbrekku sem Atli Emil Ásgeirsson tapaði Íslandsmeistaratitli á þessum sama bíl þegar hann satt bara fastur á kviðnum í miðri brekkunni. Þannig að þessi bíl elskar ekkert þessa sandbrekkur, en Atli Emil hefur svo sem líka unni keppni hérna á þessum bíl, þannig að ég veit ekki með það. En hérna vantar miklu meiri hraða, hefur þurft að gefa inn mikið fyrir þannig að Jón Reynir, en getur bakkað og reynt aftur. En nei. Bara komið gott. Já, hann ætlar ekki að vera 39. í rauðinni. En þá er Akureyringurinn gestur. Já, og draumurinn. Það er draumurinn. Við vitum að gestur gefur ekki tómmu eftir, hann bara kann það ekki. Nei. Það gleymdist að kenna honum það á sínum tíma. Já. Og við vitum að hann er með allt heimsins afl í draumnum. Já, hvað getur klikkað? Hvað getur klikkað? Gestur hefur á ennþá eftir að klára braut á 350 stöðum fyrir lengt í þessari keppni. Ok, það er
momentið núna. Ég held það, að þú verður að grípa augnablikið, gestur minn. Já. Þetta voru 140 stig sem hann fekk í öllum þremur fyrstu brautunum. Alltaf 140 og svo 170 núna í fjórðu brautinni. Hann aldeilis að bæta í. Já, nú vantar bara að fá einn svona 280 myndi ég að segja. Já. Að fá hérna 350 fyrir lengd og dansa refsingum og allir sáttir. Já. Okkur alveg saman þessar refsingar. Já, við viljum bara sjá þið fara alla leið, gestur minn. Draumurinn verður að klára braut í heimakeppninni. Já, það nú eiginlega, það hljóta nú bara að vera eitthvað kvaðir hjá bílaklúbnum með það. Já, ég held að ef hann gerir það ekki, þá er það réttilega gert að Einar Gunnlaugs tekur bara bílinn á næsta ári. Já, eða hann þarf að sjá uppvaskið í klúbnum í 3 ár eða eitthvað svona, það eitthvað. Þeir þurfa alltaf að nota aðeins meira afhlatna neðst í brekkunni heldur en við sáum fyrstu bíla þurfa. En það vill sveppilega til að Draumurinn með nóg af afli. Já. Svo bara passa sig hérna svolítið. Nei, hann er komin í óefni hér. Nei, hann ætla bara að gefast upp hér. Komin í öfu akstursstefnu, þá ertu út úr braut. Þetta var nú hálf dapurlegt hjá gesti. Kannski langar hann bara að vaska upp hjá klúbnum. Það geti verið. Hann geti verið segur í því. Það var Andri Már. Hann er að fara aftur fyrir hér. Og þannig að, já. Hann fær bara helming þeirra stiga sem hann skorar. Þannig að hann verður bara að klára. Já, er það ekki? Fá bara 175 stig hérna. Ekkert minna. Það væri betra skor en Skúli. Já. En Andri, fá hann 80 stig hér fyrir lengd, refsilaust. Þá er Ingvar orðinn Íslandsmeistari. Já. Því að 80 stig verða að 40, það er það helmingast. Og þá er Ingvar með 350 stig að fórskot í 10. setið. Við þurfum náttúrulega að minna á það að lokabrautin byrjar í polli, þannig ef að bíllinn bleitir sig þar í lokabrautinni þá náttúrulega færðu bara einhver 20 stig. Já. Þetta er fljótt að gerast. En Andri kominn í 100 stigin hér, þannig Ingvar verður að bíða í eina brauti viðbót. Íslandsmótið mun ráðast úr lokabrautinni og Andri kominn í 150 stiga hliðið og hann ætlar bara upp. Af hverju ekki? Nei. Veltur þá allavega ekki, en þarna missir hann bara... Það er svo gírinn hafi farið bara. Já, en önnur tilraun, Andri Már Sveinsson, nei. Þetta ætlar að vera bara Ingvar sem fer hér upp. Já. Verðandi Íslandsmeistarinn. Nú verðum við að passa að fara að segja það, því að hann er ekki orðinn Íslandsmeistari. Hann er ekki orðinn Íslandsmeistari. Við höfum ekki senda bölvuninn okkar á Ingvar. Nei. En þá Þór vilji það sennilega? Já. En núna í fyrsta skipti í allt sumar sér maður vel að hann er með framljósan Andri. Það er bara að byrja að rökkva hans á okkur. Já. Þarna, þetta er svo erfitt. Við töluðum með áðan sem var að þegar þú ert í botngjöf að reyna að stýra þessu eitthvað. Þetta fer bara eitthvað. Þetta fer bara eitthvað, sko. Það er svakalega trikki að hanga á stýrin á þessu og hafa þetta. Það er rosa auðvelt einmitt að vera hérna og segja að maður beygja lítið, sko. Já. En þá er komið að götubílaflokknum. Svona er staðan þar. Nöfnin sem eru með G þarna fyrir framan sig, það eru nöfnin í þessum sérútbúna götubílaflokki. Og Bjarki Reynisson leiðir þarna með 360 stig eftir 4 brautir. Þetta er ekki há stigatala. Nei. En hann leiðir engu að síður. Finnur Barðarsson er þarna bara 20 stigum á eftir. Þeir eru ekkert að pæla í Grími eða Pétri þarna. Þeir eru ekki í sama flokk. Nei. En Finnur 20 stigum frá fyrsta setinu sem hann þarf til að ná Íslandsmeistaratitlinu. Hann verður að komast upp fyrir. Verður að ná fyrsta setinu, en svo er það Brynjar Jökull Elíasson sem er hann í síðasta seti. Ef hann verður síðastur og Finnur fyrstur, þá er það Finnur sem er meistari. Það er eina scenarióið sem að gefur Finni titilinn. Já. Þannig að Brynjar verður að gjöra sig vel að ná þessum 10 stigum sem hann vantar í Helga Heiðar. Já. Og þá er hann orðinn öruggur.
Ok. En það eru vissulega 2 brautir eftir, þannig að þetta verður slagur alveg til lokabrautar. Já. Því að bara miða við líka hvað sandbrekkan upp að 100 stigaðliðinu var orðin laus. Já. Það getur orðið vesen fyrir þessa bíla. Það er það, sko. Hérna getum við enda bara í einhverju svona hver drífur hæst keppni. Já. Hver ætlar að fórna sér í þetta? Já. Þannig að... Það er spurning líka hvort við förum, sko talandi sögu torfærunnar, að hvenær fáum við að svona brautir eins og var eftir gamla dag, eins og á Hellu var frægt að þá átti að bakka upp brekkuna. Já. Henda þessum bílum í það, bakka upp brekku. Já. Og svo náttúrulega... Af því að bakkýrarnir eru svo góðir í þeim. Já, og gott útsýni fyrir afstæði. Þannig að þetta er allt mjög örugt og gott. Já. En þá getum við farið í annað sem var líka vinsælt í gamla dag. Það var tímabraut þar sem þú ættir að stoppa og þú ættir að keyra svakar hratt í tímabrautinni. Já. Svo einhvers þá ættir að hoppa út úr bílnum, reka niður nagla og inn í bíl aftur og klára. Eða þú veist, þamba kók og kókosbollu. Kókosbollu og kók. Já. Þetta er náttúrulega stór þáttur í akstursíþróttum. Já, mjög. Að geta þambað kók með kókosbollu. Ég meina, þú veist, reyndu bara að keyra Laugaveginn með kókosbollu í annarri og kók í hinni. Þannig að það er að gera, það er náttúrulega afmælisárið á næsta ári, það er spurning hvort við gerum ekki eitthvað svoleiðis. Já, það verður. En Finnur Barðarsson, þetta er Íslandsmeistaraslagur hér, hann verður með meiri hraða hérna, þeir eru ekki með gripið. Já. Þetta stefnir í stopp. Vandar hraðan, hér er Finnur mögulega að tapa möguleikum að titli. Já. Því að hann er með minnsta aflið og hinn eru núna búin að sjá þetta og vita... Guðan að bænum ekki reyna aftur, Finnur minn. Því að þú ert með verra tilhlaup núna, já, búin að bakkíkja hliðan, má ekki reyna aftur, er út úr braut. Þetta er þá bara einhver, 80 stig, 100 stig hliðin er þarna uppi. Já. Þetta er ekki að fara að skila stóra árangrinum. Nei. Sjáum hvað dómararnir gefa honum, Finni Barðarsinni. Hann hefði í þessari braut þurft að minka bílið í Bjarka Reynisson sem að leiðir ennþá. Það voru bara 10 stig á milli þeirra. Já. En úr þessu er Bjarki nú mögulega að fara að auka bílið, en svo veit maður ekkert. Kannski förum við gamla góða farveginn að þeim fara lengra að fá bara fleiri refsingar. Já, það er nefnilega hættan líka. Bjarki Reynisson á dýrinu næstur braut. Það voru 80 stig til Finns Barðarssonar. Finnur á klettinum, Bjarki á dýrinu. Það er ekki oft sem að dýr og klettar er að berjast við Ironman, en það er hér í torfærunni. Já, það er að gerast. Já. Hér þarf að gefa inn mikið fyrr. En Bjarki er með aflið. Hann flýgur hérna upp. Já. Og kemst hann svo í miðjun á 150 stiga hliðinu. Ég hugsa að það verið sniðugt að miða bara miðjun á Vestafalli. Já, bara Vestafalli fær hann ekki upp, en þá er hann ekki að taka þessi 40 í mínus. Það eina vitið að hætta þarna núna, sko. Já, en er Bjarki að fara að gera það? Ætlar hann að bakka og taka stikun á 40 og fá mínus 80? Já, gerði það bara. Nei. En það lítið vitið því, þetta verða væntanlega einhver 130 fyrir lengd refsi laust. Þannig hann er að auka forystuna. Auka forskotið. Þá kemur bara Ironman. Járnkarlinn mættur í braut, það er Sævar Páll Stefánsson. Hann hefur svo sem verið að byggja upp hraðan fyrir brautið, þannig er hann alveg í kjörstöðu. Já, þetta er rétt sem þú segir, hann verður bara að gera þetta svona. Mínus 20. Og ekki slá af. Og ekki slá af. Og upp með þig. Aha. Út úr braut. Ok. En þetta er með einkennilegasta móti hvernig þessi bíl virkar, bara fyrir undir einhver ákveðast núninga. Bakkaði bara meira og upp með þig. Svo er hann að náða hann ekki upp snúningunum, jú. Svona já. Og upp á. Já. Nei. Bakka bara aftur, já. Já, og upp með þig bara. Þetta er að hjálpa Brynjar allavega. Brynjar var rúmum 100 stigum eftir Sævari. Hérna er hann ekki að byggja upp snúningan eða hvað, jú, þarna kikkar það inn. Já, samt ánægði með það. Þannig að samt ansi mikið refsingum hér. Voru þetta ekki 2 bökk og mínus 40 allavega á stiku, mögulega 80 á stiku. Ekki vera að detta svona í smáatriði með þetta núna. En ef að Brynjar Jökull nær núna... Hvað fekk Finnur segi ég. Finnur fekk bara 80, Bjarki skoraði 130, þannig að Bjarki er að auka forskotið umtalsvert. Já. Forskotið núna komið í 70 stigum milli þeirra. Þar sem Bjarki leiðir Finn. Og
Við býðum eftir stigum að Sævar Pál sem var að klára brautina. Svo eru það þeir sem að reka lestina sem eftir í þessa braut. Það Ruddin, Helgi Heiðar Jóhannesson og klaka það Brynjar Jökull Elíasson. Ruddin fer fyrstur í höndunum á Helga. Þeir eru búin að festa fram á siguna undir Ruddan aftur. Heyrðu, já, hún var orðin eitthvað lafandi undan honum þarna. Já, hékk á bremsuslöngu eða eitthvað. Já, alveg ábygglega heillir í spynnu hinum einn. Já, Það var nú bara ein spynna brotin. Já. Þannig að þetta er nú valla vandamál. Það er ekki að fara dett í dramatík með þetta. Hásingarnar, það er þessi búnaður, hjólabúnaðurinn í torfærunni. Þetta eru gömlu góðu hásingarnar, ekki sjálfstæðsfjörun eins og eru í öllum bílum í dag. Hvað gerir Helgi hér? Brynjar þarf að því að halda að Helgi eigi lélega braut hérna, þannig að Brynjar komist upp fyrir hann. Og þetta eru -40 þarna, Brynjar tekur því fagnandi. Og svo kom upp gangtröflanir í ánum, eina ferðin enn. Já, þetta er ekki alveg að ganga rétt, er hann að veifa til dómara þarna eða hvað? Bara að drepa á þessu, setti þetta svo bara aftur í gang. Bara resetta kerfinu. Ég segi það, bara kontról allt í línt, gamli góði. Já. Ég minn ef að símiðin bilar þá bara endurræsa hann. Ég segi það. Þetta er ekki flókið. Það er bara allir sem að vinna í IT-bransanum þekkja þetta. Já. Það þarf bara að slökkva og kengja öttur. Já, við í IT-bransanum. Já, við þekkjum þetta, við strákarnir. Já. En Helgi Heiðar virðist ekki vera að fara lengra. Hann hefur mínútu til að koma bílum í gang, Valdi er mættu til hans og mér sýnist Helgi vera búinn að veifa til dómara að þessi tilraun verður ekki lengri. Nei. Þetta er þá vantarlega bara einhver 110 fyrir lengt og svo -40, þannig að hann er að skora bara einhver 70 stig hérna. Nú, Járnkarlinn, Sævar Páll, hann skoraði 100 stig fyrir sína tilraun, þannig að þetta var nú ekki verra en það. Nei, hann er að skora meira heldur en Finnur. Já. Og er með 440 stig, hann er komin upp fyrir Finn. Já. Þeir voru náttúrulega bara alveg jafnir. jafnir. Þeir voru jafnir, var það ekki? Jú. Þannig að þá var einn bíll eftir í Skógarböð brautina. Það er, sá er leiðir Íslandsmótið í þessum flokki, Brynjar Jökull Elíasson. Og hann þarf, bara 90 stig til að komast af botninum. Eina sæti sem hann má ekki vera í. En það eru ennþá alveg, eins og staðan er núna alveg 200 stig upp í þriðja sætið. En eins og segi, fjórða sætið nægir honum. Og núna er náttúrulega Finnur Bárðar dottir niður í þriðja sætið, þannig að þetta er alltaf hjálpa Brynjari hérna. Já. En þá verður hann að passa sig hérna, bara fara refsilaust í gegnum 100 stiga hliðið. Fara miða svo bara beint á 150 stiga hliðið og ef hann fer þar upp þá er það bara frábært. Ef ekki þá skorar hann þessi 130 stiga eitthvað svoleiðis. Sem hann vantar. Já, þetta er allavega það sem ég væri að segja Brynjari ef ég væri liðstjórinn. Já, og hann hlýtur að vera að hlusta á okkur. Nei, ætli það. Þá er hann löngu búinn að gera eitthvað svona leiðilegt. Hann er alltaf skemmtilegur til að vera að hlusta á okkur. Heldur hann að hlusta á þvælun í okkur. Já, það litur ykkur alltaf að ég stóri ef að það sé eitthvað að hlusta á okkur. Já. Það þarf að bíða eftir gröfunni eða sækja Ruddan sem situr fastur í brekkunni. Þó ekki á toppnum að þessu sinni, við erum ennþá bara í fáum 38 veltum. Þetta er freka dapurt hjá okkur. Já. Menn svolítið fattin að slá af. Þetta er bara algjört metnaðarleysi almennt. Já. Þannig að við erum búin að lofa 40 veltum, sko. Já, og ég lofa því ennþá, hafði einhver ágjör af því. Ég ringi Orra eða eitthvað og senda hann upp. Nei, Orra ringi svolítið í Valla. Já, bara þeir munu velta báðir, þú þarft ekki eins og hringið þá. Nei, ég er ekkert að því. En það er alveg stór magnað. Ég veit að við höfum talað mikið um þetta með þennan sérúbúna göttubílaflokk, hvað þeir eiga bara ekki sjens í þessar brautir. Nei. Sjáum það besta skor í sérúbúna göttubílaflokknum í braut í dag eru 130 stig. Já.
af 350 mögulegum. Já. Og allar brautirnar hafa verið keyrðar á 350 stigum. Hefur enginn náð í 200 stiga hlið? Nei. Nei. Þetta er alveg magna. Já. Jæja. Brynjar loka glerinu, Já. gerir sig kláran. Það er örugglega ekki gott að vera með þetta dökka gler núna. Nei, enda held ég að hann hafi hugsað það nákvæmlega saman leið og hann Já, lokaði því. það lokaði bara, æjæjæjæj. Hvað ekki inniljósið í hjálminum? Já, það er alveg bersýnilegt úr þessu að þessi keppni verður til rúmlega 8. Þetta verður ein lengsta torfærukeppni sögunar, enda 30 stykki bílar að keppa. Já. Og nánast enginn búinn að falla úr lestina. Það var fyrst núna í þessari braut sem að bílar byrjaði að detta út. Ég held að mætti ekki 30 bílar í síðustu braut. Ég svei mér þá held það. Það er rauninni kannski bara Valdi sem kom ekki. Já, vissulega. Já. Þorvaldur fjalluleik þarna í eftir þriðju brautina. Jæja, Brynjar Jökull leiðir Íslandsmóti í þessum flokki, komin í gegnum 100 stiga hliðið. Já, og svo bara upp með þig. Ekki safna refsingum núna. Já, miðar bara í miðuna hliðinu, núna var hann að hlusta á okkur. Hann var að hlusta. Það er svoleiðis, þetta eru sennilega bara sömu 130 stiga Bjarki fær, þannig að hann er komin úr bottsætinu. Já. Og það er það sem hann þurfti fyrir síðustu brautina, að vera ekki að setja þessa óþarfa pressa á sig þar að vera í síðasta seti fyrir lokabrautina. En hann er nú vissulega bara örfángstigum frá síðasta seti, þetta er alls ekkert búið í sérubúna göttubílaflokknum. Þegar að við... Og Finnur er síðastur í næstu braut. Já, Finnur Barðarsson verður síðasti bíl í síðustu braut. Þannig Íslandsmeistaratitill mun ráðast bara með síðasta bíl í síðustu braut. Mögulega, já. Ég trúi ekki öðru. Já, þó nei. Ef að Brynjar verður ekki í síðasta þetta, já, það ræðist svolítið með Brynjari og náttúrulega ruddanum Helga Heiðari. Já. Tönnugum að Helgin er ekki að mæta. Þá skulum við sjá það helsta sem gerist í þessari braut. Flugan byrjaði að fara á toppinn strax í fyrsta barði. Fyrsti bíl í fyrstu braut. Og það var velta, Aron Ingi. Hann fór lengra, fór upp í 150 stiga hliðið, ætlaði svo bara beinustu leið í endahliðið hérna. En vantaði meiri ferð, það vantaði ekki aflið, en vantaði gripi til að hafa ferðina og það endaði í veltu. Það sjálfsögðu bjargaði sér frá því að velta eitthvað oftar. Hann var að Þormar Pálsson. Hann tók stikuna þarna líka, ætlaði að gera þetta svipað og fer ofar, en bílinn slætar svo niður og Þór aftur fyrir sig, þungt högg á framenda bílsins hér og á toppinn. Veltur dagsins komið vel yfir 30 þegar þarna var komið sögu. Skúli Kristjánsson var þá næstur og hann fór alla leið. Næstum því. Á toppinn. Fór alla leið á toppinn. Já. En það var rúllað þarna niður. Og svo var það veltukóngurinn, já verðandi veltukóngur. Já. Það var Valgeir Reynisson. Og hann náttúrulega velti. Það sjálfsögðu velta. Já. Það kom ekkert annað til greina hér í Skógarbrautinni. Atli Jamil Ásgeirsson á Raptornum. Þetta virtist fara að verða alveg ókleift. Atli Jamil, hann fór þó alla leiðin, hitt ekki andahliðið. Það er rauðastikkan hann að vinstra megin vind sem hann þurfti að vera vinstra megin við. Og svo var komið að Guðlaugi Sindra Helgarsinni. Og hann endaði á toppnum líka, aftur þungt högg þarna, en bílinn slapp og ökumaður. Jón Örn, hann var með rétta leið. En komst ekki upp. Biluð sjálfskipting. Ingi Már. Var með sömu hugmynd. Og langt til vinstri. Og þá var komið að Ingvari Jóhannesinni á Víkingnum. Hann leiddi Íslandsmótið með 19 stigum fyrir þessa keppni. Það fórst 20 stig fyrir fyrsta sæti. Hann er nánast kominn með bikarinn í hendurnar og þessi akstur er, já, að öllum líkindum að fara að kóróna Íslandsmeistara titil Ingvars. Það var vel flott hjá honum, sko. Hann var svo fyrsti til að fara þetta á 350 fyrir lengd, fekk vissulega einhver örfár refsistig en skoraði langflest stig af öllum og það átti engin annar sjens. Það fór engin annar upp þessa braut heldur en, já, mögulega verðandi Íslandsmeistari. Hann er ekki búinn að tryggja sig. Grímur Helgu fór á toppinn, en nú er það pollurinn. Þetta er ekki tímabraut, lokabrautin, en þeir byrja að fleita yfir pollinn. Já, þeir mega svo sem bara burra yfir hann ef þeir vilja. Já. Og hann er ekki það djúpur held ég, þannig að... En þeir ræsa væntanlega ekki við hann.
Nei, gott ef þetta ekki bara formaðurinn sjálfur hérna, Einar Gunnlaugsson í rásliðinu, en hérna sjáum við brautina, þetta blikk og tæknibrautin, loka braut í loka umferð Íslandsmeistaramótsins og sjáum þessar afmörkunarlínur sikkur einum pollinn, þú mátt ekkert sleppa því að fara í pollinn, en eins og segja, þetta ekki tímabraut, þannig þú þarft ekkert að fleita við pollinn frekar en þú vilt. Nei. En það getur nú yfirleitt bara verið betra að fleita yfir hann því að þá lendir ekki í vesenni með að sundla í þessu og bleita mótor. Nei, það menn eiga bara að fleita yfir. Já. Menn eiga ekkert að vera í þessu rugli. Nei, það eintóm vitleysa, en svo sjáum við að þetta endar tiltölulega beint upp. Þetta byrjar í smá barði þarna, þetta sama barð í rauninni og flugan fór aftur fyrir sáðan, það þarf smá lægni við þetta, sérstaklega fyrstu bílar, en þetta svona gröfubarð, þannig að það mun verða betra því fleiri sem fær í þetta. Já, móka þessu niður svolítið. Akkurat, og svo eftir 150 stiga hliðið þetta tiltölulega þægilegt, bara vinstri beygja og beinustu leið upp. Já. Svo lengi sem það fer ekki fyrir neðan veginn þarna. Þetta ekkert mál. Já, þessari mynd bara, ég geti labbað þetta upp. Þetta bara, það nákvæmlega svoleiðis. 0 vandamál. Þetta blikk og tæknibrautin og lokabraut keppninnar. Við erum að gera allt klárt til að fara af stað í það. Já, ætlar Einar Gunnlaugs bara að fara fyrstur? Já, fara bara einiður á Eskileitinum. Já. En þetta ekki Einar, ég held að? Jú. Hann ekki alltaf á Eskileitinu? Jú, hann á hvítum Eskileit, held ég. Kóngurinn á Akureyri, það bara svoleiðis. Já, alltaf vera klárt. Einar búinn að færa Eskileitin. Já, nú leiðilegt að hann fór ekki í vatnið. Hérna náttúrulega sko, út af þetta þetta ekki hreinlega í fyrsta skipti í torfærusögunni sem að vera með svona fleitingarpoll í venjulegri braut. Við höfum auðvitað verið að sulla í vatni og svona. Sem ræsingu mér þess að. Já, ég segi það, en þú veist eins og segja, í venjulegum brautum höfum við alveg verið að sulla í vatni, en ekki svona svo, jú, ég lík því. Við höfum verið með svona poll sem að væri betra að fleita yfir í venjulegri braut áður. Það var í Kollafirði 2001. Ef ég man rétt, fyrsta braut í Kollafirði 2001. Og þá var svona pollur. Þegar það var allt á flotið þar. Já. Já. Og hérna, minnir þetta að vera í Kollafirði, en mögulega Mosfells. Nei, var það ekki Kollafirði Gryfjunum? Já. Hérna, þá byrjaði þetta svona drullupolli. Já, séð hérna myndir af Gísla, þetta var svo sem ekkit endilega mjög djúpt. Nei. En þetta var yfir öllu, sko. Já, og þetta var svona drullupollur út af ég man að Karl faðir minn, Þórður Bragansson, var að keppa í þessari keppni á Billy Boy og hann festist í þessum polli. Hann ætlaði bara svona að burra yfir þetta með AMC-in, sko, fram í, það var nú ekki mikið að hestöflum þar. Já, þetta hafði verið svona 200 hross á góðum degi. Já. Svona nýslátruð hross. Já. En annars ættu nú brautarstarfsmenn og fleira að fara að vera komið á sína staði. Já. Og þetta eru þau dásamlegu fyrirtæki sem gera okkur kleift að vera með þessa útsendingu hér á Stöð 2 Sport. Þökkum þeim kærlega fyrir það. Fyrstur í þessa braut Þór Þormar. Já. Það verður nú gaman að sjá hann fleiti yfir þetta því að mun Þór burra rólega yfir pollinn. Já, það mjög líklegt eða ekki. Alveg mjög. Já, það eru meiri líkur að hann myndi ýta honum á hlið heldur en að keyra hægt. Það verður meiri líkur að hann myndi fara út úr bílnum og hlaupa yfir pollinn. Já. En við höfum nú séð það í torfærunni líka. Jú. Það var Sturla Jónsson, fyrrum forsetaframbjóðandi sem að gerði það á Hellu 1997. Það er búið að koma ýmislegt fram í torfæru á Íslandi. Já. Eitthvað svona furðulegt. Já. Íslenska torfærinu við bóðum okkur upp á margt. Já, það hefur engin, einmitt eins og vorum að tala áðan eins með kókosbóluna, skilur, það var ekki komið ekkert úr Formule 1. Nei, ekki alveg. Nei, það er þeirra allan ennþá eftir að gera það. Nauðheimla á 140. Og reka niður nagla. Og reka niður nagla, úðis í kókosbólu. Það væri gaman að sjá Max Verstappen gera það samt. Já. Ég viðurkenni það. Nei, það er náttúrulega hundleiðilegt. Það er náttúrulega
myndi úða þessi kókosból og kók á svona 1,3 sekúndum. Já, hann að vera fljótari, þú veist, miðað við að skiptum 4 dekk á 2 sekúndum. Ég er að meina þá það. hlýtur hann að gera þetta bara 0,8. Já, já. Út af þeir náttúrulega myndi fara í æfingabúðir og græja Að þetta. sjálfsögðu. Hérna sjáum við stöðuna. Það Finnur Aðalbjörnsson, heimamaðurinn sem að leiðir. Skúli Kristjánsson svo á milli hans og hins heimamannsins, Þór Þormars Pálssonar. Hérna sjáum við þessi svona, já, sæti 11 til 20. Þetta svona þeir sem að vera að lenda í brasi. Það að segja, klúðraði einhverju braut eða nokkurum brautum. En sjáum að Bjarki Reynisson í sérúbúna götubílaflokknum kominn upp í 20. setið. Og þá Þór bara mættur í hlið. Eins og segi, það eru engar líkur á að hann fari rólega yfir þennan pont. Nei, það ekki að fara að gerast, sko. Ég þarf að veðja húsinu mínu á það. En það nú bara einfallega vegna þess að ég á ekki hús. Já, allan daginn myndi ég veðja því. Já. Jæja, Það komið rás heimild á Þór Þormar Pálsson. Jú, hann slapp yfir. Já, hann hefði getað haldið áfram í aðra 400 metra eða svo. Já. En þá byrjar torfæran. Hún fer gróflega yfir hvítustykkuna þarna. Þetta mögulega -8-10. Svo það hérna 150 stiga hliðið og vinstri beygja og beinustu leið upp Þór. Fer varlega upp af veginum og svo standa hann. Og upp á. Nei, þetta svakalega bratt þarna. Já. Hann nú ekki hættur. Nei, hann ætlar að Ég klára trúi því þessa ekki. heimakeppni Hann mun sína. algjörlega fórna þessu tæki í þetta. Efst í brekkunni skal það vera. Já. Eða í bútum neðst í brekkunni. Já, í því póka á leiðinni heim. Já, Þór Þormar, -40 fyrir bakkið. Nei, hann kominn stallur. En endar á hjólunum, lágur þyngdarpunktur og keyrir í burtu. Ekki glaður. Nei, eins og ég segi, hann vildi annan hvorn af hinnum möguleikunum. Og hérna hann, já, ég held að ég þóra að staðfesta það, hann ekki að fara að vinna þessa keppni. Nei. Hér Íslandsmeistaratitillinn mögulega að fara og munum við náttúrulega fá staðfestingu á því bara strax á næsta bíl. Það Skúli Kristjáns næstur. Já. Þannig ef að Skúli endar hér fyrir ofan hann, sem nú meiri líkur á en minni úr þessu, að þá Ingvar Jóhannesson orðinn Íslandsmeistari í torfæru árið 2024. Hér Skúli fyrir þessa braut var á undan, bara þó var ekki bara 10 stig á milli Jú, þeirra. þetta var einhver, og munna ekki bara 50 stigum á fyrstu En þremur með eitthvað. Skúli þarf bara 200 stig slétt. Já. En sko hvítastikkan hann næst, fór Þór ekki yfir hann á -40 allavegna. Já, hann fær allavega bara 40 í mínus, Þór. Þetta hann bakkaði svo líka. Já, hann bakkaði hann að hlaupi líka. Já. Og hann tók þessa hvítastöku gróflega. Ég var að pæla hvort þetta væri 80 frekar en 40, en þó að hann væri 40 og 40 ætti hann að fá 80 mínus. Hann á aldrei að vera með 210 stig hérna held ég. Já, dómararnir sá eitthvað sem við sáum ekki. Já. Jú, maður sér förin eftir hann fyrir augljóslega með þessa hvítastöku undir miðan bíl og bakkaði, nema hann hafi verið bara dæmdur úr braut fyrir bakkaði hann í gegnum hlið mögulega, það geti verið. -40 hér fyrir Skúla. Fer varlega upp að veginum og svo bara standa hann. Og svo upp með þig. Og standa hann. Nei, þetta eru 250 fyrir lengt. Já. Þetta breytt hlið sem við erum að horfa á hérna? Rauðastikkan hægra megin og hvíta vinstra megin. Já, var það ekki... Þetta ekki hanna til að meir fáir bara eitt séns? Þannig að þú bakkar alltaf í gegnum hliðið og það bannað. Þú mátt ekki bakka í gegnum hlið. Ég held að það sé málið. Þess vegna fær Þór 250 -40 því að bakki ekki tekið með út að hann bakka út úr braut. Já. Og þá ætti Skúli að vera að fá það sama hér. Framhjólinn fari í gegnum endamarkið. Þannig að þetta ætti að vera 210 til Skúla. Og það myndi tryggja Ingvari Jóhannesinni Íslandsmeistaratitil. Því úr þessu Þór ekki að fara að vinna þessa keppni. Nei. Það staðfest, skjalfest og þinglýst. Ingvar Jóhannesson 25. Íslandsmeistari í sérúbúna flokki í 59 ára sögu torfæru á Íslandi.
geggjaður árangur í honum Já. og kórónaðan þetta með frábæra makstri hér í næstsíðustu brautinni. Býtu, það brotin öxull hér, er það ekki? Hann fer svakalega skakt hérna, Valgeir Reynisson. Er ekki brotin vinstri afturöxull? Nei, það getur. Mér fannst hann taka svo skakt á. Já, þetta var alveg snarfurðulegt. Jú, Jú. hann er ekki með. En jú, láttu bara vaði í þetta maður. Sér ekki neitt, sko. Nei, hann er í góðu gufubaði þarna. Já. Keyrðu bara hraðar, Valli minn. Þá fer gufan aftur fyrir. Já, það snýst það, að keyra nógu hratt. Það vera lausna miðaður. Svo hann sjáu þetta, býtu, er nú ekki ennþá í brautinni, en jú, hann fer eitthvað voðalega skakt þarna. Mér líður eins og að sé brotin vinstra afturöxull. Já, hann var eins og hann var að læsast þarna áðan eitthvað. Já, sjáum hvort að við sjáum eitthvað efni fara undan vinstra afturhjóli í átaki. Nei, það er brotin vinstra afturöxull og þá eins og við töluðum áðan sem var þessi bílar verða alveg geldir. Já. Geta ekki drifið nokkuð skapaðan hlut. Sem er náttúrulega agalegt fyrir Valgeir því að hann nær þá ekkert að velta hér. Nei, bakkaðu. Hann er að festast á kvíðin samt hann svona gerir eitthvað. Já, bakkaðu. Svona, komu svo. Hann er búinn að grafa þá miklar hólu núna, hann mun ekki geta bakkað út úr þessu. Enda var hann farin að eyða í puttunum á gröfunni. Já. Hann var að hlakka til. Já. Men þess vegna fór hann svona skakkur í pollinn, vinstra afturhjólið var ekkert að taka á. Það hefur bara farið í sundur hérna. Já, auðvitað getur það að hafa gerst í síðustu braut, sko. Já, meldi, jú, hann velti þar. Já, hvernig. Varstu í alvörun að spurja þig hvort hann velti? Nei, þetta var svona spurning í höfðun, inn í höfðun á mig sem kom svona út úr höfðun á mig. Fossinn þarna, fer vatnið í honum niður á við? Þetta er svona svipuspurning. Já. Af hverju velta hann þá ekki þarna? Þeir hljóta að vera að koma til þess að velta honum eða eitthvað. Nema allir fossar eru byrjar að fara upp í móti núna. Ég meina, ég hef ekki tjekkað úti. Nei. Ég veit ekki, það gæti verið að sé að fara að frista í helvíti og allt er í rugli. Við erum alltaf bara búin að vera inni hérna síðan í morgun einhvern tímann, þannig að... Miðað við það að Valgeir Reynisson er ekki að velta hér í síðustu braut, myndi ég giska á að það er allt frosið í helvíti og allir fossar eru að fara upp í móti. Já. Það er eina ástæða sem ég get útskýrt fyrir þessu og ég er nú sérfræðingur í torfærunni. Já, þú ert nefnilega sérfræðingur. Það er svolítið svoleiðis. Það er bara þannig. Við verðum alveg ruglaðir ef við erum svona lengi hérna inni. Það má ekkert fara með okkur neitt. Nei, þú veist. Þegar við komum út á eftir þá voru ruglega hérna einhver jólagleði fyrir utan eða eitthvað, þú veist. En ég þarf sko að fara í sögubækurnar á tveimur ástæðum. Ég þarf að byrja á að staðfesta þetta með fjölda velta. Ég trúi ekki öðru en að það sé rétt að það hafa aldrei verið fleiri veltur í sömu keppninni. Nei, ég meina það er að segja í einstaks keppni. Það náttúrulega hafa verið tveggjadaga keppni sem mögulega ná þessu. En ég efa það samt. Yfir tveggjadaga keppni sko. En svo þarf líka að leita út að ég er nokkuð viss að þetta verði lengsta torfærukeppni sögunar. Það er að segja einstaks keppni. Við byrjum kl. 11. Já, og hádegisliðið var stytt. Já, það var bara hálftími og bara... En þetta er þetta lúxusvandamál sem við erum með hérna. Þannig er mættir Jamil Racing. Er þetta ekki Andri bróðir hans að vinstra megin? Hann verður svo líkur pappa sínu með þetta skegg. Já. Ásgeir Jamil náttúrulega keppti í torfærunni hér í, eitthvað 6 ár. 2 bílum. Nesquik skutlunni og svo Willis Nesquik bílum. Og Ásgeir vann eina keppni á ferlinum og það var einmitt hér á Akureyri árið 1999. Já. Í sérútbúnum göttubílaflokki. Já, overall. Já. Núna er Bjarki kominn í 20. sæti. Já. Það hefur ansi mikið vatn runnið til sjávar síðan þarna 99. Já, aðeins. Og svo náttúrulega eftir það... Ekki runnið upp, var það ekki? Já, runnið upp, sennilega. Upp til sjávar. Mestar líkur á því. Já. Og... En svo náttúrulega gerist þetta líka alveg eftir þetta. Ég held að Ragnar Róbertsson að þessum árangri að vinna keppni yfir heild. Já. Ég gott ef að Ívar var ekki með þess að í göttubílaflokki hérna Greifinn. Já, en þá náttúrulega var hann að fara aðrar brautir náttúrulega. Reyndar, já, fyrirgefðu, já. En vinnur heildar, fær fleiri stig en sérútbúnu bílarnir. Nei. Allir viljum ekki gera þetta svona. Ekki hérna, bleita bílinn hérna. Það var agalegt, þannig að það grætt á því að burra bara yfir. Atli hefur eftirminnilega farið á hliði við þennan poll með sprungið aftan á Thunderbolt. Já.
En ekkert svona drama í Raptornum og hann ætla það bara að lulla upp úr þessu, fær vissulega -10 fyrir stoppið. Og dómarar eru sennilega bara hættir að gefa hann refsistig fyrir það því að hann er búinn að stoppa í hver einustu braut. Já, það er búið að tékka við stoppið. Já. En þetta er búið að vera, já, þetta mótorvesen. Þetta er ekki þannig djúpt, sko. Nei, eins og ég segi, það er alltaf hægt að burra bara yfir þetta fyrir þá sem treysta sér ekki fyrir að fljóta. Því að ef þú byrjar á að fljóta og svo stopparu, þá náttúrulega kemur svakaleg gusa sem getur farið inn í loftindag. Já, og þá ertu með engin stig og ónýtan mótor. Já. Það er rosalega léleg blanda. En þetta er loka braut í loka keppni, þannig að við erum ekkert að stressa okkur. Nei. En við svo lengi byrjar keppni eftir, já. Hvað gerir Atli? Loka barðið. Flýgur hérna og næstum því á hliðina. En það ætla bara enginn að velta hérna. Nei, þetta er að verða, getið ekki fjarlægt þessar stikur hérna, þannig að menn kann hafa annan séns. Já, þeir virðast vera að gera þetta markvisst svona, að menn fá ekki annan séns. Já. En það er svo fínt, þá gengur þetta hraðar fyrir sig. Jú. Þarna bara gefst mótorinn upp í miðjum polli. Hann vildi bara ekkert vera með í þessu. Nei. En Atli Jamil, það er þannig einhver 250 fyrir lengd, fór nú vel í gegnum fyrsta hliðið þarna. Ég held að hann hafi nú bara sloppið með -20, það er en ekki -40 eins og aðrir. Já. Og svo er þetta orðið svakalegt frátakkast þarna. Hvernig hann veldur ekki hérna, skil ég ekki. Fljótur að koma bílnum í hlutlausan. Já. En þetta er fært. Þetta er fært. Já. Ég er nokkuð viss það. Og við séum að fara að fá eitthvað þarna upp. Ég hef nú setið traust mitt á Bjarnþór. Bjarnþór Elíasson er ekki að flytja við pollinn. En vonandi að hann haldi vélinn í gangandi. Já, ég er bara búinn að þrífa skítin á bílnum, þannig að það verða flottari ljósmyndir af honum í lokabarðinu. Aðeins að vaska upp fyrir lokabarðið. Þetta er enda mjög sniðugt hjá keppnisöldurum að hafa svona poll. Já, þetta var pottþétt planað með það í huga. Ég hugsa það, ég hugsa að Valdi var bara að hugsa þetta. En sjáum hvað Bjarnþór gerir hér. Jæja, gegnum fyrsta hliðið. Og svo bara varlega upp að kantinum. Og svo láttu vaða. Já, af hverju ekki? Eins og þú segir, þetta er fært. En voðalega þetta bratt þarna. Já, þetta er alveg... Bjarga sér frá veltu, nei. Þarna kom það. Jæja, það er þá númer, hvað, 39? 39 komið. Þetta var klaufaleg velta þarna því að hann var búinn með tilraunina í rauninni. Já, hann vantaði eitthvað svona... Þetta var svona fín endir, sko. Já, og hann sannaði það líka, þetta er alveg fært. Já. Örlítið meira átak þarna þegar hann lendir. En þú veist... Voðalegu bratti er þetta samt. Hefði hann staðið á bremsuna þarna uppi, hafði hann farið aftur fyrir þessu sennilega. Já. Þó hann sé í rauninni, já, ekki í átaki eða neitt. Þetta er bara það bratt að... Já, hérna hér. En þá fær Gröfukallinn líka aðeins að leika sér meira. Já, hann verður náttúrulega að vera með í þessum leik hérna, sko. Já, hann hefur líka svo lítið sést. Bara, maður ekki sé Hitachi nú lengi. Nei. En ég hugsa að þetta sé besta auglýsing sem að Motul hefur nokkuð tíma fengið. Það er þessi fáni á Hitachi-inum. Já. Tvíbura Hitachi-inum. Ég var ekki komin í fánar á báða á það. Jú, ég held það. Sjáum að það er Skúli sem að leiði núna. Finnur á möguleika, á bara góða möguleika, því að ég skori hann bara það sama, 210 stig, að þá er hann að fara að vinna þessa keppni, kemst í hóp með þessum manni hér, Bjarnþór Elíasinni, að vinna 2 keppnir á tímabilinu. Hvernig fór þetta í stangarhylnum? Var ekki Finnur í öðru seti þar? Eða var það Þór? Ég man ekki hvernig, eða Ingvar, það var eitthvað að þessum, það eru þessi venjulega nöfn þarna. Já, það er bara þetta venjulega fólk, sko. Usual suspects. 39 veltur sem við höfum séð í dag.
Það er alveg ástæða fyrir því með 30 bíla í keppni að þetta er orðið að lengstu torfærakeppni sögunnar. Já. Þegar þeir ætla að velta 39 sinnum. Já, það lítur að vera. Þetta er Og við erum svakalegt. ekki nálægt í búnir, sko. Nei, við erum rétt að byrja hér í blikk og tækni brautinni. Þurfa ekki að hafa neinar áhyggjur af því. Olsen komin á hjólinn. Þá er það Daniel Ingi. Já. Það er hans Daniel Gunnar Ingimundarson. Það vantar Guðlaug Sindra. Já, þeir voru náttúrulega hlið við hlið liðsfélagarnir. Já. Þetta var náttúrulega mjög þungt högg þarna sem hann fekk á bílinn í síðustu braut og lét draga sig í burtu. Hann keyrði ekki sjálfur, þá hann stóð alveg í hjólinn. Já. Þannig að spurning þetta hliðarhögg hvort þetta hafi bara hliðrað til heilu hásingunum. Já. Og það er dýrt fyrir Guðlaug því að hann var alveg í ágæti sæti. Já. Var í stegasæti. Já, og svo náttúrulega hreinlega spurning með hann, hvort hann hafi fengið einhvern slinga á sig. Gæti líka, þetta var svakalegt högg. Svaka högg, sko. Já, það er spurning. Hann allavega steig alveg út úr bílnum sjálfur og svo leiðis, en eins og segið, maður getur alltaf fengið aðeins bara högg á líkamann. Já. En þá er það, já, ekki Guðlaugur Sindri næstur braut á Olsen, heldur er það Daniel Ingi Danielsson á Green Thunder. Já, hvort hann fleiti ekki yfir þetta. Já, það ekki bara. Jú, fullt af aflíði sem maður. Sturlaða staðreind augnabliksins núna er svo að ef að Daniel Ingi ætlar að keppa eða blengi í torfæru á fæðið sinn, þá verður hann að vera af til ársins 2050. Já. Þú svona til að setja í samhengi hversu lengi Daniel Gunnar Ingimundarson er búinn að vera í torfæru. Bara ég hef ekki bara klárað kvöldið, ég hef ekki að byrja á því. Sjá þetta. Smá reykjarmerki þarna, en bara gufa úr vélasalnum, það er bara hugulegt. Daniel leikur sér að þessu. Þetta er líka svo hugulegt að byrja á svona í polli þegar það er gufustrókurinn úr bílónum. Kemur svo feskur einhvern veginn upp á polli. Já. Aftur framásingin að moka upp miklu efni, en Daniel sleppur með þetta, vel gert. Svo er þetta tiltölulega auðvelt hérna upp að vegi. Þá þarf að fara í stellingar fyrir loka barðið. Og svo láttu bara vaði í þetta, drengur. Af hverju ekki? Þvílíka stökkið! Wow. Lendir á hjólunum þó. Það er spurning hvort þið þurfa að byrja að fara örlítið meira vinstra megin í þetta. Þetta er orðin bara stökkpallar aftur á bak þarna. Já. Það má ekki reyna aftur, sjáum rauðafánan eitthvað hægra megin. Þeir mega alveg fara, þú veist. Þarna hægra megin í þetta, sko. Já, ég meina þú sérð hvað hliðið er breytt þarna. Þú hefur allt þetta pláss til að fílast með. En ágætist tilraun hjá honum. Algjörlega, bakkreglan semst virkar þannig að þú mátt bakkins langt og vilt svo lengi sem þú bakkar ekki gegnum hlið sem þú ert búinn að fara í gegnum. Yep. Þess vegna þegar Þór Þormar reyndi þarna aftur þá var hann bakk í gegnum breiða hliðið þarna í miðri brekku og þess vegna gilti það bakki ekki sem var betra fyrir Þór Þormar, þá græddi hann 40 stig. Já. Sjáu þetta stökk hérna. Hann fór bara aftur á bak. Já, stekkur aftur á bak. Aftur fyrr. Já. Þá var það reynsróverinn. Skarfurinn. Heldur hann látið vaða í brekkuna? Já. Já, það er allt sem bendir til þess. Það er bara nákvæmlega svoleiðis, þetta er bara spurningum hversu hátt hann stekkur. Já. Ég bara vona það innilega lendi ekki í ykkur mótorvesen í pollinum, því ég vil sjá hann stökkva í lokabarðið. Já, verðum að sjá það. Það er svoleiðis. Já, hann er ekki að dóla bara yfir þetta, hann er hlýtur að hlusta á útvarpið hérna. Já, það er náttúrulega að vera staðalbúnaður í þessum torfærubílum, að útvarpstæki. Já, eða fleitir bara yfir. Já, það. Pétur, hann burrar þetta. Já. Hann kemur ný skólaður og fínn upp úr. Já. Fátt betra að þrífa torfærubílinn sinn með heldur en góður drullupollur. Það er ekkert betra. Hann gerir það alltaf. Og er hann ekki alveg að ganga? Það er spurning hvort það sé ekki best að negla þess í hlutlausan og bara aðeins gefa í úr honum. Er hann bara, er það svo getillinn? Reyna að losna við gufu áhrifin. Nei, þetta var nú ekki alveg 2 sekúnda stopp, þannig að hann fá ekki refsingu fyrir þetta. En það svo skiptir ekki öllu máli fyrir Pétur hvort hann fá einhver -10 hér eða ekki.
Hann sér ekki Hann sér ekki nokkuð skap, hann verður bara að gefa í. Það bara svoleiðis. Þú verður bara að halda áfram, vinnur. Ef hann ætlar að bíða eftir þessu verður hann að bíða í meira mínútu og þá var hann út úr braut. Það náttúrulega ekkit annað en röng vindátt þarna í gangi. Já, það svoleiðis að fá þetta í baki þarna, svona og áfram með þig. Sérðu, og keyrir bara hraðar. Aldrei bjóstu við því að þetta yrði vandamál í torfæru. Við höfum séð þetta vissulega með ryk ef það mikill vindur. Já. En eigin gufa. Já. Kannski þetta ekkert svo sniðugt að byrja á svona polli. Nei, Pétur minn. Svona, upp með þig. Nei. Nei. Hann ætlaði ekki að velta þarna niður og þarna afmörkun. Ég held að hann sé komin út úr braut hérna eða hvað. Honum langar svo mikið að stökkva í þessu lokabarði. Farðu upp, vinnur. Gerðu það bara. Nei, Pétur gefst upp hér. Já. En þetta geti verið ástæða fyrir því að það kannski ekkert svo sniðugt að byrja á svona polli því ökumenn sjá ekki nokkuð skapaðan hlut. Nei, þetta svona... Allavega hafa vindáttina á móti þegar þú gerir þetta. Verða náttúrulega bara að taka ákvörðun út frá vindátt. Já. En þá ætti næstur braut að vera hver? Kristján Skjóldal. Já, á rollunni. Á rollunni. Ég sé hann hvergi, þannig er Jón Örn að koma sér í stellingar. Jón Örn. Það nú Eðvald Orri átti líka að vera þannig í millitíðinni. Ég eru bara allir að gefast upp á síðan í lokin. Það ekki bara að vera að fara á pröfubrautin enn alltaf þarna. Það geti verið, jú. Kristján mættur. Með háuljósin maður. Engar áhyggjur, jú, það ekki veitir af. Nei. Klukkan að ganga 9. Já. Við erum ennþá, bara tiltölulega nýbyrjaðir hérna með lokabrautina. Kristján Skjóldal, við erum ekki hálnaðir hér. Heldur hann sé að nota nýtró? Það einhverja líkur á því. Mikil snerpa í mótornum sem að nýtróði gefið þeim. Og sérðu, hann fleitir alla leið, þá þetta gufuvesen ekki jafn mikið, Nei, það nefnilega betra, sko. Þá rétt svona blotna flækjurnar bara, en ekki allt hitt. Flækjurnar eru póstkerfið sem kemur beint út úr vélinni. Það eru kallaða flækjur þar sem að þetta er ein stór flækja. Þetta er bara ein flækja, sko. 8 rör eitthvað að reyna að koma sér allar áttir eitthvað. Já, og þetta mikil vísindi, hvernig á að hanna þetta allt til að fá góða þjöppu inn í sílindurunum, stroppanum. Nei, hittu nú við. Þetta er orðið krefjandi hliðarna. Ég hugsaði að þessi væri sniðugt fyrir þá að taka hvítustíkunan nei. Hann ætlar að velta bara neðarlega fyrir okkur. Erðu? Var þetta númer 40? Við vorum að detta í 40. Ding. Það er svoleiðis, 40 veltur í dag. Þökk sé Kristjáni Skjóldal. Já, og erum við honum afar þakklátir. Já. Og þá... En þeir verða bara að vera ofar. Þeir verða að taka hvítustíkunan undir miðan bíl. En þetta er nú ekkert að verða auðveldara fyrir eins og Finn Albjörns sem á eftir að fara í þessa braut. Finnur náttúrulega fer síðastur því að já, með þeim síðustu. Það eru sko 20 bílar eftir að fara. Já, svona það bil, allavega 15. Og nú fá þeir þessar snildar hugmyndar inn að velta bílnum við. Já. En það er nú ástæða fyrir þeir eru ekki búin að vera að gera það í allan dag því að það er ansi strembið. Já, þeir eru svona fámenn líka. Já, og svona leiðilega upp í móti. Já, það er líka, það hjálpar ekki neitt. Þá er náttúrulega bara flautað og Hitachiinn. Já. Það þarf að koma styrktaraðalunum fyrir í útsendingu. Þá er Hitachiinn að koma sterkur inn. Já. En ekki fer hann hratt yfir. Nei. Eðvald Orri, hann ætlar hann upp. Já, er það ekki? Er ekki hans tími kominn? Hann er það, sko. Orri á pjaknum. Eða þú ætlar að eiga eitthvað svona moment. Já. Hendi það núna. Eitt augnablik í dag. Eðvald Orri fór fyrstu brautin á 350 stigum, vissulega með talsverðum refsingum, rúmlega 100 í mínus. Já. En síðan þá hefur hann ekki klárað braut. En þá nálgast Hitachiinn óðfluga. Íslandsmótið er ráðið, þar að segja hver verður Íslands meistari. Það er Ingvar Jóhannesson þó hann eigi eftir að fara í þessa braut. Þetta staðfestist þegar að Þór Þormar fékk ekki fleiri stig en Skúli Kristjáns. Þannig að Skúli mun klára fyrir ofan Þór sem þýðir að Þór mun ekki vinna þessa keppni og Þór þurfti á því að halda til að eiga eitthvað séns.
En hann þurfti líka Ingvar niður í 10. sendið og það eru nú afar litla líkur á það sé að fara að gerast á þessu. Já, það er bara... Það er staðfest það ekki, út að Bjarnþór var fyrir aftan hann og Bjarnþór er ekki komin upp fyrir hann. Nei. Þannig að báðir hlutir eru staðfestir, að Þór vinnur ekki og Ingvar verður ekki 10. Nei. Þannig að þetta er eins mikið skrifað í stein og hugsaðsgetur. Það bara verður ekkit meira, sko. Staðfest, skjalfest og þinglýst. Já. Það láta nú velta niður brekkuna aftur. Já, það er ekki allavega tveir búin að velta á leiðin út úr brautum í dag. Já, við myndum telja það með. Að sjálfsögðu. Já, Við allan tíman. Já. En svona ef við horfum yfir daginn, talandi allar þessar veltur, hvað var svona svakalegasta veltan? Var það ekki Aron Ingi í 4. brautinni þegar hann fer þarna fram fyrir sig? Jú. Það var svolítið rosalegt. Það var flott moment, sko. Eða svona, hvað maður að segja, flott velta. Já, svona, jú, svona stórfengleg væri hægt að orða það. Og svo náttúrulega Kristján Skjóldal hérna, var það ekki lík í 4. brautinni bara seinna, nei, það var í 5. Já, þegar hann velti... Nei, það var 4. eða 5, ég mann þetta ekki, og þegar hann velti og bjargaði sér 3 sinnum frá sömu veltunni, sko, var bara á 2 hjólum niður alla brekkuna. Það er svolítið momentið. Ég held það, sko, þó að það verði vissulega ekki til þeirra velunin, því að þetta var partur af veltu, en eitt af augnablikum keppninnar. Já. En já, hann er búinn að kveikja ljósinn og allt að gerast. Það er ekkert annað að gera en að veifa tækinu í gang. Já. Nú, en svo við förum yfir keppendur hérna, hvaða keppandi finnst þér hafa staðið sig hvað best í þessum toppla? Það eru auðvitað alltaf þægilegt að tala bara um toppana, en svona einhverja þarna, eitthvað svona sem er að brjótast í gegn hérna. Það er svo sem ekki, þetta er mjög mikið bara þessi venjulegu nöfn. Reyndar er Daniel Ingi í 11. sæti. Vissulega. Hérna sjáum við Aron Inga, þetta er 4. brautin. Já, það var ekki 4. brautin í rauninni sem var, það var 3. brautin sem var ennþá magnaðar en þetta. Hann er náttúrulega búinn að velta í annarri hverju braut eins og allir aðrir. Já, bara eins og menn gera. En hann velti þetta líka í 4. já, þetta var 3. brautin sem við vorum að tala um. En það var rosalegt. En það var það var í 4. brautinni þá hjá Kristjáni Skjóldal. Já. Við ruglum eins og þannig saman. Já. En jú, Daniel Ingi búinn að sína flotta takta. Já. Búinn að vera að röra í börðin hérna hægri vinstri. Já, hann er búinn að vera því. Hann er svolítið svona, þú veist, ef við tökum hérna topp 15 eða... Já, það nú er eftir spurning hvar Daniel endar þegar ég margir eftir að fara fyrir aftan hann. Jú. En jú, allar endi ekki þannig alveg í topp 15. Já. Jæja, Orri kominn að stað. Og ekki fer nú langt yfir pollin. Nei. Þeir myndu þurfa aðeins meira tilhöfn. Já, það er þetta að skóla topplutinni líka. Já, vissulega. Já, fyrir stóra stökkið. Og yfirbyggingin ef ekki að samkvæmið þarna aftast, líkur er þrýstingurinn í vatninu. Við höfum séð þetta áður. Það var nú alveg komið tíma á endun í að hana. Já. Lokakeppni Íslandsmótið. Og þá er ekki bara að gera að rúlla bílnum niður alla brekkuna og beigla þetta allt saman. Jú, og bara að byrja upp á nýtt. Já. Nú er ég að vonast til að hann taki hvítustukunum bara undir miðjan bíl. Já, gerir það. Þannig að þetta verður ekkert vesen. Gef því. Svona já, þetta er vel gert. Og reyndar mögulega 20 á rauðustikunni líka. En hann er að koma sér í stellingar. Já, hann er að undirbúa þetta. Svo bara ekkert fara ofrætt upp á veginn. Svona já. Já, og svo bara upp, Orri. Nei, hann ætlar ekki inn í svona reyna. Nei, hann ætlaði bara að vaska upp bílinn. Það er svoleiðis. Hann bara er búinn að ákveða það að þetta er ófært, ætlar ekkert að fórna en einu. Nei. Þakkar keppnisstjóranum kærlega fyrir daginn. En eru þeir allir sammála þessu? Já, náttúrulega ef að Finnur gerir þetta bara, skorar það bara ykkur 210 fyrir lengt og tekur -40 þannig niðri, þá er Finnur bara ekkert að fara að vinna þessa keppni. Nei. Hann er búinn að leiða frá fyrstu braut, Finnur Aðalbjörnsson. Já. Þannig að Finnur verður alltaf að reyna, en það er nú líka líkt honum. Hann myndi aldrei gera þetta sem við sáum Orra gera. Nei. Talum ekki þegar hann er í toppslag. Jón Örn, hann getur nú unnið sig vel upp listan hér. Já. Það er hann alla leið.
Hvað erum við að tala Og hann mun reyna það, sko. Ja, algjörlega. Hann er ekki að fara að máta 350 stig hérna eru hvað? 1530, það er allavega upp í 3. sæti eins og staðan er núna. Já, en þú veist, það er 4. sæti þá. Já, mögulega 5. ef Ingvar gerir líka eitthvað. Já. Jón Örn. Hann vinnur aðeins. Örlítið, hann hafði getað ræst onni í pollinum og hafði samt byrjað að fleta. Þetta er svakalegt. Svaðaleg skessa, sko. Hvaða mótor er hann með í þessu? 632, Big Block, nýja frá bara Original GM. Já, þetta er í raun ekki svona keppnismótor þannig séð. Nei, ekki þannig, þetta er bara gengur á 98 áttinu, bara með innspýtingu og þú færið þetta bara að þetta stinga 2 vírum í samband og mun að setja á þetta bensín og þá ertu með 1004 hestöfl. Já, hann er refsilaus hérna, hann fór vel í gegnum fyrsta hliðið þarna. Og hann ætlar upp. 350 refsilaust, koma svo Jón Örn, gerðu það fyrir okkur. Koma svo. Nei, þetta er orðið ókleift þarna. Já. Þeir stökkva allir aftur á bak, sko. Þetta er komið vel rúmlega 90 Þess vegna er gráðurnar. þetta að spá mig hvort að þú mátt fara svo mikið til hægri, sko. Já, eða vinstri. Bara eða vinstri, skilurðu. veldu þér sporið. Þú ferð ekki beint í þetta allavega, það er víst. Það er spurning hvað hann fær. Hann fer bara upp og frá. Já, í rauninni, hann fer ekki. Hann fjarlægist endahliðið með stökkinu. Hann fjarlægist það með því að standa bílinn á það, sko. Já. Þetta er komið í rúmar 90 gráðurnar. Það er svoleiðis. Ná var að spurning hvað Ingimár ætlar að gera. Ingimár á bombinu, hann er hvað 8. Já, svona, búinn að vera það. Já, hann er búinn að vera í topp 10 nánast í allan daga. Já. Búinn að vera bara fínasta keppni á Ingamá. Já. Sjá hvað hann gerir. Hann er heldur ekkert að farast á mátleysi. Nei, með þennan nýja mótor sem hann setti í bílinn í vor. Já. Hann var svona þessi turbomótor sem að margir hafa verið að vinna með í þessum bíl fyrir. Já. Og hann vildi meiri snerpu og hann er komið með hana. Já, hann náði í það, sko. Ingimár, hann var rauninni bara 3. brautin sem að setti smá strik í reikninginu honum. Þar fór hann ekki upp hérna erfiða, mjóa sporið í endahliðinu. Já. En annars hefur þetta gengið bara býsna vel hjá honum. Þetta er að verða auðveldara sýnist mér. Þetta var nú refsilaust. Já. Jón Örn skoraði 220 fyrir lengd, enga refsingu. Já. Það myndi duga Finni til að vinna. Já. Ingimár, hann fer vinstra megin í þetta en það endar svona þungt högg að lenda á þessum vegi þarna. Eins góður og nytsamlegur sem þessi vegur er oft og passar náttúrulega bílarnir hrynningin yfir alla brekkuna, þá er þetta samt leiðilega þung högg. Já. Það væri, það, sko. Já, svo sem væri höggið alveg jafn þungt ef hann myndi rúlla niður alla brekkuna og byggja upp velturhraðan bara þannig og enda á ykkur jafnsléttu þar, sko. Já, það væri oft á tíðum bara ekkert betra. Nei. Þyngdaraflið er bara ansi leiðilegt við þess að kalla. Hann reyndi þetta svona frá hægri til, nei, frá vinstri til hægri. Og ég meina, hann fer ofar heldur en Jón Örn. Já. Þú veist, ef þú myndir fara lengra til vinstri og nota sömu tækni, þannig að þú myndir enda í endahliðinu en ekki þarna hægra megin, þá gæti útkoman verið önnur. En var þetta ekki líka Sveimur þá refsilaust hjá honum? Jú, nærri lagi. Ég hugsa það. Við bíðum að sjá hvað dómararnir gefa honum að stigum. Þá er það nýkrýndi Íslandsmeistarinn. Það skiptir engu máli hvort hann kemst yfir vatnið eða ekki. Nei, hann gæti pakka saman núna bara og bara... En hann ætlar ekki að gera það. Nei. Hann ætlar að ná sér í medalju. Nei, hann kannski nær því ekki. Jú, nei. Já, hann er starffræðilega að geta það. Já, ef hann klárar. Já, 350 engin pressa, Ingvar, en bara klára. En með 350 stigum þá er hann að fara að vinna þessa keppni. Já. Spáði því. Það er bara svoleiðis. Já. Meira segja bara með 300. En svo náttúrulega Finnur eftir að fara. Já. En ég meina, þetta er síðasta braut. Hann hefur enga að tapa. Bara fara með dótið heim í póka. Bara, eða skilja það eftir. Eða skilja það eftir. Bara sækja það setna, sko. Fara bara í léttölið og allir sáttir. Já. Ég var ekki auglýst velunafending eitthvað staðar niður í bæ klukkan 9. Þeir rétt svona að þessu. Já, þeir þurfa nú samt aðeins að herða sig að ætla að ná því, sko. Já, vissulega, og ekki mikil tími svona fyrir að fara í sturtu eða þannig, þú fer bara í drullugallanum. Það er bara
sko, Stefán Bjarni Það er nú svo dimmt að sér ekki hvort þú fórst í sturtu eða ekki. Nei, vissulega ekki. Við höfum ekkert að stressa okkur á því og þessir torfærar kalla lykt allir jafn illa þannig að þú finnur heldur engan mun það. Nei, bara aðeins að skvetta á sig smá reisgasi og Já, afstæða bara. já. Já, það er náttúrulega svoleiðis. Það er engin rakspýri hér á þessum bænum, það er bara reisgas. Það er reisgas. Já, þetta er bara spurning, ertu með, þú veist, C16, C12. Já, er þetta VP Fuel eða eitthvað annað, sko? Já. Það eru bara, þú veist, eins og þetta, þú veist, ertu með Versace eða VP Fuel, skilur? Já. Og náttúrulega allir með VP. Já, sjálfsögðu. Já. Það er bara svoleiðis. Það er orðið dimmt, Sævar. Já. Það er svoleiðis. Það eru ljós á bílum bara til að sjá eitthvað. Já. Þetta er svona... Þetta er yndislegt. Þetta er í seinni partinum, alveg. Já, við fáum nóg fyrir peningin, það er ótt að segja það. Já. Það er bara þannig. Það er nú spurning um að rukka liðið aðgangseyri á leiðinni út. Já. Þessi torfærukeppni, mun allavega verða 10 klukkutímar. Við byrjuðum 11 í morgun. Já. Þannig að við verðum til 9, þá erum við komið 10 tímar. Já. Og við verðum væntanlega rúmlega það. Við býðum að sjá. Já, það var náttúrulega eftir að tilkynna úrslit og það kæri frestur og eitthvað svona bliði. Já, fyrir þá á svæðinu. Já. Við hendum nú úrslitunum upp bara hérna leið og síðasti bíl fer í síðastu braut. En þá eru þeir að draga bombuna í burtu. Velta númer 41 í dag. 41. Já. Þannig að... Það er orðið strembiðan á 50, sýnist mér. Svona starffræðilega getum við það ennþá. Það eru nægt magna bílum eftir. Býtum við, það er einn hérna, alltaf dottin út. Er þetta ekki ennþá alveg ykkur? Er 12-13 bílar eftir? Það eru 16 bílar eftir. Já, förum leikandi yfir 50. Yfir 50. Það er náttúrulega vandamæli, sko, sérubúnu göttubílarnir drífa ekki upp í barðið til að velta. Nei. Það er helsta vandamáli það. Þeir geta veltan á veginum niðri, við höfum nú séð aðra að gera það. Já. Það er nú eitthvað, þessi framhásing er nú að yfirgefa bombuna bara. Já, en það var nú alveg komið tíma á að skipta fóðringar í þessu. Já, er það ekki? Jú. Það var gauðslitið alveg. Þá ætti Blikk og tæknibrautin að vera klár fyrir nýkrýndan Íslandsmeistara. Hann ætlar að fá gröfuna lengri í burtu og hann ætlar að röra þarna upp. Já. Hann er að benda gröfuna á, ég fer ekki fyrir hún er komin í burtu. Nei, og ég þarf ekki gröfu, ég er að fara upp. Já, ég ætli 350 stigin takk fyrir penn. Já. Byrjum á að fleita yfir pollinn. Já, skóla. Svo við séum snirtilegir þegar við förum upp. Já, það þurfa allir að sjá. Eins og nýr. Hvaða pípulagnir hann notar og hvaða léttul honum finnst besta bragðið og hvaða olíur hann notar og svona þetta helsta. Olían hvaða olía notuð á heimilinu? Já. Á sjálfsögðu líku í móli. Það er svoleiðis. Og svo náttúrulega sér hann ekki neitt. Nei. Manst Ingvar keyra hraðar. Já, þegar hann er búinn að læra þetta. Hann ætla bara beint í þetta hérna, ekkert skádót. Og upp á fer hann. Hann þarf ekkert að vera skáskjóta sér neitt, sko. Hann er Íslandsmeistari. Já, nákvæmlega. Ég minn ykkur aftur á það. Fara hann alla leið, vinnur hann mótul torfæruna. Og hann hefur áhuga á því. Ætlar hann hægra megin í þetta, það getur verið slæmt. Og upp á. Nei. Og af hverju ekki bara enda þetta á hliðinni? Á hjólinn. Já, gefðu bara í. Gefðu hans í. Bara beygja til hægri og gef í. Það þarf nú ekki mikið að íta við þessum. Ingvar Jóhannesson, Íslandsmeistari í torfæru 2024. Og að sjálfsögðu, já það er bara Valdi gerir þetta einsamall. Það þurfti einn mann til að rétta hann af. Já. Svo nálægt í að sjálfsögðu keyrir Íslandsmeistari nýkrýndi bara út úr brautinni. Ingvar Jóhannesson að tryggja sér sinn fyrsta Íslandsmeistaratitil og gerir það með stæl hér. Já. Og á ennþá möguleika á þriðasætinu hér. Svo bara setja í gang og niður, ekki vandamálið. Valdi er náttúrulega jötunn af styrk. Já. Þetta er náttúrulega óhugnanlegt dýr. Já. Sjáum þetta hérna aftur. Hann er nú ekkert eitthvað, hann er nú ekkert langt frá þessu, sko. Nei, þetta eru sennilega 240 fyrir lengt þarna, refsilaust. Ingi Már fékk 250, þetta eru 250 refsilaust. Til Ingvars, hann er það með 1620, hann er að fara upp fyrir Þór Þormar. Já. Hann er kominn í þá þriðja sæti, hann er staðfestur í þriðja, mögulega öðru, Andri Már. Já, húsbíllinn fer yfir, maður. Já. Hann er mótor húsbifreið í þessu apparati.
En sjáum hérna staðfestingu á því, Ingvar komin upp fyrir Þór Þormar, þannig að Ingvar í verstafalli að fara enda í 3. sæti hér. Já. Það bara fer eftir hvað Finnur gerir. Og Andri ætla bara eftir veginum hérna. Og sleppur refsilausir í gegn. Nú vil ég sjá hann fara lengra til vinstri hérna upp. Svo að stefnan sé betri út að... Ég ennþá að því að þetta sé fært. Já. Ef minn fara, nei, hann fer bara beint í þetta. Svona já, svona og upp á. Hann Þetta var góð tilraun. Þetta svakalega bratt. Já, af hverju ekki að taka eitt ring? Já. Þá erum við komin hvað, 43 eða ekki? Ingvar var númer 42 eða ekki? Já. Erum komin í 43. 43. Já, Andri fagnar þessu vel. Enn önnur veltan sem að gerist eftir að tilraun í þraut er lokið. Við erum komin allan með 3 svoleiðis ef ekki fleiri. Og afturspyrnundar, þær bara þoldu þetta högg bara nokkuð vel. Meira en til í þetta. Svoleiðis. En já, Ingvar Jóhannesson, nýkrýndur Íslandsmeistari að tryggja sér verðlaunasæti hér í lokaumferðinni. Það þó Skúli sem í 1. sætinu eins og staðan núna, en Finnur á eftir að fara í brautina. Hann fer síðastur í sérubúnaflokknum í þessa braut. Hann Mjallhvít mætt. Já. Jæja, hvað gerir Ívar Guðmunds á Mjallhvítinni? Jæja, hvað gerir presidentinn hérna yfir pollinn? Gamli góði stóri Buickin. Já. Hefur svo sem alveg aflið. Þetta ná að snúa þessu nú hratt. Svarið nei. Og þó, hann gerir þetta bara svona á framhjólunum bara. Já. Sökka þess aftan, en það bara gaman að því. Það var bara betra. Það svoleiðis. Hefði sennilega viljað IKEA-kassan ofan á húti þarna, en hann slapp með... Ekki hliðarúður Yaris. Nei, það gengur ekki, að vara hliðarúður. Það er komin orginal úr gleri, en þetta er vara. Já, borðar svolítið af sandi. Það refsaði sem bjúka svolítið maður. Af hverju ekki? Við segjum það aftur, bara fara með þetta heim í ruslapoka. Já. Engin ástæða til annars. Það er ekki svona kost eitthvað. Nei. Nei, hann ætlar bara að máta í þetta. Leggur ekki alveg í þetta, hann veit að hann þarf að gera við þetta fyrir næsta mann. Já. Það ekkert gaman að því. Miklu skemmtilega að gera við þetta fyrir sjálfan sig. En það verður annar ökumaður Geir áferðir á þessum bíl í Stangarhylnum í lok mánaðar. Þegar að seinni og lokaumferð bikarmótsins í torfæru fer fram. Ég held að Skúli verði á honum. Mér langar það svo mikið sko, að Skúli náttúrulega tók ekki þátt í fyrstu umferðinni, þannig að hann ekkert að berjast titil. Ég vil bara sjá hvað Skúli gerir á þessum bíl. Við vitum hvað hann gerir á einum besta bílum í torfærunni, eða ekki bara þeim besta. En hvað gerir hann á Mjallhvítinni? Hann hefði nú alveg getað velt fyrir okkur þarna samt. Já. En Gunnar Gauti, hann er næstur. Já, Jókernum. Já. Og fer yfir pollinn. Hann er þó ekki að fleyta alla leið. Kemur svolítið óvart með við aflið, en það er náttúrulega fjörunarkerfi verður líka að vera gott fyrir þetta. Allt þarf þetta harmonera saman. Jú, og við höfum oft séð það með þessa norsku bíla þegar við komum með þá hingað að þeir fleyti vel ekkert mjög vel þar sem að norsararnir ekkert í því að fleyta ofan á vatni. Nei. Nenna því ekki. Og er að missa hann hérna, nei, sleppur með þetta. Mínus 20 eða mögulega 40 á rauðustykunni. Já, áfram. Nei.
Það nú eitthvað að fara að dala í þessu skiptingin. Já, það ekki? Já. Mér fannst hann einmitt vera að snuða svolítið. Já, að þetta snúningur var orðið vélarinnar svolítið- passaði ekki við snúning hjólana. Það voru ekki alveg sama hljóð á mynd þarna. Væri það þá ekki ekta mótultorfara, hann velti á leiðinni niður hér? Jú. Vittu nú við. Á ég að haka við hann? Eina? Nei, leiðum honum að klára veltuna. Gunnar Gauti fann ekki mörg stig úr kraftsinu hérna. Nei, en... Jæja, hver er það næstur í braut? Grímur. Grímur Helgusson á Brjálu 2. Brjálu 2. Réttu nú hjá þér stýrið, ekki fara... Já. Já, svona, þurft að slá af þarna til að rétta stýrið af, en það er pínu afl. Það er pínu afl í tækinu, sko. Það kom ekki einn dropi á hútið á þessum bíl. Nei. Enda er valla gufustrókur úr honum. Það var bara í litla pollinum þarna sem gufan kom. Já. Þetta var magnað. Þetta var verulega hreint. Þá er það spurning hvað Grímur gerir. Við töluðum það áðan. Hann er ákveðin gladiator þegar kemur að þessu. Hann er ólíkinda tól, sko. Are you not entertained? Já. Og við erum það yfirleitt þegar Grímur er í braut. Passa sig á hólunum þarna og svo bara standa. Nei. Okkur er ekki entertained. Nei. Það er svo leis. Þakka keppnistjórnum fyrir daginn. Hann ætlar ekki að... Þeir eru einhvern veginn að vinna gegn okkur í hérna 50 veldu keppninni. Heyrðu, já, við erum bara með 43. Já. Þetta er náttúrulega metnaðarleysi. Algjört. En það er einn Finnur Aðalbjörnsson eftir að fara í braut. Það er einn Finnur, það er Gestur. Já, Gestur Jón Reynir er næstur. Við tölum um þetta áðan með Gest. Hann verður að klára eina braut á 350 fyrir lengt. Já. Það er nú bara lykilatriði. Ef þú mætir á Akureyri á þessum bíl, Já. þá, þú veist, hann verður bara útskúfaður úr bæjarfélaginu, gera það ekki? Já, ég menn, hann var ekkert bara í að vasku upp einhvers staðar, sko. Nei, það er bónusinn, sko. Nei, ég held að þetta endi svona eins og bara í Game of Thrones. Hann verður svona, það verður farið með hann á vagni í gegnum bæinn og svona Shake! Já. Það er bara svoleiðis, skammast því. Já. Ég held að það sé allt samkvæmt sem sagt bara verklagsreglum bílaklúbbs Akureyrar. Ef ég skildi það rétt þegar ég las þær. Mér skilst það að ef þú mætir á gamla Nordex-dreganum, klárar ekki eina braut, þá verður þú skammaður fyrir allan bæinn. Já, Jón Reynir, hann svona hossast yfir pollinn. Þetta er góð tækni. Það er turbína í þessum bíl, þannig að hann verður nóg að gufu. Já, svo keyrir hann bara nóg hratt til að keyra frá gufunni. Jón Reynir með puttan á púlsinum í þessu og ætlar að drífa sig að þessu bara. Já. Og það er betra að fara beint í þetta. Ég veit ekki af hverju fleiri hafa ekki gert það. Þetta er FC laust hjá Jóni Reyni hingað til. Svo bara halda áframferðinni. En þá nei. Þú mátt fara þarna. Hann má fara þarna. Já, það var ekki vandamálið. Ég held að hann misti bara stjórn á bílnum. Já. Eða hvað? Eða bara misti sjónar á brekkunni bara eða eitthvað. Já. Hann er náttúrulega ekki með framljós eins og Andri Már og Kristján. Það geti verið það í rökkrinu hérna. Já. Missir ferðina þarna og þá verður hann að vera í botgjöf. Jú, hann bara missir stjórnina þarna. Já. Svekkjandi. Jón Reynir náði ekki að gera allu að loka stálinu. Það voru Gestur. Gestur Ingólfs. Já. Hann ætlar að vera í 4 tíma í Gapastokk á 17. júní eða ætlar upp. Hann er allan með brjálaðan frosk framan á bílnum. Það er skrifið rétt átt. Já. Svo náttúrulega ef þú vildir vera en alvöru til þegar myndur þú náttúrulega snáka yfir pollinu með fjórhjólastýrinu, sko. Að sjálfsögðu. Það er nákvæmlega svoleiðis. Guðmundur Elíasson getur mögulega gert það fyrir okkur. En hann hefur nú alveg verið við það að fara á afturhjólunum yfir þessa polla, sko. Þannig ég hef nú ekki stóra áhyggjur af honum. Sjá, hann prjónar af stað. Svo er svo svakalega mjúk feðrun í þessu að hann svona missir hraðan í hoppinu og skopinu. En honum er alveg sama. Já, hann fleitti yfir þetta auðveldlega. Svo þarf að halda dampinum áfram, gestur minn. Ekki stoppa. Nei. Svona, já.
Aftur ákveðurinn að fara svona skakt í þetta, það ekki rétta leiðin. Við höfum séð það að Sverrir tekur stikuna næstuð í báðar og svo þess að maður á bara að fara beint í þetta. Já. Þannig að búa til vandræðar þarna sem maður þarf ekkert að vera. Svo þetta bara orðin óslétt brekka þarna eftir þess að spóluðu þarna en upp á feran eða hvað, ekki festast á Guðnum í Guðjón Almáttugsbænum. Og hvað ætlar svo að gera? Draumurinn, Gestur Ingólfsson. Nei. Draumurinn orðinn af martröð. Hann náttúrulega ekki búinn, ok. Það skömm á Gest. Það svoleiðis. Ja, kannski ef við hættum að tala þá kannski gleyma þeir því. Já, mögulega. Já. Mögulega. Já. En Gestur búinn að sýna flotta takta í Já, dag. já. Ísinn náttúrulega bara endurkomið í Já, torfæruna. já. Gestur náttúrulega ekki Það búinn að ekkert keppa að núna í þessu, nokkur sko. ár. Keppti hann ekki síðast 21 eða 20? Eða lengra síðan? Það gæti verið bara hreinlega 19 Já, eða það gæti verið 19. Nei, hvað? Beyjurnar aftan komu þarna í Bandaríkjunum þá 2018 og hann mætti nálega í nokkra keppnir eftir það. Ég hugsa að síðasta keppnin að verið þarna 2021. Já. En eins og segja, þetta komin 3-4 ár. Já. Og þá líka komin ausandi rigning á okkur svona Já, til að sem kóróna betur fer. Já, ég var farin að hafa áhyggjur af þessu. Var allir orðin svo þurir eitthvað? Já, og bara þetta var allt orðið eitthvað svo þægilegt. Já. Engar áhyggjur, við höfum það hræðilegt hérna alveg. Við erum með ykkur í þessu. En þetta sýnir nú líka bara hvað torfæri dásamlegt sport að allir áhorfendur eru ennþá bara úti, búin að vera þetta 10 klukkutíma, það byrjar ausandi rigning Já. og þeim gæti ekki verið meira Nei, saman. þeir eru nákvæmlega saman. Þeir eru hér til að horfa á torfæri. Já. Og fengu allt fyrir peningin. 10 klukkutíma keppni. Já. En hver á að vera næstur í braut, Sævar? Sko, það náttúrulega flugan. Það flugan. Að sjálfsögðu. En hann náttúrulega braut spoilerinn á Ég nefnilega ætlaði að koma inn á spoilermálin. Já. Að ég stóri efast hann mæti, sko. Já, þú ferð ekki til svona brekkur spoilerslaus. Nei, nú fer ekki á. Nei. Þú bara reynir það ekki. En hvað, þá það Aron Ingi sem ættir að vera næstur á eftir honum á Insane. Hann kemur á flugunni, það lítur bara að vera. Já, það ekki. Og Aron, hann kominn af stað bara. Já. Það ekkert verið að spara hérna. Þetta Insane. Þetta ekki hann Sindri okkar. Ég nema þér hafi skipt bara ökuminn. Já, mjög líkir bílar náttúrulega. Já, Aron. Nei, drepur á hérna í hallanum. Þetta nú minnsti hallin í þessari braut. Já. Hann ekki lofar það góðu. En Insane kominn í gang aftur. Ekki vandamálið. Aron getur komið sér í topp 10 hérna leikandi með að fara upp í þetta 250 stiga hlið. En Aron langar bara að fara alla leið. Það það sem hann langar. Fer vinstra megin í þetta. Nei. Þeir eru búin að játa sig sigraðan. Ég held það, sko. Þeir eru bara ekkert að fara í þetta. Og Finnur þarf náttúrulega bara að gera þetta. Hann þarf bara að máta þetta til að fá 200 stigin sem hann þarf. Hann þarf í rauninu bara 190. Já. Og Aron væntanlega fyrir þessa tilraun sína að fá, ég myndi að halda rúmlega 200 ef við bíðum að sjá hvað svona mát gefur manni. Því að Finnur þarf að vita það, ef þetta eru bara 180 þá þarf hann að fara hærra. Og það Finnur Aðalbjörnsson sem ætlar að slúta þessu. Guðmundur Elíasson bara alveg dottinn úr leik. Já, Guðmundur hættu bara. Hann var líka brjótandi eitthvað öxla og eitthvað svona óbrjótanlega öxla sem ekki geta brotnað. Já, það langt best hérna að brjóta það sem ekki hægt að brjóta. Já, Finnur Aðalbjörnsson tekst honum að vinna heima keppnina mótul torfæruna á mótul refnum. Hann alveg langt komið með að vera maður dagsins, sko. Já. Og tók fórustuna strax í fyrstu braut og það fullt húsi stiga í fyrstu 2 brautunum. Hefur haldið fórustunni síðan. Og þetta að gera refsilaust hérna framan af. Já. En hann verður að gera aðeins meira en að bara máta. Aron fekk bara 180 stig og það dugar Finni ekki. Hann verður að röra í þetta. Fara upp fyrir 200 stiga hliðið sem þetta breiða hlið og sjáu þið Finn! Upp að 350 stig! Finnur Aðalbjörnsson á refnum að sjálfsögðu kórónar hann þetta. Þetta var náttúrulega bara rugl,
sko. Geggjaður akstur, hann er búinn að klára allar brautir dagsins fyrir utan þá næst síðustu Jú, vá maður. og þá Vel kórar hann líka brautarlagningun hans valda því að það er allavega einn bíl búinn að klára allar brautirnar. Já. Það var Ingvar sem kláraði, var eini sem kláraði að 5. Já. og það verður Finnur Aðalbjörnsson, sá eini sem klárar 7. Ingvar tryggði sér Íslandsmeistaratitil með geggjum akstri í 5. og það er Finnur sem að tryggja sér titil eða sigurinn í Motul torfærinni með þessum geggjaða akstri. Sjáið þið gæjan. Þetta var alveg truflað sko. Það var eins og hann vissi bara einu leiðina í gegnum þetta. Já, hann mokaði þetta allt sjálfur. Þvílíkur akstur. Jú, og Gunnlaugur mættur hérna fer aftur fyrir Guðlaugur Sindri Helgason. En hann fer ekki langt. Nei. Hann mun bara að fá helminginn af þeim stigum sem hann skorar því hann fer aftur fyrir. Var í einhverju bilir í eftir veltun áðan. En Finnur Aðalbjörnsson. Alveg magnaður kappi sko. Þetta ekki hreinlega bara, ég held að þetta sé, ef við ættum að fara að velja tilþrifavellun, þetta ekki bara á milli Ingvars í 5. og Finns hér? Jú. Mögulega Finnur hér betur út, hann er líka Já. síðasti bíll í brautina, sko. Já. Þú veist, Guðlaugur er að fara aftur fyrir. Jú. Enginn, þú veist, það voru allir búin að gefast upp á þessu. Já, það var enginn að fara þarna upp. Og svo bara fer hann upp. Já. Þetta er ekki flókið. Nei. Við sögðum þetta strax í byrjun, og þetta væri fært. Já, það var það ekki skráð einhver staðar. Jú, þú veist, vissulega í miðri braut, eða þú veist, þegar helmingubílar voru búin að fara, voru við, eiginlega búin að hætta við það, sko. Nei, við vissum alveg að þetta væri fært, sko. Við vorum bara ekki vissum að við væri með mannin í það. Nei. Svo kom Finnur og sannaði þetta fyrir okkur. Já. En Guðlaugur Sindri, hann er ekki að fara lengra hérna. Nei. Þetta verða bara örfá stig. Drekti Olsen í pollinum. Þetta er nú talsverður hamagangur þarna, maður horfir á hausinn á Guðlaugi þarna. Já. Það var eins og Þetta var það var verkefni. verið að búa til mjólkurhýsting þarna. Já, hann ætlar ekki lengra í þessu. Nei. Þá er það bara úrslitin í sérútbúnum göttubílum. Já, það er ennþá verið að berjast um einn titil hér í dag. Já. Þar er það Brynjar Jökull og Finnur Barðarsson sem er að berjast um Íslandsmeistaratitilinn. Já. Sjáum hvað er skemmtileg þyngdardreifingin í Olsen bílunum. Bara örlítið þyngra framann. Svo veit maður náttúrulega aldrei hvort að hann sé verið að taka hann upp akkurat í miðjunni. Þannig að þetta eru nú bara ágískanir. Já, hann er nú ekki alveg í miðjunni. Hann er nær fremendanum heldur en afturenda. Já. Þess vegna er hann svona næstum því 50-50 þarna þyngdin milli, eða semst fram og afturs. Já. En þá eru það sérútbúnu götubílarnir. Ef ég þekki þá rétt munur sennilega allir fara bara varlega yfir pollinn nema sennilega Bjarki Reynisson. Hann elskar að fleita þessum bílunum á vatni. Já, einhvern tímann hefur hann nú gert það. Jú, gerði það eftirminnilega á Hellu 2015. Hann var hann eini svona sem að flauta almennilega yfir ána á Hellu. Já. Og svo er þetta náttúrulega líka alltaf mikla rökræður það hvort að skófludekkin séu hreinlega betri á vatni heldur en ausurnar. Já. Menn eru ennþá að rökræða það. Já, menn verða alltaf í því að rökræða það, sko. En þarna sjáum við mismunin, munin á dekkjónum, skófludekkjónum. Við sjáum á ruddanum lengst til vinstri er ekki búið að skera neitt úr. Nei. Hann er ennþá með allar skóflurnar undir á meðan allir aðrir eru búin að skera. Aðra hverja? Já, Bjarki er búin að skera sko 2. Nei, það er 1. Er það bara 1? Já, það er bara 1. Ertu viss? Já. Það menn gerði þetta í gamla daga, bæði. Já, það var á eldri gerðin af skófludekkjunum, þá voru teknar 2. Já, akkurat. Þannig að þetta var alltaf mikið föndur að vera bara, hvað er best að nota í þetta, heitan hníf bara og skera þetta. Ef þú ert svo bara með beittan hníf, sko, þá er alveg hægt að. En kannski slípur okkur bara betri í þessu. Sjáum Jónas Frey hérna í sýnileikafatnaðinum í miðri mynd. Hann vann á Blönduósi á þessum bíl sem hann stendur við, ruddanum. Já. Það er þó nafni hans, Jónas Karl Sigurðsson, sem á þennan bíl. Þeir eru með henni í láni frá Jónasi. Hérna sjáum við stöðuna í sérútbúnu götubílaflokknum. Bjarki Reynisson leiðir ennþá. Er í 21. seti yfir heildina með 490 stig. Hann er með 50 stig að fórskot á Sævar Pál. Og svo er það Finnur Barðarsson. Finnur þarf að því að halda að komast upp í 1. setið, en hann þarf að græða 70 stig á Bjarka til þess. Já. Og Brynjar Jökull, Finnur þarf að því að halda að Brynjar verði í síðasta seti og að hann vinni sjálfur. Hvað gerir Bjarki Reynisson hér fyrstur? Fleytingarkóngurinn. Já. Einhvern tímann var hann nefndur það. Og sjáum hvað bílinn fleytir vel ofan á vatni. Hann er ekkert með sama hraða á aðrir,
En hann bara dólaði gerir þetta þægilega. Já, það var aldrei vafamál, sko. Geggjaður, Bjarki Reynisson, það var spurning hvað hann gerir í brekkunum. Er nægt grip og afl í þessum bílum til að komast bara upp að veginum. Hann ákveður að fara skakt í þetta sem að mínum að er ekki rétt. Nei. En svo bara Þetta var alveg... deyr á bílnum. Já. Hann að bíða eftir að losna við gufuna, kannski? Nei, það bara dó á honum hann. Og hann bakkar, hann að hætta? Nei. Mínus 40 fyrir bakkið. Þetta getur verið að opna möguleika fyrir Finn Barðarsson. Þetta bakk. Og ekki fer hann langt. Brotinn vinstri framvöxull eða hvað? Nei. Það sér það nú ekki alveg. Nei, en ekki fór hann langt hérna, Bjarki. Nei. Hann hafði alveg hraðan, það bara kom eitthvað kók í vélina. Hann er hættur, veifar til dómara. Bjarki Reynisson, ekki að skora mörg stig hér. Þetta eru hvað, einhver 160 mögulega fyrir lengt. Og 40 í refsingu. Og 40 í refsingu. Já. Þannig að, já, Finnur Barðarsson skoraði hann 200 stig hérna. Þá er hann að komast upp fyrir. Já. Upp í fyrsta setið. En þessi maður er á milli þeirra eins og stannar núna, Sævar Páll Stefánsson á járnkarlinum. Hann náttúrulega vantarlega tekur þetta bara allt í botni. Það er bara alla brautir hafa byrjað þannig, þannig að ég bara treysta á að hann fari hérna yfir. Hann kemur járnkarlinu bara upp á snúning og svo bara slæðir hann ekkert af. Nei. Rörar bara í brekkuna. Bara ekki. Ekki fyrir ná morgun. Já, svona, seinni part á morgun. Já. Það var furðu stutt í næsta dag. Já, þetta eru 3 tímar. Já. Nei, hann flýtur nú ekki jafn vel og Bjarki. Svo er spurning hvort að mótorinn fær aftur í gang. Já. Miðað við þetta mótorvesen sem hún er búin að vera í. Er hann búin að veifa? Setti þetta bara í gang. Sævar, já þetta er þá aftur að fara að hjálpa Finni, en þetta er svo sem líka að hjálpa Brynjari, því nú að Brynjar góðan mögulega að komast upp fyrir hann. Já. Því að þetta eru bara hvað, eitthvað 20-30 stig. Mér finnst þeir vera að reyna að fá hann til þess að hoppa í vatnið. Það er nú alveg að minnsta sem hann getur gert. Já, er hann ekki stemningsmaður? Jú. Ég er ekkert við sem hann hafi heyrt þetta samt, en... Þessi hjálmar eru merkilega hljóðheldir. Já. Já. Þetta er alveg upp á hnýja þarna. Þessi pollur. Hann bara gerir þetta sjálfur. Já, hann er líka bara undirbúa sig fyrir velunafndingu og eftir. Koma svolítið blautur þangað. Hann er nú búinn að vera þarna í keppnishaldinu. Hann hefur gert þetta áður. Já. Alveg toppmaður Sævar Páll Stefánsson í sinni fyrstu torfærukeppni sem ökumaður. Já. Hann hefur náttúrulega mikið hjálpað þeim þarna fyrir norðan hjá Bílaklúbbi Akureyrar. Það þarf meiri slaka á keðjuna. Já, virkar nú bara ekki lásinn hjá honum, sýndist mér. Það getur ekki opnað hann. Geta þeir ekki bara hérna Helgi Heiðar, Brynjar Jökull og Finnur, geta þeir ekki bara burrað fram hjá honum? Er það ekki? Það þarf ekkert að fjarlæga þetta pollinn. Nei. En hann kemur vel út, Súkan, með gilda veltibúrið. Já. Járnkarlinn. Svo eins og við rættum í morgun, hvaða Avengers skildi að verða næstur í torfærinni. Já. Erum bara með 2 núna, bara Thor og Iron Man. Býtu Thor og Iron Man og... Það er nóg að flottum nöfnum þarna til að vinna með. Já. Við erum með Hulk og það er náttúrulega fáralegt að við erum ekki með Loka í íslenskri torfæru. Já, þetta er norræn goðafræði. Það hefur enginn, og bara í torfærisögunni hefur aldrei verið neitt Loki. Nei.
Þannig að, já, það er næsti sem við kemur inn að það ekki. Jú, er það ekki? Það Jú. er svona íslensku ræturnar. Já, já. Já. En þetta allt töffaran upp þarna hjá þeim í Marvel. Hawkeye, það væri sterkt í torfæruna. Já. Vera Hawkeye. Já, en íslenska. Haugsauga. Já. Já, kemur Doddi og Haugsugu. Já. Haugsugu. Þetta er ekki mjög þjált svona, en Nei. við bara þurfum að vinna með það sem við höfum. Já. Þá er það röddinn næstur. Helgi Heiðar Jóhannesson. Situr í síðasta seti núna, þarf á góðum stigum að halda og Finnur Barðarsson þarf sérstaklega á því að halda helgina á góðum stigum hér til að setja pressuna á Brynjar Jökul. Nú, Sævar Páll skoraði aðeins 20 stig í þessari braut. Var það ekki nóg? Já, Brynjar Jökul þarf 120 til að komast upp fyrir hann. Já. Og það er nú ekkert hlaupið að því hér. Bjarki Reynisson skoraði 130. Jæja. Það er eitthvað að smólblokkin fær að finna fyrir því maður. Heldur betur, en hann er að drekja honum líka eða hvað? Æjæjæj. Já, grafan var þarna bara, þannig að þetta er nú ekkert. En farið þessi bíll ekki í gang, þá er Brynjar Jökull Elíasson orðinn Íslandsmeistari. Já. Því að Helgi Heiðar var 40 stigum eftir fyrir þessa braut, hann fær bara 20-30 stig fyrir þessa tilraun. Já. Nema hann komið þessum bíl í ganga næstu mínútunni. Já. Annars er það að fara að gerast áður en að þeir sem voru að berjast titilin fari í brautina, Brynjar Jökull næstur og svo er það Finnur Barðarsson. Það er mögulega að fara að gerast núna að Brynjar verði búinn að tryggja sér titilin. Já. Hann þarf ekki að setja í gang einu sinni. Hann getur bara opnað sér eitt léttöl og slaka á. En ekki segja honum af því, skilur, hann verður að fara og drekja þessu þarna eða eitthvað. Og náttúrulega velta, við erum bara með 43 veltur. Við erum bara í 43? Já. 45? Já, ok. Þeir verða þá báðir að velta. Já, það eru 2 bílar eftir. Já. Ég myndi segja með hvernig keppnum við þráast eru meiri líkur en minni á það verði 45. Já. Jónas mættur út í að sjálfsögðu. Binni Sjöft að reyna að hvetja alla í einhver sundæfingar hérna. Já, það þarf að fara í skólasundið með þessu öllu saman. Já. Er það kennt bara þarna? Já, þetta er skólasundslegin á Akureyri. Já. Þú náttúrulega, hefur ekkert farið í grunnskólanna þarna á Akureyri, en þarna er skólasundið. Nei, það er allt svona nýmóðus niður á Stokkseyri, skilur, við erum bara með sundlaug. Já, ég veit það. Það er heldur betur bara derringurinn í þér. Móðins maður? Já, hvað er þetta? Ég myndi nú ekkert vera að derra þig að þessu hérna fyrir framan Akureyri. Nei, það var ég... Sætta sig bara við heima tilbúin Ég var svo svona ekki að auglýsa sundlaugina á Stokkseyri, en hún er opin frá... Nei. En þetta er, ég eins og segi, svona nánast heima tilbúin pollur. Það var alltaf smá pollur hérna, en þeir eru búin að moka, við sjáum bara bakkana hérna. Þetta er allt gert bara með gröfum. Já. Því að það kemur alveg ótrúlegt magn af vatni út úr þessari brekku þarna. Það er alltaf bara ótrúlegustu áar uppsprettur þarna sem að vindast. Það er bara uppspretta í miðju fjallinu. Það er bara svoleiðis. Það er alveg sama hvað maður mokar í þetta og vesenast. Það bara sprettur út vatn. En það hlíðafjallið þarna bara. Þetta er við rætur hlíðafjalls, þannig að það er kannski skiljanlegt. Já. En þá er að gera að safna saman vatninu í góðan poll og nota í torfæru. Þetta er svipað Egilsstaðir gerðu þetta í mörg ár og gera enn. Það gera pollinn sinn stærri. Já. Dýpka þetta aðeins og svona lengja og vesenast. Sko, Jónas byrjar að þrífa. Þá eru 2 bílar eftir í Motul torfærunni. Ég þakka nú bara fyrir að við Sævar erum ekki í ykkur stéttafélagi hérna. Við varum farin að krefjast að vera hér á yfirvinnukaupi og vesenast. Það er nú ekki stytting vinnuvikunar hjá okkur núna. Nei. Það er víst. Þegar að Brynjar Jökull á klaka gerir sig kláran. Sjáum hvað hann gerir. Næst síðastur í Björraut. Og svo er það Finnur sem er komin í stellingar þarna. Finnur á ekki möguleika á Íslandsmeistaratitli. Er það ekki staðfest, má ég sjá. Nú býtu Helgi fær þó 40 stig. Hann er jafn Brynjari Jökli.
innbyrðis viðureignir þeirra eru, ég skal fara örstuð yfir það. En Brynja þarf náttúrulega að fá 0 þá núna. Já, Og og þá þá verða innbyrðis viðureignar jafnar. Og þá er þetta hvernar Nei, betri í loka í brautinni og þá er það Brynjar Jökull. Já, Það er að segja ef að Brynjar nær ekki að ræsa af stað hérna. já. Ef Þá- hann rekur óvart í bakk Já, og brýtur skiptinguna á sama tíma. brýtur skiptingun á sama tíma og annað eins hefur nú gerst. Já, það er nú samt, sko, Brynjar Jökull hefur nú alveg oftar en einu sem á þessu tíma vilja fengi 0 stig úr braut Já, fyrir já. að taka niður svolítið að stigum og svona. Já. Þannig aldrei segja aldrei. En ef það er það svo að hann fái 0 stig í þessari braut, að þá verður hann síðastur í þessari keppni. Já. Og þá er það í höndum Finns Barðarssonar að komast upp í fyrsta setið, en til þess þyrfti Finnur, já, hann er með 420, Bjarki í fyrsta setinu með 620, hann þyrfti 200 stig. Já. Hann þyrfti að máta rúmlega í barðið refsilaust. Já, eða klára bara. Já, klára. Já. Þeir eru nú ennþá eftir. Það Já, er ekki eins og þetta sé eitthvað hátt. ennþá núna er hæsta skor sem að sérúbúinn göttubíll hefur fengið í braut 130 stig. Sem Bjarki Reynisson hefur fengið nokkrum sinnum í dag. Já, hann er ótrúlega stöðugur í 130 stígunum. Já, hann er búinn að fá það skor þrisvar sinnum í dag. Já. Einu sinni 90, einu sinni 100 og svo 40 í fyrstu brautinni. Já. En alveg hreint magna hvað þessi bílar er að skora að fá stig. Þegar eins og ég segi, þetta eru bara þessir tveir megin hlutir sem að gera þessa bíla verri heldur en hinna. Það eru dekkin og beygjurnar. Annars mega er vera alveg af góður og sérubúnum bílar. Já. Þeir eru það vissulega ekki, þeir eru ekki mjög afnekla mótora. Þetta er meira að hugsa sem svona byrjandaflokkur. Já. En þeir mættu það. Já. Og ég meina Bjarki, þetta er ekki aflaus bíl hjá honum, Nei, sko. nei, Hann nei. fer alveg áfram. Já. Hann er alveg með flotta mótor, sko. Já, og talandi um það að vinna yfir heildina, Bjarki vann 2015 á Hellum. Hann var þar með fleiri stig heldur en Já. Elmar á heimasætunni. Já. Brynjar ætlar að tryggja sér titilin, hann er búinn að tryggja sér titil núna ef hann fer ekki að fella stigurnar. En hann ætlar að gera þetta spennandi að fara eins nálægt þeim og hann getur. Já. Það hefur enginn gert það hérna í dag. Nei. Þetta er sniðugt hjá Brynjari. Og eins og ég segi, ef hann myndi stoppa hér, að þá er hann orðinn Íslandsmeistari. En eina sem getur stoppað hann er ef hann er að fara að fá einhver bjánaleg refsistig. Þannig að hann verður bara að passa sig á því. En Brynjar Jökull Elíasson, Íslandsmeistari í sérútbúnum göttubílaflokki. Og í rauninni hefði hann alveg getað tryggt sér það bara á Blönduósi, en var hann full mistækur. Já. En fyrir Ákvað að búa til smá spennu í þetta. Ég nákvæmlega. Já. En náttúrulega mætingin, þetta er búið að vera fínasta mæting núna í síðustu 2 keppnir, 5 bílar hér og 4 á Blönduósi. Já. En fyrir það voru þeir, nánast bara 2, þeir voru yfirleitt 2 að keyra þennan, Brynjar Jökull og Benedikt. Já. En þetta eru þeir 2 sem hafa mætt í allar keppninar, Brynjar Jökull og Finnur Barðarsson. Já. Sýn okkur að sé afl þarna. Já. Hann kemst upp á snúning. Svo bara passa hann sig á stigunum og ekki neinn óþarfa bökk. En hann er nú kominn það langt inn að þó hann taki stigu á -80 var hann samt með plússtig í þessari braut. Tekur einu á -20. Já, farið svo bara upp. Já, hvernig væri bara að vinna keppnina með að fara alla leið hérna? Já, eða slepptu því bara, skilur, Já. þú veist. Þessi dekk, það var bara ekki sama grip og aussurnar. Já! Auðvitað í Lent á mótortorfarunni. Það gat ekki annað verið. Við grínuðum með þetta, það var kæmi 45. Við erum konur í 44. Þetta er síðasti séns. svakalegt. Og þetta er hvað 4. eða 5. velta sem gerist eftir að tilrauninni er lokið í braut. Já. Þetta er yndislegt. Já. Auðvitað. Brynjar Jökull að kórona Íslandsmeistaratitilinn, hann endar á toppi Íslandsmótsins og á toppnum. Já. Þetta er alveg. Hann tók þetta bara úr spilabók Ingvars. Þeir enda báðir hér á toppnum í bæði móti og í braut. Já. Þannig að það gekk ekkert annað en sá þarna, heyrðu, ég er búið með tilraunina, hvernig á ég að velta Hvernig á núna? ég að velta tækinu? Heyrðu, þarna er vegurinn hans Finns, ég bara fer þangað. Finnur lagði þetta sem einhvern velduveg hérna. Og danski fáninn hruninn. Já. Þetta er hann Íslandsmeistari, hann er ekki danskur meistari. Já. Það er bara flaggað í hálfa þarna. Geggjaður Brynjar Jökull að tryggja sér sinn fyrsta Íslandsmeistaratitil bara á, nánar, þetta er hans fyrsta heila ár í torfærunni allavega. Já, hefur hann keppt eitthvað
Mér minnir einhvern veginn hann hafi farið á ruddanum eina eða tvær keppnir í fyrra. Já. En það gæti verið bull í mér. En hvort sem að það er það, þú veist, hann er nýliði. Þetta er magnaður árangur. Já. Vissulega samkeppnin ekki búin að vera það hörð, en samt búin að vera hörð núna í síðustu 2 keppnunum. En hann lagði línurnar í fyrstu mótunum. Já. Og þá er það bara síðasti bíll í síðustu braut í mótul torfærunni. Það er Finnur Bárðarson á klettinum. Þetta Íslandsmót búið að vera alveg hreint dásamlegt frá fyrstu braut á Hellu í vor. Í síðasta bíl. Í síðasta bíl í mótul torfærunni hér. Búið að vera alveg yndislegt að fá að vera hérna í beinni útsendingu með ykkur frá öllum keppnum. Það var bara Egilsstaðir sem við náðum ekki og munum alveg örugglega bæta úr því á næsta ári. Já. Sýna þetta allt saman í beinni, en ekki hvað. Já. Röra. Já, af hverju ekki? Hann á ekki séns á titli úr þessu. Nei. Þá er að gera bara og það er nú góðar vassvarnir þarna. Hann er ekki. Þetta er reyndar, nei. Já, svona áfram með þig. Svona, já. Já, startið úr honum. Það hefur alltaf hjálpað öllum vélum. Ég segi það, setja aðeins í hlutlausan bara og neini, svona spála bara, þetta er flott. Keyra svo undan gufunni. Fara hratt í þetta og koma þessu í 45 veltur. Já. Hvernig væri það? Já. Það er ekki sem að biðja eitthvað mikið. Nei. Fer þarna vel á hlið í þessu, þyngdarpunktur tiltölulega hár í klettnum. Já. Ekkert víst að þetta klenki. Hérna þurfti hann að gefa inn mikið fyrr. Hann stoppar hér. Og þar með er þessari torfærukeppni lokið. Ekki alveg. Ætlar Finnur að reyna aftur eða ætlar hann að gera eitthvað óskunda við að bakka á brautinni? Bíðum og sjáum. Svo fulla beygir núna og röra til hægri. Þetta er nefnilega torfæran í dag að búið að sanna það að torfæra er sko, hún er alls ekki búin þegar hún er búin. Nei. Þegar þeir eru búinir í brautunum og fara þá að velta eins og engi sem morgundagurinn. Já. Og það er nú ekki svo langt síðan að við sáum bara einhverja 2-3 veltur í keppni. Það voru 44 í dag. 44 veltur þennan daginn. Það er bara svoleiðis. Það er ekki svo það sé mikið. Renna kannski létt yfir loka stöðuna í mótul torfærunni áður en við förum að segja þessu gott hér á Stöð 2 Sport eftir langan en gríðarlega skemmtilegan dag með mótul torfærunna. Viljum að sjálfsögðu þakka öllum þeim frábæru fyrirtækjum sem að hjálpuðu keppnisöldurum að gera þetta að veruleika. Og hér er lokastaðan. Það er Finnur Aðalbjörnsson, heima hetjan sem að stóð uppi sem sigurvegari en ekki hvað fór upp í öllum brautum nema einni. Og Skúli Kristjánsson í öðru. Ingvar Jóhannesson með mögnuðum ekstri í næstsíðustu brautinni. Náðan 3. sætinu og Íslandsmeistaratitlinum. Og svo var það hinn heima hetjan Þór Þormar sem var að setja sig við 4. sætið. En það fóru allir upp. Það fór allavega einn bíll upp allar brautir. Brautalagningin var alveg upp á 10 hérna og þó að keppnin dróst aðeins að langinn þar sem voru einfallega bara 30 keppendur og svona margar veltur. Það var það bara skiljanlegt og svo var það Bjarki Reynisson á dýrinu sem að vann sérútbúna göttubílaflokkin en það var það Brynjar Jökull Elíasson sem að stóð uppi sem Íslandsmeistari í þeim flokki. Þetta var 5. og síðasta umferð Íslandsmeistaramótsins en eins og við töluðum áðan verðum við Sævar Jónsson mættir aftur 31. ágúst hér á Stöð 2 Sport með seinni og síðustu umferð bikarmótsins og hlökkum við mikið til og þökkum ykkur kærlega fyrir áhorfið. Þangað til næst. Bless.